Үһүс баһа. Куорат коммунальнай үлэһиттэрин идэлээх сойуустарын ааспыт конференциятыгар Александр Александра Бруневаны Сойуус куораттааҕы комитетын президиумун чилиэнинэн быыбардаабыттара. Бүгүн президиум мунньаҕын эбиэт кэнниттэн оҥороору чилиэттэри председатель ыҥыртаабыта. Кинилэр куораты ыраастык тутар туһунан боппуруоһу көрүөхтээхтэрэ. Дакылаатчыт куорат коммунальнай хаһаайыстыбатын сэбиэдиссэйэ Михельман. Михельман уһун дакылаатын истэ-истэ Шура остуолга сытар үлэ сокуонун кодексаларын арыйталыы олордо. Кодекс биир ыстатыйатыгар Коммунальнай гостиницалар дьуһуурунай администратордара уопсай өрөбүл күн үлэлииллэригэр икки бүк хамнас ааҕыллар диэн суруллубут. Биһиги уопсай өрөбүл күн дьуһуурунайдыыбыт да гостиница сэбиэдиссэйэ тоҕо эрэ биһиэхэ икки бүк хамнаһы аахпат дии. Тоҕо? Оттон сокуон кинигэтигэр бу чуолкайдык ыйыллар эбит буолбат дуо? Бэйи мунньах бүттүн председательтэн ыйытыам дии санаата. Михельман дакылаатын президиумун чилиэттэрэ бэрт өр ырыттылар, мөккүстүлэр, ыаһахтаһан-ыаһахтаан бу боппуруоһу ыкса киэһэ дьүүллэһэн бүттүлэр. Президиум мунньаҕа сабыллаатын кытта суһал баҕайытык тарҕастылар, арай Шура Брунева дьиэтигэр барарга тиэтэйбэтэх курдук үлэ сокуонун кодексаларын кинигэтин эргим-ургум тутан көрө олордо. «Табаарыс председатель, мин биир ыйытардаахпын», диэтэ Шура уонна арыйбыт сирэйин ыйда. «Бу манна суруллубут ааҕыым. Коммунальнай гостиницалар дьуһуурунай администратордарыгар уопсай өрөбүл күн үлэлииллэригэр икки бүк хамнас ааҕыллар. Биһиги сэбиэдиссэйбит тоҕо бу сокуону тутуспатый? Тоҕо биһиэхэ икки бүк хамнас аахпатый? Брунева, ону-маны хасыһаҥҥын, биллэн турар, ити кинигэҕэ улахан куораттар коммунальнай гостиницаларын үлэһиттэрин тустарынан суруллара буолуо. Мин биирдэ Харьков куорат гостиницатыгар сылдьыбытым, онно дьуһуурунай администратор туспа нүөмэрдэр сууйар-сотор үлэһиттэр эмиэ туспалар. Оттон биһиги гостиницабытыгар туспа дьуһуурунай администратор диэн баар дуо? Суох. Онон ити сокуон ыйыытын тутуһарыҥ букатын сыыһа. Председатель кыыстан кинигэни былдьыыр кэриэтэ сулбу тардан ылла уонна ыскаабыгар хатаан кэбистэ. Председатель хардатыттан Шура астыммата, сокуон улахан уонна кыра гостиницаҕа диэн араарыллыах туһа суохха дылыта Шура мөккүһэ барбата. Сарсын уобалас идэлээх союһун юрист-консулуттан ыйытыам, кини быһаарыытын истиэм диэн саныы-саныы таҕыста. Халлаан хараҥарбыт, куорат уулуссаларын фонардара уматыллыбыттар. Брунева дьиэтигэр баран иһэн, бэйэ эрэ гостиницаҕа Тасяҕа киирэ сылдьыам. Ити сокуон баарын кини билэрэ, урут истибитэ эбитэ дуу диэн санаан Шура гостиницаҕа кэлэн киирдэ. Тася, үлэ сокуонун кодексатыгар мин манныгы көрдүм. Биһиэхэ уопсай өрөбүл күн дьуһуурунайдыырбытыгар икки бүк хамнас ааҕыллыахтаах эбит дии. Ону эн билэҕин дуо? Суох, Шура. Биһиэхэ тоҕо аахпаттарый? Мин биһиги сойууспут председателиттэн Михельмантан ыйыттым, кини улахан гостиницалар дьуһуурунай администратордарын туһунан суруллар диэн этэр. Оннук буолуон сатаммат. Мин санаабар, бары коммунальнай гостиницалар үлэһиттэрин туһунан суруллар. Туох дии саныыгыный, Тася? Председателбит эппит буоллаҕына, кини билэн эппитэ буолуо, диэн Тася саараата. Суох, Тася, мин сарсын уобалас идэлээх сойууһугар киирэн чахчы билэр дьонтон ыйытыам. Шурочка, эйигин киэһэлик соҕус биир киһи кэлэн туоһулаһарытта. Миигин? Суох, суох, Тася, миэхэ ким да кэлиэх буолбатаҕа. Шурочка, итэҕэйбэт буоллаххына, кини эйиэхэ саппыыска суруйан хаалларбыта, ону да көр. Тася остуолун дьааһын хаһыста өр көрдөөтө да булбата. Манна уурбутум ээ. Бу хайдаҕый? Ханна барыан сөбүй дии-дии остуолун дьааһын сүргэйдэ. Шура, эн кинини билэҕин. Били, сааһыары сайын манна түөрт хонукка олорбут казак командиры, кини күүрэ киирэн эйигин ыйыталаспыта уонна саппыыска суруйан хаалларбыта. Сеня Владимиров кэлэ сырытта дуо? Ээ, бу баар, буллум, Тася Сэмэн Владимиров суруйан хаалларбыт саппыыскатын Шураҕа уунна. Шура саппыысканы ылаары илиитин уунан эрдэҕинэ Тася илиитин кэннигэр кистии тутта, дьээбэлээх баайата мичээрдии-мичээрдии эттэ: «Шура, кырдьыккын эт, кини эйиэхэ тоҕо кэлэ сырытта? Ама эн кинини? Суох-суох, атын уолаттар барананнар, Шура, кинини?» Тася Тася, саппыысканы аҕал, Шура оонньуута-көрүүтэ суох көрдөстө. Тася Шураны аһыммыт курдук туттан Сэмэн Владимиров суруйан хаалларбыт саппыыскатын биэрдэ. Шура икки мин хааны тэтэрэ тута кытаран хараҕа хатааһын сулуһун курдук чаҕылыҥнас уоттанан саппыысканы аахта, онтон үөһэ тыынна, Тася диэки сымнаҕастык көрүтэлээтэ, кэлэн моонньугар иилистэ түстэ. «Тася, ааттаһабын көрдөһөбүн, сарсын киэһээҥҥэ диэри миигин солбуй, киэһэ кэлиэм, эн оннугар дьуһунайдыам, баһаалыста, Тася!» диэн ааттаста. Шура, сарсыардаттан ханна бараары гынаҕыный? Тася соһуйан дьиктиргээтэ. Ыйытыма, Тася. Хайаан да мин сарсын көрүстэхпинэ табыллар. Баһаалыста, Тася, ааттаһабын. Шурочка, ама, кинини таптыгын дуо? Тася сөхпүттүү көрүтэлээтэ. Хайдах? Тася, бэйэм да билбэппин, хайаан да кинини көрүстэхпинэ табыллар. Баҕар, мин инники төлкөм быһаарыллыа. Сеня дьиҥнээх советскай киһи, большевик. Оннук буоллаҕына, Шура сөп, эн хаһан кэлиэххэр диэри солбуйуом, Тася баттаҕын имэриннэ. Баһыыба, Тася, Шура Тасяны идэһиттэн уураан ылла уонна чараас сиидэс былаачыйата тэлээрэ турда. Сарсын тахсабын. Тоҕо Каары сэлиэнньэтигэр таҕыстым диэхпиний, заставаттан атын сиргэ Сеняны булбаппын. Заставаҕа тиийдэхпинэ, часовой хайаан да тоҕо кэлбиппин, кимиэхэ наадалаах кэлбиппин ыйытар. Оччоҕо туох диэхпиний? Владимировы көрсөн наадалаах кэллим диирбэр тиийэбин. Саата бэрт буолсу дуу. Сааттаах диэн хайыахпыный диэн саныы-саныы Шура дьиэтигэр кэлэн киирдэ. Күтүөтэ Наум биллэ холуочук олорор Шура кэлэн киирээтин кытта куһаҕан баҕайытык көрүтэлээтэ. «Шляются, баччааҥҥа диэри мунньахтаабатахтара чахчы» диэн Шураҕа иһиллэр гына саҥарда. Шура өһүргэнэн киэһэ аһылыгын аһаабакка сытта, кини бу түүнү быһа утуйбата. Суох сирэй-харах астара, үөхтэрэ, үтүрүттэрэ олоруох кэриэтэ мантан түргэнник барбытым үчүгэй. Сеняны кытта холбосторбун күтүөппүт төһө да киэбирбитин иһин пограничнай заставаҕа барыа айдаарыа суох этэ. Сеня миигин сөбүлүүрэ биллибэт ээ. Кини сөбүлээбэт буоллаҕына хайдах гыныахпыный? Бэйи, сарсын итини барытын быһаарыстахпытына табыллар. Арай Сеняны кытта холбостохпуна атын сиргэ үлэлии барыаҕым. Манна бу курдук сирэй-харах астара кыайан олоруом суох. Шура суорҕанын бүрүннэ ытаата, ону аттыгар сытар ийэтэ истэн аргыый кэлэн баттаан имэрийэ-имэрийэ ытаары бөтөн ыла ааттаста. Ытаама, Шура, ытаама. Холуочук буолан ону-маны лахсыйар хайыахпытый, кэлэр-барар сирэ суох буолан бараммыт. Ийээ, тулуйан олоруом суох. Сэгэриэм мин тугу гыныах гыныах Гынаахтыам баарай, тулуйа сатаа, баҕар сааһырдаҕына түспэтийдэҕинэ майгыта көнүө, эдэр ол иһин бардам, утуй сарсын дьуһуурунайдыыгын буолбат дуо? Шура тугу да саҥарбата, суорҕанын саба бүрүннэ. Суорҕанын иһэ төһө да кыараҕаһын иһин Шура санаала санаата ырааҕынан, киэҥ сиринэн эргийдэ. Кини бу сытан саныыр, дьэ, мин Сеняны кытта холбоһуум, оо, төһө эрэ күтүөппүт тырыттар тымтар хайаан да тиэҕэ булан-булан. Оттон Шура ийэтэ эмээхсин бу түүн эмиэ утуйаахтаабата. Кини өйүгэр чугас ыалларын, билэр дьоннорун, уолаттарын барыларын ырытта, хайаларыгар Шуратын эргэ биэрдэр үчүгэй буолуон быһаара сатаахтаата. Шураттан хас да сыл аҕа баас саастаах булугас-талыгас уол Абраша баар. Кини кыыска хаста да кэлэ сылдьыбыта, иллюзиону көрө барарга ыҥырара, оҕом ити еврей уолугар эргэ таҕыстар, мин күн сарсын баран уол аҕатын кытта кэпсэтэн көрүөм. Бу курдук эрэйдэнэн олоруон кэриэтэ эргэ тахсыбыта бэйэтэ ыал буолар ордук этэ. Шура сарсыарданан бэрт кыратык нухарыйа түһэн ылла, уһуктаат кини өйүгэр билигин Сеняны көрсө Кара сэлиэнньэтигэр тахсабын диэн санаа көтөн түстэ. Шура тыаһа-ууһа суох турда, суунна-тараанна. Ийэтэ туран чэй сылыта оҕуста. «Шура, дьуһуурустубаҕа бараҕын дуо?» диэн сибигинэйэн ыйытта. Шура саҥата суох чэйин истэ, биир быһыы килиэби сиэтэ. Оҕом урут үлэтигэр барарыгар аһаабат этэ ээ. Ити бэҕэһээ киэһэ аччык хонон аһаахтыыр буолла дии санаата ийэтэ. Шура аһаан бүтээт бараары гынна ийэтэ эмээхсин сайыспыт курдук кыыһын көрөн туран, «Тоойуом, эрдэ буолбат дуо, тоҕо тиэтэйэҕиний?» диэн ыйытта. Шура ийэтин диэки көрө охсон ылла. «Ийээ, идэлээх сойуустар уобаластааҕы комитеттарыгар сылдьардаахпын. Биһиэхэ хамнаспытын быһыыта итэҕэс төлүүллэр, ону быһаарсыам». Шура дьиэтиттэн таҕыста, сибилигин оспуоччуктар турар сирдэригэр тиийдэҕинэ, каараҕа таһаарар киһини булуоҕа, ол эрээри тоҕо эрэ толлор курдук. Саараан турбахтаан баран идэлээх сойуустар уобаластааҕы комитеттарыгар киирдэ. Сойуус юрист консулун булан ыйыппытыгар эттэ: «Сокуон биир, эһиги председателгит сыыһа эйиэхэ эппит. Уопсай өрөбүл күн дьуһуурунайдыыргытыгар хамнаскытын икки бүк ааҕыахтаахтар. Оччоҕо билигин биһиги тугу гыныахтаахпытый? Сэбиэдиссэйгитигэр этиҥ, үлэ сокуонун кодексата бэчээттэнэн тахсыбыт кэмиттэн ыла урут икки бүк төлөөбөтөх буоллаҕына ситэ төлүөхтээх, өскөтө кини ону ылымматаҕына народнай суукка ирдэбилгэ киллэриҥ, суут уурааҕынан төлөттөрүөҕэ. Шура харчы аахтаран ылбыт тэҥэ үөрдэ, Тасяны үөрдээри гостиницаҕа киирдэ. Тася кинини көрөөт соһуйда: «Хайа, Шура, кэлэ оҕустуҥ дуо?» «Суох, Тася, бара иликпин. Идэлээх сойуустар уобаластааҕы комитеттарыттан кэллим, юрист этэр, уопсай өрөбүл күн дьуһуурунайдыыргытыгар сэбиэдиссэйгит төлүөхтээх диэн». «Тася, хайдаҕый?» «Шурочка, дьэ маладьыаскын. Истэҕин дуо, Тася, биһиэхэ үлэ сокуонун кодексата бэчээттэнэн тахсыбыт кэмиттэн ыла ааҕар төлүүр эбээһинэстээх үһү. Шурочка, байыыһыкпыт буолбат дуо? Тася, мин сибилигин сэбиэдиссэйгэ барыым, кини туох диирин истиим, баҕар төлөөбөппүн диэн туруо. Шурочка, кытаат, хайа ол эрээри били Каара сэлиэнньэтигэр тахса сылдьыах буолбутуҥ. Хойут, Тася, хойут, бу боппуруоһу быһаарсан эрэ баран. Шура аан диэки тэлээрис гынан хаалла. Гостиница сэбиэдиссэйэ Исаак Аронович Шнайдерман Куорат коммунальнай хаһаайыстыбатыгар инспектордыыр, онон коммунальнай хаһаайыстыба туһунан сокуону барытын биэс тарбаҕын курдук билэрдии туттар. Кини сүрүн үлэтэ куорат коммунальнай хаһаайыстыбатыгар буолан, манна кабинеттаах, гостиницаҕа нэдиэлэҕэ биирдэ-иккитэ элэс көстөн ааһар. Ыйга иккитэ гостиницаҕа үлэлиир үс киһиэхэ хамнас төлүүр биэдэмэстэрин оҥорор, Гостиница үлэһиттэрэ дэҥ эрэ кэриэтэ киниэхэ киирэн тахсаллар. Онон Шура Брунева киирбитин Исаак Аронович дьиктиргии көрдө, кыыс үгүс кэпсэтиитэ суох «Табаарыс сэбиэдиссэй, үлэ сокуонун кодексатын көрбүтүҥ билэҕин дуо?» диэн ыйытта. «Бу кыыс иирэн киирдэ дуу?» диэбиттии Исаак Аронович көрүтэлээтэ. Туран ыксаабытынан үлэ сокуонун кодексатын ылан, Шура иннигэр остуолга бырахта. «Маны ыйытар Ыйытай буоллаххына билэбин, туох баайый? Исаак Аронович бу үлэ сокуонун кодексатыгар этиллэр эбит: коммунальнай гостиницалар дьуһуурунай администратордара уопсай өрөбүл күн үлэлииллэригэр икки бүк хамнас ааҕыллар диэн көр бу баар. Тоҕо биһиэхэ ону төлөөбөккүтүй? Исаак Аронович чыпчылыйбахтаан ылла, онтон көхсүн этиттэ, сирэйэ онон-манан толбоннура кытартаата. Бюнева, ким эйиэхэ икки бүк хайыччы төлөнүөхтээх диэтэ, олус түргэнник байаайы гыммыккын. Оннук сокуон баай да буоллаҕына улахан куойаттай гостиницалайын туһунан этиллэйэ буолуо. Көйүүм ийэ, дии-дии Шнайдерман үлэ сокуонун кодексатын аахта. Онтон кэҕис гынан мичээрдэ: «Да, Бьюнева, мантан инньэ сокуон тугу этэйинэн төлүөхпүт, өйдөөтүҥ дуо?» Исаак Аронович идэлээх союзтар уобаластааҕы комитеттарын юрист-консула атыннык этэр, үлэ сокуонун кодексата бэчээттэнэн тахсыбыт кэмиттэн ыла ситэ төлөммөтөх хамнас төлөнүөхтээх диэн. Исаак Аронович, билигин биһиги олорор кэммит, сокуоммут атын, сокуонунан ыйыллар хамнаспытын ситэ төлөөбөт буоллаххытына үҥсүөхпүт. Үҥүс, төһө баҕайай үҥүс, үҥсэҥҥин тугу ситиһиэйгин көйүөм. Шура саараабыт курдук олордор Шнайдерман дэлэлээх киһи буолбатах, суукка үҥсүү киллэрдэххинэ аны кэпсэппэтэхтэрэ диэн мэлдьэһэн кэбиһиэҕэ. Ити аккаастыырын суруттаран ылыахха, суох суруйа суоҕа хайдах гыныахха сөбүй? Санаа булан лоскуй кумаҕаны ылан коммунальнай гостиница сэбиэдиссэйин Шнайдерман аатыгар үлэ сокуонун кодексата ыйарынан өрөбүл күннэргэ дьуһуурустубалаабыппытыгар ситэ төлөөбөтөх хамнаспытын аахтаран төлөөҥ диэн суруйда уонна остуолга ууран биэрдэ. Шнайдерман бэркэ дьоһумсуйан олорон Шура суруйбутун аахта. Буюниева иһит, сокуон ааспыт кэмҥэ сиилэтэ суох, онон бу көйдөйүүһүгэй суйуйабын. Бухгалтерия гостиница дьуһунайдайыгай бу күнтэн ыла уопсай өйөбүл күн үлэлииллэйигэй, хамнастайын икки бүк ааҕыҥ диэ. Ол революция Ол резолюция аннынан И. Шнайдерман диэн илии баттаата. Мэ, маны бухгалтерияҕа илдьэн биэр. Шура тугу да саҥарбата Шнайдерман резолюция уурбут суругун туппутунан гостиницаҕа төнүннэ. Кини киирбитин көрөөт, Тася ыйытта: «Шура, тойоммут туох диэтэ?» «Мэ, Тася, аах, тугу диирин манна суруйда». Шура суругун Тасяҕа уунна. «Шурочка, бу да үчүгэй буолбат дуо, ааспыт кэмҥэ төлөөбөтүн, ыт сиэтин. Инники өттүгэр аахтарыах, төлөтүөх буолбут буолбат дуо?» Тася үөрэн өрө көтө түстэ. «Суох, Тася, юрист-консул миэхэ бэрт чуолкайдык эппитэ, үлэ сокуонун кодексата хаһан бэчээттэнэн тахсыбыт кэмиттэн ыла ааҕыахтаах, төлүөхтээх диэн, ону Шнайдерман сокуон ааспыт өттүгэр сиилэтэ суох диэн төлөөбөт. Суукка ирдэбил суруйан киллэриэҕим. Ээ, Шурайан хайдах баҕарар гын, мин бэйэм чааһым сууттаспаппын, диэн баран Таисия Акимова үөһээ тыынан кэбистэ. Тася тоҕо, туохтан куттанаҕыный? Шнайдерман миигин бу үлэҕэ ылыар диэри үлэтэ суох төһөлөөх эрэйи көрбүппүнүй? Эн, Шура, умнуутуҥ буолуо, үлэтэ суох сылдьар хайдаҕын мин умна иликпин. Шнайдерман дэлэлээх өһө-өһүмдьү киһи буолбатах, үлэбитигэр туох эмэ эмит эҥкилэ буолуо, устан кэбиһиэ. Оччоҕо ханна барабыный, эн баҕар эргэ тахсыаҥ, оттон мин «Даа» диэтэ Шура уонна үөһэ тыынна. Кини даҕаны бу үлэҕэ киириэн иннинэ бэрт үгүс эрэйи, кыһалҕаны көрбүтэ. Биир кэмҥэ 14-тээҕэр Исаак дьонугар Арон Шнайдермаҥҥа дьиэлэрин сууйа сылдьыбыта. Оччоҕо НЭП кэмэ этэ. Арон Шнайдерман колодезная уулуссаҕа дьиэтигэр трактир тутара. Манна түүнү быһа дьон мустан арыгылыыллара, хаартылыыллара, ким эрэ ааҥҥа өҥөс гынан көстөн ааһара. Оччоҕо дьон үрүө-тараа туран таҥналлара. Ароҥҥа харчы бөҕөнү быраҕаттыыллара уонна тахсан баралларыгар маҥнай утаа Шура кыра кыыс куукунаҕа иһит сууйара, бу дьон ханна баралларын, тоҕо трактир тутааччыга итиччэ үгүс харчыны биэрэллэрин билбэт да өйдөөбөт да этэ. Онтон ас астыыр дьахтар түүн оннук дьон муһуннаҕына этэрэ тойоммут улаханнык байар түүнэ буолбут, Бессарабияҕа туруорааччылар мустубуттар диэн. Арыт түүн икки-үс киһи киирэрэ уонна туспа хоско аһыыра, арыгылыыра. Ол дьону контрабандистар диэн ааттыыллара. Кинилэри Кинилэргэ киирэн ас астааччы дьахтара омук чулкутун бэлэхтэтэн тахсара. Шура бу ыалга биир сыл курдук үлэлээбитэ. Биир түүн Арон Шнайдерман трактирыгар дьон мустан олордохторуна чекистэр кэлэн тутуталаабыттара. Онтон ыла трактир сабыллыбыта. Ол дьон уоллара Исаак Аронович Шнайдерман куорат коммунальнай хаһаайыстыбатын инспектора буолан советскай былааһы кини эрэ өйөөн тутан олорорун курдук туттар. Шура ханна эрэ барыах буолбутуҥ дии барбаккын дуо Тася ыйытта. Суох, Тася барбаппын. Эн дьиэҕэр бар, сынньан. Шура санаата алдьанан, быыппастан Сеняны көрсө каараҕа тахсыбата. Онуоха эбии республиканскай сүбэ мунньах буолар буолан гостиницаҕа бэрт үгүс киһи түстэ. Элбэх киһи муһуннаҕына хайаан да итирик, холуочук баар буолааччы. Хас да киһи киэһэ арыгылаабыта, түүнү быһа айдаарбыта. Шура түүнү быһа утуйбатаҕа, дэлби сылайбыта. Сарсыарда Киселев киирэн дьуһуурустубаны тута тутарын аһары кэтэстэ. Хас да хонук ааста, Шура күн аайы Каараҕа Сэмэни көрсө тахсыан баҕарар да хайдах эрэ табыллыбат. Аны туран Абраша киниэхэ сыбыытаата. Арыт иллюзиоҥҥа хартыына көрө барыах диэн ыҥырар. Арыт киэһэ Покровскай уулуссаҕа тахсан төттөрү-таары хаамсаллар. Биирдэ Абраша Шураны дьиэтигэр аҕалан иһэн уураары хаайда. Шура туох иһин буолбатах, Абраша өһүргэммит курдук тутунна. Шура хайдах уураһый? Кини бу күннэргэ саныыр эрэ санаата, өйдүүр эрэ өйө Сеня этэ. Сарсыарда Шура дьуһуурустубатын туттаран баран гостиницаттан таҕыста. Төһө да сылайдар, Шура дьиэтигэр барбата. Баҕар, Сеняттан сурук баара буолаарай диэн почтаҕа киирдэ. Бу күннэргэ Шура куруутун сурук тутар, киирэн ыйытар буолан, кини түннүккэ көстөөтүн кытта почта үлэһитэ кыыс үөрбүттүү «Брунева, эйиэхэ сурук баар, бэҕэһээ кэлбитэ, сып-сылаас сытар» дии-дии мичээрдээтэ. Шура сурук баарын истэн олус үөрдэ, сылайбытын умнан чэпчээтэ. Суругу ылан кэмбиэрин хайа тарта уонна муннукка баран аахта. Үтүө күнүнэн, Шура, бэҕэһээ киэһэ Каара заставытыгар кэллим, манна биир ый олоруом, билигин үлэлиир олорор сэлиэнньэм куораттан эйигиттэн чугаһаан үөрэбин, күннэтэ да буолбата, сотору-сотору куораты таарыйар эйигин көрсөр кыахтанным, биллэн турар эн миигин кытта көрсүһүөххүн, кэпсэтиэххин баҕарар буоллаххына. Шура сэгэриэм, тоҕо эрэ эйигин ахтабын, көрсүөхпүн олус баҕарабын. Шура, баҕар, итини ааттыыллара буолаарай таптал диэн. Оннук буоллаҕына, өһүргэнимэ, мин эйигин таптыыбын. Куораты таарыйдахпытына эн үлэлиир сиргэр хайаан да киирэ сылдьыам, мантан ордук эн хардаҕын ыла иликпинэ тугу суруйуохпунуй? Көрсүһэрбитин күүтэбин, Сиэҥҥэ. Шура бу суругу хаста да хатылаан аахта, сотору-сотору Сэмэн суругуттан мин эйигин таптыыбын диэн суруйбутун ааҕыталаата, сүрэҕэ долгуйда, эт-этэ итийтэлээтэ. Бүгүн сибилигин Каараҕа Сиэҥҥэни көрсө тахсабын диэн Шура булгуччулаахтык быһаарынна. Шура эт-этэ чэпчээтэ, санаата көннө, сирэйдиин-харахтыын тубуста. Почтаттан тахсан дьиэтигэр баран иһэн Сеня миигин тап Тыыр диэн уоһун иһигэр ботугуруур, ити курдук үөрэн-көтөн дьиэтигэр киирдэ. Тоҕо эрэ кини кэлэрин ийэлээх эдьиийэ көһүппүт курдук олороллор, ааны аһан киирээтин кытта эйийбит-куойбут куолаһынан «Шура-а!» диэтэ эдьиийэ Клава. Бэҕэһээ киэһэ Мика часовщик кэргэнинээн Надялыын киирэ сырыттылар. Таай Шура, тоҕо киирэн сылдьыбыттара буолуой? Наумнуун арыгы иһэ киирэ сытырыттылар ини Шура дьаалата суох хардарда. Акаары, Одессаттан Мико эдьиийин уола кинилэргэ ыалдьыттыы кэлбит, диэтэ Клава. Тоойуом, Микалаах ол уолу кытта эйигин билиһиннэрээри гыналлар, диэтэ ийэтэ эмээхсин уонна Шура эҥил маһын имэрийбэхтээтэ. Ол уолга эргэ тахсарыҥ буоллар дьолуҥ буолуо. Одесса биһиги куораппытыгар холобурдаах куорат буолуо дуо? Муората, порда улахан улахана кэрэтэ. Ийээ, хас сылга кэлэр ыалдьыттары кытта тоҕо миигин билиһиннэрэ холбуу сатыыгыный? Акаары тугу өйдүөҥ баараай, эйигин билэр буоланнар ол Микээлээх сурдьулара уолу кытта холбуу сатыыллар диэн Клава хабылыктанна. Хайдах, мин кинилэр сурдьуларын урут көрө да, кэпсэтэ да илик уолум, онно хайдах миигин биэрэн ыытаары гынаҕытый? Бүгүн күнү сэбиэккэ сурдьуларын илдьэ Микэлээх биһиэхэ кэлиэх буолбуттара, онно көрүөҥ, Билсиэҥ буоллаа дии диэтэ Шураҕа ийэтэ. Хата үчүгэйдик суун-тараан, саҥа былаачыйатын кээт, киэргэн. Шура соһуйбут курдук маҥнай ийэтин, онтон эдьиийин сирэйдэрин кэриччи көрүтэлээтэ. Эһиги, эһиги ол уолларын көрбүккүт дуо? Сэрэйбит көрбүттээҕэр ордук, Одесса курдук улахан куоракка үөскээбит уол чахчы үчүгэй буолуо диэтэ ийэтэ. Одессаҕа эргэ тахсан олороруҥ истиэххэ да үчүгэй буолбат дуо? Аргы, Клава балтын үрдүгэр түстэ. Шура, хойутаабыккыт, мин сүрэҕим сөбүлүүрүн тапталлаахпын булбутум дии санаан мичээрдээтэ. Мика часовщиктаах өссө тугу кэпсииллэрий? Ол Одессаттан сылдьар сурдьулара миигин көрө илик буолбат дуо? Уонна хайдах сыбааттарын ыытарый? диэн Шура холкутук ыйытта. Үнүрүүн Мика кэргэнэ киирэн эн хаартыскаҕын уларсык ылан тахсыбыта диэн Шураҕа ийэтэ кэпсээтэ. Ону Одессаҕа сурдьуларыгар көрдөрө ыыппыттар. Уол эйигин хаартыскаҕын көрөн сөбүлээн кэллэҕэ дии. Шура тулуйбата лаһыгыраччы күллэ, кыыспыт туох буолла дэспиттии ийэлээх эдьиийэ көрөн турдулар. Шура кыатана сатыы-сатыы күлэр да күлэр. Хаартысканы көрөн сөбүлээбит буоллаҕына, ыллын. Шура, күлүмэ, хаскар диэри кэргэнэ суох сылдьаары гынаҕыный, диэтэ Клава. Шура тугу да саҥарбата, өскөтө кини утарылыстаҕына ол уолу көрүөн да баҕарбатын биллэрдэҕинэ эдьиийэ уонна ийэтэ уорбалыахтара. Ол иһин Шура эттэ: «Миигиттэн ураты кыыһы булан көрбөтөх муҥур сордоох буоллаҕына кэллин, кини миигин көрдүн, мин кинини көрүөм». Шура, чэйдээт, Баанньыкка бара оҕус, эбиэт да кэмэ кэлэрэ өр буола буолуо суоҕа диэтэ ийэтэ. Шура кырдьык сып-сап курдук түргэнник чэйдээтэ, баар-суох мааны таҥаһын ылла, дьиэтиттэн таҕыста. Ийэлээх эдьиийэ Мика часовщиктаах киирэн эбиэттиэхтэрэ диэн сарсыарда эрдэ баран баһаартан атыыласпыт икки кууруссаларын өлөрөн, үргээн буһардылар, дьиэлэрин ыраастаатылар, иһиттэрин-хомустарын сууйдулар-соттулар. Шура баанньыкка баран суунна, мааны былаачыйатын кэттэ уонна оспуочуктар мустар сирдэригэр кэллэ. Оспуочук фаэтонугар олордо уонна гостиницаҕа тэптэрэн кэллэ. Кыыс таҥнан киэргэнэн киирбитин Киселев көрөөт, «Хайа бу хайа бэйэлээхтэрэ киирдэ диэбитим эн эбиккин дуу? Бу ханна бараары киэргэнниҥ? Эргэ тахсаҕын дуу?» диэтэ. Идэлээх союзтар уобаластааҕы комитеттарын сорудаҕынан Ново-Владимировкаҕа тахсан иһэбин. Тутуурдаах сылдьыам дуо, манна ууруум, Шура уларыттыммыт таҥаһын ыскаапка уурда, киирдэхпинэ ылыам. Ким тыытыа буоллаҕай сытыаҕа диэтэ Киселев уонна күрдьүөтээбит оҕус курдук көрөн дьиэлиттэ. Быраһаай, табаарыс Киселев, диэтэ Шура уонна мичээрдээт. Һэ, сылтан ордук кэм устата бииргэ үлэлээтибит да бу курдук тупсубуккун, кэрэтэйбиккин көрө иликпин. Дьикти, эдэрим эбитэ буоллар, ха-ха-ха, Киселев төтөлө суох күлбэхтээтэ. Эргэ тахсаары гыммыккын дуу, хайдах дуу? Шура гостиницаттан тахсан успуочукка тиийэн холку баҕайытык Каара сэлиэнньэтигэр диэтэ. Диэтэ. Оспуочук атын муоһатын хамсатта, уоһун чобурҕатта: «Ну, милай, хамсаан ис» Күн аайы фаэтонун соһоругар хал буолан хаалбыт ат аат эрэ харата сиэлбитэ буолан ходьороҥноото, былыта суох куйаас күн, салгын да хамсаабат уу чуумпута, күн итиитэ сыты сытайбыкка дылы. Шура урут хаһан да бу курдук фаэтоҥҥа олорон айаннаан көрө илигэ. Фаэтон сымнаҕас баайытык долгулдьуйар, сотору Суук-Лей сэлиэнньэтигэр тиийдилэр. Суолга бэрт үгүс кууруссалар, кустар уонна хаастар сылдьаллар, акка тэбистэриэх курдуктар. Кара сэлиэнньэтигэр тиийдилэр, суол икки аҥыы арахсар тамаҕар холуодьас баар, аттыгар сүр улахан кириэс турар. Ол кириэскэ Иисус Христос киириллибит. Оспуоччу холуодьас аттыгар атын тохтотто, уу баһан, атын уулатта, онтон атын тириппит ойоҕоһун тараата. Манна ханна тиэрдэбиний? Заставаҕа, пограничнай заставаҕа, диэтэ Шура уонна Мичээ кэмчиэрийбит курдук тутунна. Заставаҕа, оспуочук саараабыт курдук бытыгын тарбанна. Да-да, заставаҕа, заставаҕа. Бэйэ эрэ, онно эн билсэр киһилээххин дуу, туох ураты наадалааххын дуу? Наадалаахпын. Наадалаах буоллаххына хайыахпытый, бардахпыт дии, ол эрээри кыра наадалаах киһи соччо сылдьыбат дьоно үнүрүүн миэхэ манныгы кэпсээбиттэрэ Одессаҕа Дерибасовскай уулуссанан чааһынай лааппылаах Непман Хаим Исакович баран испит. Урукку Одессаҕа жандармскай управление дьиэтин аттынан ааһан иһэн быыбыска сааллан турарын көрбүт, тохтообут уонна аахпыт. Одесса уобалаһынааҕы ОГПУ Ол анныгар суруллубут «Туора дьон киирэллэрэ бобуулаах» диэн. Хаим Исакович ол-бу диэки көрбүт уонна аттынан ааһан иһэр киһиэхэ эппит: «Манна көрдөһөбүт, баһаалыста киирин» да диэн суруйбуттара буоллар мин киириэ суохпун диэн. Наадата суох киһи заставаҕа эмиэ соччо киириэн баҕарбат сирэ. Пограничнай застава Каары сэлиэнньэтин ортотугар турар мантан застава олбуорун иһиттэн Днестр өрүс сыыр аннынан эҥсиллэн ааһара бэрт үчүгэйдик көстөр. Оспуоччук Шураны заставаҕа тиэрдиэн иннинэ ханна эрэ Днестр өрүс кытылыгар икки төгүл бинтиэпкэ эстэр тыаһа иһиллибитэ. Сотору эниэни таҥнары өрүскэ түһэр буор суол устун үс ыҥыыр аттаах пограничниктар тоҕо торҕо бөтөрөҥүнэн тэптэрэ турдулар. Ама Сеня ити ыҥыыр аттаах дьону кытта барсыбыта буолуо дуо диэн саныы-саныы Шура баран истэ. Оспуоччук Кара пограничнай заставатын олбуорун аанын иннигэр атын тохтотто сылайбыт курдук нүксүйэн олорон, «Заставаҕа кэллибит» диэтэ. «Эн манна хаалаҕын дуу, куоракка төннөҕүн дуу?» «Төннөбүн, өр буолуом суоҕа, көһүтэ түс». Шура фаэтонтан түстэ, кыбыстыбыт курдук застава олбуорун аанын аргыый тоҥсуйда, бинтиэпкэ тутуурдаах пограничник быкта. «Ким, кимиэхэ кэллиҥ?» Табаарыс Владимиров баар дуо? Начальник билигин суох кыраныыссаҕа барбыта. Наадалаах буоллаххына көһүтэ түс, сотору кэлэрэ буолуо диэн баран, застава часовойа олбуор калиткатын сапта. Оспуоччук көһүтэн көллөн олорор кыыс фаэтоҥҥа төннөн кэллэ. Хайа, мантан аны ханна барар буоллуҥ? диэбиттии оспуоччук кыыһы көрүтэлээтэ. Оттон Шура улаханнык саараата. Куораппар төннөбүт дуу, кэлэрин көһүтэбин дуу? Төһө өр көһүтэ көһүттэрэллэрий? Оспуоччук хатаарыйа хатаарыйа ыйытта. Билигин суох үһү, көһүтэ түс дииллэр, Шура ытаабат эрэ. Барышня, эбии төлүөх буоллаххына киэһээҥҥи да диэри көһүтүөм, оспуоччук ол-бу диэки көрүтэлээтэ. Төлүөм, бачча кэлэн баран кыратык көһү көһүппэккэ барарым табыллыбат. Да-да, кыратык көһүтүөххэ да син, Оспуоччук олбоҕуттан түстэ, мөһөөччүккэ тэскэччи кутуллубут эбиэһи ылан атын аһатта. Сотору соҕус алларааттан Днестр өрүс кытылыттан тахсар аартыгынан ыҥыыр аттаахтар көһүннүлэр. Шура өйдөөн көрбүтэ, кинилэр ортолоругар Сеня баар. Саабылалаах, маузердаах буолан Сэмэн Владимиров киниэхэ букатын билбэт киһитин курдук көһүннэ. Сэмэн Шура кэлэн турарын көрөөт, атын тэһиинин кавалерист-пограничникка туттарда, бэйэтин ыҥыыртан Бэйэтэ ыҥыыртан чэпчэкитик ойон түстэ уонна мичээрдээбитинэн Шураҕа кэллэ: «Дорообо, Шура!» Оспуоччук көһөппүт курдук көрөн турарыттан Сэмэн дьиктиргээбиттии ыйытта: «Шура, ханна баран иһэҕин? Дуу, хайдах дуу?» «Суох, ханна да ааспаппын. Үлэлии сирбэр эн киирэ сылдьыбыт этиҥ», Шура килбигийэн хаалан итинтэн ордук тугу да эппэтэ. «Да-да, мин киирэ сылдьыбытым. Ол иннинэ манна кэлээт сурук суруйбутум туттуҥ ини? Бүгүн диэтэ Шура сааппыт курдук умса көрдө, түүппүлэтин тумсунан сыыһы таарыйда. Шура, миигин манна көһүтэ түс, сулууспам дьыалатыгар заставаҕа киирэрдээхпин, өр буолуом суоҕа. Сэмэн олбуор диэки эргиллибитигэр оспуоччук, мин манна өр туран көһүтэр кыаҕым суох, диэн сөбүлээбэтэхтии саҥаллайда. Табаарыс оннук тиэтэйэр, ыксыыр буоллаххына бар, диэтэ Сэмэн. Шура хайдах да буолуон булбата, Шура, төлөөбүтүҥ дуо? Суох, Шура иһиллэр-иһиллибэттик ботугураата. Мин куоракка төннүө этим. Сэмэн гимнастеркатын сиэбин хаһыста. Манна таһаарбыккар уонна биир чаас көһүтэргэр, куоракка киллэрэргэр төһөнү көрдүүгүнүй? Оспуочук Сэмэн ботуччу тутан турар харчытын ымсыырбыт курдук көрө-көрө, «Үс сүүс буолара буолуо» диэтэ. «Баһаалыста ыл». Баһыыба начальник, оспуочук үс сүүстээх кумааҕыны ылан сиэбигэр угунна. «Шура, миигин манна көһүтэ түс, баҕар мин олорор дьиэбэр баран көһүт». Сэмэн сиэбиттэн күлүүс тылын таһаарда, Шура күлүүс тылын ылбата, саҥата суох баһын быһалгы «Бырастыы гын, Шура, сулууспам дьыалатыгар тиэтэйэбин», диэт Сэмэн застава олбуорун иһигэр дьылыс гынан хаалла. Олохтоохтор өрүстэн уу баһар сирдэригэр нэрээккэ турар Воронов ыҥырыы оҥордо. Онно туох буолбутун билэ икки кавалеристаах Сэмэн Владимиров киирдэ. Уу баһар сиргэ биир да киһи суох, арай таҥас сытар, сөтүөлүү киирбит киһи ууга түспүт эбэтэр уҥуор куоппут буоллаҕа дуу диэн саныы-саныы Сэмэн часовойга тиийдэ. Часовой Воронов кинилэр кэлбиттэригэр дакылааттаата. Табаарыс начальник биир киһи сөтүөлүү киирбитэ. Маҥнай төттөрү-таары кытылтан ырааппакка уста сылдьыбыта, онтон улам-улам үөскэ киирэн барбыта. Төннүө диэммин кинини тохтоппотоҕум, өрүс үөһүгэр чугаһаат умсубута уонна күөрэс гына түһээт, уҥуоргу кытыл диэки дьулуспута. Мин маҥнай сэрэтэр гына ыппытым, Төннүбэтэҕэ. Өрүс ортотун ааһан эрдэҕинэ иккитэ ыппытым да таппатаҕым, уҥуор куотта. Уҥуор куоппут киһи таҥаһын көрдүлэр, туох да докумуон, сурук кумааҕы суох, ким куоппута биллибэт. Бу киһи сарсыарда 11 чаас саҕана харса суох куоппут. Сэмэн бу туһунан заставаҕа төннөөт комендаҥҥа дакылааттыахтаах заставаҕа төннөн тахсыбыта Шура кэлбит. Оо, демаркационнай линияны киһи Кэспэтэҕэ, куоппатаҕа буоллар бу күн Сэмэҥҥэ төһө эрэ үөрүүлээх күн буолар этэ. Хайа Шураны кытта кэпсэтэрин оннугар кини комендаҥҥа киһи куоппут хомолтолоох түбэлтэтин туһунан дакылааттыахтаах. Комендант киниэхэ түлүпүөннээн эттэ: «Мин ааппар ол киһи хайдах куоппутун туһунан араапарда суруй, ону көрөн ол көрөн туран куоттарбыт часовойга бэйэҥ былааскынан миэрэтэ ыл. Оттон эйигин, табаарыс Владимиров, сэрэтэбин, инники өттүгэр демаркационнай линияҕа турар нэрээттэри үчүгэйдик инструктажтаан, эбээһинэстэрин төһө үчүгэйдик билэллэрин бэрэбиэркэлээн ыыталыыр буол. Комендаҥҥа киһи куоппутун туһунан дакылааттыылларыгар Сэмэн Владимиров комендант миэхэ миэрэ биэрэрэ буолуо дии санаабыта хата түлүпүөнүнэн сэрэтии эрэ. Ол эрээри кини заставатын учаастагыттан киһи куоппутун куоппутугар советскай Ийэ дойдутун иннигэр бэйэтин улахан буруйдааҕынан ааҕынна. Шура олбуор ааныттан тэйиччи уулусса нөҥүө баран турар оспуочук фаэтонугар бүк түһэн олорор. Сэмэн икки илиитин ууммутунан Шураҕа сүүрэн кэллэ. «Бырастыы гын, Шура, өр көһүтүннэрдим быһыылаах, чэ мин дьиэбэр барыах». «Тоҕо эн дьиэҕэр барсабыный?» Шура дьиксиммит курдук ыйытта. «Кэбис, Сеня, аны кэллэххинэ». Мин сибилигин куоракка төннүөхтээхпин, арааһа Сеня эн бокуойа суох быһыылааххын. Аны Шура хаһан кэлиэххиний? Аныгы дьуһуурустубаҥ кэнниттэн, үс хонон баран. Көһүтүөм, Шура, Сэмэн кыыс илиитин тутта. Шура икки имин хаана тэтэрдэ, хараҕын уолтан араарбат, төһө да кинилэр тылларынан мин эйигин таптыыбын дэспэтэхтэрин иһин, ол харахтарыгар биллэрэ. Бу туран Шура иһигэр быһаарынна, Одессаттан сылдьар уол төһө да кырасыабай буоллун, мин бу Сеняттан ураты кими да таптыам суоҕа. Кырдьык болдьообут курдук Шура үс хонон баран, күнүс Кара заставатыгар кэллэ, часовой олбуор ааныгар кыыс турарын көрөөт мичээрдээтэ. «Сибилигин начальнигы ыҥырыам» диэтэ уонна Семен Владимировка дакылааттаата. «Табаарыс начальник, били үнүрүүн кэлэ сылдьыбыт кыыс кэллэ, эйигин көһүтэн олбуор ааныгар турар». Сэмэн таҕыста, кыыс килбигийэ мичээрдии-мичээрдии сирэйин кистии тутунна уонна саҥата суох заставаттан пограничниктартан тэйэ аргыый уулусса устун барда. Сэмэн Владимиров кинини кытта сэргэстэһэ хаамта, сотору уулусса Днестр өрүс Хотоолугар саат иһигэр киллэрдэ, Шура мас күлүгэр тохтоото: «Сиэнньээн миигин төһө көһүттүҥ?» «Көһүтэн олус көһүттүм», Сэмэн кыыһы илиитинэн тутта. Шура кини илиитин араарбакка суолу көрөн, таалбыт курдук турда. «Шура, бэйэҥ тускунан дьонуҥ тустарынан кэпсээ эрэ», Сэмэн кыыһы кытта туох туһунан кэпсэтиэн булумуна көрдөстө. Ити кыраныысса ааттыттан тутуллубуттартан ыйытар анкета боппуруоһун курдук, Шура эмискэ Сэмэн сирэйин көрөн охсон ылла, мичээрдээтэ уонна аргыый ыйытта: «Сеня, билсиһэр кыргыттаргыттан ити курдук ыйытааччыгын дуо?» «Суох, Шурочка, эйигиттэн эрэ ыйытабын. Истиэхпин, билиэхпин баҕарабын, кырдьык этэбин. Оннук буоллаҕына» диэн баран Шура мас төрдүгэр күөх окко олордо. «Мин олоҕум да диэн, аҕам аҕыс ыйдаах оҕо эрдэхпинэ тиф ыарыыттан өлбүтэ үһү. Кинини кытта биир кэмҥэ алталаах уонна түөртээх уолаттар өлбүттэр. Ийэм туох да үөрэҕэ суох дьахтар икки кыыһынаан хаалбыт. Эдьиийим Клава миигиттэн икки сылынан аҕа, Аҕам Брунев биһиги куораппытыгар Гомелевскай губернияттан кэлбит киһи эбитэ үһү. Кини Тираспольга турар полкаҕа саллаатынан сулууспалаабыт. Ол сылдьан мин ийэбин кытта билсиспит, кэргэн ылбыт, Онон сулууспатын кэнниттэн Тираспольга олохсуйан хаалбыт. Онон аҕабыт өттүттэн манна уруубут суох, ийэм биһигини икки кыыһын иитээри ыал таҥаһын сууйан, ким тугу соруйан үлэлээн муҥнанан олорбут. Ийэм кэпсииринэн мин кырабар олус иринньэх, ыарытыган оҕо эбитим үһү. Иккибэр диэри кыайан хаампатахпын, аҕыстаахпар ийэм оскуолаҕа биэрбитэ. Түөрт эрэ кыһын үөрэммитим. Революция, былаас уларыйыыта, сэрии айдаан буолан оскуолаттан уурайан хаалбытым. Маҥнай утаа куорат ыалларыгар оҕолорун көрөрүм, сорох ыалга өрүстэн уу баһан таһааран биэрэрим. Ол иһин миигин айахпар аһаталлара, эргэ таҥастарын биэрэллэрэ. Кэлин НЭП кэмигэр трактирга иһит сууйааччытынан үлэлээбитим. Атыыһыттар атыыласпыт фрукталарын дьааһыкка угар үлэҕэ эмиэ сылдьыбытым. Оччоттон күн бүгүнүгэр диэри бас билэр дьиэбит суох. Арай арыт кыһын оһоҕо суох тоҥ сарайга кыстыырбыт, онтон ыксаан эдьиийим Клава оспуоччук киһи уолугар эргэ тахсыбыта. Билигин кинилэри кытта олоробут. Шура бэйэтин кыһалҕалаах олоҕуттан хараастаан хараҕын уутун отунна. Күтүөппүт барда, арыгыһыт соҕус ийэм биһиккини сөбүлээбэт, абааһы көрүтэлиир. Клава биһигини көмүскэспит көмүскэспэт, эрин утары биир да тылы саҥарбат. Ол курдук олордохпутуна икки сыллааҕыта биһиэхэ электромонтер уол сылдьыбыта, кини миигин сөбүлүү көрбүт бэйэтэ буолуо, сотору аҕаһынаан кэлэн ыйыттарбыта. Мин эрэйдээх олохпуттан хаайтаран эргэ тахсарга сөбүлэспитим. Сонно тута арыгы ас атыылаһан аҕалбыттара уонна илии охсуһуутун малааһынын оҥорбуттара. Эргэ тахсыах буолбут уолум миэхэ былааччыйа таҥаһын бэлэхтээбитэ, уол эдьиийэ миэхэ таас графин уонна көмүс ытарҕа биэрбитэ. Иккис күнүгэр уол биһиэхэ кэлбитэ, миигин Багдаев иллюзионугар кино көрдөрө ыҥырбыта, мин барсыбытым, аара мин эргэ тахсыах буолбут уолум эппитэ: «Шура, аҕаһым этэр сыыһа быстар дьадаҥы дьахтар кыыһын ойох ылаҕын, манна бэйэтэ дьиэлээх баай кыыһа баар. Мин итини истээт хараҕым хараҥарбыта кэргэннии буола иликпиттэн дьадаҥыбыттан сыҕайыллар дии санаабытым. Мин кини илиитин төлө охсубутум уонна эппитим: «Миигин быстар дьадаҥы ыал кыыһын ылыма, ол дьиэлээх баай кыыскар бар». Эргиллибитим да дьиэбэр төннүбүтүм. Онтон ыла кинини уулуссаҕа көрүстэхпинэ билбэт киһим курдук кини диэки хайыспакка да ааһабын. Ол курдук олордоҕум бу Сеня. Ол уол кэргэннэммитэ буолуо, кэргэннэммитэ, киниттэн биэс сылынан аҕа кыыһы ылбыта, сылы кыайбат курдук олорон баран арахсыбыттара. Шура, кинини кытта холбоспотоххуттан билигин кэмсиммэккин дуо? Кырдьыга, уол куһаҕана суох киһи, эдьиийин тылыттан, кини тугу этэриттэн тахсыбат эрэ буруйдаах. Оттон эдьиийэ олус хара, ымсыы, куһаҕан майгылаах. Тулаайах дьоно суох уол эдьиийигэр иитиллибит, кини тылын истэ үөрэнэн хаалбыт. Сэмэн Шура кэпсиирин истэ олорон эмиэ мин курдук олох эрэйин көрбүт, билбит эбит. Кини биһикки холбосторбут хайабыт да төрдүбүтүнэн-ууспутунан сирэй-харах анньыһыахпыт суох диэн санаата. Кыыстаах уол хара харахтарын утарыта көрүстүлэр, сүүс-сүүстэринэн даҕастылар, онтон Сэмэн кыыһы икки окумалыттан ылан бэйэтигэр сыһыары тарта. «Шурочка, мин эйигин таптыыбын» диэн Сэмэн уоһа ботугураата. Сэмэн кыыһы кытта аан бастаан уураһыыта бу этэ. Икки таптаһар сүрэхтэр көрсүһэн халлаан төһө да итиитин иһин ыбылы куустуһан уураһа олордулар. Ол олорон Шура уһун уонна минньигэс уутуттан уһуктубут курдук ыксаабыт куолаһынан ыйытта: «Сеня, хас чаас буолла?» Күн ортото ортотун икки чаас ааста, Сэмэн чаһытын көрөн эттэ: «Сеня, ыыт, мин куоракка киириэм, дьонум сүтүктүөхтэрэ» диэтэ уонна баттаҕын көннөрүннэ. «Шура, кыратык тохтуу түспэккин дуу?» Сэмэн көрдөстө. «Суох, суох, Сеня, мин куоракка төннөбүн». «Шура, саатар мин дьиэбэр сылдьан утахха чэйдээн да баран киириэ эбиккин. Сеня аныгы тахса сылдьарба сөп да?» Кыыс эмиэ Сеняҕа сыста түстэ уонна имэҥнээхтик уоһуттан уураан ылла. «Шура, хаһан аны эйигин көһүтэбиний? Үс хонон баран дьуһуурустубам кэнниттэн ийэм миигин эргэ биэрээри ыксатан эрэр. Хайдах? Кимиэхэ Сэмэн улаханнык соһуйда. Одессаттан биир уол кэлэ сылдьар, киниэхэ эргэ биэрэн ыытаары муҥнууллар. Сэмэн тугу да саҥарбата. Туох диэҕэ баарай, Шура кини кэри-куру буолбутун өйдөөтө. Сеня мин киниэхэ эргэ тахсыам суоҕа. Шурочка, оччоҕо эн биһикки Хаһан? Аныгы тахсыыбар, дастабырыанньабын илдьэ тахсыаҕым. Сэмэн Владимиров бу үс хонук иһигэр Александра Бруневаны кэргэн ыларын туһунан этэрээккэ биллэрэн көҥүллэтиэхтээх. Ол туһунан Сэмэҥҥэ Иван Иванович Бабинцев эппитэ. Үс хонук иһинэн көҥүллүү охсоллоро биллибэт этэ, ол иһин Шураны куоракка атааран баран Сэмэн комендант аатыгар араапарт суруйда. Ол араапарыгар кэргэн ылаары гынар кыыһын аатын, араспаанньатын, кини ханна олорорун Дьоно кимнээхтэрин кыраныысса уҥуор уруута дьоно суоҕун ыйда. Үс хонук киһи олоҕор өр буолан ааспат кэм. Ол эрээри Сэмэн Владимировка бу күннэр олус уһаатылар. Кини застава начальнигын эбээһинэн толорор курдук түбүктээх үлэтэ суоҕа буоллар, Шура тахсыах буолбут болдьохтоох күнүн кыайан тулуйан көһүтүө суох эбит. Сарсыарда комендант Калинин киниэхэ түлүпүөнүнэн эттэ: «Табаарыс Владимиров, эн араапаргар этэрээт штабыттан биллэрдилэр, кэргэн ыларыҥ ЗАГСаланарын көҥүллэнэр. Этэрээт штабыгар ЗАГСаламмыт сибидиэтэлистибэҕитин ыытыахтааххыт. Сэмэн олус үөрдэ. Бүгүн күнүс Шура куораттан таҕыстар эрэ кини кинилэр сельсовекка баран ЗАГСаланыахтаара Кини бу үөрбүт санаатыгар олоҕо баҕарбытын курдук баран иһэрэ. Шура кэлэрин кэтэһэн Сэмэн бу күн ханна да барбата, хайаан да үнүрүүн кэлбит кэмигэр кэлэрэ буолуо диэн кэтэстэ. Кыыс биллибэтэ. Сэмэн хаста да олбуор ааныгар тахсан көрө сырытта. Күнүскү эбиэт ааста, Сэмэн Владимиров занятие ыытар кэмэ бу тиийэн кэллэ. Кыыһы көһүтэбин диэн занятиетын ыыппакка олоруо дуо дьуһуурунайга баҕар миигин биир кыыс кэлэн ыйыталаһыа оччоҕо миэхэ киирэн этээр диэтэ Сэмэн занятиетын ыытан бүттэ заставаҕа кэнсэлээрэтигэр киирдэ уонна дьуһуурунайтан ыйытта миигин ким да сураспата дуо суох табаарыс начальник күн киэһэрин Сэмэн застава сарсыҥҥы сарсыҥҥы нэрээтин оҥорон туох баар үлэтин дьаһайарын барытын бүтэрэн олордоҕуна часовой киниэхэ эттэ табаарыс начальник эйиэхэ кыыс кэллэ дуо Сэмэн ойон турда. «Да, табаарыс начальник, кыыс кэлэн ыйыталаһар». Сэмэн застава олбуорун ааныгар ыстанан таҕыста, кырдьык Шура кэлэн көһүтэн турар. Сылайбыт көрүҥнээх түүппүлэлэрэ быыллыйбыттар, куораттан аҕыс биэрэстэни сатыы хааман тахсыбыт. Күн арҕаа саҕахха түһэн эрэр Сэмэн Шураны ахтыбыта бэрт буолан кэлэн кууста, Кыыс кини илиилэрин төлө аста, сааппыт дуу, килбигийбит дуу курдук буолла. «Шура, дорообо, тоҕо бу курдук хойутаатыҥ?» Сэмэн аргыый ыйытта. «Бүгүн ЗАГСаланаары олус көһүттүм. Сеня, хойутаатахпыт буолуо ээ. Үлэ чааһа бүттэҕэ» Сэмэн чаһытын ылан көрдө. «Шура, барыах, баҕар, председатель дуу, секретарь дуу баара буолуо». Сельсовет заставатыттан чугас соҕус Заставаттан чугас соҕус, тиэтэйэ хааман тиийдилэр, сельсовет секретара дьахтар дьиэтигэр бараары хомуна сылдьар. «Табаарыс секретарь, хата баар эбиккин, баһаалыста биһигини холботолоо, ЗАГСалаа», диэтэ Владимиров уонна Шура илиитин харбаан ылла. «Бу застава начальнига хайдах-хайдах буоларый?» диэбиттии секретарь дьахтар «Табаарыс начальник, кырдьык ЗАГСаланаары гынаҕыт дуо?» диэн итэҕэйбэтэх куолаһынан ыйытта. «Кырдьык буолумна, оонньоон ЗАГСаланар киһи баар үһү дуо? Кырдьык буоллаҕына ЗАГСалыырбын. ЗАГСалыырбар тиийэбин, секретарь дьахтар ыскаабын аһан, кэтит баҕайы киниискэни ылла. Ыраас лииһи арыйан суруйаары бэлэмнэнэн баран, «Табаарыс начальник, араспаанньаҥ?» диэн ыйытта. Владимиров, аатыҥ уонна аҕаҥ аата тээк, Семен Федорович диэн суруйда. Онтон аны Шура диэки көрдө, эн туох докумуоннааххыный? Шура дастабырыанньатын уонна идэлээх сойууска чилиэн билиэтин өрбөххө суулаан илдьэ сылдьарын уунна. Секретарь дьахтар арыйан көрүтэлээтэ. Араспаанньаҥ Брунева, аатыҥ Александра, аҕаҥ аата Алексеевна диэн ыйыта-ыйыта суруйда, онтон тугу суруйарын таһыгар таһааран саҥаран аахта. 1930 сыл балаҕан ыйын 21-ис күнүгэр холбоспуттара ЗАГС кинигэтигэр Кара сельсоветын сурулунна. Табаарыс Брунева мантан инньэ эн ханнык араспаанньаны суруллуоххун баҕараҕыный? Владимирова, диэтэ Шура. ЗАГС кинигэтигэр иккиэн илии баттаатылар, ЗАГСаламмыт сибидиэтэлистибэлэрин куоппуйатын сельсовет секретара быһа тардан Сэмэн Владимировка туттарда. Чэ, Шура, дьиэбитигэр барыах. Кыыс саҥата суох кэргэнин кытта барыста. Шура, мин олорор дьиэбэр туох да аһым суох, тугу эмэни чэйи кытта сүүрдэ ылыым. Лааппыга таарыйан, Сэмэн өрдөөҕүттэн сытар медовай бирээнньиктэн биир киилэни ылла. Дьиэлэригэр кэлэн Дегтяревтар примустарыгар күөх чаанньыгы оргуттулар, Сэмэн остуолга икки чааскыга уонна хатан хаалбыт медовай бирээнньиги тэриэлкэҕэ өрөһөлүү ууран туруорда. Бу кэмҥэ Шура хос иһин кэриччи көрүтэлээтэ, никелированнай киэргэллээх тимир кырабаат, дьэрэкээн ойуулаах таҥас сабыылаах остуол хас да устууллар бааллар. «Сеня, бу барыта эн малларыҥ дуо?» «Суох, Шура, Дегтяревтар маллара, кинилэр сынньалаҥнарыгар барбыттара, Кэлиэхтэригэр диэри мин манна олоробун, билигин эн биһиги олоруохпут. Оннук буолбат дуо, Шура? Даа, дьон үчүгэйдик да олороллор эбит. Сеня, эн биһикки хаһан бу курдук олоруохпутуй? Олоруохпут, баҕар бу дьонтон ордук үчүгэйдик олоруохпут. Шура туран Сеня, Сэмэн остуолга туруортаабыт чааскыларын ылан көрдө. Онтон саҥата суох баран ыскааптан тимир миискэни ылла. «Сеня, манна чаанньыктан уута кутан аҕал эрэ» диэтэ уонна Сэмэн миискэҕэ уу кутан аҕалбытыгар чааскылары укта уонна сууйда. Сэмэн төһө да манна аһаабатар кини арыт түүн кэлэн уу баһан иһэрэ, арыт чэйдиирэ ону ким сууйуой кирдээх этилэр. Шура чааскылары сууйан-сотон баран остуолга туруортаата уонна чэй кутуталаата. «Сеня, чэ, чэйдиэх» Шура улаханнык аччыктаан сылдьара. Аччыктаамына Кини күнү быһа аһыыр бокуойа суох коммунальнай гостиница сэбиэдиссэйэ Швайдерманы кытта сууттаһа сылдьыбыта. Суукка кинилэр 11 чааска ыҥыртаабыттара да, ханнык эрэ бутуурдаах дьыаланы көрөннөр бэрт өр көһүппүттэрэ. Кинилэр дьыалаларын күнүс 13 чаастан эрэ көрбүттэрэ. Суут кини үҥсэрин ирдэһэрин сөптөөҕүнэн ааҕан Исаак Аронович Шнайдерман ситэ төлөөбөтөҕүн төлүүрүгэр уурбута. Шура хойутаабытыттан ыксаан Оспуоччугу көрдүү барбатаҕа быһа Каараҕа сатыы тахсыбыта. Кини аҕыс биэрэстэ сири икки чаас кэриҥэ хааман сылайан кэлбитэ. Шура таас курдук буола хатан хаалбыт медовай бирээнньиги итии чэйгэ уган илитэ-илитэ көмүллээтэ. Сеня күн киэһэрдэ мин дьиэбэр барыым. Күн киирбит кыыс мантан хойутаатаҕына хараҥа буолсу, оттон Сэмэн заставаҕа тахсан түүҥҥү нэрээти инструктажтаатаҕына табыллар. Туран Шураны кууста уонна уураата: «Шура, хаһан миэхэ бииргэ олоро букатын кэлиэххиний? Аныгы дьуһуурустубам кэнниттэн». Ким эрэ атаҕын тыаһа ааҥҥа сүүрэн тибигирээн кэллэ, тоҥсуйда, Сэмэн гимнастеркатын көннөрүнэ тарда ааҥҥа тиийдэ. Аспыта пограничник кэлэн турар. «Табаарыс начальник, эйигин комендант түлүпүөҥҥэ көһүтэр» диэн дакылааттаата. «Сибилигин тиийиэм». Пограничник застава диэки сүүрэн атаҕын тыаһа тибигирии турда. Сэмэн Владимиров заставаҕа сүүрүүнэн баран иһэн эмиэ туох буолан комендант миигин түлүпүөҥҥэ ыҥыттардаҕай дии-дии санаата. Кэнсэлээрийэҕэ киирэн остуолга сытар түлүпүөнү трубкатын ылан кулгааҕар даҕайаат Владимиров истэр диэтэ. Табаарыс Владимиров комендант Калинин саҥарабын. Истэбин, табаарыс комендант. Үчүгэйдик өйдөөн иһит, табаарыс Владимиров. Биһиэхэ биллибитинэн Тирасполь уонна Суук-Лей сэлиэнньэ икки ардыларынааҕы Днестр өрүс тоҕойунан румыннар пикеттэрин 300 метр курдук алын Сигуранца икки киһини биһиги өттүбүтүгэр туоратарга бэлэмниир. Туоратар дьонноро Бухарестан кэлбиттэрэ икки хоммут. Ити учаастакка нэрээккэ турбут пограничниктар тугу эмэни бэлиэтии көрбүттэр эрэ баар дуо? Сэмэн бу икки хонукка ол учаастакка нэрээккэ сылдьыбыт байыастар тугу дакылааттаабыттарын өйдөөн, «Даа, табаарыс комендант, бэҕэһээ уонна бүгүн күнүс ол учаастакка нэрээккэ турбут байыастар Тоҕой учаастагын утарытынан румыннар пикеттэрин алын өттүнэн икки киһи тыынан балыктыы сылдьыбыттара диэн дакылааттаабыттара» диэтэ. «Так, табаарыс Владимиров, ол аата чахчы эбит. Ол бу киэһэттэн ыла ол учаастагы кичэйэн кэтээҥ. Табаарыс комендант хаһан туоратарга былааннаналлара биллэр дуо? Бэрт чуолкайа суох таайыы быһыытынан сарсын киэһэ 11 чаас уонна 12 чаас 23 уонна 24 чаастар икки ардыларыгар быраҕарга бэлэмниир курдуктар. Ол эрээри эһиги бу киэһэттэн ол учаастак кичэйэн кэтээҥ, эрдэ быраҕыахтарын эмиэ сөп. Истэбин, табаарыс комендант, Сэмэн түлүпүөн трубкатын уурда. Тугу гынабын, хайдах манабылы күүһүрдэбиний дии саныы олордо. Кэнсэлээрийэҕэ старшина Чупров киирдэ. Уһук учаастакка учаастактарга барар түүҥҥү нэрээт демаркационнай линия манабылыгар тахсарга бэлэм, диэн дакылааттаата. Табаарыс Чупров таҥын арҕаа тоҕой учаастагар старшайынан бараҕын диэн Сэмэн бирикээстээтэ. Истэбин, табаарыс начальник, диэт Чупров эргиллэ түһээт таҕыста. Бу түүн туох да биллибэтэ сарсыарда Сэмэн застава комсомольскай тэрилтэтин секретара Горюнову Тоҕой учаастагын уҥуор турар румыннар пикеттэрин кэтэтэ ыыппыта. Сарсыарда күн уоһа үөһэ ойуута Кицкантан кэлэр суолунан биир тэлиэгэҕэ үс киһи олорон пикеккэ кэллилэр. Биирдэстэрэ уһаабата, тэлиэгэлээх атынан төнүннэ. Икки киһи румын капралын кытта өрүс кытылыгар таҕыстылар, тугу эрэ кэпсэтэллэр, өр турдулар. Онтон үһүөн тыыны соһон киллэрэн ууга түһэрдилэр уонна бэйэлэрин өттүлэринэн кытылынан хаста да төттөрү-таары уһуннулар, балыктыыр курдук төттөрү-таары мэскэйдэннилэр. Онтон үс румын саллаата тоҕой утарытыгар Бэйэ-бэйэлэриттэн иккилии, үстүү сүүс хаамыы курдук тарҕаһан олордулар. Кинилэртэн биирдэстэрэ бэрт намыыннык свирелинэн оонньуур румын үгүс саллааттара кыраныыссаҕа туран свирелинэн оонньооччулар. Эбиэт кэнниттэн Кицкантан кэлэр суолунан икки румын офицера биир штатскай таҥастаах киһини кытта фаэтоҥҥа олорон пикеккэ кэллилэр. Кинилэр кэлээттэрин кытта сотору соҕус буолан баран өрүс кытылыгар румын капрала тахсан балыктыы сылдьар дьону ыҥыран Пикеккэ илдьэ барда. Итинтэн ыла ол дьон өрүскэ балыктыы киирбэтилэр. Сарсыардаттан Сэмэн олордубут кэтэбилэ итинниги көрбүтүн барытын пограничнай сулууспа кинигэтигэр суруйда, иһигэр санаата: чаҕылҕан чаҕылыйаары этиҥ этээри гыннаҕына халлааҥҥа былыттар төттөрү-таары көтөн айманалларын курдук Днестр уҥуоругар румыннар тугу эрэ оҥороору бэлэмнэнэр быһыылаахтар. Ити аата биһиги өттүбүтүгэр быраҕар дьоннорун бэлэмниир быһыылара буоллаҕа. Киэһэлик соҕус комендант Сэмэнтэн түлүпүөнүнэн ыйытта: «Хайа, табаарыс Владимиров, сарсыардааҥҥы уонна күнүскү кэтэбиллэр тугу биллэрэллэрий?» Табаарыс комендант Тоҕой учаастагын румыннар дьоннорун туоратарга бэлэмнэнэллэр быһыылаах диэтэ уонна сарсыардааҥҥы күнүскү кэтэбиллэр тугу дакылааттаабыттарын комендаҥҥа кэпсээтэ. Табаарыс Владимиров, эн былааныҥ? Табаарыс комендант, бу киэһэ онно засада олордобун. Табаарыс Владимиров ол олордор засадаҕын бэйэҥ илт уонна салай. Тоҕой учаастагыттан тахсар ыллыктары, суоллары барыларын сабыҥ, кэтэтиҥ. Румыннар туораппыт дьонноро эһиги засадаҕытынан тумнан аастахтарына да кэнники линияларга тутуллалларын хааччый. Истэбин, табаарыска комендант. Кини эбии кэтэбиллэри олордуталыыр сирдэн учуоттаан бу түүннээҕи нэрээти уларытан оҥордо. Кини биир отделение байыастарын илдьэ киирэн засада оҥорорго быһаарынна. Дьыл бу кэмнэр кэмигэр Молдавияҕа халлаан 20 чаас буолуута хараҥарар, оттон комендант этэринэн румыннар туоратар дьоннорун түүн 23 уонна 24 чаастар икки ардыларынааҕы туоратыахтаахтар. Сэмэн халлаан хараҥарыыта Тоҕойго биһиги тиийдэхпитинэ табыллар диэн быһаарынна. Хараҥаҕа тиийэн кинилэр хайдах засада оҥоруохтарай, хайаан да сырдыкка тиийэн дьонун хайдах олордуталыыра табыгастааҕын көрүөхтээх, быһаарыахтаах. Ол иһин Тоҕойго засада илдьэр пограничниктарын кытта киэһэ 19 чаас 30 мүнүүтэҕэ заставаттан таҕыстылар. Халлаан борук-сорук хараҥарыыта Тоҕойго тиийдилэр. Бары өрүс кытылыгар адаарыһан таҕыстахтарына румын охраната хайаан да көрүөхтээх. Ол иһин Владимиров дьонун саат иһигэр хааллартаата, бэйэтэ өрүс халааннаатаҕына фруктовай сааттары, оҕуруоттары ылбатын диэн куппут буор быһыт быһыт даамбаны быарынан сыыллан туораата, тоҕой кумаҕан саба үүнэн эрэр хойуу ньыыраайы талахтарга түстэ. Таалан сытта, иһиллээтэ, уу чуумпу тыала суох ичигэс киэһэ, Диниэстэр өрүс уута балык сэмсиириттэн эбитэ дуу, сүүрүгэ туохха эрэ охсуллан дуу чалым-чалым тыаһаан ылар. Сэмэн куска үөмэн эрэрдии ньыкыччы туттан, ньыыраайы талахтар арыттарынан өрүс уутугар чугаһыы барда, эмискэ хараҕын кырыытынан бөлөхтөөн үүммүт хойуу талахтар кэннилэригэр киһи чохчойон олорорго дылытын көрдө, тохтоото, тыыммакка даҕаны туран төбөтүн эрэ эргилиннэрэн одууласта, туох да саарбаҕалааһына суох биир киһи талахтар кэннилэригэр чохчойон олорор, хаҥас илиитинэн тобугар тайаммыт уҥа илиитэ көстүбэт, кыраныыссаны туораабыт, тоҕо соҕотоҕун Иккиһэ ханнаный, Сэмэн өр соҕус одууласта бу киһиттэн ураты киһи баара көстүбэт. Бэрт сэрэҕинэн Сэмэн хаатыттан маузерин аргыый ороон таһаарда, сомугун предохранителин түһэрдэ, чыыбыһын таттар эрэ эстэр курдук гына бэлэмнээтэ. Төннөн тахсан саат иһигэр хааллартаабыт пограничниктарын ыҥыртыан чохчойон олорор киһи тыаһы истибит быһыылаах, атын сир диэки хайыһан да олордор тугу эрэ кэтээн чөрбөҥнүүр. Чугаһа да бэрт. Хайдах гынабыный соҕотоҕун кыайан тутуом дуо? Дьоннорбор хайдах биллэриэх сөбүй төннөрүм табыллыбат көрүөҕэ эбэтэр истиэҕэ бачча чугас олорорун көрө-көрө хаалларарым сатаммат Сэмэн хайдах гынарын дьэ быһаарынна кини чохчойон олорор киһиэхэ ойдоҕуна ортотугар эрэ үктэнэн тиийэр кыахтаах ойдохпуна тиийэн үрдүгэр түһүөм иннинэ миигин ытыа дуо чэ ыттар ыттын Бэлэмнэнэн баран туох да саҥата суох чохчойон олорор киһиэхэ ыстанна. Үрдүгэр түһэн истэҕинэ чохчойон олорбут киһи эмискэ эргиллэ түһээт ытта быһыылаах туох эрэ тыаһа тас гынна, иккистээн бэстилиэтин чыыбыһын тардыан иннинэ Сэмэн бэстилиэттээх илиитинэн киэр аста уонна чабырҕайыгар маузерин тутааҕынан оҕуста. Чохчойон олорбут киһи төбөтүгэр оҕустараат икки илиитин ыһыктан кэбистэ уонна кумахха сууллан түстэ. Атаҕын аттыгар кумахха бэстилиэт сытарын көрөн Сэмэн саба үктээтэ, аны иккис киһитэ ханнаный дии санаан талахтар истэрин кэрийэ көрүтэлээтэ. Кини турар сириттэн биэс-алта хаамыы курдук миигин көрбөтөр ханнык диэбиттии биир киһи кирийэн сытар. «Сааҕын бырах!» диэн Сэмэн хаһыытаат Маузерын ол киһиэхэ туоһулаата. Бу кэмҥэ пограничниктар сыстан тигинэһэн кэллилэр. «Табаарыс начальник ким манна ытта? Ити ыһытар киһини туруоруҥ!» Сэмэн Маузерын туһулуу тутан турар киһитин ыйда. Пограничниктар туруоран дьэҥдьийдилэр. Сэмэн кумахтан били бэстилиэти ылаары төҥкөйдө, хаҥас буутун куҥ этэ иннэнэн тэһэ анньар курдук аһый гынан ыарыйда, кини онно соччо суолта биэрбэтэ, бэстилиэти ылла, сытар киһиттэн тэйээри гыммыта хаҥас буута эмиэ ыарыйда, атаҕым туохтан ыарыйдаҕай дии санаата, ол эрээри ону билгэлиир быһаарар бокуой суох сылдьар, бу киһини туруоруҥ, үчүгэйдик дьэгдьийиҥ диэн пограничниктарга бирикээстээтэ. Илиилэрин атахтарын босхо быраҕаттаан ойоҕоһунан кумахха сытар киһини туруору тартылар. Баһа босхо барбытыттан дьиктиргээн көрбүттэрэ тыыммат быһыылаах. «Табаарыс начальник өлбүт дии» диэт, саҕатыттан тардан олордубут киһилэрин ыһыктан кэбистилэр. Киһи кууллаах бурдук курдук сууллан түстэ. Уҥмута буолуо, туох буолан өллөҕөй дии-дии Сэмэн таралыйа сытар киһиэхэ чугаһаары гыммыта, хаҥас буута уот аһыйа түстэ. Туох буолла дии санаан, атаҕын туппахтана галифе ыстаанын буутун ортотугар буулдьа тэһэ сүүрбүтүн булла. Хааман көрөөрү гыммыта атаҕа үктэннэрбэт буола улаханнык ыалдьан барда. Кини доҕолоҥноон содьороҥнообутун пограничник да көрөнөр «Табаарыс начальник баарбыккын дуу?» дэстилэр. Таппыт, таппыт быһыылаах, ол эрээри кыра, уҥуоҕа бүтүҥҥэ дылы дии. Табаарыс начальник застава тахсан комендаҥҥа дакылааттыым диэтэ отделение командира Захаров уонна көҥүллэтэрин көһүппэккэ хаҥарбыт саат иһин диэки сүүрэн тибигирийэ турда. Өлбүт киһи сиэбиттэн ханнык эрэ үрүҥ бороһуоктаах таас иһити уонна «Дьявол» диэн латыынныы суруллубут уонча кумааҕы бакыаттаах бороһуоктары буллулар. Өйүүн миэхэ Шура тахсар, оттон мин бу бааһыран хааллым диэн Сэмэн санаата бутуллан турдаҕына пограничниктар «Табаарыс начальник, хааныҥ барара буолуо, бэрэбээскэлиэххэ» дэстилэр. Сэмэн галифетын сулбу түһэрдэ, хаҥас буутугар буулдьа түспүт бааһа харааран көһүннэ, оттон тахсыбыт бааһын булбатылар. Сэмэн илиитинэн бигээн туппахтаан көрдө да эмиэ булбата. Испиискэ уматан, сырдатан көрдүлэр, буулдьа такымынан тэһэ көтөн тахсыбыт. Буулдьа түспүт да, тахсыбыт да быыстарыттан хаана сүүрбэт. Ол эрээри индивидуальнай бакыаты хайа тардан бааһырбыт буутун бэрэбээскилээтилэр. Табаарыстар, бу тутуллубут киһини заставаҕа конвойдаан илдьиҥ, оттон өлбүт киһи манна аһыттын, сарсын комендатураттан дуу, этэрээттэн дуу кэлэн көрүөхтэрэ диэн дьаһал биэрдэ Сэмэн. Табаарыс начальник эйигин заставаҕа көтөҕөн илдьиэхпит диэтилэр пограничниктар. Заставаҕа диэри ыраах, миигин бука этэрээт санчааһыгар киллэрэллэрэ буолуо. Оччоҕо табаарыс начальник манан быһа куорат суолугар таһаарабыт, санчааска киллэрэллэригэр онтон дөбөҥ буолуо. Этэрээт начальнига Кара заставатын начальнигын эбээһинэһин толорор Сэмэн Владимиров Румыния Сигуранцата туораппыт икки диверсанынан тутарыгар бааһырбытын истээт, санчаас кылаабынай бырааһыгар Эммануиль Абрамовичка төлөпүөнүнэн бирикээстээтэ: «Кара заставатын начальнига демаркационнай линияҕа бааһырбыт, сибилигин тахсан кинини киллэриҥ». Эммануиль Абрамович Циппер биэс уончалаах хаппыт-куурбут бэрт дьарамай көрүҥнээх кини гражданскай сэрии иннинэ Кременчуктааҕы фельдшерскэй оскуоланы бүтэрбитэ. Хас да сыл устата Кыһыл Армия кэккэтигэр фельдшеринэн сылдьыбыта. 1924 сыллаах Харьковтааҕы медицинскэй институкка киирэн үөрэммитэ, институту бүтэрээт Тирасполь куоракка Молдавскай пограничнай этэрээккэ бырааһынан анаммыта. Эммануил Абрамович бэрт сымнаҕас майгылаах эмчит. Этэрээт начальнига төлөпүөнүнэн биллэрээтин кытта Циппер массыынанан тахсан этэрээт санчааһыгар Сэмэни киллэрдэ. Табаарыс Владимиров, эн бааһырыҥ чэпчэки бааһырыы категориятыгар киирэр сотору үтүөрүө, ол да буоллар биир Сэрэх баар, буулдьа хорук тымырыҥ чугаһынан ааспыт, онон бааһыҥ үчүгэйдик үтүөрүөр диэри турбаккын. Этэрээт санчааһын кыараҕас хоһугар Сэмэн Владимиров соҕотоҕун сытар хос иһэ ыраас, уута кэлбэт, утуйбакка сытар киһи өйүгэр туох киирбэтэҕэ баарай, кини бу сытан туох буолбутун, хайдах бааһырбытын барытын эргитэ санаата. Кини үрдүгэр саба түһэргэ сөпкө быһаарыммытым буолуо дуо? Бэстилиэтин тутан олорор киһи хайаан да тара биллэр, ол эрээри кини үрдүгэр түспэтэҕим буоллар куотар эбэтэр төннөр кыахтаахтара. Шура мин бааһырбыппын манна киирэн сытарбын билбэт, хайдах гынан киирэн сытарбын киниэхэ биллэрэбиний манна. Мин бааһырбыппын биллэҕинэ улаханнык айманыа, оттон өйүүн каараҕа тахсан миигин көрдүөҕэ, онно пограничниктартан мин бааһырбыппын истиэҕэ суох-суох хайаан да биллэрдэхпинэ табыллар. Хайдах биллэрэбиний? Халлаан сырдыыта Сэмэн бэрт кыратык нуктуу утуйа түстэ, аҕыс чааска кинини санитар киирэн уһугуннарда, иһиттээх ууну аҕалан илиитин сууннарда, онтон ас киллэрэн аһатта. Ити ыккардыгар тоҕус чаас буолла. Палаата аан аһылынна, Эммануил Абрамович Циппер лекпому батыһыннаран киллэрдэ. Врач мичээрдээбитинэн Сэмэн аттыгар кэллэ. «Табаарыс Владимиров, хайдах утуйдуҥ?» Сэмэн хаҥас илиитин бэгэччигиттэн ылан сүрэҕин тэбиитин бигээтэ. «Утуйдум» диэн Сэмэн соччо чуолкайа суохтук хардарда. «Так», диэтэ Циппер, «баҕарбыт атаҕын ыалдьар дуо, көрүөхпүн бэрибээскэтин өһүлүҥ» диэн леккомҥа соруйда. Суох, соччо ыалдьыбат. Өһүллүлэр, буулдьа хаҥас буутугар түспүт суола кытара сылдьар. Буулдьа түспүт уонна тахсыбыт баастарын дьуотунан сотуҥ уонна кураанах бэрэбээскэтэ оҥоруҥ диэтэ врач. Табаарыс Владимиров атаҕын уҥуоҕа бүтүн буулдьа кун эккин эрэ тэһэ сүүрбүт таак, дьоллоох киһи эбиккин. Түөрт сантиметр курдук бэстилиэтин үөһэ туппута буоллар искэр түһэрэр, ис бааһырыыта ыарахан кутталлаах. Хаһан эйигин манна киллэрэн операциялыы хирург булуохпутугар диэри перитонит, ол аата таак, билигин тыыннаах да сытарыҥ биллибэт этэ. Сэмэн бу күнү быһа сытта, сытар да сылаалаах диэн өс хоһоонугар этэллэринии, кини сытарыттан сылайда, салта, көхсө өттүктэрэ ыарыйдылар. Застава үлэтин курдук үүс түбэккэ холоруктуу тылла сылдьыбыт киһи тугу да гыммакка лааҕыр лаҕыыр сытарын тулуйуо суох. Чаһы стрелкатын хаамыыта бытаарбытын, олус чуумпу, чуҥкук. Санаата Шураҕа эргийэн кэллэ. Саппыыска суруйан ыытыахха, бэйэ эрэ, киминэн ыытабыный диэн була сатыыһыттаҕына санитарнай үлэлиир пограничник киирдэ. Табаарыс ким диэҥҥиний? Шустов. Табаарыс Шустов, мин саппыыскабын куорат коммунальнай гостиницатыгар илдьэн биэриэҥ дуо? Үлэм кэнниттэн дьиэхпин сөп. Үлэҥ хаһан бүтэрий? Киэһэ алта чааска смена буолар. Оччо барарга киирэ сылдьаар, мин саппыыскабын бэлэмниэм. Сөп дуо? Сөп, табаарыс начальник, киириэҕим. Сэмэн санитартан кумааҕы уонна харандаас көрдөөн ылан сытан эрэн суруйда: «Сэгэрим Шура, мин этэрээт санчааһыттан суруйабын куттаныма кыратык бааһыран киирдим. Хайыахпытый кыраныысса сулууспата эҥин эҥиннээх буолааччы. Үнүрүүн үлэспиппит курдук сарсын заставаҕа тахсан миигин көрдүү сылдьыы диэн суруйабын. Үтүөрэн таҕыстахпына мин эйигин илдьэ барыаҕым. Сөп дуо? Мин мантан үтүөрэн тахсарбын көһүт. Эйигин таптыыр Сиэнньэ». Сэмэн хаппыыскатын суруйан бүтээтин кытта аан аһылынна Легком Лекпом Иван Иванович Медведевы кытта комендант Калинин киирдэ кини гимнастеркатын таһынан маҥан халааты бүрүнэ быраҕыммыт, хаҥас илиитигэр тугу эрэ кумааҕыга суулаан тута сылдьар. Калинин мичээрдээбитинэн Сэмэҥҥэ илиитин уунна: «Дорообо, ыарахан илиилээх начальник» диэтэ. «Тоҕо миигин ити ыарахан илиилээх диирий?» диэн Сэмэн иһигэр дьиктиргии иһиттэ. Калинин устуулу ылан Сэмэн сытар куойкатын аттыгар туруорда: «Билэҕин дуо, ким баһын дьөлө охсон өлөрбүккүн?» Суох, баһын дьөлө охсубуппун дуо? Сэмэн соччо күүскэ охсубатах эбээт. Итэҕэйбэтэх курдук комендант сирэйин-хараҕын көрүтэлээтэ. Кини эн буккун дьөлө көтүппүт, оттон эн кини чэчигэйин дьөлө охсубуккун. Иэс боруос буолбуккут. Табаарыс комендант ким эбитий? Ковальчук, Кондрат Иванович Ковальчук. Сэмэн ити ааттыыр Ковальчуктара кимин билбэт этэ, урут хаһан да ити киһи туһунан истэ илигэ. Ол туох киһиний? Ковальчук Румыния сигуранцатын агена Бухареска сигуранца үспүйүөннэри үөрэтэр оскуолаларыгар хас да сыл үөрэммит, кэнники үс сыл устата Кицкан уонна Бендера куорат туһаайыыларынан демаркационнай линияны туораталлара биллэрэ. Ол киһилэрин эн таба көрбүккүн уонна илииҥ ыараан биэрбит. Кырдьыга кинини тыыннаахтыы туппутун буоллар үчүгэй буолуо этэ да, тыыннаахтыы туттарбата чахчы этэ. Ол Ковальчук ханна төрөөбүт киһиний? Ковальчук 1900 сыллаахха Сук-Лей сэлиэнньэтигэр төрөөбүт, онно улааппыт, төрөппүттэрэ былыр Александр Васильевич Суворов бу кыраайы туроктартан босхолууругар көмөлөспүт казактар. 1789 сыллаахха Сук-Лей сэлиэнньэҕэ олохсуйбуттара үһү. Кондрат Иванович Ковальчук Тирасполлааҕы уезднай училищеҕа үөрэммит, бүтэрбитэ бүтэрбэтэҕэ биллибэт. 1918 сыллаахха Румыния Советскай Россияттан Бессарабияны күүһүнэн сабардаабытыгар, Днестр өрүс хаҥас кытылыгар кинилэри таһаарымаары ыччаттар мустан сэбилэниилээх дружина тэриммиттэр. Ковальчук ол дружинаҕа сылдьыбыт, кэлин 1922 сыллаахха Днестр өрүс хаҥас кытылын охранатын Кыһыл Армия чаастара маныыр буолбуттарыгар Ковальчук Каара сэлиэнньэтиттэн Пааркаҥҥа диэри турар охрана начальнигынан үлэлээбит. Онтон 1924 сыллаахха Днестр өрүс демаркационнай линиянан ааттаммыта, кыраныысса манабылын ОГПУ пограничнай охрана талбыта. Ковальчук ону сөбүлээбэккэ Бессарабияҕа күрээбит, онтон ыла хас да сыл устата кини ханна баара, туох буолбута биллибэтэҕэ. Хойут билбиппит кинини Бухарестка илдьибиттэр, хаайбыттар уонна сигуранцияҕа агент буоларга сөбүлэспитигэр үспүйүөн оскуолатыгар үөрэппиттэр. Товарищ комендант кини сылдьар сылдьар буолбутун хайдах билбиккитий? Терновка заставатын учаастага 1928 сыллааҕы сааһыары сайын мин саҥа үлэлии кэлэн олордохпуна түүҥҥү нэрээккэ сылдьар пограничник туох эрэ тыаһыырга дылытын истэн суол аттатыгар үүнэр хойуу талах иһигэр киирэн олорбут. Эмискэ аттыгар уурбут бинтиэпкэтин ким эрэ сулбу тардан ылбыт уонна «Куттаныма, өлөрүөм суоҕа» диэн уоскутардыы саҥарбыт. «Кимҥиний, бинтиэпкэбин аҕал» диэбит. Пограничник онуоха саатын былдьаабыт киһи саҥарбыт: «Мин Ковальчукпун, Кондрат Иванович Ковальчук диэммин истибитиҥ дуо?» «Суох, истэ иликпин, бинтиэпкэбин тоҕо ыллыҥ, аҕал» дии-дии пограничник саатын ылаары илиитин уурбут. «Илиигин кээр гын» Ковальчук тэйэн биэрбит. «Истэ илик буоллаххына начальниккыттан ыйытаар. Мин киммин кини кэпсиэҕэ, куттаныма, бинтиэпкэҕэ илдьэ барыам суоҕа, начальниккыт кимий, төһө бэрт киһиний диэн Ковальчук туоһулаһа-туоһулаһа хоонньуттан хас да хаар умун сигаретатын ороон таһаарбыт уонна пограничникка биэрбит. Маны начальникка илдьэн биэрээр, Ковальчугу көрүстүм, кини биэрдэ диэр. Онтон Ковальчук бэрт үөрүйэхтээхтик бинтиэккэ сомугун уонна ыстыгын араартыы охсон ылаталаабыт. Начальниккар этээр Ковальчук аны үс хонугунан манан Днестр уҥуор төннөр үһү диэн. Өйдөөтүҥ дуо? Бинтиэккэм сомугун буллаххына түрбүөгэҕэ түрүбүөгэтэ оҥороор, бинтиэккэ сомугун уҥа диэки ыстыгын хаҥас оттон саатын көндөйүн өрүс кытылын диэки быраҕаттаабыт. «Быраһаай, мин бардым» диэт, Ковальчук саат маһын быыстарынан элэс гынан хаалбыт. Түүҥҥү им балай хабыс-хараҥа пограничник сиргэ быарынан сыыла сылдьан илиитин иминэн саатын сомугун көрдөөбүт Ковальчук барбыт ырааппытын кэннэ чаастан ордук кэм көрдөөн булуталаабыт уонна дьэ түрүбүөгэ оҥорбут. Застава начальнига кэлбитигэр Ковальчук манан ааста саат иһигэр киирбитэ диэн дакылааттаабыт. Ол күнү быһа чугаһынан ырааҕынан Ковальчугу көрдөһө сатаабыттар да булбатахтар. Ковальчук болдьообут үһүс түүнүгэр кинини застава начальнигын салалтатынан кэтээбиттэр. Чуумпу хараан түүн буолбут түүнү быһа кэтэспиттэр, олорбуттар туох да биллибэтэх. Ити курдук бэрт үгүһү кэпсэттилэр. Сэмэн бэркэ диэн сэргээн кырдьаҕас пограничник Калинин кэпсиирин иһиттэ. Калинин барарыгар эттэ: «Ыарахан илиилээх начальник Ковальчук эйигин чуут өлөрө сыспыт буолбат дуо? Сииппэр миэхэ кэпсээбитэ. Кэргэн ылбыт ЗАГСаламмыт этигит дии. Кэргэнин ханнаный?» «Табаарыс комендант, биһиги ЗАГСаламмыппыт эрэ, кини миэхэ сарсын бииргэ олоро тахсыахтааҕа. Ону бу бааһыран хааллым дии», Сэмэн курутуйбут куолаһынан комендантҥа эттэ. «Да, да, табыллыбатаххыт. Эн манна бааһыран киирбиккин ол кыыһыҥ билэр дуо?» «Суох, табаарыс комендант. Сарсын кураанахха мин суох сирбэр тахса сылдьыаҕа. Кини куоракка ханна олоророй? Олорор дьиэтигэр билигин суох, бүгүн куорат коммунальнай гостиницатыгар дьуһуурунайдыыр. Ыл саппыыската оруймун киниэхэ киллэрэн биэрим. Саппыыска хоруйбутум, табаарыс комендант. Комендант Калинин саппыыскатын ылла уонна план планшеткатыгар угунна. Бу эйиэхэ кэһии кэмпиэт аҕалбытым дии-дии кумааҕыга суулаан илдьэ сылдьарын уунна. Табаарыс комендант миэхэ кэмпиэт наадата суох, Сэмэн аккаастанна. Оччоҕо табаарыс Владимиров, эн ааккыттан кыыскар илдьэн биэриим. Баһыыба, табаарыс комендант, Сэмэн ис сүрэҕиттэн махтанна. Быраһаай, табаарыс Владимиров, түргэнник үтүөр. Күн киэһэрдэ, палаата иһэ борук-сорук буолла, бааһырбыт атах нүөлүйтэлээн ыалдьар, ону Сэмэн бэрэбээски бүтэй ытыһынан имэрийдэҕинэ ааһарга дылы. Санитар киэһэ аһылыгын киллэрэн биэрдэ, аһаан бүтээтин аҕай кытта сииппэр обургу соҕус паапка тутуурдаах киирдэ, паапкатын арыйан «История болезни» диэн типография бэчээттэммит лиис кумааҕынан ылла. Пенсния ачыкытын илиилиннэ, уоһун оппоччу тутта-тутта Сэмэн куойкатын аттыгар олорунан суруйан барда. Табаарыс Владимиров аатыҥ Семен, аҕаҥ аата Федорович омугуҥ? Саха, сахабын. Саха? Эйигин мин казах буоллаа дии саныырым ээ. Саха. Аатыҥ-суолуҥ нууччалыы дии, эн миэхэ мусульманскай буолбатах да. Эн миэрэҥ. Суох, мин хайа да миэрэни билиммэппин. Эһиги норуоккут урут ханнык миэрэни билинэрий? Биһиги норуоппут Россия холбоспута 300 сыла туолара чугаһаан эрэр ол кэмтэн ыла биһи сахалар православнай миэрэни ылыммыппыт. Биһиги нуучча аҕабыта биһигини нуучча аҕабыта сүрэхтиирэ, аат биэрэрэ. Ити курдук Эммануил Абрамович Циппер бэрт өр ону-маны тобулаан кэпсэтэ-кэпсэтэ история болезни листогун толордо. Так, сахалар, армияҕа өр соҕус сырыттын да, эһи омуккутуттан биир да киһини көрсүбэтэҕим. Табаарыс Владимиров, эһиги норуоккут туох абыычайдааҕый? Туох абыычайын туһунан ыйытаҕыный? Холобур, украинецтар маннык абыычайдаахтар. Сэриилэһэ барбыт дьоннор өр буолан сүттэхтэринэ остуол түөрт муннуга чүмэчини уматан туруортууллар, сүтүктээхтэр остуолу тула олороллор, кинилэртэн биирдэстэрэ этэр «Будыма гадаты охханном» ол аата тапталлаахпын туһунан сэрэбиэйдиибит. Оччоҕо хайаларын эмэ кулгааҕа чуҥкунаатар эрэ ол киһи сүтүгэ өлбүт диэн быһаараллар. Эбэтэр грузиннар маннык абыычайдаахтар. Сэриигэ барбыт киһилэрэ сүттэҕинэ кини аатын ааттаан мас олордоллор. Киһилэрэ өлбүт буоллаҕына олордубут мастара көҕөрбөт, хатар. Эһиги норуоккутугар итилэри маарынныыр абыычай баар да аа итини эн кэпсииргин кэпсииргин маарынныыр абыычай олоҥхоҕо истэрим. Ну-ну таак кэпсээрэ сыппер өрө көтө түстэ. Олоҥхо бухатыыра кыргыһа барарыгар сэргэтигэр оҕун батары ытан хаалларар үһү. Кини хотторон өлөн-сүтэн хааллаҕына ыппыт оҕо эмэҕирэн тостон түһүөхтээх. Оттон хотон кыайан өрөгөйдөөн сылдьар буоллаҕына, оҕун маһа күөх сэбирдэхтэнэн лабаа буолан тахсыахтааҕа үһү. Оһо, таак, дьэ кырдьык даҕаны диэн Сииппэр сөхтө-махтайда. Эммануил Абрамович Сииппэр сарсын сынньанар, онон ыарыһахтары санчаас иккис бырааһа Иосиф Моисеевич Файнберг көрүөхтээх. Сарсыарда модьу-таҕа көрүҥнээх өрүкүйбүт куударалаах хойуу хара баттахтаах чэмэлийбит саһархай киэҥ харахтаах эдэр соҕус липкому батыһыннаран Сэмэн сытар палаататыгар киирдэ. Медведев Сэмэн атаҕын бэрэбээскитин өһүллэ, Сэмэн атаҕын бааһа кураанах буулдьа түспүт сирэ саҥа хахтаммыт, тула өттө биэстээх алтан харчыны баттаабыт курдук кытара сылдьар. Файнберг буулдьа тахсыбыт сирин кыҥастаста. Сэмэн атаҕын бигэтэ бигэтэлээн көрөн баран баастара оспуттар, бэрэбээскилии наадата суох буулдьа түспүт уонна тахсыбыт суолларын саба баатата уурталаан уонна лейкопластырынан сыһыартаан диэн лейкоҥҥа ыйыы биэрдэ. Табаарыс врач Эммануил Абрамович миигин нэдиэлэ курдук кэмҥэ турума диэбитэ. Бааһыҥ оспут, тур, хаамп. Сэмэн итини истэн улаханнык үөрдэ. Үөрүмүнэ, бүгүн кэргэнэ Шура кэлэрин көһүтэр этэ. Шура кими туран хаама сылдьарын көрдөҕүнэ үөрүө. Кырдьык турабын дуо? Сэмэн үөрбүт хараҕынан Файнберг враһы көрө-көрө ыйытта. Тур-тур, туох да буолуо суоҕа. Сэмэн суорҕанын тиэрэ бырахта уонна куойкатыгар олоро биэрдэ, бааһырбыт буутунета хайда эрэ тэһитэ анньыалаан ыарыйда. Врач атаҕым хайда эрэ утуйбут курдук уонна тэһитэ кэйэргэ дылы ыалдьар дии турабын да тур-тур, өр сыппыккыттан атаҕын утуйбут курдук буолар, тур, хааман көр. Сэмэн тураары өгдөс гына эмискэ буута уот аһыйа түстэ. Ой диэн Сэмэн утуйбакка саҥаллайда, уҥа ытыһынан ыалдьыбыт сирин саба баттаан куойкатыгар олоро түстэ. Туох буоллуҥ, тоҕо олордуҥ? Атаҕым туох эрэ буолла, Сэмэн буутун ис өттүнэн сүрэҕэ тэбэрин аахтара хорук тымыра күүскэ биллиргээтэ, быһыыта хорук тымырым. Хорук тымырыҥ сыт! Сэмэн сытта Файнберг кини атаҕын бигээн көрдө уонна кубулуйан хаалбыт куолаһын Медведевкэ ыга тардар бэрэбээскэтэ диэн быһа баттаан эттэ. Дьахталлар бэрт кыраҕа даҕаны суолта биэрэр үгэстээхтэр Шура бүгүн дьуһуурустубатын тутарыгар баар-суох мааны таҥаһын кэтэн кэлбитин Тася бэлиэтии көрө охсон мичээрдии-мичээрдии ыйытта. Шурочка, туохха бу курдук киэргэнэн кэллиҥ? Бэйэм биирдэ киэргэннэҕим дии, Шура сирэйэ кытарда. Эһэ, девка, эргэ тахсааргымыккын дуу дии-дии Тася сөмүйэтин чочоҥното. Хата кистээбэккэ эт, хайа дьоллоох уолга эргэ тахсаары гынныҥ? Шура тугу да саҥарбата. Кэпсэтиини уларытаары хостор күлүүстэрин тылларын уурар остуол дьааһыгын аста. Тася, хас киһи олороруй? Ханнык хостор кураанах туралларый? Шурочка, миигиттэн тугун кистиигин этиэххин? Тася кырдьыгын истиэххин баҕарар буоллаххына эргэ тахсыбытым ыраатта. Кимиэхэ? Мин билэр киһим дуо, Шурочка? Ким билэр билэриҥ дуу, суоҕа дуу? Шура иннэ-кэннэ биллибэттик хардарда уонна күлүүстэр тылларын ыга угар дьааһыгын сапта. Көрдөххүнэ кинини билиэҕиҥ. Шурочка тоҕо кистиигин, эргэ тахсыбыт буоллаххына биллиэ эбээт. Этиэххин. Шура саҥата суох баһын быһа илгиһиннэ. Ити курдук Тася бииргэ үлэлиир кыыһа Шура Брунева кимиэхэ эргэ тахсыбытын билбэтэ уонна соччо итэҕэйбэтэ даҕаны. Тася дьуһуурустубатын туттаран дьиэтигэр бараары хомуммутугар Шура эттэ: «Тася бухгалтерияҕа таарыйа эрэ баҕар ситэ төлөөбөтөх харчыларын суут уураҕын быһыытынан биһиэхэ биэрэллэрэ буолаарай?» Чаас эрэ курдук буолаат, Тася Үөрүөҕүнэн үөрэн, «Шурочка, көр бу миэхэ ситэ төлөөбөтөх харчыларын биэрдилэр», ботуччу тута сылдьар кумааҕы харчытын көрдөрдө. Барыбытыгар ким хас уопсай өрөбүл күн түбэһэн дьуһунайдаабытыгар аахпыттар. Миэхэ 75 сүүһү биэрдилэр, Шура аны кууһан ылла уонна иэдэһиттэн ураата. «Маладьыаскын! Харчы төлүөхтэрэ дииргин итэҕэйбэт этим. Тася миэхэ төһөнү аахпыттарын көрдүҥ да? Көрөн, Шурочка, көрөн, эйиэхэ 90-тан тахсан суруйбут. Тася мин оннубар манна олоро түсэрэ, баран харчыбын ылан кэлиим. Бар-бар, кэлиэххэ диэри манна олоруом. Шура харчытын ыла охсон кэллэ, киирээт Тасяттан ыйытта, миигин ким да кэлэн ыйыталаспата дуо? Суох, ким да ыйыппата. Шурочка, ким эйигин ыйыталаһыахтаах этэй? Баҕар, таарыйбыта киирэ сылдьыбыта буолуо диэн. Кими көһүтэҕиний, этиэххин. Ото били үнүрүүн киирэн саппыска хаалларан ааспыт командира. Манна олоро сылдьыбыт киһини кэтэһэҕин дуо? Тася хараҕа кэҥииргэ дылы буолла. Оонньоон этэр инигин? Суох, сымыйалаабаппын. Биһиги маҥнай суруйсубуппут, онтон кини Каара сэлиэнньэтигэр үлэлии кэлбитэ. Мин онно тахса сылдьыбытым, кини биһикки ЗАГСаламмыппыт. Да, Шурочка, миигин соһуттун даҕаны. Итини мин түһээн да түүйбэтэҕим, биттэнэн да билбэтэҕим. Кинини кытта билсэргин Шурочка дьонун аах билэллэр дуо? Суох, Тася, кимиэхэ да биллэрбэккэ сылдьабын. Бу эйиэхэ эрэ эттим. Тася кимиэхэ да быктараайаҕын сөп дуо? Сөп-сөп. Хата дьиктини иһиттим, диэмэхтээтэ Тася уонна сибилигин да итэҕэйбэтэх курдук көрүтэлээтэ. Кырдьыга Шура иллэрээ күн Кара сэлиэнньэтигэр тахсан сиэнин кытта ЗАГСаламмыта да, эргэ тахсыбыта да бэйэтэ да итэҕэйбэт этэ. Дьуһунайдыы олорон киһини билэр буолуоҕуттан ыла ааспыт олоҕун эрэйдэммит элбэх эрэйин ырытта сыымайдаата. Революция иннинэ сарсыарда оскуолатыгар аччык барара, баайдар оҕолоро суумкаларыттан ас ылан аһыыллара, кини ону көрө-көрө кураанах сирин ыйыстаахтыыра. Арыт аһар аччыктаан мэйиитэ эргийэрэ, ол эрээри кини кимтэн да бэрис диэн көрдөөбөт этэ. Революция буолан ыраахтааҕы бөрүстүрүтүн аккаастаммытыгар уһун көрүдүөргэ ыйанан турар ыраахтааҕы мэтириэтин устан ылан таһырдьа чалбахха быраҕан тэпсибиттэрэ. Куорат олохтоохторо олус аймаммыттара, саалаах дьон үксээбиттэрэ. Атыыһыттар лааппылара сабыллыбыта, урукку тойоттор ханна эрэ барбыттара, куоппуттара. Бессарабияны румыннар былдьаабыттара. Днестр өрүс уҥуор туоруур бобуллубута, оскуола биир күн аһыллара, иккис күнүгэр сабыллара. Былаас да куоракка биир оннук сотору-сотору уларыйара, аһыыр ас, таҥнар таҥас көстүбэт үлүгэрэ кэлбитэ. Урукку харчылар бөх-сыыс буолбуттара, арай ыраахтааҕы былааһын саҕана туттуллубут кыһыл уонна үрүҥ көмүс манньыаттар эрэ эргиэҥҥэ сылдьаллара. Шура оскуолаттан уурайбыта, биир сарсыарда кыһыллар чугаһаатылар диэн куоракка баар үрүҥ саллааттара өрүс уҥуор куоппуттара. Григорий Иванович Котовской Кавалерийскай чааһы куораты ылбыта. Итинэн Тирасполь куоракка советскай былаас олохтоммута. Ол эрээри дьадаҥы дьон олоҕо тупса охсубатаҕа. Урукку атыыһыттар лааппылара барылара сабыллыбыттара, ас да, таҥас да көстүбэт этэ. Урукку баайдар атыыһыттар бэрт кистэлэҥинэн эргинэллэрэ, спекуляция бөҕө үксээбитэ. Сүүһүнэн киһи куоракка үлэтэ суох сылдьара. Эмискэ куорат атыыһыттарын урукку лааппылара аһыллыбыттара, НЭП атыыһыттар эргинэллэр рин көҥүллээтэ диэн дьон кэпсэтэрэ. Ыаллара Вейсман хантан эрэ бурдук булан, килиэп астаан атыыһыттаабыта. Шура ийэтэ ол киһиттэн килиэп ылан атыылаһааччы буолбута, онон кинилэр тыыннаах ордубуттара. Шура 14-15 сааһыгар куоракка аһыллыбыт биржа труда диэн тэрилтэҕэ баран турбута, үлэ көрдөөччүлэр испииһэктэригэр суруттарбыта. Онно бэрт үгүс элбэх албын-көлдьүн дьон мустубута, ханнык эмэ үлэ көһүннэҕинэ да салайааччы диэн ааттанар киһи Үлэ көрдөһөр дьонтон сүүмэрдээн артыал тэринэрэ. Ол артыаллар атыыһыттарга фрукта, оҕуруот аһын хомуйуутугар уонна суортаан дьааһыктарга угууга үлэлииллэрэ. Салайааччылара үлэлэригэр аахсан ылар харчыларыттан кыратык дьонугар биэрэрэ, үксүн бэйэтин дириҥ сиэбигэр уктара. Сөбүлүү көрбүт кыргыттарын, дьахталларын кытта хоонньоһоро. Онон Шура итинник тэриллэр артыалларга суруттарбат буолбута. Куорат иһигэр көстөр үлэҕэ барара. Биирдэ ахсынньы ыйга урукку Суворов туттарбыт кириэппэһигэр иччитэх турар казармалары сууйар, ыраастыыр үлэ көстүбүтэ. Ким да онно барыан баҕарбатаҕа. Шура дьүөгэ кыргыттара көчүйэн ол үлэни ылыммыттара. Түннүктэрэ аһаҕас, оһохторо оттуллубатах тоҥ хаһаа казармалары муустаах онон сууйар олус ыарахана. Икки илиилэрэ кытаран дарбайан хаалбыттара, дьаралыйан ыалдьыбыттара. Ол эрээри аһыыр хачыны өлөрөр баҕатыгар дьүөгэ кыргыттарынаан кини 5 күн устата үлэлээбитэ. Шура ааспыт кыһалҕалаах олоҕун эргитэ саныы-саныы хаста да хараҕын уутун хотунна. Киэһэлик гостиницаҕа күөх сукуна фуражкалаах командир киирдэ. Биһиги гостиницабытыгар түһэ кэллэҕэ. Улахан командир быһыылаах киниэхэ сөптөөх нүөмэр суох буоллаҕа дуу дии саныы-саныы командир тоҕо кэлбитин этэрин көһүтэн Шура саҥата суох олордо. Билбэт командира киниэхэ супту хааман кэллэ. Александра Бруневаҕын дуо? диэн Шура соһуйуон иһин быһа бааччы ыйытта. Мин, Брунева, мин баарбын. Семен Владимиров Калинин кыыс улаханнык соһуйбутуттан муох-мах буолан ылла. Туох буолла? Шура ыксаабыт куолаһын ыйытта. Куттаныма, атаҕар бааран санчааска киирдэ. Хаһан, хайдах? Бэҕэһээ киэһэ кыраныыссаҕа бу эйиэхэ саппыыска ыытта. Сэмэн биэрбит саппыыскатын Калинин планшеткатыттан ылан уунна. Шура саппыысканы ылан аахта, кэҥээтэ, ол эрээри хараҕа уута ыгыллан тахсан иэдэһинэн сүүрдэ. Табаарыс Брунева Таама пограничнай сулууспа командирын кэргэнэ киэҥ көҕүстээх, тулуурдаах буолуохтаах. Биһиги сулууспабыт оннук хаһан баҕарар быһа бааһырыахпытын да, баҕар өлүөхпүтүн да сөп. Кини сэрэхтээхтик сылдьыа этэ, Шура хараҕын уутун сотунна. Табаарыс Владимиров биһиги государствобытыгар үгүс куһаҕаны оҥоруу диверсанын тутта. Мин кинини көрүстүм, бааһа халымыр, сотору үтүөрүө, кыраныысса манабылыгар уруккутун курдук үлэлиэҕэ. Шура итинтэн уоскуйда уонна таптыыр киһититтэн киэн киһитинэн киэн тутта санаата. Табаарыс командир саппыыска аҕалбыккар баһыыба, Сеня сытар санчааҕа ханна баарый миигин киниэхэ киллэрэн көрүһүннэриэхтэрэ дуо? Врач көҥүллүө, киллэриэ дии саныыбын. Шураҕа бу дьуһуурство бүтэн биэрбэккэ муҥнаата. Сатаатар Киселев сарсыарда чаас аҥарын ордук хойутаан үлэтигэр кэллэ. Кини урут да хойутуура, онно Шура соччо кыһаммат этэ. Шура дьуһуурствотын туттараат дьиэтигэр таарыйбакка оспуоччукта тура сирдэригэр тиийдэ. Барышня ханна тиэрдэбиний диэт тэ оспуоччук оҕонньор. Пограничнай отряд санчааһыгар. Бэйэ эрэ ханан баарый Паркаанныыр суол төрдүгэр урукку Рудневтар олорбут дьиэлэригэр диэн сааһыра барбыт оспуоччук ыйда. «Ааһаа, өйдөөтүм олор» Шура фаэтоҥҥа олордо. «Эй, хамсаан ис» оспуоччук атын суруйда. Ат хочорус гынна уонна тыбыыран тырылата-тырылата куорат киин уулуссатынан сиэллэ. Молдавскай пограничнай отряд санчааһа фруктовай фруктовай мастардаах, виноградниктаах, үрдүк таас олбуордаах дьиэни ылан үлэлиир. Олбуор аана сабыылаах, Шура хайдах киирэбиний диэбиттии көрдө. Калитка аттыгар электрическэй звонок баар. Шура ону хаста да баттаата, көһүттэ. Кини ыксаабыт санаатыгар бэрт өр буолан баран санитар кэлэн калитканы аста. Владимировы көрсө кэллим. Иллэрээ киэһэ атаҕар бааһыран киирбитэ. Баар-баар, сытар. Врач турарын көҥүллээбэт. Көрсүө этим, баһаалыста киллэриҥ диэн Шура көрдөстө. Врач көҥүллээтэҕинэ эрэ туора киһини киллэрээччибит. Мин туора киһи буолбатахпын, кини кэргэнэбин. Шура хараҕын уутун отунна. Врач баар дуо? Баар. Баһаалыста врачка эт, Владимировы көрсө кэргэнэ кэллэ диэн. Врачка киирэн бэйэтиттэн көрдөс, санитар Шураны санчаас олбуоругар киллэрдэ. Олбуор иһэ үгүс сибэккилээх мастардаах, аллея устун бардылар. Санчаас ааныгар кэлээт Санитар Шура аттат, манна тохтоон мин врачка киирэн дакылааттыым. Утаа соҕус көһүтүннэрэн баран санитар таҕыста, киирэр үһүбүн. Шура итини истээт санитары батыһан дьиэҕэ киирдэ, врач кабинетын аанын кэлэн тоҥсуйда. Киир диэн көҥүллүүр саҥа иһилиннэ. Мин Владимировы көрсө кэллим, баһаалыста көҥүллээҥ. Владимировы? Кинини. Бырастыгын барышня киниэхэ кимэ буолаҕыный? Владимиров мин кэргэним. Да, оннук буолаҕына киирэн көрүс. Оо, өр буолума, ыарыһахтары көрүһүннэрэр кэммитигэр кэлэр буол. Баһыыба врач, Шура таҕа сири билбэт буола үөрдэ. Лекпом Иван Иванович Медведев үс илии кэтиттээх эрэһиинэ лиэнтэни киллэрдэ уонна ыга тардар бэрэбээски оҥордо. Сэмэн илиитин бэрэбээскигэ уурда. Буутун үөс хорук тымыра сүрэҕин тэбэрин аахтара тэбиэлиир Иосиф Моисеевич Файнберг бигээн көрдө. Турума сыт, наадаҕын барытын сытан эрэ оҥор. Сэмэн бааһырбыт атаҕа туох буолбутун туохтан Файнберг бу курдук куттаммытын ыксаабытын дьэ өйдөөтө. Эммануэль Абрамович сииппэр сэрэппитин курдук тураары гыммытыгар бааһырбыт сиринэн хорук тымыра тэһэ барбыт. Врач атаҕым туох буолла, үтүөрбүт, оспут диэбитиҥ. Тас өттө эрэ оспут курдук көстөр. Биир нэдиэлэни сыттахына ааһыа врач Файнберг итинтэн ордук тугу да эппэтэ. Кини Владимировы эрдэ туруоран куһаҕаны оҥорбутун билэр буолар буолан хаалтын кэннэ тугу гыныа баарай? Файнберг Медведевы кытта палаататтан тахсан бардылар. Ыалдьартан илии арахпат Сэмэн ытыһынан эрэһиинэ бэрэбээски бүтэй бигээн көрөр. Буутугар иккис сүрэх үөскээбит курдук тэбиэлээн үллэҥниир тугун муодатай, тоҕо бу курдук күүскэ тымырын тэбиэлиирий дии саныы сытта. Луохтуурда бары биир үөрэхтээхтэр, билиилээхтэрэ, ыарыылар тустарынан биир өйдөбүллээхтэрэ буолуо дии саныырым суох. Төһө да врач диэн биир ааттаахха дылыларын иһин тус-туспатык быһаараллар өйдүүллэр эбит. Эммануил Абрамович миэхэ бааһырбыт атахпын көрөөт турума сыт диэбитэ. Оттон бүгүн бааһыран киирбитим икки эрэ хонук ааспытын кэннэ Файнбер бааспын көрөөт бааһыҥ үтүөрбүт тоҕо сытааный тур диэн кэбистэ. Онто бу баар тураары гыммыппар буутум иһинэн уот аайа түспүтэ уонна хорук тымырым тэбиэлээн көппөҥнөөн барбыта. Ама хорук тымырым тэстибитэ буолуо дуо? Сэмэн быһытан Шураны санаат санаата кэлээрэй диэн кэтэстэ. Кырдьыга кини төһө да загсаланаллар, загсаланаллар. Бииргэ олорон бэйэ-бэйэлэрин билсиһэ иликтэр. Шура, баҕар, мин баарбыппын истэн кэлиэ суоҕа, суох-суох, кэбис, Шура оннук кыыс буолбатах, хайаан да кэлиэҕэ диэн саныы сыттаҕына палаататын аанын аргыый аһылынна, ааҥҥа кып-кыһыл буолбут сирэй, Шура сирэйэ көһүннэ. «Шура!» диэн үөрэн Сэмэн саҥа аллайда уонна илиитин уунна. Шура киирдэ, кини санныгар маҥан халаата саба бүрүммүт, аан аттыгар тохтоото, чаҕылыйа уоттаммыт хараҕынан сиэмэни көрдө. «Сеня, Төҥкөйөн Сэмэн сүүһүн ууруу охсон ылла. Сиэнньээн саппыыскаҕын тутаат аһары да уолуйдуум, хайдаххыный, миигиттэн кистээмэ луохтуурдар туох дииллэрий? Чугас турар устуулу ылан Сэмэн куойкатын аттыгар туруорда уонна хараҕын уутун сотто-сотто олордо. Сэмэн таптыы хараҕынан Шура сирэйин хараҕын одууласта. Буутум көп этин уҥуоҕа бүтүн Бааһым ыраас, төһө өр бу курдук сытыыккыный мин бүгүн эйиэхэ тахсаары бэлэмнэммитим, онтум бу баар. Эн манна киирэн хаалбыккын, Шура итини хомойбут куолаһынан эттэ. Хомойумна да, кини бүгүн, бүгүҥҥү күнтэн ыла кэргэннии буолбут дьон быһыытынан бииргэ олоруохтар этэ. Билбэппин, нэдиэлэ устата турума дииллэр, туруордахтарына сотору таһаараллара буолуо. Тоҕо туруорбаттарый? Атаҕым хорук тымырын аттынан булдьа ааспыт үһү, баҕар, тэһэ барыан сөп диэн куттаналлар. Оччоҕо сиэнньэ турума, луохтуурдар билэн этэллэр, хаамарыҥ, тура сылдьарыҥ буоллар, күн аайы эйигин көрсө кэлиэ этим. Баскыһынньаҕа уонна чэппиэргэ эрэ сытар ыарыһахтары көрүһүннэрэллэр үһү. Шурочка, сигариэм диэн ботугуруу-ботугуруу Сэмэн кыыс илиитин бобута туппахтаата. Киниэхэ бу кыната харбыллан сытар кэмигэр Шура кэлэн олороро олус күндү. Билигин кини үтүөрэ охсон Шуратын үөрдүөхтээх. Шура оччоҕо куруутун кини аттыгар сылдьыаҕа, кини үөрүүтүн үөрүөҕэ, кини хомолтотун хомойуоҕа, олохторо биир ыллыгынан барыаҕа. Сиэни көрсүһэ кэлэрбэр, эйиэхэ тугу аҕалабыный, куурусса этэ буһаран аҕалабын дуо? Суох, Шурочка, миэхэ тугу да аҕалыма, манна үчүгэйдик аһаталлар, оччоҕо кэмпиэт аҕалыам. Кэмпиэт? Сэмэн хаһан кэмпиэт аһылыктана сылдьыбыта баарай? Шурочка, хата, ааҕыахпын, ханнык эмэ кинигэ аҕаларыҥ буоллар. Сеня Горькай кэпсээннэрин кинигэтин үнүрүүн ылан аахпытым, ол кинигэни аҕалабын дуо? Аҕалаар, Шура, диэн баран Сэмэн кыыһы хомоонньуттан кууһан уураан ылла. Шура сирэйэ кытаран, хараҕа чаҕылыҥнаата, сөмүйэтинэн уоһун туора тутта, тсс, палаата аанын диэки көрө оҕуста, охсон ылла. Ким эмит түбэһэ киириэҕэ, диэтэ уонна бэйэтэ төҥкөс гынан Сэмэн иэдэһиттэн уураата. Сеня түргэнник үтүөрэ оҕус, заставаҕа бииргэ тахсыахпыт, билигин тугу да саҥарыма, диэт Шура туран палаата ааныгар кэннинэн хааман тиийдэ. Түүн Сэмэн үчүгэйдик утуйда, атаҕа соччо ыалдьыбата, ол эрээри бэҕэһээ ыга тардан бэрбээскилээбит эрэһииннэрэ ордук тыҥаабыкка дылы «Буутум испит дуу?» диэн саныы-саныы Сэмэн туппахтаан көрдө. «Бэйи, Эммануил Абрамович кэллин, атаҕым туох буолбутун киниттэн ыйытыам» диэн Сэмэн сиппэр кэлэрин кэтэстэ. Сарсыарда аһылык кэнниттэн Сэмэн сытар палаататыгар Эммануил Абрамович Сиппэр Медведев Медведев лекпомнун киирдилэр. Сииппэр уруккутун курдук күлбэт-оонньообот, сирэйиттэн-хараҕыттан көрдөххө бэҕэһээ туох буолбутун истибит, билэр быһыылаах, үгүһү ону-маны ыйыта барбакка эрэ Сэмэн илиитин ылан бигээн көрдө. Иван Иванович бэрибээскэтин өһүл көрүүм. Медведев саҥата суох эрэһиинэ бэрэбээскини өһүллэ, Сииппэр өр соҕус Сэмэн буутугар ытыһын ууран иһиллээтэ. Онтон күлүйэҥкү метри ылан Сэмэн бааһырбыт буутун уонна өлүөр буутун мээрэйдэтэлээтэ, тугу эрэ уоһун иһигэр ботугураата, онтон төбөтүн кыҥначчы туттан туран Табаарыс Владимиров мин турумаар диэбитим буолбат, тоҕо турбуккунуй диэн сэмэлээтэ. Иосиф Моисеевич миигин туруорбута, атаҕым туох буолбутуй? Да, таак мин сэрэппитим дии, истибэтэҕин. Кэннэ аанньа буолсук дуо, хорук тымырыҥ тэһэ барбыт, туруо суох этиҥ. Эммануил Абрамович тарбахтара мускунна уонна Медведевкэ ыга тардар бэрэбээскини оҥоттордо. Бу курдук турбакка бэрэбээскэтин өһүлбэккэ сыттын, кэмэ кэллэҕинэ мин бэйэм өһүлтэриэм диэн дьаһал биэрдэ. Тааксы тигирдихыт Хорук тымырыҥ тэстибит хайҕаһа кыра буоллаҕына, баҕар, нэдиэлэ курдугунан силимнэһэн бүөлэниэҕэ, оччоҕо хирургическай операцията суох ааһыа. Так, оттон тэстибит сирэ бүөлэммэтэҕинэ, тымырыҥ хаана тахсан аневризм үөскүөҕэ. Врач ол тугуй? Хаан тахсан куутуйаланыыта, оччоҕо хирургическай операцияттан ханна да куоппаккын. Так, табаарыс Владимиров, мин тугу да кистээбэккэ эттим. Мин сэрэппиппин истибэккэ турбуккун билигин хайыахпытый? Так, Ципер уонна Медведев таҕыстылар. Сэмэн эмиэ суос соҕотоҕун хаалла. Эммануил Абрамович сарсыардааҥҥы көрүү кэнниттэн Сэмэҥҥэ киирдэ. Ыалдьааччыта арбы-сарбы буолан сытарын көрөн, «Табаарыс Владимиров, мунчаарыма тугу кыайарбытынан хирургическай операцияҕа тиэрдибэт курдук оҥоруохха. Так, билигин куттанарыҥ эрдэ. Баҕар, ааһыаҕа, аневризм үөскүө суоҕа. Онно бу ыга тардар эрэһиинэ лиэнтэ көмөлөһүө. Сытаргын эрэ бил. Истэбин, табаарыс врач, диэн диэтэ Сэмэн. Арай хирургическай операция оҥоһуллар буолан хааллын, оччоҕо хайдах операциялыахтарай? Да, так, хайытан ылыахтара. Хорук тымырбын абырахтыыллар дуо? Так, медицина науката өссө тымыры абырахтыыры кыайан баһылыы илик. Хайдах оҥорорун хирург билэр диэн эрэ кэбистэ Циппер. Дьиҥинэн аневризм үөскээтэҕинэ атах быһыллыахтааҕын кини билэр этэ. Ону тыла тахсан бу эдэркээн бэйэлээх командирга эппэтэ. Сэмэн үтүөрэр баҕатыгар сыттаҕына эрэ табыллар. Кини Шура кэлэн көрсөрүн көһүтэн эрэ аралдьыйар. Шура күн аайы кэлэр көҥүллэтэн Сэмэн аттытыгар арыт биир чаас, арыт икки чаас олорон барар. Врачтар сарсыарда аайы Сэмэн буутун мээрэйдииллэр, тугу да эппэттэр. Икки хонук сыппытын кэннэ Эммануил Абрамович кини атаҕын мээрэйдээн баран Медведев липкомунан иккис эрэһиинэ лиэнтэтин уруккутун өссө ыга таттаран бэрэбээскэлэттэ. Биир сарсыарда 9 чаас ааһыыта хас да киһи атаҕын тыаһа кини сытар палаататын ааныгар кэллилэр. Аан аһылынна Эммануил Абрамович бастаабыт, кини кэнниттэн Иосиф Моисеевич уонна Медведев липком үөһээ Үһүө буолан киирдилэр. Бэрэбээскитин уһул, диэтэ Циппер Иван Иванович Медведевка. Лекпом кэлэн Сэмэн саптан сытар суорҕанын арыйда, бэрэбээскитин өһүллэ сэттэ суукка устата эрэһиинэ лиэнтэлэринэн ыга тардыллыбыт Сэмэн буута ииммит, синньээбит көрүҥнээх Сииппэр ытыһын ууран Сэмэн атаҕын хорук тымыра тэбэрин бигээтэ уонна мэрэйдээтэ: «Да, так» диэт уонна пенсния ачыкытын устан сотто. Табаарыс Владимиров атаҕын тас баастара үчүгэйдик оспуттар. Ол эрээри хорук тымырыҥ тэстибитэ букатын оспут, бүөлэммит диир кыахпыт суох, бүгүн турума сыт, сарсын киирэн мээрэйдээн көрүөхпүт. Хорук тымырыҥ тэстибитэ бүөлэммит буоллаҕына буутуҥ сонуо суоҕа, оччоҕо туруоҕуҥ. Циппер уонна Файнберг бэйэлэрин икки ардыларыгар латыынныы тугу эрэ бырахсан кэпсэттилэр. Врачтар тахсан бардылар, онтон Сэмэн үөрүөн да хомойуон да билбэккэ сытар. Кини аны кэлэр сарсыарданы көһүтэригэр тиийдэ. Бүгүн киниэхэ Шура кэлиэхтээх. Сэмэн атаҕын хорук тымына тэстибитэ үтүөрэрин кинитээҕэр Шура ордук күүтэр. Шура күн аайы Сэмэҥҥэ кэлэр буолан, санитардар кинини биллилэр уонна көҥүллэтиитэ да суох киллэрэллэр. Шура дьуһуурустубатын туттараат бэрт тиэтэлинэн кэлэн палаата аанын аһаат, «Сеня хайа туох диэтилэр?» диэн ыйытта. Атаҕым бэрэбээскитин уһуллулар, паастарым үчүгэйдик оспуттар. Шура Сэмэни сүүһүттэн уураан ылла уонна үөрбүт хараҕынан көрө-көрө, «Оччоҕо Сеня тоҕо турбакка ыһытаҕыный?» диэн ыйытта. Өссө ыһыт диэтилэр. Тымырым тэстибитэ, оспута оспотоҕо сарсын биллиэ үһү дии-дии Сэмэн мичээрдээтэ. Ороҥҥор уон мүнүүтэ олоро-олоро иккилии чаас сыт, таак, турума, уһуннук сытан баран эмискэ тураарыҥ табыллыбат, диэт Сииппэр Сэмэн Владимиров саннын таптайда. Сэмэн тугу да саҥарбата. Кини оронугар олороро көҥүллэммититтэн олус үөрдэ. Шура кэлэн киирэригэр хайаан да ороммор олорон көрсүөҕүм дии санаата. Сииппэр уоһун оппоччу туттан турбахтаата. Олор, Тоҕо сатаҕыный? Сибилигин олоробун дуо, табаарыс врач? Сэмэн аргыый өҥдөйдө уонна саараабыт курдук врач диэки көрбөхтөөтө. Олор, олор, куттаныма, дии-дии Сииппэр пенсинетин иилиннэ уонна Сэмэн олорорун кэтэһэн турда. Сэмэн олордо, хайдах эрэ төбөтүттэн хаана аллара түһэргэ дылы буолан үөйүүтэ эргийдэ. Эммануиль Абрамович чаһыытын ылан ытыһыгар уурда уонна Сэмэн хаҥас илиитин ылан сүрэҕин тэбиитин аахта. Туга да Саҥарбата, онтон палаата иһин мэрэйдээн эрэрдии төттөрү-таары хаамыталаата. Сэмэн уонча мүнүүтэ курдук нэһиилэ тулуйан олордо, сүрэҕэ агдатын иһигэр тиргэҕэ иҥнибит кус курдук мөхсөр тэбиилиир, чабырҕайыгар кэйиэлиир. Табаарыс Владимиров таак, аны икки чаас сытан баран олороор, уон мүнүүтэттэн ордук олорума. Бүгүн Шура кэлэрин хайа да күннэрдээҕэр ордук көһүттэ сотору-сотору ыттыгын анныгар уурбут чаһытын ылан көрөр. Шура кэлиэм диэн болдьообут чааһа чугаһаата, Сэмэн хаста да куойкатыгар олорон көрүтэлээтэ, мэйиитэ эргийдэ, сүрэҕэ мөхсөрө ааспат. Сибилигин Шура киириэ, кинини олорон көрсүһүүм дии санаан хараҕа аантан арахпат. Шура тас көрүҥүнэн Настя Шараповаҕа да, Люсяҕа да букатын маарыннаабат. Ол кыргыттар баайга иитиллибит буолан нарын көрүҥнээхтэрэ, оттон Шура кыра сааһыттан хара үлэҕэ сылдьар буолан тимир-тамыр курдук чэрдээх илиилээх, таҥнар да таҥаһынан барбах. Ол эрээри Шура киһитинэн, дууһатынан, майгытынан Настяттан да, Люсяттан да быдан ордук. Ити курдук саныы олордоҕуна аан аһылынна, Шура өҥөс гынан көрдө уонна Сэмэн куойкатыгар олорон көрөөт үөрдэ, икки илиитин ууммутунан сүүрэн тэлээрэн кэллэ, кууһан ылла уонна уоһуттан уураата. «Сеня, врач олороргун көҥүллээтэ дуо?» Шура итэҕэйбэтэх курдук Сэмэн сирэйин хараҕын одууласта. «Бэйэҥ Сеня көҥүллэтиитэ суох олороҕун дуу?» «Көҥүллээбитээм» Шура үөрэн сирэйэ тэтэрэн хаалла, Шураттан ордук кэрэчээн миэхэ суох дии санаата Сэмэн. Кырдьыга таптыыр киһиэхэ кини тапталлааҕыттан ордук кэрэ, аан дойду үрдүнэн суоҕун курдук буолан көстөрүн ама ким билбэтэҕэ баарай. Сэмэн да таптал абылаҥа силимнэ силимнээҕэр ордук киһи сүрэҕин эпсэри ыларыттан ханна куотуоҕай. Шура, врач сарсын турарбын көҥүллүөх буолбута диэн Сэмэн туох эрэ бэрт улаханы, сүҥкэн суолталааҕы ситиһэн эрэрдии кэпсээтэ. Үчүгэй Сеня, оччоҕо эйигин сотору мантан таһаараллара буолуо. Оннук буолбат дуо? Да-да, Шурочка, турарбын, хаамарбын көҥүллээтэллэр эрэ сотору таһаараллара буолуо. Оччоҕо заставаҕа тахсыахпыт. Сеня, үтүөрэ атаххар тура оҕус, ханна эн бараҕын да мин барсыам. Шурочка, арай ыраах Саха сиригэр барар буолуум, оччоҕо барсыа этиҥ дуо? Сеня, эйигин кытта мин ханна баҕарар барсыам. Саха сирэ тымныы, фрукта отон үүммэт. Бу Молдавия курдук буолбатах, Сэмэн тапталлааҕын санаатын билээри ыйытта. Сеня, эн эрэ онно баар буол. Миэхэ Тымныы да итии курдук буолуоҕа. Шура кэһиитин шоколаднай кэмпиэт атыылаан аҕалбыт. Кини биир кэмпиэти ылан суутун арыйда, Сэмэн айаҕар укта, кэмпиэт аҥарын Сэмэн быһа ытырда. Шурочка аҥарын эн сиэ. Чугастыы дьон быһыытынан биир кэмпиэти аҥардаһан сиэтилэр. Кинилэр саҥата суох мичээрдэһэ-мичээрдэһэ сирэйдэһин көрсүһэн кэбиһэллэр. Кинилэр бу истинник мичээрдэһэллэрэ, итиитик көрсүһэллэрэ сүрэхтэрин иэйиилээх кэпсэтиитэ этэ. Сэмэн өр олорбутуттан сылайда, Шура ону көрөн өйөөн сыттыгар сытыарда. Илии-илиилэриттэн бобо тутустулар, ити кэмҥэ кинилэр таптаһар сүрэхтэрин кэпсэтиитэ ити эмиэ кинилэр таптаһар сүрэхтэрин кэпсэтиитэ. Саас тыллан эрэр сибэкки күн сырдык, сылаас уотугар тардыһарын курдук. Кинилэр сүрэхтэрэ бэйэ-бэйэлэрин сылаастарыгар тардыһаллар. Бу курдук олороллоро кинилэргэ төһө да кэрэтин, үчүгэйин иһин, Шура дьиэтигэр барар кэмэ кэллэ. Сэмэн сайыспыт курдук Шураны көрөн сытта. Кыыс бараары гыммытыгар кини илиитин уунна, Шура уол илиитин ылла. «Сеня, ыыт миигин, мин барыым. Ийэм сүтүктээн айманыаҕа. Шура, сарсын хас чааска кэлиэххиний?» «Кэлиэм, хайаан да кэлиэм, 11 чааска кэлиэм». Сэмэн палаататыгар соҕотох хаалла. Ол эрээри кини билигин соҕотох буолбатах курдук сананар. Төһө да бу бааһыран сыттар кини бэйэтин толору дьоллоох киһинэн ааҕынар. Кырдьык даҕаны, Киһи сүрэҕэ сөбүлүүрүн, тапталлааҕын буларыттан ордук дьол туох кэлиэй? Сэмэн дьоллоох, кини тапталлааҕын Шураны булла. Билигин кини төрөөбүт төрүт буоруттан ыраах быстан-ойдон сылдьар курдук санаммат. Сэмэн туран кыралаан хаамарын Эммануил Абрамович көҥүллээтэ. Шура кэлиэн иннинэ Сэмэн туран палаататын иһигэр төттөрү-таары хааман дьаарбайан көрдө. Хардыылаатаҕын аайы хаҥас атаҕын хаппар Куҥун иһинэн иннэнэн тэһитэ кэйэргэ дылыта, ол эрээри доҕолоҥнообот, көнөтүк хаамар. Күнүс 11 чаас буолуута Шураны көрсө Сэмэн таһырдьа таҕыста. Тахсаатын аҕай кытта калитка аһылынна, Шура киирдэ, Сэмэн мичээрдээбитинэн киниэхэ утары барда. «Сеня, атаҕын хаамтарар буолбут дуу?» дии-дии Шура икки илиитин ууммутунан утары кэллэ. Сэмэн Шураны хонноҕун анныттан ылан хойуу мастар күлүктэригэр турар беседкаҕа илтэ. Манна мастар күөх сэбирдэхтээх лабааларын күлүгэр олорон бэрт үгүһү кэпсэттилэр. Кинилэр икки чаас курдук олордулар. Шура дьиэтигэр барар кэмэ кэллэ, кини калиткаҕа диэри тиэрдээри Сэмэн турда. Кинини. Бааһырбыт буута иннинэн тэһитэ кэйдэ. Хаамарыгар биллэрдик доҕолоҥноото, Шураны атааран баран Сэмэн палаататыгар киирэн сытта. Киэһэ аһылык кэнниттэн Эммануил Абрамович киирдэ. Кини Сэмэн атаҕын туппахтаан, бигээн көрөн баран мичээрдээтэ. «Да, товарищ Владимиров, бүгүн быһыыта элбэхтик хаампыккын, таак, сатаммат. Тымырыҥ тэстибитэ кыайан ситэ бүөлэммэтэх, онон таак, эйигин сотору госпитальга киллэрдэххэ табыллыыһык» диэн Сэмэни улаханнык соһутта. Атаҕым үтүөрэн эрэ сотору үлэбэр тахсыам диэн Сэмэн үөрэ сылдьыбыта ити баар. Хорук тымыра тэстибитэ оспотох, үтүөрбэтэх. Госпитальга киирдэҕинэ атаҕын да быһаллар. Санаарҕаан санньыйан сытта. Буутун туппахтанар, кырдьык бааһырбыт буута испит курдук сонообут. Сарсын Шура кэллэҕинэ врач туох диэбитин кэпсээн аһары да хомотууһук. Ити барыта Иосиф Моисеевич миигин эрдэ туруорбутуттан буолла. Кини мин Инники дьылҕабын сарбыйда диэн Сэмэн иһигэр абаккара саныы сытта. Сэмэн бу түүн утуйбата, сотору-сотору атаҕын буутун туппахтанар, ытыһын ууран, хорук тымырын хаана тэбэрин бигиир. Даа, чахчы, этэр аневризмнара үөскээбит. Саарбаҕалааһына суох атахпын быһаллар, кыраттан да эмсэҕирииһикпин дии. Үс сыл устата байыаннай дьыаланы үөрэппитим түөрт ый эрэ кыраныыссаҕа сулууспалаабыппынан бүтэр. Биллэн турар, мас атаҕынан сылдьар киһи командир буолбат. Сэмэн Дьокуускай куорат совпартшколатыгар үөрэнэригэр мас атаҕынан тоһурҕаан хаамар дядя Коля остуораһы өйдүү биэрдэ. Ол киһи кыһыл этэрээтигэр сылдьан бандьыыттары кытта Төхтүр аттытыгар ытыалаһыыга атаҕын таптарбыт. Ол бааһыттан сылтаан Антонов огонь эбэтэр луохтуурдар ааттыылларынан гангрена ыарыы буолбут, атаҕын быспыттар. Мин эмиэ дядя Коля курдук мас атаҕынан тоһургуу сылдьыах муҥум буоллаҕа дуу. Сарсыарда врач Циппер Сэмэн атаҕын көрө-көрө баһын быһа илгиһиннэ. «Так, мин бэҕэһээ киэһэ эппитим курдук, аневризм улаата илигинэ госпитальга уонна Иван Иванович Медведевка Владимировы бүгүн Одессаҕа барар гына докумуонун бэлэмнииригэр бирикээстээтэ. Табаарыс врач поезд хас чааска мантан Одессаҕа барарый? Киэһэ 5 чаас саҕана ону тоҕо ыйытаҕыный, табаарыс Владимиров? Докумуоҥҥун бэлэмниэхпит, поеһынан барар билиэккин ылларыахпыт, диэтэ Эммануиль Абрамович. Адыасаа поезд киэһэ барарын истэн Сэмэн хайда эрэ уоскуйда. Ити аата кини бүгүн күнүс Шураны көрсүө, киниэхэ атаҕа туох буолбутун Одессаҕа тоҕо госпитальга ыыталларын кэпсиэҕэ. Сарсыардааҥҥы кэрийэн көрүү кэнниттэн сотору Иосиф Моисеевич Файнберг киирдэ. Кини үгүс кэпсэтиитэ суох Сэмэн суорҕанын арыйан бааһырбыт буутун бигээн туппахтаан көрдө. Сэмэн сэрэйдэ, арааһа Циппер бу сарсыарда Иосиф Моисеевич Файнберга Кини эрдэ туруоран аневризм үөскээбитин эппит быһыылаах, ол чахчытын билээри бу киирэн көрөр, чинчийэр. Күнүс Шура кэлиэх буолбут болдьохтоох кэмигэр Сэмэн турда уонна аргыый доҕолоҥноон таҕыста. Олус ичигэс чэмэлкэй күн буолбут. Беседкаҕа барар аллея икки өттүнэн олордуллубут астралар, хризантемалар, кэрэ бөдөҥ сибэккилэрэ ордук тупсубут кэрэтийбит курдуктар. Ол эрээри Сэмэн ыар санааҕа ылларан сылдьар буолан кинилэр кэрэ дьүһүннэригэр кыһаммат. Кинилэри көрбөт да курдук. Кини хараҕа калиткаттан арахпат. Беседкаҕа киирэн көһүтэн олордо. Атах тыа калиткаҕа кэлэн тохтоото, Шура кэллэ дии санаата. Сэмэн туран утары таҕыста, калитка аһылынна, көрбүтэ Шура оннугар Тася Акимова киирэн кэллэ. Сэмэн соһуйбут курдук тохтоото, Тася Акимова кинини көрөөт мичээрдээтэ уонна киниэхэ супту кэлэ хааман кэллэ. Мин эйиэхэ кэллим. Ама Шура аны мин атахпар кутталлаах аневризм үөскээбитин истэн ыарыйдаҕа дуу? Тася Акимова лоскуй кумааҕыны Сэмэҥҥэ уунна. Бу Шура ыытта. Шура? Бэйэтэ тоҕо кэлбэтэ? Шураны кады Кодымааҕа командировкаҕа ыыттылар. Поездтара сарсыарда барар буолан, эйигин кыайан көрсүбэтэ, суруйбута буолуо. Сэмэн кыракый лоскуй кумааҕыга суруллубут саппыысканы ылан аахта. Сеня, бэҕэһээ киэһэ миигин уобаластааҕы идэлээх сойуустар комитеттарыгар ыҥыттаран ыланнар, Кодымааҕа командировкаҕа ыытар буоллулар, аккаастыы сатаан кэбистим да истибэтилэр, субу сотору поеһынан бараары туран суруйабын. Кодымааҕа биһигини хас да киһини ыытталлар, командировкабыт кэмэ 5 хонук. Эйиэхэ киирэ сылдьар бокуойа суох буолан бу Тасяны көрдөстүм, кини мин бу сурукпун эйиэхэ тиксэриэҕэ. Командировкабытыттан кэллэрбин эрэ эйиэхэ киириэм. Мин командировкаттан төннүөм иннинэ санчаастан таҕыстаххына гостиницаҕа хайаан да таарыйар, ханна барбыккын этээр, эбэтэр миэхэ саппыыската суруйан хааллараар. Көрсүһүөхпүтүгэр диэри ууруубун, Шура. Командировкаҕа барбыт, диэтэ Сэмэн кини итинтэн ураты тугу да этиэн булбатаҕа. Чэ, мин барыым, диэтэ Тася Акимова бараары гынна. Тохтуу түс, мин Шураҕа саппыска хоруйум. Сэмэн палаататыгар содьоҥноон киирдэ, лоскуй кумааҕыны ылан Шураҕа суруйда. Шура, тугун кистиэхпиний, мин атаҕым дьыалата куһаҕан, аневризм ыарыы үөскээбит. Бу киэһээҥҥи поеһынан Одессаҕа улахан госпитальга барабын. Онно атахпын операциялыыллара буолуо. Бу куһаҕан сонуну суруйан эйигин хомотор санаам суоҕа да, тугу гыныахпыный, туох баарынан кырдьыгы суруйарым ордук буолуоҕа. Баҕар, атахпын быһыах быһыахтара. Эн иннигин дьолгун быһа хаамыахпын баҕарбаппын, үчүгэйдик бэйэҥ толкуйдаан, сыаналаан көр, эйигин ис сүрэҕинэн таптыыр Сеня. Сэмэн этиэх буола сылдьар санаатын суруйан, хайдах эрэ хараҕа сырдаата, көхсө кэҥээтэ, суруйбут саппыыскатын таһааран Тасяҕа туттарда уонна киирэн палаататыгар ыар санаатын кытта сытта. Киэһэ этэрээт санчааһыттан Одессаҕа тэриллибит госпитальга Сэмэн Владимировы атаара Эммануиль Абрамович Ципер уонна Иосиф Моисеевич Файнберг киирдилэр. Иккиэн бэркэ иҥэн-тоҥон Сэмэн атаҕын көрдүлэр. Таак, буулдьа бу түһэн баран манан тахсыбыт. Атаҕын үөс хорук тымыра манан бу курдук барар. Оччоҕо буулдьа хорук тымырын аттанан ааһар. Буулдьа дьөлө көтөн ааспыт бааһа аһаҕас, этин килиэккэлэрэ үүнэ илигинэ турбутуттан тымыра тэһэ барбыт диэтэ Циппер. Эммануиль Абрамович быһа-бааччы Файнберг бырааһа буруйдуу эппэтэр да, Сэмэн Владимиров бааһырбыт атаҕар аневризм үөскээбитигэр Иосиф Моисеевич бэйэтин буруйдааҕынан билинэр быһыылаах, сирэйэ кытаран хаалан баран турар сиригэр тэпсэҥнээн ылла. Санчаас сэбиэдиссэйэ Эммануиль Абрамович Циппер фаэтонугар Сэмэни олордон куорат тимир суолун вокзалыгар илтилэр. Одессатааҕы улахан госпиталь хирургическай отделениетын сэбиэдиссэйэ Николай Егорович Мамбланов врач. Сэмэн Владимиров санчаастан аҕалбыт докумуоннарын «История болезни» куоппуйатын аахта, тугу да саҥарбата, санаарҕаабыт курдук олорбохтоото, онтон кнопканы баттаата, сааһыра барбыт кубархай сирэйдээх хатыҥыр дьахтар киирдэ. «Табаарыс Дубасова, ханнык палаатаҕа иллэҥ куойка баарый?» Николай Егорович, бэһис палаатаҕа икки куойка иллэҥ. Баһаалыста бу табаарыһы бэһис палаатаҕа. Бэһис палаата аҕыс куойкалаах. Алтатыгар операцияҕа бэлэмнэнэр ыарыһахтар сыталлар. Санитарка Дубасова Сэмэн Владимировы түннүк анныгар турар куойкаҕа аҕалла. Манна сытыаҕын, туохтааххыный тумбочкаҕа уур уонна бааннайга барыах суунуоҕ. Тахсаннар уһун көрүдүөр устун бардылар, көрүдүөр бүтэр уһугар бааннай хоско киирдилэр, Дубасова биир бааннайы сууйда-сотто уонна бырылаччы сылаас ууну кутта. «Кэтэ сылдьар таҥаскын устан бу мөһөөччүккэ угаар» дии-дии ыскааба аһан кураанах мөһөөччүгү ылан биэрдэ. «Суунан бүттэххинэ маны кэтээр» диэт ис таҥаһын сукуна уһун халааты, таапачканы ылан уурталаата. Сэмэн дьахтар баарына таҥаһын сыгынньахтаныан саатан санитарка тахсарын көһүтэн олордо. Тоҕо олороҕунуй сыгынньахтанан таҥаскын мөһөөччүккэ угуталаа, мин ууруохпун наада. Сэмэн түргэн оҕустук сыгынньахтанна, санитарка кини таҥаһын ылан мөһөөччүккэ угуталаата, бобо тардан баайда уонна бүөн аҕыс нүөмэрдээх бииркэни ылан сыһыарда. Өйдөөн кэбис, эн таҥаһын нүөмэрэ бүөн аҕыс. Ити аата бэһис палаата ахсыс куойкатыгар сытаҕын. Дубасова кини таҥаһын укпут мөһөөччүгүн ыскаапка укта, күлүүһүнэн хатаата. Сэмэн бааннайга киирэн суунна, бааһырбыт буут өссө ордук сонообут. Бу киэһэ кинини көрбөтүлэр. Сарсыарда уон чаас саҕана маҥан халааттаах эр дьон уонна икки медсестралар киирдилэр. Кинилэр аан аттыттан куойка аайы тохтуу-тохтуу ыарыһаҕы чинчийэллэр, көрөллөр уонна хайдах эмтиир эбэтэр хаһан операцияҕа бэлэмниир туһунан дьаһал биэрэллэр. Сэмэн ону көрө истэ сытан, мин атаҕым ыарыытын туһунан туох эрэ быһаарыыны ылыналлар диэн кэтэстэ. Аны бары кини куойкатыгар кэлэн үмүөрүһэн турдулар, бэҕэһээ киэһэ кини этэрээт санчааһыттан аҕалбыт докумуоннарын көрбүт Мамбланов. Табаарыс Владимиров Молдавскай пограничнай этэрээттэн бэҕэһээ киэһэ кэлбитэ, кыраныыссаҕа диверсаннары көрсөн атаҕар бааһырбыт. Этэрээт санчааһыгар киирэн эмтэммит биһиэхэ аневризм ыарыы диагнозтаах киирдэ, диэн кэпсээтэ. Бары Сэмэн бааһырбыт атаҕын көрөллөр, туппахтыыллар, чинчийэллэр, мээрэйдииллэр. Да, туох да саарбаҕалааһына суох аневризм, диэтэ Мамбланов. Мамбланов. Ол гынан баран, буулдьа хорук тымырын таарыйбатах, быһа түспэтэх. Бэрт чугаһынан ааспыт, диэтэ иккис врач. Да, тымыра тас баастара бүөлэммиттэрин кэннэ тэстибит. Онтон бааһырарыгар хаана барбатах. Хойут тэстэн куҥун иһигэр куутуйаланан аневризм буолбут. Маннык медицинскэй практикаҕа бэрт дэҥ кэриэтэ түбэһэр, операцияҕа бэлэмнииргэ диэн Николай Егорович Мамбланов, Мамбланов быһаарда. Врач операцията суох үтүөрдэр кыах суох дуо? Табаарыс Владимиров өйдөө, операцията суох аневризм ыарыы ааспат, үтүөрбэт. Операция оҥоһуллубатаҕына хааныҥ тахсан куутуйаланыыта улаатыа уонна онно хааныҥ бөлүөҕүрэн сытыйыа. Атахпын быһаҕыт дуо? Табаарыс Владимиров маннык ыарыыга ылларан бараҥҥын аҥар атаххын аһыйаҕын дуо? Мамбланов итинтэн ордук тугу да эппэтэ. Врачтар тахсан баралларын кытта ыалдьааччылар бары Сэмэн куойкатын тула муһуннулар. Аны кинилэр Сэмэн бааһыран аневризм ыарыы буолбут атаҕын көрөллөр. Быстахтарына буутун ортотунан үөһэ өттүнэн субу манан быһаллар, оччоҕо мас атах олордуллара табыгаһа суох буолсу буолбат дуо диэн диэтэ биир сааһыра барбыт ыарыһах. Медицина да мөлтүүрдээх эбит, биир тымыр тэстибитин кыайан абырахтаабакка атаҕын бүтүннүүтүн быһаары гыналлар диэн бүөрүн операциятаары сытар ыарыһах. Сэмэн улаханнык санааргыыр, 26-тыгар эрэ сылдьан аҥар атахтаах хаалара олус ыарахан, дьулаан. Атахпын быстахтарына ханна барыахпыный, Шура миигин атаҕа суох киһини кытта кэргэн буолан олоруо дуо, Сахам сиригэр төрөөбүт дойдубар баран олордохпуна табыллара дуу, тугу үлэлээн олоруохпунуй, үөрэммит идэм байыаннай үөрэх атахпын быстахтарына хаалар миэхэ туһалаабат, онтон ураты туох да идэм суох, хайдаҕын да иһин саҥа идэни буллахпына, баһылаатахпына табыллар, туох идэни баһылыыр ордук буолуой? Атаҕа суох дьон үгүстэр остуорас эбэтэр саппыкы абырахтааччы буолааччылар. Остуорастыырга үөрэнэр наадата суох, оттон саппыкыны абырахтыырга үөрэниэххэ табыл үөрэннэххэ табыллар. Сэмэн ити санаатынан үс хонно врачтар сарсыардааҥҥы киириилэригэр киниэхэ соччо тохтооботтор, кэлэн хайдах утуйбутун, хайдах аһыырын, тахсан киирэрин эрэ туоһулаһаллар. Суорҕанын арыттаран буутун көрөллөр, кырдьык буута күн аайы соноон иһэргэ дылы. Операция оҥоһулларын туһунан тугу да саҥарбаттар. Сэмэн манна киирэн сыппыта төрдүс хонугун күнүгэр Николай Егорович Мамбланов соҕотоҕун киирэн кэллэ, кини куойкатын аттыгар олордо, бэрт өр Сэмэн атаҕын көрдө, чинчийдэ, мээрэйдээтэ, бигээтэ. Ол былаһын тухары тугу да саҥарбат, Сэмэни кытта кэпсэппэт, көрөн чинчийэн бүттэ. Сэмэн атаҕын суорҕанынан сапта. Врач хайаан да операция оҥоһуллара наада дуу диэн Сэмэн бу күннэргэ саныы сыппыт санаатын ыйытта. Да, товарищ Владимирова, операция оҥоһуллара наада диэтэ уонна Сэмэн түһэн таптайда. Буолуох. Буола оҥоһуллуох оҥоһулла охсоругар баҕаран Сэмэн ааттаһан көрдөһөн эрэр диэтэ. Операция оҥоһуллара наада буоллаҕына тоҕо сытыараҕытый оҥоруоххутун, быһан кэбиһиҥ, эрэйдээмэҥ. Быһар ампутация оҥорор өр буолбат. Маннык эдэр сааскар хорук тымыр тэстибититтэн атаххын ампутациялыыр ыарахан. Ол иһин бу күннэргэ мин аневризм ыарыы туһунан туох суруллубутун ааҕабын. Атаххын ампутациялаабат атын ньыманы көрдүүбүн. Врач оннук ньыма көстүүһүк дуо? Ууга түспүт киһи оттон тутуһа сатыыр дииллэригэр дылы Сэмэн врач ити этиитин иилэ хабан ылан ыйытта. Аневризм ыарыы туһунан медицинскэй литератураҕа аҕыйахтык суруйуллар. Ааспыт 1914-18 сыллардааҕы аан дойду сэриитин кэмигэр аневризм ыарыы туһунан 18 түбэлтэни эрэ суруйбуттар, онтон уона ыарыһаҕы атахтарын ампутациялаабакка ыраастаан хорук тымырдарын баайталаабыттар. Онтон түөрдүгэр гангрена ыарыы буолан операциялаабыт дьоннор өлбүттэр, алтатыгар хорук тымырдарын баайбыт сирдэриттэн аллараа хааннара кыайан барбакка атахтарын ампутациялаабыттар. Онон табаарыс Владимиров туох да үчүгэйи була иликпин. Ол эрээри ампутация оҥорбокко хорук тымыргын баайар операцияны оҥороору гынабын. Табыллыбатаҕына хаһан баҕарар атаххын ампутациялыыр кыахтаахпыт. Врач ити этиитэ Семен Владимировка кыра да буоллар эрэли үөскэттэ. Баҕар мин дьолбор атахпын быһыахтара суоҕа диэн санаа киирдэ. Бу түүн үчүгэйдик утуйда, түһээн кини Шураны кытта бииргэ сылдьар эбит уһугунна. Түннүктэр хараҥалар Хараҥалар түүлүттэн сылтаан Шура туһунан санаата, командировкатыттан кэллэҕэ буолуо дии дии санаата. Кини манна кэлиэҕиттэн соҕотохсуйан сытар Шураны ахтар, бииргэ сытар ыарыһахтарын кытта ону-маны кэпсэтэн эрэ аралдьыйбыта буолар. Кинилэр кэпсэтиилэрэ үксэ ыарыыларын көһүтэр операцияларын, ким операцияны тулуйбакка өлбүтүн туһунан этэ. Сарсыарда киирэн Николай Егорович Мамбланов кини сытар куойкатыгар кэлэн тохтоот, «Сарсын операциялыыбыт, бэлэмнээҥ» диэтэ. Төһө да Семен Владимиров операцияланарын билбитин, көһүппүтүн иһин врач ити этиитэ ытылларга ууруллубут киһиэхэ киирэн билигин ытабыт дииллэрин курдук иһилиннэ. Эт-этэ итийэ, сүрэҕэ нүөлүйэ түстэ ити аата күн сарсын кини атахтаах дуу, атаҕа суох дуу хаалара быһаарыллыахтаах. Бу күн Сэмэҥҥэ хойууну тугу да аһаппатылар, киэһэ утуйуохтарын аҕай иннинэ медсестра киирэн киниэхэ клизма оҥорон иһин ыраастаата, сарсыарда биир ыстакаан хара чэйи иһэртилэр уонна эмиэ оһоҕоһун сууйдулар, бааннайга сууннаран ыраас таҥаһы таҥыннардылар. Сарсыарда Николай Егорович кэлэн Сэмэнтэн ыйытта хайдах утуйдуҥ уонна илиитин ылан сүрэҕэ тэбэрин аахта. Табаарыс Владимиров операция бэлэмҥин дуо? Бэлэммин, врач. 11 чаас чугаһыыта медсестра киирдэ Сэмэни туруоран процедурнай хоско киллэрдэ, икки окумалларыгар укуоллаата, сотору соҕус операционная диэн суруктаах ааҥҥа аҕалла. Киирдилэр, киэҥ сырдык хос ортотугар маҥан таҥас сабыылаах операционнай остуол турар. Ол остуол икки өттүтүгэр үгүс операционнай инструменнар, таас иһиттэр, баата, тампоннар толору угуллубут баанкалара бааллар. Хос иһигэр хас да маҥан халааттаах эр дьон уонна медсестралар харахтара эрэ көстөр гына маарыланан сирэйдэрин тууна баанан тураллар. Табаарыс Владимиров олор диэн Мамбланов операционнай остуолу ыйда. Сэмэн олордо, билигин ырбаахыгын өрө тарт, тоноҕоһуҥ уҥуоҕун сүһүөҕүнэн укуол оҥоруом, кыра соҕустук төҥкөй. Укуоллаатылар, соччо ыалдьыбата. Туох да саҥата суох 5 мүнүүтэ курдук көһүтэн турдулар, онтон Николай Егорович Сэмэҥҥэ эттэ: «Ыл, атахтаргын көтөҕөн остуолга сыт». Сэмэн икки атаҕын өрө көтөҕөн сатаата да кыайан көтөхпөтө. Биир Маҥан халааттаах киһи кэлэн Сэмэн атахтарыгар өрө тардан остуолга уурда. Сэмэн сытта. Маҥан таҥаһынан атахтарын саптылар, операциялаары бэлэмнэнэн барбыттарын өйдөөн Сэмэн ыйытта: «Төһө өр атахпын операциялыаххытый? Чаас. Чаас 40 мүнүүтэ курдук», диэтэ Мамбыланов саҥата. Сэмэн хараҕын истиэнэҕэ ыйанан турар чаһы стрелкаларыгар араарбата. Кини көрөр, көрөр көрүүтэ, кэтэһэр кэтэһиитэ чаһы стрелкатын хаамыыта. Атаҕар операция оҥороллор, инструменнар тыаһыыллар, аҕал, тут, тампонна, баай диир саҥалар иһиллэллэр. Арыт тугу эрэ тардар быһыылаахтар остуолтан соһон түһэриэх курдук кирдиэхтэтэллэр, сыҕарыҥнаталлар. Ол эрээри атаҕа букатын ыалдьыбат. Операциялаабыттара биир чаас буолла. Сэмэн чараас өрбөх бүрүөһүннээх тимир сирэйдээх остуолга сытарыттан уҥуохтара дьаралыйдылар. Эргиллиэн баҕарар хамсаары гыммытыгар хамсаама, диэтэ Мамбыланов саҥата. Аны хайда эмэ гынан 40 мүнүүтэни тулуйдарбын дии саныы сытта. Көһүтэр санаатыгар 40 мүнүүтэ уһаабытын эриэхсит, ол эрээри барар аата барар. Сэмэн кэтэһэр, 40 мүнүүтэтэ туолла. Врач бүттүгүт дуо? диэн Сэмэн ыйытта. Суох бүтэ иликпит, билигин да ыраах, аневризме эрэ арыйдыбыт, диэтэ Николай Егорович Мамбланов. Остуол кытаанаҕа бэрт, көхсүм ыалдьар, хамсаама сыт. Айакка тулуйуом суох, бүтэргит ыраах буоллаҕына утутуҥ диэн Сэмэн көрдөстө. Уопсай наркозтаах Мамбланов кимиэхэ эрэ дьаһал биэрдэ. Медсестра кэлэн Сэмэн муннун уоһун тууйа маҥан. Таҥас маасканы уурда уонна обургу соҕус таас иһиттэн дьэҥкир уу курдугу дьалкыһытан аҕалан мааскатыгар таммалатта. Куһаҕан сыт муннугар саба биэрдэ. Табаарыс Владимиров ахсааннаах Мамбыланов тэйиччи соҕус туран суруйда: «Биир, икки, үс диэн ааҕабын дуо? Да, да, ити курдук биир, икки, үс диэн аах». Сэмэн ааҕан ботугураан барда, сүүскэ диэри аахта, икки сүүһү, үс сүүһү, онтон түөрт сүүһү ааһан баран өй-май курдук буолан буккуллан барда. Буккулла-буккулла ааҕыым кэриэтин ааҕымыым дии санаан, саҥата суох ах баран сытта. Чэйиҥ, утуйда диир саҥа иһилиннэ. Суох утуйа иликпин диэн Сэмэн төһө күүһэ баарынан эттэ. Сонно тута сүүскэ оҕустарбыт курдук кулгааҕа куугунуу өйө-дөйө түспүтэ. Наркоз биэрэ турбут медсестра кинини саҥарыа эрэ диэн көһүппэккэ турдаҕына суох утуйа иликпин диэбититтэн соһуйан наркоһу эмискэ тоҕо тутан кэбистэ. Ахсааннаах диир саҥаны Сэмэн өй-мэй сытан иһиттэ. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, аҕыс. Сэмэн ахсааны ааҕар бэйэтин саҥатын бэрт ыраахтан истэр курдук онтон хайда эрэ кинини сүр улахан көлөһөҕө олордон баран маҥнай аргыый онтон улам түргэтэтэн эрийэргэ эргитэргэ дылы гыннылар онуоха ким эрэ саҥата өссө тыыннаах өссө тыыннаах өссө тыыннаах тыыннаах диэн иһилиннэ ону кытта тэбис тэҥҥэ кулгааҕа биир кэм тимир тимиргэ охсуллан чачыргыырга дылы буолла Төһө өр операциялаабыттарын, хаһан операциялаан бүппүттэрин, хайдах операционнай хостон таһаарбыттарын, ханна киллэрэн сытыарбыттарын Сэмэн билбэт. Биирдэ өйдөөтөҕүнэ ким эрэ кини икки иэдэһин таһыйан лабырҕатар. Онтон эмиэ тугу да өйдөөбөт буолла. Иккистээн өйдөнөрүгэр күөмэйи аһыйар тыла айаҕар баппат буола сонообут, хаппыт курдук мэйиитэ эргийэр, сүрэҕэ өлөхсүйэр. Ыараан хаалбыт халтаһатын аҕыйах арыйан көрдө, кини үрдүгэр букатын билбэт сааһыра барбыт дьахтары нөрүйэн олорор уонна икки тыһынан иэдэстэрин таһыйан лабырҕатар. Мэйиитэ эргийэрин, сүрэҕэ өлөхсүйэрин тулуйумуна Сэмэн «Ых!» диэн ынчыктаата. «Оо, тилинниҥ дуу?» иэдэһин таһыйа олорбут дьахтар үөрэн саҥаллайда. «Өлбүтүм дуо? Уута-уута» диэн Сэмэн көрдөстө. «Наркоз кэнниттэн өр кыайан уһуктубатаҕыҥ. Ол иһин ити этэбин. Уу иһэриҥ сатаммат. Сэмэн бу кэмҥэ туох буолан сытарын, туох наркоһун туһунан дьахтар этэрин кыайан өйдөөбөтө, тыла чороччу хатан хаалбыт мэктиэтигэр айаҕар баппат, хатыылаах курдук буолбут этэ. Уута, уута диэн кыайан иһиллибэт буола мөлтөөбүт куолаһынан көрдөстө. Медсестра кыракый лоскуй маарыланы пинцетинэн ылан ууга укта уонна эрийэ тутан ыган баран Сэмэн уоһун сотто. Айаххын ат, тылгын сотуом. Сэмэн айаҕын атта, медсестра кини тылын тымныы ньиччэҕэй маарылаан сотто, тылыгар сиик биллибитигэр Сэмэн хайда эрэ хараҕын сырдаата. Атаҕым баар дуу, быспыттар дуу дии санаан тутан көрдө, атаҕын буута чороччу бэрэбээскилэммит, хаҥас атаҕын тарбахтара тоҥоллор, аһыйталаан ылаллар, өссө ордук тиҥилэҕэ уотунан хаарыйталыыр курдук ыалдьар. Дьиибэтэ баар уҥа буута операцияламмыт хаҥас буутунааҕар ордук ыалдьар. Атаҕым туох буолан ыалдьарый дии санаан ыалдьар сирин туппахтаата. Уҥа атаҕын буутун ортотугар тугу эрэ үллэ сылдьар гына силимнээбиттэр. «Уута» диэн медсестраттан көрдөстө. «Уу иһэриҥ табыллыбат, айаххын аттылгын сиигирдиим». Медсестра отоһо туран инниччэҕэй маарыланан кини тылын сотон сиигирдэр, тамаҕа хаппыт арыый ааһарга дылы буолла. Кинини атын букатын билбэт палаататыгар киллэрэн сытыарбыттарын дьэ өйдөөн көрдө, түннүк хараҥа түүн быһыылаах. Мамбыланов киирдэ. Кэлэн Сэмэн уҥа илиитин ылла, чаһытын ылан сүрэҕэ тэбэрин аахта. Наркоһа ааспыта өр буолла дуо? Мамбыланов медсестра ыйытта. Саҥардыы ааста. Табаарыс Владимиров хайдаххыный? Атаҕым тарбахтара тоҥоллор, аһыйаллар диэн Сэмэн сэниэтэ суохтук эттэ. Екатерина Ивановна грелканан атаҕын ититиҥ. Медсестра таҕыста Николай Егорович Мамбыланов палаата иһигэр төттөрү-таары хаамыталаата. Табаарыс Владимиров сарсын үчүгэй соҕус буоллаххына кэргэҥҥин киллэрэн көрүһүннэриэм диэн Сэмэни соһутан үөртэ. Шура кэлбит дуо? Операциялаан бүтээппитин кытта миэхэ киирбитэ эйигин көрсүөн олус баҕарар. Операцияламмыккын истэн бэркэ айманна, наркоз кэнниттэн өйдөнө илигиҥ. Бу түүн үчүгэйдик утуйдаххына сарсын көрүһүннэриэҕим. Сэмэн төһө да өй-мэй курдук сыттар Шура кэлбитин врач сарсын көрүһүннэриэх буолбутун истэн, үчүгэй буолуоҥ врач диэн ботугураата. Медсестра хас да грелканы киллэрэн Сэмэн операцияламмыт атаҕын тобугун тобугуттан алын өттүн саба уурталаата. Екатерина Ивановна бу түүн грелкалары сотору-сотору уларытаарыҥ, атаҕыҥ тула баатата ук диэн. Мамбыланов дьаһал биэрэн таҕыста. Сэмэн куойкатын аттыгар медсестра олордоох ханнык эрэ халыҥ кинигэни ааҕар. Сэмэн сылайбыт, сэниэтэ эстибит курдук кэпсэтэр да, саҥарар да күүһэ суох. Хараҕын быһа симэн хамсаабакка сытта, өр сыппыта дуу, өтөр сыппыта дуу, нухарыйан түлэй-балай буолан иһэн медсестра ааҕар кинигэтин лииһин арыйар тыаһыттан уһугунна. Нэһиилэ халтаһатын арыйан көрдө. «Сестра» дии Санаата суохтук ыҥырда: «Тугуй, туохха наадыйаҕыный? Мин аттыбар чугас олорума, мин утуйуом», диэн ботугураата. Екатерина Ивановна туран Сэмэн атаҕар уурталаабыт грелкаларын Туппахтаан көрүтэлээтэ, сорохторун ылан таҕыста, итии уу кутан киллэрдэ. Сэмэн атаҕын баатанан үллүйдэ. «Сестра, мин утуйуохпун баҕарабын» диэтэ Сэмэн уонна хараҕын симнэ. «Таҕыстым, таҕыстым, наадыйдаххына ити электрическэй звоногу баттаар». Сэмэн утуйда, палаата аана аһыллар тыаһыттан уһугунна. Көрбүтэ сестра кэлэн ааны бэрт кыратык сэгэтэн кинини одуулаһа турар. Сэмэн уһуктубутун көрөөт ааны саба оҕуста. Ити курдук Сэмэн уһукта-уһукта бу түүн утуйда. Сарсыарда атын сестра киирэн киниэхэ градусник туруорда. Сэмэн икки атаҕа иккиэн ыалдьаллар, бааһырбатах атаҕа туохтан ыалдьан билээри сестраттан ыйытта. Операцияламматах атаҕым тоҕо ыалдьарый? Операциялыылларыгар аневризмаҕын арыйалларыгар уонна хорук тымыргын баайалларыгар хааныҥ элбэхтик барбыта. Ол иһин хаан эбээри физиологическай раствору уҥа атаххынан куппуттара. Онтон ити буутуҥ ыалдьар. Куттаныма, ааһыаҕа. Сэмэн истэн эрэ кэбистэ. Медсестра туруорбут градусигын ылан көрдө. Операцияламмыт атаҕыҥ хайдаҕый? Кыратык ыалдьар тоҕо эрэ атаҕым тарбахтара тоҥоллор. Хааныҥ кыайан тиийбэт. Ааһыаҕа, атаххын Атаххын ампутациялаабатахтарыгар махтан, Николай Егорович эйигин олус аһынар. Сэмэн эмиэ тугу да саҥарбата. Медсестра тахсарын аҕай кытта врач Мамбланов киирдэ кэлэн Сэмэн илиитин ылан сүрэҕин тэбэрин аахта. «Хайдахпыный, хайдахпытый, бөөлүүн төһө сүдү утуйдуҥ?» «Үчүгэй», диэтэ Сэмэн. «Кырдьыга бэҕэһээ эрэ операцияны барбыт киһиэхэ туох үчүгэй кэлиэ баарай, ыараханнык сытара. Кыралаан утуйбутум. Атаҕыҥ хайдаҕый, ыалдьар да?» «Улаханнык ыалдьыбат, тоҥор. Уонна онон-манан аһыйталыыр, тоҕо оннук буолара буолла? Амбыланов суорҕаннар ыйда, грелкалары туора уурталаан баран Сэмэн операцияламмыт атаҕын одууласта, онтон өр соҕус таалан турда, туох да диэбэтэ суорҕаны сапта. Кэргэҥҥин көрүһүннэрэ киллэрэбин дуо? Киллэр, врач. Сөп, диэтэ Николай Егорович таҕыста. Шурабын көрсүөм диэн Сэмэн үөрэ санаата. Үөрбүтүттэн буолуо атаҕын ыарыыта соччо биллибэт курдук буолла. Сэмэн хараҕын аантан араарбат Шура киирэрин кэтэһэр. Сарсыардааҥҥы киирэн көрүүгэ хас да врач, медсестралар киирдилэр. Ол аата Николай Егорович Мамбланов сарсыарда госпитальга кэлээт, киниэхэ киирэн бөөлүүн хайдах утуйбутун, операция кэнниттэн туруга хайдаҕын билээри киирэ сылдьыбыт. Көр, Николай Егорович миэхэ кыһанар эбит, Сэмэн үөрдэ. Мамбланов киирсибит врачтарга Сэмэн суорҕанын арыйан операцияламмыт атаҕын көрдөрө-көрдөрө, хорук тымыра баайыллыбытыттан хаана кыайан аллара барбат буолан, тириитин өҥө уларыйбыт Операциялыырбытыгар биһиги эрэл санаабыт хорук тымырыттан атын кыра тымырдара кини оруолун ылан хаанын аллара ыытыахтара диэн этэ. Ол аны үс-түөрт хонугунан эрэ хайдах-туох буолара биллиэҕэ. Врачтар тугу да саҥарбатылар, хас да киһи олбу-холбу Семен операцияламмыт атаҕын тутан бигээн көрүтэлээтилэр. Атахпын быспатахтар диэн Сэмэн үөрэ сыппыта баара дьиҥнээҕэ аны үс-түөрт хонугунан эрэ биллииһи. Палаататын Палаататын аана аһылынна, Шура кэллэ дии санаата, санитарка Дунбасова кини сарсыардааҥҥы аһылыгын киллэрдэ. «Чэйи сылааһына ис» диэтэ Дунбасова уонна тахсан барда. Сэмэн чэйи ылан сыпсырыйда, табаҕа хаппыта бэрт буолан атын аһы аһаабакка чэйи эрэ истэ. Онтон эт-этэ итийэргэ, хараҕа сырдыырга дылы буолла. Ити курдук сыттаҕына ким эрэ атаҕын тыаһа кини аанын таһыгар кэлэн тохтоото. Санитарка Дьахтар иһитэ хомуйа кэллэҕэ, ааҥҥа маҥан халааты кэппит Шура сирэйэ көһүннэ. Кини сирэйэ кытарбыт хараҕын уута иэдэһинэн сүүрэр. Мичээрдиир да, ытыыр да быһыылаах, тугу да саҥарбат кэлэн Сэмэн сирэйигэр саба түһэн хараҕын уутун сотунна. «Шура, тоҕо ытыыный? Атахпын быспатылар» диэн сибигинэйдэ Сэмэн. «Сеня хайдаххыный? Ытаама, син үчүгэй үчүгэйдик устуулла ылан олор. Шура олордо, Сэмэн хаана суох курдук кубарыйан хаалбыт тымныы илиитин ылан имэрийдэ, тарбахтарын төбөлөрүн уураталаата. Шура илиитин сылааһа Сэмэн сүрэҕэр тиийэ билиннэ. Сеня бэҕэһээ киэһэ мин поездтан түһээт кэлэ сылдьыбытым. Киллэрбэтэхтэрэ дуо? Сэмэн сэниэтэ суох куолаһынан ыйытта. Отделение сэбиэдиссэйигэр Мамбалановка киллэрбиттэрэ кини миэхэ операцияны субу оҥорон бүттүбүт, наркоз кэнниттэн уһукта илик, киллэрэр, көрүһүннэрэр кыаҕым суох диэбитэ. Ытаабытым. Кини миигин уоскуппута, өлбөтөх буоллаҕына көрүһүннэриҥ диэн көрдөспүтүм. Онно бу пропуһу суруйан биэрбитэ, дии-дии Шура илиитигэр тута сылдьар лоскуй кумааҕытын көрдөрдө. Кэлбитин үчүгэй Шура. Сеня атаххын туох дииллэрий? Үчүгэй буолуо дииллэр, диэн Сэмэн кэргэнин уоскутаары сымыйалаата. Кырдьыга сымыйалаата диир сыыһа. Кини бэйэтин баҕа санаатын эттэ. Да, Сеня бэҕэһээ киэһэ уонна билигин эмиэ Мамбалановтан эн атаҕын туһунан ыйыппытым. Туох диэтэ? Операция үчүгэйдик ааста, оттон хайдах буолара билигин да биллибэт диэтэ. Ити курдук кэпсэтэн эрдэхтэринэ врач Мамбланов киирэн Шураҕа бүгүн сөп буолла, сарсын көрсө кэлээр, сынньанныҥ диэтэ. Врач сарсын миигин киллэриэхтэрэ дуо? Пропуск биэриэм киллэриэхтэрэ дии-дии врач Мамбланов Шураны илдьэ таҕыста. Сэмэн эмиэ соҕотоҕун хаалла, кырдьык улаханнык илистибит сылайбыт курдук. Врач Мамбланов биэрбит пропуһунан Шура күн аайы кэлэн биир чаас курдук Сэмэн аттыгар олорон ону-маны кэпсэтэн барар. Сэмэн бу күчүмэҕэй күннэригэр Шура кэлэн көрсүбүтэ. Көрсүбэтэ буоллар улаханнык буорайыа эбит. Операцияламмыта үс хонно. Кини соҕотоҕун операция кэнниттэн ыарахан ыалдьааччыларга аналлаах шоковай хоско сытар. Манна биир куойка, тимир остуол, тумбочка уонна электрическэй звонок бааллар. Бу күннэргэ сарсыарда аайы Мамбланов бэйэтэ киирэн «Хайдах утуйдуҥ, атаҕыҥ ыалдьар дуо?» диэн ыйытан тахсар. Сэмэн атаҕын бэрэбээскитин өһүлбэттэр, таһыттан эрэ көрөллөр, туппахтыыллар, бигииллэр. Ити курдук үс хонук ааспытын кэннэ сарсыардаан киирэн көрүүгэ Николай Егорович Мамбланов эттэ: «Перевязочнайга атаҕын көрүөхпүт». Сонно тута каталканан киллэрэн Сэмэни онно ууран бэрэбээскилиир хоско аҕаллылар. Атаҕын бэрэбээскэтин өһүлэн көрдүлэр, тугу эрэ ботугураһан кэпсэттилэр Тилэр да Сэмэн үчүгэйдик өйдөөбөтө. Кэпсэтэллэриттэн сэрэйдэххэ, атаҕын балаһыанньата куһаҕан быһыылаах врачтар бэрт өр чинчийэн баран хас да сиринэн атаҕар тугу эрэ ойуулаатылар, онтон халыҥ гына баатанан суулаан бэрэбээскилээн кэбистилэр уонна палаататыгар киллэрэн куойкатыгар сытыардылар. Врач атаҕым туох буолбутуй Сэмэн чахчытын истээрэ Мамблановтан ыйытта. Билиҥҥитэ соччо үчүгэйэ суох, хааныҥ кыайан тиийбэт хас да сиринэн атаҕыҥ этэ өлүтэлээбит, сарсын көрүөхпүт, куһаҕан буолуох буоллаҕына ампутациялыырбытыгар тиийэбит Сэмэн сүрэҕэ ытырбахтыы, санаата харааста, хараҕа хараҥара түстэ. Операцияланан бачча эрэйи көрбүтүн кэннэ атаҕын быһаллара олус ынырык. Күнүс Шура кэлэн санаатын аралдьытта, Шура киирээт Сэмэн сирэйин хараҕын уларыйбытын арбы-сарбы буолан сытарын көрбүтэ. «Сеня, туохтан бу курдук санаарҕаатыҥ, атаҕыҥ ыарыыта бэргээтэ дуо?» диэн куттаммыт курдук ыйыталаста. Оттон Сэмэн атаҕым туруга куһаҕанын туһунан врач эппитин биллэрбэтэ. Сарсыардааҥҥы кэрийэн көрүүгэ врачтар кини палаататыгар киирбэтилэр, медсестра санитарканы кытта Сэмэни каталкаҕа ууран бэрэбээскэлиир хоско тэрилэтэн аҕаллылар. Манна Николай Егорович Мамбланов уонна хас да атын врачтар бааллар. Сэмэн атаҕын бэрэбээскэтин өһүллүлэр, Мамбланов бэрт өр чинчийдэ, онтон туох эрэ инструменын көрдөөн ылан атаҕын тиҥилэҕин кырыйан барда. Бэрэбээскилиир остуол аттыгар хап-хара лоскуй эттэр кырадаһыннара түһүтэлээтилэр. Сэмэн этэ бастаан тугу да билбэт, ыалдьыбат этэ эмискэ уот аһайталаан ылла. «Айакка, врач ыалдьар» диэн өрө татакаланна. Врач Мембланов ханнык эрэ мааһынан сыбаан, бэрэбээскэ оҥороругар сестраҕа эттэ. Бааҥкалаах араҥас мааһы маарылаҕа биһэн баран тиҥилэҕэр саба ууран бэрэбээскилээтэ. Операциялаабакка атаҕын быһан кэбиспиттэрэ буоллар билигин быспыт баастара оһон кэм аргыый арыый аҕай буолуо эбитэ дуу, билигин ханна баарый хаана кыайан түһүмүнэ атаҕын этэ өлөн эрэр. Бэрт кыраттан да киһи тэмтэрийэр буолар эбит, Файнберг кинини эрдэ туруорбатаҕа буоллар хайа сахха үтүөрбүт үлэтигэр тахсыбыт буолуо этэ. Онто ити баар атаҕын ампутациялаары гыналлар. Сэмэн бүгүн бэрэбээскилиир хоско врач кини атаҕын өлбүт этин кырыйбытын Шураҕа эппэтэ. Кини атаҕын быһалларын быспаттарын чуолкайа биллиэр диэри кэпсээн, кэргэнин куттуон, хомотуон баҕарбата. Сарсыарда Сэмэни эмиэ каталкаҕа ууран, бэрэбээскэлиир хоско киллэрдилэр, эмиэ бэрэбээскэтин өһүлэн көрдүлэр. Мембланов өр соҕус саараабыт курдук турбахтаан баран сестраҕа кыптыйда диэтэ. Врач ампутациялыыры ылаары гынаҕыт дуо? Атаххын сарсыҥҥа диэри хааллараары көрөөрү гынабын, диэтэ Николай Егорович Мембланов уонна бэҕэһээ кырыйбыт сириттэн хап-хара лоскуйдары кырыйталаан түһэртээтэ. Атын сиртэн эмиэ ойо кырыйда. Маастаан баран бэрэбээскилээҥ диэтэ. Сарсыарда көрүөхпүт. Шураны бүгүн Сэмэн олус санаата хараастан көрүстэ, сарсын атахпын быһаллара буолуо диэн куттанан ахан сытар. Шура киирээт кини санаата түһэн сытарын көрдө. Сеня атаҕын куһаҕан дуо? Да, сарсын быһаллара буолуо. Оо, диэн Шура бүк түстэ ытаан барда. Сэмэн тугу да саҥарбата, бэйэтэ ыксаан сытар буолан туох диэн Шураны уоскутуой. Шура балачча ытаан баран хараҕын уутун хотунна, Сэмэни уу-хаар баспыт хараҕынан көрүтэлээтэ. Сеня кытаат, тулуй, хайыахпытый, врач ынан таххан хааллараары операциялыы эмтии сатаабытын үрдүнэн кыайтарбатах буолтун кэннэ аҥар да таттаахтар сылдьаллар, олороллор буолбат дуо, биһиги да олоруохпут. Шура тоҕо миигин атах-атаҕа оҥостуоххунуй? Өлүөр бары лабаалара бүтүн киһиэхэ. Сеня, саҥарыма, истиэхпин да баҕарбаппын. Суох, Шура, иһит, ЗАГСаламмыппыт эрэ диэн, атаҕа суох киһини миигин сүгэ-көтөҕө сылдьыаҥ дуо? Сеня, саҥарыма, ити этэргин истиэхпин да баҕарбаппын. Эйигин туох да буолбутун иһин хаалларыам суоҕа. Арай мин бу эн курдук ыалдьыбыт буолуум, миигин хаалларыаҥ этиҥ дуо? Эт. Суох, хаалларыа суох этим, диэн Сэмэн ис сүрэҕиттэн эттэ. Бу этиигэ андаҕар курдук, бу этиитэ андаҕар курдук иһилиннэ. Сеня атаххын быһа иликтэринэ эн биһикки тоҕо бу курдук кэпсэтэбитий? Баҕар эн биһикки дьолбутугар атаххын быһыахтара суоҕа дии, Шура эрэллээх бэйэлээхтик Сэмэн диэки мичээрдээтэ. Төрдүс баһа Дьэ ити курдук икки ыйтан ордук эмтэнэн баран Сэмэн Владимиров үлэлиир этэрээтигэр төнүннэ. Операцияламмыт атаҕынан кыратык доҕолоҥнуур даҕаны кинини көрбүт медицинскэй комиссия үтүөрбүт, үлэлиир кыахтаах диэн быһаарыы биэрбитэ. Этэрээккэ кэлэн Сэмэн штаб начальнигар Михайловка киирдэ. Кинини көрөөт Михайлов «Аа, табаарыс Владимиров, атаҕыҥ хайдаҕый?» диэбитинэн көрүстэ. Сэмэн медицинскэй комиссия биэрбит быһаарыытын туттарда. Михайлов ону ааҕа олордоҕуна «Операциялаатылар, үтүөртүлэр» диэт диэтэ быһаччы. «Даа» диэн Михайлов комиссия быһаарыытын ааҕан бүтээт саҥа аллайда. «Бааһырбатаҕыҥ, операцияҕа өр буолбатаҕыҥ буоллар эйигин Иван Иванович Бабинцев оннугар застава начальнигынан хаалларар санаалаах этибит. Билигин онно саҥа начальник ананна. Киниэхэ көмөлөһөөччүнэн үлэлии тахсаргар тиийэҕин. Табаарыс Михайлов застава начальнигынан мин үлэлиирим өссө эрдэ, үөрэниэхпэр үгүһү билиэхпэр наада. Ити курдук табаарыс Владимиров таҕыс, үлэлээ, истэбин. Сэмэн ойон турда уонна тахсаары аан диэки эргилиннэ. Табаарыс Владимиров тохтуу түс, дии-дии Михайлов тимир сейфаҕа барда, Сэмэн диэки көрөн кэбиһэ-кэбиһэ аста уонна кыракый кыһыл хоруопканы ылла. Сэмэҥҥэ кэллэ. Табаарыс Владимиров умнан кэбиһэ сыстым. Ковальчугу туттарыгар хорсун быһыыгын көрдөрбүккэр Советскай Союз пограничнай чаастарын управлениетын начальнига эйигин үрүҥ көмүс чаһынан наҕараадалаабыта. Ону эйиэхэ бу туттарабын. Баһыыба, табаарыс начальник. Заставаҕар таҕыс, үчүгэйдик үлэлээ. Истэбин. Сэмэн үөрэн-көтөн этэрээт штабын начальнигын кабинетыгар таҕыста. Көрүдүөргэ тахсаат кыракый кыһыл хоруопканы арыйан чаһыны ылла. Бу Омега диэн хармаан чаһыта эбит. Хаппаҕар табаарыс Владимировка диверсаны тутарыгар хорсуннук хорсунун көрдөрбүтүн иһин диэн быһыы суруктаах. Шура кини госпитальтан кэлэрин көһүтэн күтүөтүн аахха Тирасполь куоракка олороро, Сэмэн Обруччу заставатыгар тахсар буолбутун Шура истэн тоҕо эрэ кэри-куру буолла. «Шура, туох буоллуҥ? Урут үлэлээбит олорбут сирим дии. Онно тахсарбыт үчүгэй буолбат дуо?» Кэргэнэ туохтан бу курдук буолбутун өйдөөбөккө ыйытта. «Онно тахсан ханна олоруохпунуй?» Шура тоҕо эрэ хараҕын уутун сотунна. «Шура, чудачка! Урут мин олорбут хоспор олоруохпут буоллаа дии, Сэмэн мичээрдээтэ. Хата, хомуна оҕус. Хайдах, сибилигин тахсабыт дуо? Сибилигин, Шура, сибилигин. Эйигин олус таҕынныым, Сэмэн кэргэнин кууһан уураары гынар. Кэбис, Сеня, тохтоо, биһиги сарсын да тахсарбыт табыллыбат дуу? Табыллыбат дуо? Мин үлэбэр тахсарым билигин да үс хонук баар. Мин даҕаны Сарсыҥҥа диэри манна тугу гыныахпыный? Сеня оттон чэй өрүнэр, күөс күөстэнэр, таҥас суунар, туох эмэ иһиттээх буоллахпытына табыллара буолуо. Ыал аата буолан баран, хайдах туга да суох, диэн Шура тоҕо кинилэри сибилигин тахсаллара табыллыбатын Сэмэҥҥэ өйдөттө. Кырдьык даҕаны, иһит-хомуос тэриннэхтэринэ, атыыластахтарына табыллар эбит. Сарсыарда эрдэ туран оспуоччугунан уобуруччу заставатыгар бардылар. Кэлэн олбуор аанын таһыгар Шураны хаалларан баран Сэмэн застава кэнсэлээрийэтигэр киирдэ. Саҥа начальник Дмитрий Харин киниэхэ көмөлөһөөччүнэн үлэлии Владимиров тахсыбытын сөбүлээбэтэх курдук көрүстэ. Аҕыйах хонуктааҕыта Харин манна начальнигынан ананан тахсарыгар этэрээт штабын начальнига Михайлов быһа-бааччы Владимиров бааһыран госпитальга киирбэтэҕэ буоллар кинини аныа этибит диэн эппитэ. Ол начальнигынан анаары гынар киһилэрэ үтүөрэн бу үлэлии кэллэ. Халины кытта Сэмэн хас да ый үлэлээтэ, кинилэр бу кэм устатыгар соччо-бачча кэпсэппэттэр, Владимиров бэйэтин эбээһинэн эҥкилэ суох толорор. Ити курдук үлэлии олордохторуна этэрээттэн телефонограмма кэллэ. 36 Обручтааҕы застава начальнигын көмөлөһөөччүтүн Владимировы Рыбництааҕы комендатура алтыс Выхватинцатааҕы заставатын начальнигын солбуйтара ыытарга. Бу застава начальнига Федор Степанович Амельченко муҥурдааҕын быстара госпитальга киирэр буолбут Сэмэн кинини солбуйуохтаах. Выхватинца заставатыгар Сэмэн ыйтан ордук кэм застава начальнигын солбуйан олордо. Тирасполь куораттан Шура уолламмытын туһунан биллэрдилэр. Сотору соҕус Шура уол оҕо төрөөбүтүн туоһулуур родилка ыспыраапкатын кытта кыракый саппыысканы ыыппытын тутта. Шура хоруйбут Сеня оҕобутун эн ЗАГСалаа, бэйэҥ сөбүлүүргүнэн ааттаа диэн. Сэмэн уол оҕоломмутуттан олус үөрдэ, кэргэнин хаппыыскатын уонна ыспыраапканы хаста эмэ аахта. Оҕобутун ким диэн ааттатарым ордук буолуой? Эр дьон ааттарын барыларын сүүмэрдээтэ, биир да аат сөп түбэспэт курдук. Ити курдук мучумааннана сылдьан Сэмэн төрөөбүт дойдутун ахтаһа санаата. Кыыс төрөөбүтэ буоллар Лена өрүс өлбөт-сүппэт аатын биэриэ этим. Уолбар Бэйэ эрэ Алдан өрүс аатын биэрэрим дуу, суох мин олоҕум Алдан өрүскэ туох да сыһыана суох. Оччоҕо оттон Витим өрүс аатынан ааттаатахпына Витим, Витя син буолсу буолбат дуо? Мин дьонум Витим өрүскэ дьоллорун көрдүү кэлбиттэрэ үһү. Онтон дьоллорун булбуттара дуо? Советскай былаас олоҕурарын аҕам онно көрсүбүтэ. Дьоллорун буллахтара ол дии. Уолбун Витим. Диэн ЗАГСаҕа суруттарым. Дьиэбитигэр кинини Витя, Витенька диэн ыҥырыахпыт. Ити курдук быһаарынан Сэмэн Выхватинца сельсоветыгар киирэн ЗАГСаҕа суруттарбыта. Ол киэһэ кэргэнигэр суруйбута: «Оҕобутун мин Витим диэн ааттаатым. Биһиги кинини улаатыар диэри Витя диэн ыҥырыахпыт. Тоҕо мин оҕобутун ити курдук ааттатан ЗАГСаҕа суруттарбыппын кэллэххинэ кэпсиэм Шура. Витя диэн куһаҕана суох аат буолбат дуо? Мин оҕобутугар ити ааты бэрдэрбиппин Шура эн эн да сөбүлүүр инигин. Шура сигариэм билигин миигиттэн ордук дьоллоох киһи ама ким баар үһү. Эн биһикки холбоспут дьолбут, тапталбыт түмүгэ оҕобут. Сэмэн төһө да бу күннэргэ муҥура суох үөрүүлээҕин иһин кэргэнин уонна оҕотун көрөр кыаҕа суоҕуттан мунчаарда. Федор Степанович Амельченко госпитальга өр буолбата, муҥурдааҕын быстаран үтүөрэн кэллэ уонна заставатын туппакка эрэ икки ыйдаах уочараттаах сынньалаҥар барарга быһаарынна. Ол туһунан коменданы кытта кэпсэттэ. Эмиэ икки ый устата Сэмэн кэргэнин оҕотун көрбөккө манна олорууһук. Ыксаата отряд штабын начальнигар Михайловка ааттаан рапорт суруйда. Онно кэргэнэ оҕоломмутун, Тирасполь куоракка киирэн ыал муннугар кыбыллан олороллорун этэн, кинини урут үлэлээбит заставатыгар төннөрөллөрүгэр көрдөстө. Суругун ыыппыта аҕыйах хонук ааһыыта отряд штабыттан Сэмэн Владимировы Тирасполь куоракка ыҥыттардылар. Владимирова Владимировы тоҕо этэрээккэ ыҥыттарбыттарын комендант да Владимиров бэйэтэ да билбэттэр. Сэмэн этэрээт начальнигын кабинетыгар киирбитигэр «Товарищ Владимиров, выхватенцатааҕы застава начальнигын солбуйа бараргар кэргэнин оҕолоноору сылдьарын тоҕо эппэтэххинэ биһиги атын да киһини ыытан солбуйтарыа этибит диэтилэр. Быстах кэмҥэ солбуйа бараҕын диэн этиллибит этэ. Ол быстах кэм иһигэр кэргэнин оҕоломмут, кэргэнин оҕолоноору сылдьарын билбэт этиҥ дуо? Сэмэн тугу да саҥарбата, ама кэргэнэ ыараханын кини хайдах билиэ суоҕай, билэрэ. Этэрээт начальнига туран кабинетын иһигэр төттөрү-таары хаамыталаата, онтон Сэмэн Владимиров иннигэр кэлэн тохтоото, утаа соҕус одууласпахтаата. Табаарыс Владимиров эйигин шахталаах заставатыгар көмөлөһөөччүнэн аныырга быһаардыбыт. Шахталаах заставатын начальнига Рулев Москватааҕы үрдүкү пограничнай оскуолаҕа кэтэхтэн үөрэнэр сааскы экзаменын туттарарын саҕана кинини солбуйуоҥ. Ити курдук Семен Владимиров кэргэнин уонна уолун Витяны илдьэ 1931 сыллааҕы муус устар ыйга Шахталаахха көстө. Шахталаах Тирасполь куораттан чугас турар биир эрэ колхуостаах кыракый сэлиэнньэ. Тиниэстир өрүскэ үтэн киирбит үс биэрэстэ усталаах үрдүк үрүҥ таас хайалаах, ол хайа тааһа эрбиинэн Эрбиинэн мастыы эрбэнэр оппуоха тааһа буолан бэрт былыргыттан дьиэ, олбуор, онтон да атын тутууларга туһаныллар. Ол хайа тааһынан Тирасполь, Бендера, Одесса, Аккерман, Дубассары куораттар дьиэлэрэ тутуллаллар. Олохтоохтор тутуу тааһын эрбиир идэлээхтэр. Кинилэр пятерник Эпитерик диэн биэс бөрсүөк усталаах, икки аҥар бөрсүөк үрдүктээх, икки аҥаар бөрсүөк кэтиттээх гына быһаллар. Тааһы ылалларыгар хаайаны да хас да сиринэн дьөлүтэ эрбээн, биэрэстэнэн усталаах шахталары оҥорбуттар. Ол иһин сэлиэнньэ Шахталаах диэн ааттанар. Шахталаах заставата Днестр кытылга кытылын үрдүгэр, сэлиэнньэ ортотугар кыракый эргэ дьиэҕэ баар. Застава начальнига Рулев кэргэнинээн ыалтан хос куортамнаһан олороллор, онон Сэмэн эмиэ хос куортамнаһа ыаллары кэрийдэ. Сотору застава аттытыгар олорор Уваров Уваровтаахтан хос булла. Застава начальнига Дмитрий Рулев биэс хонукка Сэмэҥҥэ демаркационнай линия учаастагын кытта билиһиннэрдэ уонна бэрт тиэтэлинэн экзамен туттара Москвалаата. Сэмэн билбэт учаастагар застава начальнигын эбээһинэһин толоро хаалла, уулуссаҕа көрсөр дьоннору бары түөстэрин сабар бытыктаахтар баттахтарын лэппэччи кырыттарар эбиттэр. Кини Саха сиригэр да, Дальнай Востокка да олорор нууччалары бэрт үгүстүк көрсөрө да бу сэлиэнньэ дьонун курдуктар арай Дьокуускай куорат утары Лена өрүс уҥуор Павловскай сэлиэнньэтигэр көрөрө. Олохтоох дьон кимнээхтэрин үчүгэйдик билсээри Сэмэн маннааҕы колхуос партийнай секретара Елиферий Усовы ыҥыттарда. Днестр уҥуор эһиги сэлиэнньэҕит дьонуттан ким эмит олорор дуо? Сэмэн быһа-бааччы ыйытта. Изот Васильевич Бекалов уола Давид уҥуор олорор буолуохтаах, киниттэн ураты суох. Бакаловтаах тустарынан миэхэ сиһилии кэпсээ эрэ. Изот Васильевич Бакалов биһиги сэлиэнньэбит улахан баайы баай этэ, сүүстэн тахса десятина сирдээҕэ, түөрт уонча көлөлөөҕө, сүүрбэччэ ынах сүөһүлээҕэ. Днестр кытылыгар улахан фруктовай саадтааҕа, уонча булууктааҕа, икки молотилкалааҕа, хас да бурдук ыһар сиэйэлкэлээҕэ. Биир тылынан улахан баай киһи. Кини үс уолаттардааҕа улахана Павел Бакалов гражданскай сэрии кэмигэр Котовской этэрээтигэр эскадрон командирынан сылдьыбыта. Орто уола Давид, кинини 1915 сыллаахха нуучча армиятыгар саллаатынан ылбыттара, сэриигэ сылдьан хорсунун көрдөрбүтүн иһин Георгиевскай кириэһинэн наҕараадаламмыта, прапорщик солотун ылбыта. Бакаловтаах уоллара эписиэр чыыннаммытынан улаханнык киэн тутталлара. Давид гражданскай сэрии сылларыгар Деникин генерал армиятыгар сылдьыбыта. 1920 сыллааҕы кыһын Олунньу ыйга Деникин хотторбут армиятын тобоҕун кытта уҥуор Бессарабияҕа куоппута. 1923 сыллааҕы кыһын ол Деникин армиятын тобоҕун дьоно паарканынан уонна бу биһиги сэлиэнньэбитинэн Днестр өрүһү туораабыттара. Кыраныысса манабылыгар турар красноармеецтары кыргыбыттара. Манан туораабыт бандьыыттары Давид Бакалов салайара кини ийэтин Ийэтинэн уруута киһини Захарий Швецову оччотооҕу маннааҕы ревком председателин дьиэтин таһыгар таһааран ыппыта. Хата өлөр гына таппакка тыыннаах ордубута соҕотох баркылаах эрэ түөһүн курдаттанан баран Тирасполь куоракка киирэн Котовской этэрээтигэр тыллаабыта. Ол киэһэ Котовскай кыһыл этэрээтэ тахсан пааркаҥҥа уонна манна баар үрүҥ баандалары урусхаллаабыта. Давид Бакалов баандатын тобоҕун илдьэ уҥуор Бессарабияҕа куоппута. 1926 сыллаахха диэри кини туһунан туох да биллибэт, иһиллибэт этэ. Үрүҥ эмиграннар төрөөбүт дойдуларыгар төннөр кыахтаахтар диэн амнистия тахсыбытыгар, Давид Бакалов манна дьонун аахха кэлбитэ. Сотору кини Нэлэгэртэн биир баай ыал кыыһын кэргэн ылбыта. 1929 сыллааҕы Маассабай колхуостааһын саҕана баайдарга кытаанах түһэриилэр бэриллэллэрин кытта Давид Бакалов манна үс уоллаах кэргэнин хаалларан көстүбэт буолан хаалбыта. Дьоно кэпсииллэринэн кини Донбасска шахтаҕа үлэлии барбыт үһү. Оттон мин сэрэйэрбинэн кини Днестр уҥуор румыннарга тахсан олорор буолуохтаах. Бакаловтаах үһүс уоллара кимий, тугу гынарый? Бакаловтаах үһүс уоллара Исидар. Кини эдэр сүүрбэтин туола илигэ буолуо, дьонун баайдарын колхуоска ылан биэрбиппитин кэннэ быйыл сайын көстүбэт буолан хаалла. Уҥуор убайыгар Давидка таҕыста дуу, хайдах дуу? Табаарыс Усов, Захарий Швецову миэхэ ыытыаҥ дуо? Сибилигин этиэм, кэлиэҕэ. Сэмэн 1923 сыллаахха ытыллыбыт киһиттэн Давид Бакалов туһунан сураһан билиэн баҕарда. Түөһүн тылыгар диэри түһэ сылдьар чачархай убаҕас бытыктаах синиэл сукуната уһун ярмаактаах ярмаак дэриэбинэ олохтоохторо кэтэр суппун сонноро. Эргэ хортуустаах, хатыҥыр көрүҥнээх киһи кэллэ бу Захарий Швецов. Товарищ Швецов, мин эйигиттэн манныгы ыйытаары гынабын гыммытым. Давид Бакаловы эн төһө бэркэ билэр киһигиний? Захарий сирэйдиин-харахтыын кубулуйа түстэ, тоҕо эрэ куттаммыт курдук буолла, саҥата суох умса көрөн суккуллан турда. Давид Бакаловы ыйытаҕыҥ дуо? Ийэтэ мин аҕам балта. Оччоҕо чугас аймаҕын эбит дии, оннук. Ол эрээри кини миигин өлөрө аһыспыта. Товарищ Швецов, мин ону истибитим, Давид Бакалов билигин ханна баарын билэҕин дуо? Аҕаһым Давид ийэтэ миэхэ уолум Давид Донбасска шахтаҕа үлэлии барбыта диир. Баҕар, кырдьык онно барбыта буолуо. Оттон сорохтор Давид румыннарга тахсан олорор дииллэр дии. Ол кырдьык дуу? Баҕар буолуо, мин Давидтан олус куттанабын. Сэмэн иһигэр иһигэр санаата, бу Захарий Швецов уонна Елиферий Усов курдук дьон биһиэхэ дьиҥнээх көмөлөһөөччү буолуохтарын сөптөөхтөр. Биир ыйынан Дмитрий Рулев Москваттан төнүннэ, үлэтигэр тахсыбакка уоппускаҕа барарга бэлэмнэннэ. Онтон аны күһүн кини Москваҕа үрдүкү пограничнай оскуола бүтэһик курсугар үөрэнэ барыахтаах. Сэмэн киниттэн Бакаловтаах тустарынан сураста. Давид Бакалов Донбасска шахтаҕа үлэлии барбыт, диэтэ Рулев. Оттон быраата Исидор ханна барбыта биллибэт уҥуор туораабыта буолуо дуо? Тугу сиэри уҥуор туораатаҕай убайыгар Донскойга барда ини, э Донбасска. Эбэтэр урууларыгар Нэлэгэргэ олороро буолуо. Нэлэгэр сэлиэнньэтэ мантан төһө ырааҕый? Онно баран сураһыахха баар. Нэлэгэр мантан соччо ырааҕа суох, 18 километр курдук. Табаарыс начальник, колхоз партийнай ячейкатын секретара Елиферий Усов Давид Бакалов уҥуор тахсан олорор диир ээ. Баҕар ол кырдьык буолаарай? Кини таайыыта диэн Давид Бакалов уҥуор тахсан олорорун дакаастыахха наада. Бу кэмҥэ шахталаах олохтоохторугар ортотугар заставаҕа үлэлии саҥа кэлбит Сэмэн Владимиров туһунан бу курдук кэпсэтэллэрэ. Миитэрэй Рулев анныгар заставаҕа кэлбит саҥа начальник туох омугуй? Нуучча буолбатах, сирэйэ монголга маарынныыр буолбат дуо? Аата эмиэ нууччаҕа дылы. Семен диэн. Ээ, били Котовс... Котовскай этэрээтигэр Ваня китаец баара буолбат дуо? Син ол курдук бу киһи Сэмэн диэн ааттанар ини. Чэ, төһөтүн да иһин бэрт майгылаах киһи быһыылаах. Сайын былыттаах хараан киэһэ Сэмэн Владимиров демаркационнай линияҕа сылдьан нэрээттэрин бэрэбиэркэлии барда. Лүҥкүрбүт хараҥа былыты онон-манан чаҕылҕан уота быһыта курбуулуур, ыраах этиҥ-этиҥ ньириһитэр. Кыраныыссаны туорааччылар маннык түүн сылдьыахтарын сөп диэн саныы-саныы Сэмэн бытааннык тыаһы-ууһу иһиллии-иһиллии дозорнай ыллык устун хаамта. Дозорнай ыллыгы кыайан көрбөт, атаҕын иминэн эрэ бигээн булар. Түүн үөһэ чугаһаата быһыылаах заставаҕа төннөн истэ. Эмискэ балаһа тыал түстэ, фруктовай саадтары мастарын күөх сэбирдэхтээх лабаалара суугунастылар. Диниэстэр өрүс үрдүнэн былыт быһа барда, чаҕылҕан чаҕылыйан сандаарда, этиҥ этэн сатарытта, бөдөҥ таммахтар түһэн тобугураттылар. Онтон эмискэ ыаҕастаах ууну иҥнэри туппут курдук курулатта. Сэмэн ыксаата, ардахта Хорҕойоору фруктовай саад иһигэр киирдэ, хойуу лабаалаах сонос соҕус яблоня мас анныгар киирэн бүктэ. Быыстала суох этиҥ этэр, сотору-сотору чаҕылҕан күөхтүҥү уота сандаарыйбахтыыр, ардах түһэр тыаһа куп-куугунас. Сэмэн яблоня анныгар хорҕойоотун кытта чаҕылҕан сандаарыс гынна. Кини хорҕойон турар маһын кэнниттэн бэстилиэттээх киһи илиитэ көстө түһээт, сүттэ. Сэмэн түргэн баҕайытык маузерын хаатыттан хостоото, сомуогун туруорда уонна иккистээн Чаҕылҕан сырдатарын кэтэстэ, өр буолбата чаҕылҕан уота эмиэ күндээрдэ. Хорҕойон турар маһын кэннин көрбүтэ ким да суох, Сэмэн чугастааҕы мастары барыларын кэрэйдэ, кими да булбата. Ыксаан заставаттан пограничниктары ыҥырар түрүбүөгүн оҥордо. Курулас ардах ортотугар пограничниктар сырсан кэллилэр, чугастааҕы сааттар мастарын барыларын кэрийэн көрдүлэр да кими да булбатылар. Бу ким саадай? Сэмэн киһи бэстилиэттээх илиитин көрбүт саадын ыйытта. Сэмэн киһи бэстилиэттээх илиитин көрбүт саадын ыйытта: «Табаарыс начальник уруккута Бакаловтар сааттара. Елиферий Усов Давид Бакалов уҥуор баар буолуохтаах» диэбитин өйдүү түстэ. Заставаҕа кэлэн түлүпүөннүүнэн бэстилиэттээх киһи илиитин Бакаловтаах сааттарыгар көрбүтүн комендаҥҥа дакылааттаата. «Табаарыс Владимиров баҕар мас лабаатын чаҕылҕан сырдаппытын көрбүккүт этэриҥ буолаарай» диэн комендант Калинин Бу буолбут түбэлтэ аҕыйах хонук ааһыыта этэрээт штабыттан Михайлов заставаҕа кэллэ. Кини Сэмэн Владимировка сирдэтэн бэстилиэттээх киһи илиитин көрбүт саадыгар сырытта. Да, Давид Бакалов илиитин көрбүт буолуохтааххын дии-дии ол-бу диэки олоотомохтоото. Табаарыс Михайлов, мин истэрбинэн Давид Бакалов ханна эрэ Донбасска шахтаҕа үлэлии сылдьар буолуохтаах дии. Суох, табаарыс Владимиров, биһиэхэ биллэринэн, кини Бухарестка Сигуранца разведывательнай оскуолатын бүтэрэн Варницаҕа кэлэн олорор. Кэргэнэ уонна оҕолоро манна бааллар буолбат дуо? Даа, үөһэ уулуссаҕа олороллор. Вот-вот кини сылдьар. Табаарыс Владимиров, эн Давид Бакаловы тутар биир сүрүн соругуҥ буолуохтаах. Истэбин, табаарыс Михайлов. Давид Бакаловы тутарга хайаан да олохтоох нэһилиэнньэ актыыбын киэҥник кытыннар. Кинилэр эрэ көмөлөрүнэн тутуоххутун сөп. Сэмэн Владимиров этэрээт штабын начальнигын ыйыытынан олохтоох нэһилиэнньэ актыыбын, коммунистары, комсомолецтары уонна сельсовет колхоз правлениетын чилиэттэрин хомуйан, Давид Бакалов уҥуор олорорун иһитиннэрдэ уонна кини хайаан да манна шахталаахха сылдьар буолуохтааҕын кэпсээтэ. Түмүгэр олохтоох актыыптан көрдөстө: «Ким эбит? Давыд Бакаловы көрдөр эрэ заставаҕа биллэрэ охсуҥ. Олохтоох актыып дьоно бары Давыд Бакаловы үчүгэйдик билэллэр, онон кинилэр көрдөллөр эрэ алҕаһыахтарын табыллыбат этэ. Оттон Сэмэн кинини көрө илик киһитэ буолан уулуссаҕа көрүстэр да билиэ суоҕа. От ыйын бүтүүтэ биир киэһэ коммунист Рудаков заставаҕа сүүрэн аҕалаан-мэҕилээн кэллэ. Табаарыс начальник сибилигин аҕай Давид Бакалов курдук киһи Захарный Швецов Захарий Швецов дьиэтигэр киирдэ. Захарий Швецовтаахха алҕаһыырыҥ буолаарай, Бакалов киниэхэ киирэн табыллыбат. Табаарыс начальник хайдаҕын да иһин баран бэрэбиэркэлээн көрүҥ, Давидка маарынныыр киһи. Ким эбит Захарий Швецов дьиэтин кэтиир да? Елиферий Усов уонна комсомолец Дагадаев Костя кэтииллэр. Итинник биллэриини истэн баран төһө да итэҕэйбэтэр Захаров Захарий Швецов дьиэтигэр киирбит киһини бэрэбиэркэлии биэс пограничнигы кытта старшина Аликины илдьэ барда. Захарий Швецов дьиэтин аттыгар Елиферий Усов уонна Дагадаев Костя бааллар. Киирбит киһи тахсан барбата дуо? Рудаков кинилэртэн ыйытта. Суох, ким да тахса илик. Табаарыста чахчы Давид Бакалов киирбитин көрдүгүт дуо? Сэмэн билигин да итэҕэйбэккэ ыйытта. Чахчы Давид Бакаловка маарынныыр киһи киирбитэ. Сэмэн дьиэ түннүктэрин аайы пограничниктары туруортаата уонна старшина Аликины Елиферий Усовы кытта кэлэн ааны тоҥсуйда. Дьиэ иһэ иччитэх курдук өр ким да биллибэтэ. Сэмэн дьиктиргии санаата уонна ааны күүскэ тоҥсуйда. Ким эрэ атаҕын тыаһа ааҥҥа кэллэ. Ким тоҥсуйаҕыный? Захарий Швецов ааны аспакка туран ыйытта. Заставаттан Владимировпын, түргэнник ааҥҥын ас. Аа, табаарыс Владимиров, Захарий Швецов аанын аста. Баһаалыста киир-киир, бачча хойут утуйбуппут кэннэ ким кэлэн тоҥсуйар буоллаай диэн турбакка аһаттым ээ. Баһаалыста киирин, күндү ыалдьыттар буолун. Туора киһи дьиэҕитигэр баар дуо? Сэмэн ыйытта: «Туора киһи, суох табаарыс начальник, ким да суох», Захарий соһуйбут курдук хардарда. «Хайдах? Соторутааҕыта эһиэхэ ким киирбитэй?» «Суох табаарыс начальник, ким да киирбэтэҕэ. Оннук буоллаҕына, ньэҥдьийэрбитигэр тиийэбит. Табаарыс Усов, эн туоһу буолуоҥ». Сэмэн Владимиров старшина Аликин уонна Елиферий Усов дьиэ иһин көрдүлэр, кырдьык дьиэлээх дьон Тон ураты туора киһи ким да көстүбэтэ. Бырастыы гын Захарий Иванович сулууспалаабыт сулууспабыт итинник дии-дии Сэмэн таҥаһыгар буор сыстыбытын тэбэннэ. Билэбин, табаарыс начальник, эһиги сулууспаҕытын. Захарийдаахха киһи киирдэ диэн ким эрэ эттэҕэ, алҕаһаабыт ким да биһиэхэ киирэ сылдьа илик. Кими да булбакка Захарий Швецовтаахтан дьиэлэриттэн таҕыстылар, Рудаков олбуор аанын таһыгар турар Кинилэр кими да булбатахтарын дьиктиргээн сөҕөн, дьэ буолар да эбит, дьиэлэрин иһин үчүгэйдик көрдүгүт дуо, чахчы Давид Бакаловы маарынныыр киһи киирбитэ, хайдах алҕаһыахпын сөбүй, ама биһиги кэлиэххитигэр диэри кини тахсан барбыта буолуо дуо, дьэ буолар да эбит диэтэ. Суох, ким да дьиэттэн тахсыбатаҕа Захарий Швецовтаахтан дьиэлэрин көрөн хаалбыт Елифарий Усов эмиэ бэркиһээтэ. Оччоҕо дьиэҕэ киирбит киһи ханна барыан Саһыан сөбүй, диэтэ Рудаков. Киириэҕиҥ үчүгэйдик көрүөҕүн. Начальник иннэни көрдүүр курдук көрдөөтө кими да булбатыбыт ээ, диэтэ Усов. Захарий Швецовтаахха ким киирбитин Рудаков көрбүтэ, ол киһи ханна барбыта, ханна саспыта таайыллыбатах таабырын буолла. Давид Бакалов Бухареска Румыния сигуранцатын разведкатын оскуолатын бүтэрэн Бессарабияҕа төннүбүтэ. Кини тойоно салайааччыта Бендера куоракка олорор Раймонд Диагуар этэ. Кини ыйыытынан Давид Бакалов Варница сэлиэнньэтигэр төрөөбүт Шахталааҕа көстөн турар сиригэр олохсуйбута. Шахталаахха кини көмөлөһөр дьоннордоох, олортон биирдэстэрэ Захарий Швецов. Бу киһи дьиэтэ Давид Бакалов сылдьарыгар сылдьарыгар олус табыгастаах. Днестр өрүһү өҥөйөн турар кэтэх өттө үрдүк хайа демаркационнай линияҕа барар пограничнай нэрээттэр кини дьиэтин түннүгүн аннынан ааһаллар. Дьиэ иһиттэн Давид Бакаловка Захарий тугу баҕарар сигналлаан биллэрэр кыахтаах. Оттон сэлиэнньэ дьоно билэллэринэн Захарий Швецов уонна Давид Бакалов өлөр өстөөхтөр. Онон Захарий Швецовтаахха Давид Бакалов сылдьара хорҕойоро буолуо диэн ким да уорбалаабат сэрэйбэт этэ. Ол эрээри Давид Бакалов хойукку сырыытыгар кини Захарий дьиэтигэр киирбитин ким эрэ көрбүт уонна заставаҕа тыллаабыт. Застава начальнига кэлэн Захарийдаахха дьиэлэрин сүргэйбитэ да кинини булбатаҕа. Давид Бакалов кэргэнэ оҕолоро шахталаахха олорор буоланнар кини демаркационнай линияны сотору-сотору туоруур шахталаахха сылдьар кини аҕалан биэрэр көмөтүнэн кэргэнэ оҕолорунаан олорор, аһыыр уонна таҥнар кыахтаахтар. Урут аҕата Изот оҕонньордоох баайдарын холкуоска тутан ылан биэрэ иликтэринэ кинииттэригэр көмөлөһөллөрө тойон Раймонд Дягуар биэрэр сорудаҕын таһынан Давид Бакалов Советскай Россияттан күрүөх баҕалаах урукку баайдары таҥара дьиэтин сулууспалаахтарын ыраахтааҕы кэминээҕи чиновниктары Сирдээн Днестр өрүһү туоратар, ол дьонтон соболоҥун ыраас кыһыл көмүһүнэн ылар. Урут заставаҕа Дмитрий Рулев үлэлииригэр Захарий Швецов актыып ахсааныгар сылдьара кини дьиэтин уорбалаабат, кэтээбэт этилэр, билигин саҥа начальник кэлиэҕиттэн кэтиир буоллулар быһыылаах, кини кэтэппэтэҕэ буоллар хантан Давид Бакалов киирбитин кэлэн ньэҥниир оҥоруо этилэрий. Ол туһунан Давид Бакалов тойонугар Раймонд Дегиогарга дакылааттаата. «Эн киһигин Захарийы итэҕэйэллэрин курдук оҥоруохха» диэтэ Раймонд. «Хайдах? Эн оннугар кими эрэ ол монголга уган биэрдин. Оччоҕо кини итэҕэйиэхтэрэ, кинини итэҕэйиэхтэрэ, уорбалыахтара суоҕа. Кими уган биэриэн сөбүй? Үпкэ кыһанааччылар үгүстэр буолбат дуо? Кинилэр дууһаларын уган биэрдин ээ. Давид Бакалов үпкэ кыһанан дууһатын уган биэрэр киһини көрдүүр, киниэхэ хайаан да ууһут, балыксыт киһи көстөрө наада. Оттон Днестр өрүс кытылыгар олорор молдаваннар бары пешта, балык иһин муннукка ытаабыт сордоохтору сотору Гурабук Гырабукулуй сэлиэнньэтин биир дьадаҥы бааһынайа бааһынайын булла. Бессарабия бары дьадаҥылара ол кэмҥэ уонунан тыһыынча лиэ иэстээхтэр. Румыния правительствота кинилэртэн олорор дьиэлэрин, сылдьар ыллыктарын, уу баһар холуодьастарын, уу оттунар оһохторун турбатын, оҕуруоттарын сирин иһин тус-туспа нолуогу түһэрэн ылар. Дьадаҥылар оччо үлүгэр нолуогу туохтарынан харчы өлөрөн толонуохтара баарай, сылтан сыл аайы иэстэрэ хаҥаан, элбээн иһэр. Тойон Раймонд, биир дьадаҥы балыксыты буллум, кини бэрт үгүс биэрэр иэстээх үһү диэн Бакалов киллэрдэ. Үчүгэй, аны уонча хонугунан уҥуор барар наадалааххын, кинини илдьэ тахсыаҕын уонна Захарий эн оннугар ол киһини уган биэрдим. Тойон Раймонд оччоҕо ол киһиттэн иэһин ыктыннар, ыксаатаҕына эрэ миигин кытта уҥуор туоруоҕа. Сигуранца тойоно Раймонд Диагуар ол балыксыт бааһынай ханна олорорун аатын-суолун сурунан ылла уонна «Тойон Бакалов кыһаныма» диэтэ. Ол күнтэн ыла Давид Бакалов бэйэтин оннугар Захарий Швецовунан заставаҕа уган биэрэр киһитин дьиэтин аттыттан арахпат буолла. Кырдьык өр-өтөр буолбата налоговай агент кэлэн ол балыксыт бааһынай туох баар иэһин төлөттөрөөрү ыксатта. «Примар!» Староста председатель ыйыытынан үс хонук иһигэр иэскин төлөөбөтөххүнэ дьиэҕин туох баар малгын барытын уоппустубут диэтэ кини. Давид Бакалов бу дьон дьиэтин аттынан ааһан иһэн айманалларын көрөн тохтоото. Мээй, туох буоллугут, тоҕо бу курдук айманныгыт? Примарияттан нолуогабай агент сырытта, хас да сыл устата кыайан төлөөбөтөх иэспитин биирдэ куттаан ылаар гынар. Да, харчы көстөр олус кытаатта, оннук эбээт, төһө иэстээххитий? Отуттан тахса тыһыынча лиэйи аахпыттар, Румыния харчытын аата. Үс хонук иһигэр ол харчыны булан биэрбэтэхпитинэ, баарбытын-суохпутун уоппустууллар, таһырдьа аһаҕас халлаан анныгар таһаартыыллар. Да, аһаҕас халлаан анныгар маннык кыракый оҕолордуун тахсаргыт сүрэ бэрт, Давид Бакалов аһыммыт курдук буолла. Ким биһи сордоохтор кыһалҕабытыгар көмөлөһүө баарай? Мэй, оттон биир эмит билсэр киһигит суох дуо? Саатар иэс да ылан, нолуоккутун толунан көрүөххүтүн. Кэм онуоха-маныаха диэри дьиэҕитигэр олоруо этигит. Ким биһиэхэ оччо үгүс харчыны иэс биэриэй, манна Грабыкули үрдүнэн оннук элбэх харчылаах киһи баара биллибэт. Дьэ, кыһалҕа эбит. Хайдах эмэ гынан эһиэхэ көмөлөстөххө сөп буолуо эбит. Үтүө санаалаах тойон, кыахтаах буоллаххына бука баһаалыста көмөлөс дии-дии дьадаҥы бааһынай Давид Бакалов иннигэр сөһүргэстээтэ. Арай миигин кытта биир сиргэ барсан кэлиэҥ эбитэ буоллар? Ханна төһө ыраах, ыксаан сылдьар дьадаҥы балыксыт иилэ хабан ылла. Суох, соччото, соччо ырааҕа суох. Ырааҕа суох буоллаҕына, диэн баран эрэлэ суохтук сапсыйан кэбистэ. Биллэн турар, соччо ырааҕа суох сиргэ барсан кэлэригэр ким киниэхэ 30 тыһыынчаттан тахса лиэйи кутан биэриэх этэй. Бэйэ киһитигэр, бэйэ киһитигэр көмөлөһө таарыйа итиччэ харчыны биэриэ этим, диэтэ Давид Бакалов. Үтүө господарь, тойон, көмөлөс, үйэлээх саам тухары таҥараҕа үҥүөм, ийэлэрэ дьахтар Давид Бакаловы атаҕыттан куста. Ол ханна барсан кэлиэхтээхпиний, балыксыт итэҕэйбэтэх курдук ыйытта. Мантан көстөн турар сиргэ Давид Бакалов мичээрдээтэ. Сөбүлэһэ, сөбүлэһэр буоллаххына этиэм. Мэй, сөбүлэс, үтүө гос господарь биһиэхэ үтүөнү оҥороору гынар буолбат дуо? Мэй, сөбүлэс. Балыксыт улаханнык саараата, кэтэҕин тарбанна, эн бу туох киһигиний диэбиттии көрүтэлээтэ. Кырдьыга да, мантан көстөр сиргэ барсан кэлэрин иһин 30 тыһыынчаны кутан биэрэри ким да итэҕэйиэ суоҕун курдук. Ол оччо ырааҕа суох сиргэ сиргэр тоҕо тугу үлэлэтиэхтээхпин дуу оҥоруохтаах үлэлиэхтээхпин дуу оҥоруохтаахпын дуу? Суох тугу да үлэлиэҥ суоҕа, миэхэ доҕор буолан сылдьыһыҥ. Төһө өр кэмҥэ сылдьыахпыный? Баҕар сылы быһа миигин илдьэ сылдьаары гынарым буолаарай? Эрэйи, кыһалҕаны билбит бааны сэрэҕэдийбиттии ыйытта. Өр буолуохпут суоҕа куттаныма, биир-икки эрэ хонуохпут. Биир-икки эрэ хонуохпут диигин дуу? Бааны кэргэнинээн тэбис-тэҥҥэ ыйыттылар. Бу киһи быһыыта биһигини кыһалҕабытынан туһанан элэк оҥостор быһыылаах дии-дии санаан өһүргэнэн киниттэн киэр хайыстылар. Хайа сөбүлэспэккин дуо? Давид Бакалов туох да кыһалҕата суохтук ыйытта. Бакалов элэктээн да этэрин, кырдьыгы да этэрин балыксыт сордоох кыайан быһаарбата. Ол эрээри иһигэр саныыр, суох кырдьык буолуон табыллыбат. Кырдьык буолуон табыллыбат. Туох буолбут киһитэ 30 тыһыынчаны лей лейи биир-икки хонукка барсан доҕор буолар эрэ иһин биэриэҕэй. Саатар барар да сирбит ырааҕа эбитэ буоллар. Мэй, эн миигин кыһалҕалаах эрэйдээх харчыга ымсыырдан күлүө-элэк оҥостума, мин киһи күлүүтэ буолуохпун баҕарбаппын. Давид Бакалов балыксыт эҥин баһыгар илиитин уурда уонна сирэйин көрөн туран, «Суох, Мэй, эйигин күлүө-элэк оҥостубаппын, эһигини аһыммычча эрэ этэбин, миигин кытта барсаргын, миэхэ доҕор буолар сылдьаргын сөбүлэспэт буоллаххына, атын да киһи көстөө ини», диэтэ уонна бараары гынна. «Мэй, ити өйдөөмүнэ этэр», диэбитинэн дьахтар Давид сиэҕэр иилсэ, «Үтүө господарь, барыма, сөбүлэһиэ, барсыаҕа». Сөбүлэһэр буоллаххытына бу киэһэ эһиги наадыйар харчыгытын сууматын аҥарын киллэрэн биэриэҕим, оттон сөбүлэспэт буоллаххытына сырыттаххыт дии. Мэй, бэйи тохтоо, сөбүлэһэбин, кырдьыга этэр буоллаххына ол оччо ырааҕа суох диир сириҥ ханна баарый? Уҥуор, өрүс уҥуор. Ол көстөр шахталаах сэлиэнньэтигэр миигин кытта барсан кэлиэҕиҥ. Балыксыт баҕаны тылыттан маппыт курдук айаҕын атан эрэ хаалла, тугу да саҥарбакка сотору-сотору чыпчылыҥнаата, онтон арыый тыын ылан Хайдах онно, кырыныысса уҥуор, куттала бэрт буолбат дуо? диэн сибигинэйдэ. Куттала суоҕа биллэр итиччэ үгүс харчыны хайда биэриэ этибиний, Мэй? Мин бэйэм онно тахсыһабын эбээт. Куттаммаккын дуо? Советскай пограничниктар тутуохтарын сөп буолбат дуо? Ити курдук куттанар буоллаххына мин эйигин күһэйбэппин барсыма. Нолуок төлүү-төлүү олоор. Бакалов кыһалҕата суохтан мичээрдээн элээппэтин сэгэс гынна. Быраайдарыҥ. 30 тыһыынча лиэ. Бу киэһэ 15 тыһыынчата биир-икки хонук диэн бааны сордоох уоһугар уоһун иһигэр ботугураата. Давид Бакалов букатын да кыһамматах курдук аа-дьуо суол устун бара турда. Балыксыт баҕанай тугу эрэ өйдөөбүттүү Бакаловы кэнниттэн кэрэттэ. Ситэ баттаан сиэҕиттэн харбаан ылла. «Мэй, господарь, тохтуу түс!» Днестр уҥуоргу кытылын диэки көрдө. «Кыһыллар биһигини өлөртөөн кэбиһиэхтэрэ суоҕа дуо?» Өлөрбөттөрүн курдук сылдьыахпыт буоллаа дии. Хайдах, хайдах ол курдук сылдьыахпытый? Куттаныма, шахталаах сэлиэнньэтэ мин төрөөбүт сирим. Кыһыллар пограничниктара ханан сылдьан маныылларын барытын ааҕа билэбин уонна онно Бэйэм дьонум олороллор, көмөлөһөр доҕоттор да миэхэ бааллар куттаныма. Хаһан онно тахсыахтаахпытый? Сотору. Наада буолар эрэ киирэн эйигин илдьэ барыам. Кыһалҕалаах баанай сордоох эмиэ да сүрдээҕин куттанар, онтон харчыта харчыга ымсыырар оннооҕор ордук. Биир-икки хонугунан эргиллэбит, миэхэ 30 тыһыынчаҕыны биэрэҕин, бу киэһэ аҥарын, даа, киллэрэн биэриэм, сөп, барсабын, баана иһиллэр-иһиллибэттик ботугураата. Давид Бакалов сонно тута Бендералаата, Раймонд Диагуар тойону көрсө Сигуранца отделениетыгар киирдэ, бэйэтин оннугар уган биэрэр киһитин булбутун кэпсээтэ. Төһө харчыга дууһатын атыылыырый? Раймонд Диагуар мичээрдии мичээрдии ыйытта. 30 тыһыынчаҕа. Оо, олус ыараханнык көрдүүр эбит буолбатта. Тойон Раймонд, киниттэн атын табыгастаах киһи суох. Харчытын барытын көрдүүр дуо? Аҥаарын бу киэһэ киллэрэн биэриэхтээх. Аа, 15 тыһыынчаны Да-да, дии-дии Рамон Диагуар остуол сирэйин сөмүйэтинэн тоҥсуйан тобугуратта. Ыарахан да буоллар, хайыахпытый, эн дууһаҥ биһиэхэ оннооҕор ордук сыаналаах. Шахталаахха сотору-сотору Давид Бакалов сылдьарын Сэмэн Владимиров өтө сэрэйэр, ол эрээри пограничнай нэрээт кинини кыайан туппат, ханан сылдьар суолун булбат, көрбөт этэ. Сэмэн түүҥҥү нэрээти инструктажтаан ыытарыгар мэлдьи этэр: Биһиги учаастакпытынан Давид Бакалов сылдьар, кини манна төрөөбүт буолан сирин бэркэ билэр, биһиэхэ кыайан туттарбат. Түүн кыраныысса манабылыгар сылдьар нэрээттэри Сэмэн бэйэтэ бэрэбиэркэлиир демаркационнай линия учаастагын өссө ордук үчүгэйдик үөрэтэн билээри Сэмэн күнүс сылдьан сирийэн көрдө-иһиттэ. Аппаны, оҥхойу уонна ыллыгы барытын чинчийдэ, ханна тиийэн муҥурданалларын көрүтэлээтэ, кимиэхэ ол ыллыктарынан сылдьалларын үөрэттэ. Кимнээх Ол сылдьан дэриэбинэ ыала уу баһар сирдэрин утарытынан шахталаах хайатын тоҕойунан үөһэ тахсар көстөр-көстүбэт ыллык баарын таба көрөн ылла. Батыһан хайа үрдүгэр ытынна, манна хайа үөһэ хааһыгар ыллык суол тахсар сиригэр кизыл мас баар. Ол мас аннын өрө дэлби тэпсиллибит, онно сэлиэнньэ уһуга, Днестр үрдүгэр турар Захарий Швецов дьиэтэ бэрт үчүгэйдик көстөр. Бу ыллыгынан ким эрэ сылдьар эбит. Ким сылдьан сөбүй? Мантан демаркационнай линияҕа манабылга барар нэрээт бэрт үчүгэйдик көстүүһүк эбит буолбат дуо дии санаата. Ким бу ыллыгынан сылдьарын хата Захарий Швецов билэрэ буолуо. Киниэхэ киирэн ыйытыам. Хайаттан түһэн Захарий Швецовтаахха киирдэ. Товарищ Швецов ол хайа үрдүгэр тахсар ыллык баар эбит ээ. Онон кимнээх сылдьалларын билэрим буолаарай? Ити ыллыгынан дуо? Захарий соһуйбут дуу, өйдөөбөтөх дуу курдук ыйытта. Оттон чачархай бытыгын тардымахтаан баран, ээ, ити ыллыгынан дуо? Итинэн ким да сылдьыбат, арай үөһэ Феофаннаах казалара арыт өрүскэ уулуу түһээччи, диэтэ. Семен Захарий Швецов эппитин итэҕэйдэ, бу ыллыгынан Давид Бакалов сылдьара эрэ буолуо дии санаабыта, санаабата, уорбалаабата. Дьиэлээххэ баһыыбалаан, ким сылдьарын биллим дии санаан уоскуйан таҕыста. Давид Бакалов 15 тыһыынча лиэйи Гурабыкулуйга олорор балыксыт бааһынайга киэһэ киллэрэн биэрдэ. Аҥарын уҥуор туоруур киэһэбитигэр киллэриэм. Хаһан онно барабытый? Балыксыт сотору Налоговай агент ирдиир иэһин төлүү охсоору ыйытта. Бэлэм олор, хаһан наада буоллар эрэ киириэҕим. Сотору баран кэллэрбит үчүгэй буолуо этэ, балыксыт кэтэҕин тарбанна. Сарсыарда балыксыт нолуогун кур иэһин аҥарын илдьэн туттарда. Налоговай агент кини киллэрэн биэрбит харчытын ааҕан баран кумааҕыга суулуу туран Мэй, иэһиҥ аҥарын хаһан төлүүгүнүй? диэн ыйытта. Сотору аҕыйах хонугунан киллэрэн биэриэм. Баччааҥҥа диэри кыайан төлөөбөккө олорбут харчыгын хантан була оҕустуҥ? Налоговай агент балыксыты уорбалаабыт курдук көрүтэ. Ээ, кими да өлөрөн уоран ылбатым, дии-дии бааһынай таҕыста. Давид Бакалов кинини өр көһүттэрбэтэ, харчыны киллэрэн биэрдэҕин иккис киэһэтигэр киирэн кэллэ. Биэриэх буол Бут харчым аҥара бу баар, дии-дии Давид Бакалов остуолга эргэ хаһыакка сууламмыт харчыны уурда. Балыксыт ону истээт уҥуохтара халыр босхо бардылар, туохтан кини ол курдук куттаммытын бэйэтэ да билбэтэ. Бу түүн туоруубут, билигин миигин кытта барсаҕын. Аһылык, өйүө ылбаппыт дуо? диэт дьиэтин иһигэр тула холоруктаата. Кини хайда эрэ дьиэтиттэн тахсыан бу киһини кытта барсыан баҕарбата. Кыһаныма, аһы булан аһыахпыт. Тэҥнэһиэ дуо, баар Баара тэҥнэһиэ баара дуо, нолуогун толунар кыһалҕатыгар дууһатын атыылаан баран саҥата суох таҥнан хачыгырайда. Борук-сорук буолуута шахталаах хайа алын кутуругун утарытынан Днестр өрүс кытылыгар таҕыстылар. Кинилэри манна Раймонд Диагуар көһүтэн турар. Ол курдук суон эриэхэбэй мас анныгар бурдук көтүтэр эргэ массыына хаарбаҕа баар. Давид Бакалов өр соҕус Раймонд Дьягуары кытта тугу эрэ сипсистилэр уонна ылсыһар-бэрсиһэр курдук тутуннулар. Балыксыт ону аахайбата, хайдах эмэ тыыннаах төнүннэрбин эрэ диэн санаалаах турда. Халлаан лаппа хараҥарда Давид Бакалов кэлэн, балыксыты илиититтэн сиэтэн хараҥа хойуу үүнээйилээх саат иһигэр киллэрдэ. Днестр кытылынан балачча бардылар, уҥуоргу Советскай кытыл үрдүк хайата өрүс уутун барыҥырда күлүктүүр. Ханан туораары гынар бэйэтэй диэбит диэн саныы-саныы балыксыт бааһынай Давид Бакаловы батыһан истэ. Сотору соҕус кинилэртэн икки сүүсчэкэ хаамыы курдук аллараа бурдук көтүтэр кураанах массыынаны эрийэн талыгыраттылар. Чэ, түргэнник өрүскэ киириэх, миигиттэн хаалыма, батыһан ис, Давид Бакалов тиэтэл үлүгэринэн Днестр уутугар таҥастыы киирдэ, ууну тыаһаппакка турбутунан харбаа, диэн сибис гынна. Ити тоҕо кураанах массыынаны талыгыраталларый балыксыт дьиктиргээн ыйытта. Ааргы, кыһыллар манабылларын аралдьытаары. Бэрт сэрэҕинэн ууну тыаһаппакка харбаан өрүһү туораатылар, өрүс сүүрүгэ охсон шахталаах хайа алын кутуругун туһунан тигистилэр, ууттан тахсан утаа соҕус хойуу ньыраайыга олордулар, иһиллииллэр уу чуумпу туох да иһиллибэт хаа-дьаа өрүскэ суон балык сэмсээн кутуругунан ууну тыастаахтык охсор. Аргыый түөрт атах буолан аттаан таас тиэйэр буор суолу туораатылар, хайа хонноҕунан үөһэ тахсар ыллык суолунан өрө дабайдылар. Хайа үөһэ хааһыгар тахсан хойуу лабаалаах кызыл мас анныгар тохтоотулар. Давид Бакалов үстэ мэкчиргэлии бэбээрдэ, сотору соҕус хайа тэллэҕэр турар дьиэттэн ким эрэ таҕыста. Үс төгүл тыастаахтык сыҥтаан тырылатта, үс төгүл сөтөлүннэ уонна дьиэтигэр киирэригэр эмиэ үс төгүл аанын лабырҕатта. Чэ, үчүгэй, ким да чугаһынан суох эбит, диэтэ Давид Бакалов. Кинилэр ыллык устун ыаллар оҕуруоттарын кэтэҕинэн эргийэн хайа анныгар түстүлэр, дьиэ тэлгэһэтигэр киирдилэр. Тохтоон иһиллээтилэр. Давид Бакалов түннүк тааһын тарбаан кычыгыратта. Сотору соҕус киһи сирэйэ түннүгүнэн көстө түһээт, сүттэ, аргыый аан аһылынна, дьиэҕэ киирдилэр. Чүмэчини да, лаампаны да умаппатылар. Дьиэлээх киһи бар Кылаах ис ырбаахытынан олорон Давид Баркалакка кэпсиир дуу, сүбэлиир дуу курдук эттэ: «Аны ити ыллыгынан сэрэнэн сырыттаххытына табыллар. Тоҕо? Аҕыйах хонуктааҕыта застава начальнига миэхэ киирэн тоҕо эрэ ити ыллык туһунан сураһан тахсыбыта. Ким ити ыллыгынан сылдьарый диэн иҥэн-тоҥон ыйыталаспыта. Сэрэйэр быһыылаах, тоһуур да оҥортоҕуна көҥүлэ. Ону эн туох диэтиҥ? Феофаннаах казалар урут өрүскэ уулуу итинэн түһээччи диэбитим. Итэҕэйдэ дуо? Ким билэр нуучча киһитэ эбитэ буоллар сирэйиттэн-хараҕыттан көрөн өйдүө этим. Давид Бакалов утаа соҕус тугу да саҥарбата, санаарҕаабыт курдук олорбохтоото. Захарий, мин сип-сибилигин ааһабын, аны түүн мин дьонум сааттарынан үс яблонянан ыйан бу мин аргыспын уҥуор туоратаар. Давид, эн соҕотоҕун да сылдьыаххын, түүн кыраныысса аттыгар чугаһыыр куттала бэрт эбээт, аны патрульга түбэһэн ол алдьархайа буолуоҕа, диэн Захарий Швецов сибигинэйдэ. Били мин эйигин өлөргүттэн быыһаабытым куттала суоҕа дуо? Хайа, хону умна охсубуккун дуу? Эн биһиги биир сапка иһиллэн сылдьар дьоннорбут. Суох-суох тоҕо умуннахпыный, ол эрээри бу сылларга эйиэхэ көмөлөһөн ол үтүөҕүн боруостаатаҕым буолуо дии. Саҥарыма, сэрэтэбин бэйэҥ билэҕин, мин оонньооччум суох, аны булдьу сүрэххин чахчы таба көтөөрү, чэ-чэ куттаама. Давид Бакалов кэлэн Захарий Швецов илиититтэн ылан таһырдьа таһаарда, кинилэр өр соҕус дьиэ күүлэтигэр тугу эрэ сипсистилэр, онтон аргыый күүлэттэн тахсар аан аһылынна сабылынна, Захарий Швецов киирэн дьиэтин аанын хатаата. Бу оһох үрдүгэр тахсан утуй диэтэ Давид Бакаловы кытта кэлсибит балыксыт бааһынайга. Куттанабын, ханна эрэ атын сиргэ миигин хорҕоторум буоллар, куттаныма, мин дьиэбин ким да киирэн дьэҥдьийиэ суоҕа. Кырдьык ол түүн да күнүс да ким да сылдьыбата, Захарий Швецов сарсыарда туран аһаат колхоз Үлэтигэр барда, киэһэ аһылыгар эрэ төнүннэ, сылайбыт көрүҥнээх. Киэһэ аһылыктарын аһаан бүтүүлэрэ сайыҥҥы киэһэ хараҥарда, эдэр соҕус киһи киирдэ, балыксыт өлө куттанна. Аны 50 000 лиэй иһин кинини кытта туораһыам суоҕа диэн саныы олордо. Киирбит киһи уолчаан эбит, дьиэлээхтэри кытта бэйэ киһитинии кэпсэттэ, балыксыт арыый уоскуйда. Уолу кытта ону-маны кэпсэтэ түһэн баран Захарий Швецов эттэ: «Бу Давид Ылгын быраата Исидор кини эйигин кытта бу түүн уҥуор туораһыаҕа, Давид төннүөр диэри кинини дьиэҕэр олордоор. Үөрүүбүн кытта. Исидор урукку эһиги саадкытынан өрүскэ киириҥ, үс яблонянан өрүс кытыла эмпэрэ. Пограничниктар нэрээттэрэ онно тохтооччута суох, аллара түһэн өрүс арыытын үөһэ тумсунан туораарын. Исидор балыксыт бааһынайы кытта түүн үөһүн саҕана Днестр өрүс туораатылар, Өрүһү кинилэр советскай да, румынскай да нэрээттэр көрбөтүлэр. Аҕыйах хонугунан Давид Бакалов ханна да сылдьыбатах курдук туттан ымыйыаҕынан ымайан балыксыт бааһынайдаахха киирдэ, быраатын Исидоры кууһан уураата: «Мэй, туох да улахан куттала суох эбит буолбат дуо?» диэн балыксыттан ыйытта. Ааспытын кэннэ, улахан куттала суох курдук ол эрээри аны сылдьыбатарбын үчүгэй буолуо этэ. Сынньан, куттаммытын ааһыаҕа харчыга кыһаныаҥ. Кырдьыга тугу гынан икки хонук иһигэр 30 тыһыынчаны өлөрүө этигиний? Оннугун оннук да ылбыт харчыбын боруостуур гына куттаммытым. Илдьэ тахсар да буоллахпына аны итиччэ харчыны кутан биэриэм суоҕа дии-дии Давид Бакалов мичээрдээтэ. Кырдьык, дьадаҥы балыксыт баана харчыга наадыйара кэмнээх буолуо дуо туттар үпкэ кыһанан олордоҕуна сэрэйбит курдук Давид Бакалов киирдэ. Мэй, тахсыах, эйигин кытта кэпсэтэр наадалаахпын диэн Давид Бакалов ыҥырда. Таһырдьа тахсаат сибигинэйэ былаастаан миигин кытта уҥуор тахсыһыаҥ дуо диэн ыйытта. Төһөнү төлүөххүнүй? Биир-икки тыһыынча лиэйи биэриэм, ол аайы отуттуу тыһыынчанан куппаппыт. Балыксыт бааһынай Давид Бакаловка төлүү илик иэстээх курдук санана сылдьаахтыыр. Онон улгумнук сөбүлэстэ. Кыраныыссаны туоруур төһө да дьулаанын иһин үнүрүүн этэҥҥэ сылдьыспыта кэлэр-барар суолун билигин билэр. Хаһан төннүөхпүтүй? Хаһан? Мин ааһыаҕым, эн шахталаахтан соҕотоҕун төннүөҕүҥ. Өр буолуоҥ суоҕа, үнүрүүҥҥү курдук биир хонон иккис күҥҥэр. Үс яблонянан дуо, сылдьа үөрэммит сиргинэн да төннүөххүн сөп дии-дии Давид Бакалов килэп-халап көрүтэлээтэ. Үс яблоня Днестр өрүс кытылын үрдүгэр урукку баай Бакаловтар сааттарын утарытыгар үүнэн турар. Бу яблонялары Изот Васильевич Бакалов хас Уол оҕо төрөөтөҕүн аайы кинилэр ааттарынан ааттаан олордуталаабыта. Улахан үрдүк яблоня Павел, иккис яблоня Давид, онтон үһүс яблоня Исидор диэн ааттаахтара. Оттон шахталаах олохтоохторо да застава пограничниктара да үс яблоня диэн эрэ ааттыыллар. Днестр өрүс кытыла үс яблоня аннынан эмпэркэй туруору буор сыыр манан уҥуоргуттан туораабыт киһи кыайан ыттыбат, ол иһин бу учаастагы кыраныыссаны кэһэргэ табыгаһа суох диэн кэтэбилэ-манабыла суох хааллараллар, болҕомтолорун уурбаттар. Давид Бакалов онон туһанан уҥуор туорууругар мэлдьи манан сылдьар. Биир киэһэ састааба начальнигын эбээнэн толорор Семен Владимировы сельсовет президиумун мунньаҕар ыҥырдылар. Колхуоска саҥа саат уонна виноградник олордор сири Днестр кытылыттан быһан биэрэри быһаарыахтаахтар. Колхуоска уонча дэһээтинэлээх Изот Бакалов винограднига да, эргэ сааттар да кыралар улахан дохуоту биэрэр кыахтара суох. Олус ичигэс чуумпу киэһэ буолла Семен Владимиров мунньахха бараары туран старшина Аликиҥҥа эттэ: «Сельсовет президиумун мунньаҕа өтөр бүппэтэ буолуо, онон киэһээҥҥэ нэрээтэйэн инструктажтаан инструктажтаан ыытаар. Бу киэһэ икки пограничнигы Феофан Феофановтаах казаларын ыллыгар анаабытым. Олорор сирдэрэ киллэм маһа-ото суох, онон борук-сорук буолуута кинилэри ыыталаар, бэрт сэрэхтээхтик ол ыллык төрдүгэр олордуннар. Онтон атын нэрээти мэлдьи сылдьар сирдэригэр анаталаабытым. Истэбин, табаарыс начальник, диэтэ старшина Аликин. Мунньах сельсовет председателин кыракый хоһугар буолла, түннүктэрин нэлэччи аһаталаатылар да итиитэ сүрдээх. Колхоз правлениетын уонна сельсовет президиумун чилиэттэрэ олус уһуннук туох да быһаарыта туһата суох араатардаатылар. Сэмэн истэ сатаан сылайда дэлби итииргээтэ, тулуйбакка таһырдьа сөрүүкүү таҕыста. Киэһээҥҥи сөрүүн салгын барахсан үчүгэйэ бэрт, манна өр турара мунньахтан сүтэрэ табыллыбат, киирдэ нэһиилэ биир киһи этэрин эрэ иһиттэ, суох, хайдах да тулуйан олоруо суох, тоҕо эрэ уҥуохтара кыйаллар этэ сүрдээҕин көлөһүннэннэ, эмиэ таһырдьа таҕыста. Күн Шахталаах тааһын кэтэҕэр түспүт, Сэмэн чаһытын ылан көрдө, киэһээҥҥи нэрээти атаартыыр кэм буолбут, билигин заставаҕа таҕыстаҕына киэһээҥҥи нэрээттэр инструктажтаналларын баттаспат. Саараан олбуорун иһигэр сөрүүн салгыҥҥа хаампахтаата. Галифе ыстаанын сиэбин туттан көрдө, сельсовет президиумун мунньаҕыттан түүн төннөрүм буолуо диэн сэрэххэ Мильс гранатын уктубута. Маузерин илиинэ сылдьар. Бэйэ хата Феофановтаах козаларын ыллыгын төрдүгэр анаабыт пограничниктарым хайдах тиийэн олороллорун баран көрүмүнэ, хайа үрдүттэн кизыл мас анныгар олордохпутуна көрүөхпүн сөп ээ, онно барыым. Сыыһа олорбут буоллахтарына сарсын киэһэ барар нэрээккэ быһааран этиэм диэтэ уонна сельсовет дьиэтин олбуоруттан таҕыста. Манна сырдык, арҕаа саҕахха кылаайа, кылайа киирэн эрэр күн үөһэ кылдьыыта кылбайан көстөр. Феофановтаах олбуордарын кыайан Кыйан оҕуруоттарын кэннинэн хайа хааһыгар тиийдэ, кизыл мас төрдүгэр өрүс уҥуортан да бэтэрээттэн да көстүбэт курдук хаххаланан олордо. Сотору соҕус халлаан борук-сорук буолан барда, онтон хайа анныгар туох да көстүбэт буола күлүгүрдэ. Арай коза ыллыгын биир тоҕоно оҕо ырылыйан көстөр. Халлаан хараҥардар хараҥаран барда, өрүс уҥуор кураанах бурдук көтүтэр массыынаны эрийэн талыгыратар тыастара иһилиннэ. Абаалар халлаан бачча хараҥарбытын кэннэ бурдук көтүтэллэр дуу диэн Сэмэн дьиктиргээтэ. Сотору пограничниктарым кэлэллэрэ буолуо. Арай коза ыллыгын көстөр тоҕойугар икки киһи нүкүччү туттан ыллык устун тахсан иһэллэрэ көһүннэ. Кыраныыссаны кэспиттэр диэн санаа өйүгэр көтөн түстэ. Маузерин ылан инники киһини кыҥаата уонна чыыбыһын төлө тардыахча аҕай буолан иһэн бэйэ эрэ Баҕар, мин пограничниктарым көрө тахсан иһэллэрэ буолаарай, итиччэ тахсан иһэр дьон хайаан да манна кэлиэхтэрэ көһүтүөххэ диэн тохтоото. Казаллыга хайа тааһын хараҥа хонноҕор киирэн баран кини олорор сиригэр иккис сүһүөх буолан тахсар. Кини көрбүт икки киһитэ хараҥа хонноххо киирэн көстүбэт буолан хааллылар. Сэмэн төһө да бэйэм пограничниктарым диэн саараан ыппатаҕын иһин дууһата этэр, суох кыраныыссаны кэспиттэр. Сэмэн Мирс гранататын ылан иннигэр бэлэмнии уурда, Бу дьону көрсөрдүү бэлэмнэннэ. Үс-түөрт мүнүүтэ ааста, бай ким да биллибэтэ, аллара да түспэтилэр, тугун дьиктитэй, тоҕо хайа хонноҕор киирэн туралларый, тоҕо тахсыбаттарый дии саныы-саныы Сэмэн кэтэстэ. Сэмэн ыксаата, аҥар илиитигэр маузерын сомуогун туруоран баран тутта, уҥатыгар гранататын чекатын сулбу тардан бырахтахха дуу, төлө таттахха дуу эстэр гына бэлэмнээтэ. Кыраныыссаны кэспит буоллахтарына хараҥа Хонноххо кэтэһэн турааччылар үөһэттэн сүүрэн түһэн иһэр киһини ытыахтаахтар, оччоҕо охторугар гранатаны төлө тутан ыһыктар граната ыллык устун төкүнүйэн иһэн эстиэхтээх. Ити курдук быһаарынаат үөһэттэн ыллык устун сүүрэн тибигирээн түстэ. Хайа хараҥа хонноҕор үөһэттэн уу саккыраан суурайбыт истиэнэ курдук туруору тааһыгар тиийэн кэтиллэ түстэ. Ким да суох, тула холуктаата ол-бу диэки кыҥастаста Чахчы ким да суох, ыллык устун аллара өрүс кытылынан шахталарга ааһар суолга түстэ. Манна эмиэ ким да биллибэт. Хайдаҕай ити ханна бардылар? Мин туохтары көрбүппүнүй дии санаата. Чахчы икки киһи хайаны казааллыгын устун өрө тахсан иһэллэрин көрбүтэ эбээт. Төттөрү хайаны өрө дабайан таҕыста, ол-бу диэки көрө сатаата да кими да суох. Мунаахсыйан тугу да гыныан булбакка турдаҕына, байыастар саппыкылаах атахтарын тыаһа лиһиргээтэ. Сэмэн кинилэри көрсө хайаттан түстэ, нэрээккэ кэлбит Колесов уонна Чаплыгин эбиттэр. Уонча мүнүүтэ курдук эһиги манна кэлэн коза аллыгын устун хайаҕа тахса сылдьыбыккыт дуо диэн Сэмэн айаҕалыы сатаан ыйытта. Суох да барыс начальник биһигини старшина Аликин субу аҕай ыытта. Хараҥарбыта өр буолла дии, тоҕо хойутаан кэллигит? Старшина халлаан лаппа хараҥардын диэн биһигини хойутаппыта. Эһиги кэлиэххит уонча мүнүүтэ курдук иннинэ мин хайа үрдүттэн манан икки киһи өрө тахсан эрэрин көрбүтүм. Кинилэр ол хараҥа тоҕой хонноҕор киирэн сүтэн хааллылар. Көрдүү көрө сатаан кэбистим. Эһиги манна олоруҥ, халлаан сырдыар диэри мантан ханна да барымаҥ, мин кэлэрбин көһүтээриҥ диэн бирикээстээт Сэмэн заставаҕа тэбиннэ. Операцияламмыт атаҕа түргэнник сүүрдүбэт, ону ол диэбэккэ төһө күүһэ кыайарынан түргэтии сатаан заставаҕа кэллэ. Заставаны түрүбүгэҕэ туруоран кыраныыссаны сапта, кавалерийскай бөлөҕү илдьэ Малаеһынан Нэлэгэргэ барар суол устун тэптэрдэ. Биллэн турар, аттар туйахтарын тыаһа биэрэстэлээх сиртэн иһиллэр суолга кими да сиппэтэхтэрэ. Уонтан тахса километры суол устун барбахтаан баран шахталаахха төнүннүлэр. Сэмэн нэһилиэнньэ коммунистарын, комсомолецтарын уонна актыыбын барыларын туруортаата. Давид Бакалов кимнээххэ киирэн хорҕойуон сөп дии санаабыт ыалларын дьиэлэрин, сарайдарын уонна омуһахтарын астаран көрүтэлээтилэр. Сүөрэ түргэйдилэр, тугу да булбатылар. Актыып ахсааныгар Захарий Швецов кыһыл бартыһаан ааттанан сылдьар буолан, Сэмэн кэлэн түннүк тааһын тоҥсуйда. Түннүккэ Захарий сирэйэ көһүннэ, застава начальнига кэлэн турарын көрөөт аанын аста. «Табаарыс начальник эбиккин дуу, тоҕуох буолла, эмиэ мин дьиэбин дьэгдьийэ кэллигит дуу?» «Суох, Наада баар таҥнан таҕыс. Утаа оҕус буолаат Захарий Швецов таҥнан таҕыста, кини застава начальнига тугу этэрин көһүтэн сүөдэллэн турда. Товарищ Швецов балтараа чаас курдуктааҕыта уҥуортан икки киһи туораата, кинилэртэн биирдэстэрэ Давид Бакалов буолуохтаах. Ханан туораатылар, товарищ начальник? Феофановтаах казаларын ыллыгынан хайа үрдүнэн таҕыстылар. Оччо көрөн баран хайдах кинини туппатыгыт, Захарий соһуйбут курдук ыйытта. Туттарбатылар, Давид Бакалов манна Туораабыт буоллаҕына кини ханна хорҕойуон сөптөөҕүй? Кэргэнэ манна олорор, киниэхэ сыттаҕа дии. Кэргэнин аахха суох буоллаҕына аҕатыгар да киириэн сөп, убайыгар Павелга киириэн табыллыбат. Миэхэ кэлиэн эмиэ сөпкө дылы, ийэтин туруута ааттаах буоллаҕым дии. Сэмэн кинини 1923 сыллааҕы кыһын Давид Бакалов ыппыт киһитин кэм да эрэнэр этэ. Суох-суох барыах диэт, Захарий Швецовы атын ыаллар дьиэлэрин үгэхтэрин кэрийтэрэ Давид Бакаловы көрдөтө илдьэ барда. Халлаан сырдыар ыал туруор диэри сүргэйдилэр да ким да кими да булбатылар, сэлиэнньэ актыыба дэлби сылайан сыыс-буор буолан сарсыарда таҕыста. Захарий Швецов дьиэтигэр кэлэн киирдэ, суунна уонна оһох үрдүгэр утуйа сытар Давид Бакаловы кытта туораспыт бааһынайы уһугуннарда. «Тур, суун-тараан аһаа, түүнү быһа ханна сырыттыгыт? Начальникыт тоҕо манна кэлэ сырытта?» балыксыт өлө куттаммыт куолаһынан ыйытта. «Эһигини көрдүү сырыттыбыт». «Хайдах?» балыксыт соһуйда. «Кинини манна Тойон Бакалов киллэрбитэ дьиэлээх киһи кинини оһох үрдүгэр сытыарбытын уонна билбэт киһиэхэ дылы хайдах кинилэри түүнү быһа көрдүү сылдьыбытын кэпсиирий. Эһиги туораабыккытын пограничниктар көрбүттэр, застава начальнига дьону туруоран ыаллар дьиэлэрин барытын сүргэттэрдэ. Үлүгэр да эбит, балыксыт кутталыттан титирэс буола түстэ. Куттаныма, Давид Изотович эйигин эрэл сиргэ киллэрэн хорҕоппута, манна ким да киириэ суоҕа. Оттон тойон Бакалов ханнаный, ханна барарын кэлэрин миэхэ этээччитэ суох, суолун булан сылдьыаҕа. Кини манна төннөрүн мин көһүтэр үһүбүн дуо? Суох, бу түүн били үнүрүүн туораабыт сиргинэн төннөр үһүбүн. Сэмэн халлаан сырдыыта суол-иис үчүгэйдик көстөр буолуута бэҕэһээ киэһэ коза аллыгын төрдүгэр олордуталаабыт пограничниктарыгар кэллэ. Кини бу кэлэн иһэн бэҕэһээ киэһэ көрбүт икки киһитин туһунан кырдьык кыраныыссаны туорааччылары көрбүтүм дуу, хараҕым иирбитин дьоннору көрдүм диэн айдааны тартым дуу дии санаабыта. Ити санаатын бу кэлэн чинчийэн билиэхтээх, быһаарытын булуохтаах. Үһүө буолан коза аллыгын чугаһынааҕы сирэйи чинчийдилэр, көрбүттэрэ икки инчэҕэй таҥастаах киһи суолу түөрт атах буолан туораабыт. Да, чахчы кыраныыссаны туорааччылар эбит, диэтэ Сэмэн дьон атаҕын суолун пограничниктарга көрдөрө-көрдөрө. Оччоҕо кинилэр миэхэ тиийбэккэ, ханан барыахтарын, ханна сиик буолан симэлийиэхтэрин сөбүй дии-дии коза аллыгын батыһа хайаны одууласта. Ыллыктан ураты туоруур суол көстүбэт. Коза аллыгын батыстылар, эркин курдук таас хонноҕор киирдилэр, үчүгэйдик өйдөөн көрбүттэр бэрт өрдөөҕүтэ ким эрэ тааһы дьөлүтэ охсон үктэл оҥорбут, онон дабайан хайа үрдүгэр таҕыстылар. Бэҕэһээ киэһэ Сэмэн кэтэһэн олорбут кызыл кизил маһа мантан туора ыраах турар, ардах уута шахтаҕа түспэтин диэн манан ханааба хаспыттар эбит. Онон батыһа сэлиэнньэ кэтэҕэр суолга тиийдилэр. Сэмэн көрбүт дьоно ханан ааспыттарын дьэ өйдөөтө. Абаккарбытын иһин тугу гыныа баарай, заставаҕа кэлэн бөлүүн туох буолбутун комендаҥҥа дакылааттаата. Чахчы ааспыттар дуо, товарищ Владимиров? Да, чахчы ааспыттар, товарищ комендант. Куһаҕан, товарищ Владимиров, оччо көрө-көрө кыраныыссаны туорааччыларга куоттарбыккын, үс хонук иһинэн кыраныыссаны туораабыттара хайаан да бул. Истэбин, табаарыс комендант. Сэмэн күнү быһа хайдах гынан бөөлүүн туораабыт дьону үс хонук иһинэн тутар ньыматын була көрдүү сатаата. Коза аллыгар киэһэ эрдэттэн кэтэбили оҥордуохха, таак, уруккуттан мэлдьи сылдьар суолларыгар олордор табыллыбат, оччоҕо онно олорор кэтэбили ханан киллэриэххэ сөбүй? Давид Бакаловка кыраныыссаны туорууругар сигнал биэрэн биллэрэр киһитэ биһиги өттүбүтүгэр баар быһыылаах, ол киһи билбэтинэн олороллоро наада, ханан хайдах киириэхтэрин сөбүй? Үс биэрэстэ курдук үөһэ баар манастыыр суолунан эргийэн кэлэн олордохторуна, сэлиэнньэ олохтоохторо оччоҕо көрүөхтэрэ да, билиэхтэрэ да суоҕа. Ол эрээри тааска саппыкылаах хаамар тыастан өрүс уҥуоргуттан истиэхтэрин сөп, атахтарын тыаһаабат гына таҥыннарыахха, тугу, Хаатыҥканы кэтэрдиэххэ дуу? Ардах түстэҕинэ дьонум хайдах буолуохтарай, сатаммат. Тугу эрэ атыны булуохха, тугу? Бэйэ эрэ саппыкыларын таһынан сымнаҕас тугу эрэ буолан кэтэрдиэххэ, оччоҕо атахтарын тыаһыа суоҕа ээ. Шахтаҕа үлэлиир дьоҥҥо ииччики кэтэрдэллэр дии. Ол таһынан ичигэс буоллун диэн холуоһа курдук боолдьох олооччуланаллар. Шахта салтатыттан ол олооччулары уларсыахха, ону саппыкыларын таһынан кэтэрдиэххэ. Сэмэн атынан шахта салалтатын кытта кэпсэтэ барда. Киниэхэ эргэ олооччулары көрдөрдүлэр, оннук уон олооччуну уларсан уларсык ылла. Сайыҥҥы күн санньыйан эрдэҕинэ Сэмэн түүҥҥү нэрээти оҥоро олордоҕуна застава тас часовой дакылааттаата. «Табаарыс начальник эйигин көрсөр наадалаах Захарий Швецов кэллэ. Туох наадалаах буолан миэхэ кэлбит бэйэтэй дуона суохха бириэмэбин алдьатыы, саатар түүҥҥү нэрээтин оҥорон бүппүтүм да кэннэ кэлбэт дии санаата. Кырдьык бу түүннээҕи нэрээти оҥорор олус уустук, бөөлүүн пограничниктар үгүстэрэ тутуйбатахтара. Ким эрэ ким хас чааска сынньаммытын барытын учуоттуура, аттара аттарара наада этэ. Сэмэн оҥоро олорбут нэрээтин лииһин остуолун дьааһыгар кистии укта уонна часовойга эттэ: «Киирдин!» Захарий Швецов киирэн толлубут курдук аан аттыгар турда. «Товарищ Швецов, бэттэх кэл, олор» Сэрэммит курдук ол-бу диэки көрө-көрө Захарий Швецов устуулга кэлэн олордо, хараҕын Сэмэнтэн кистиир курдук көрүтэлиир. «Товарищ Швецов, тоҕо кэллин истэбин Табаарыс начальник, мин биир бэрт дьикти сонуннаахпын. Баһаалыста, дьэ ол тугуй кэпсээ. Бөөлүүн кыраныыссаны туораатылар диир дьонуҥ тустарынан кырдьык Давид Бакалов туораабыт иккис киһитэ кимэ биллибэт. Ону хайдах биллиҥ? Сэмэн дьиктиргээтэ. Өйбүн-санаабын сынньан ахтан ахан биэрдим. Айаҕалыы сатаата сатаан бүгүн күнүс эдьиийим эмээхсиҥҥэ Изот Бакалов кэргэнигэр киирэ сырыттым. Баҕар Давид туһунан тугу эмэни миэхэ быктараарай диэммин. Эмээхсин соҕотоҕун олороругар түбэстим уруурҕаһан, ону-маны кэпсэттим. Захарий Швецов хайда эрэ уоһун хаанньаччы туттан мичээрдээбитэ буолла. Онтон бөөлүүн буолбут түбэлтэни кэпсээтим. Давид туораабы... Туораабытын пограничниктар көрбүттэр диэтим. Эмээхсин үөһэ тыынна арбы-сарбы буолла. Ээ, сэгэрим Давид сылдьарыттан мин олус куттанабын. Бу түүн биһиги урукку саатпытынан үс яблонянан тахсыахтаах диэтэ. Төһөҕө тахсыах буоларын эмээхсин эппэтэ дуо? Да-да-да, түүн үөһүн чугаһыгар диэх курдук эппитэ. Ити Сэмэҥҥэ улахан сыаналаах биллэрии этэ. Ис сүрэҕиттэн махтанан баһыыбалаан Захарий Швецову застава кэнсэлээрэйиттэн таһаарда, олбуорун ааныгар тиэрдэн баран илиитин уунна. Өссө баһыыба, Захарий Иванович. Сэмэн кэнсэлээрийэҕэ киирэн ситэ оҥоро илик түүҥҥү нэрээтин оҥордо, билигин Давид Бакалов ханан, хаһан төннөрө чуолкай биллибитин кэннэ нэрээт оҥорорго судургу этэ. Коза аллыгын төрдүн манатыах буолбут икки пограничнигын Сабурову уонна Милютины үс яблоня туһаайыытынан аллара өрүс үрдүгэр олордорго быһаарынна. Нэрээти оҥорон бүтээт, комендаҥҥа төлөпүөннээтэ: «Табаарыс комендант, миэхэ шахталаах олохтоох олохтооҕо Швецов киирэ сырытта кини биллэрэринэн бу түүн Давид Бакалов үс яблоня учаастагыттан төннөр үһү. Табаарыс Владимиров, ону хайдах быһаардыҥ? Икки пограничнигы кэтэбилгэ олордобун. Үчүгэй, туох эбит буоллаҕына миэхэ түүн биллэрээр. Истэбин, табаарыс комендант. Хабыс-хараҥа түүн от-мас хамсаабат уу чуумпута Днестр өрүс фруктовай саадтаах күөх хочотун саба бүрүйэн турар, саад иһиттэн фрукта сыттаах итии салгын илгийэр. Баай Бакаловтар дьиэлэрэ элбэх ампаардардаах, омуһахтардаах, массыыналарын, тэлиэгэлэрин туруорар анал сарайдардаах буолан киэҥ олбуордаах. Олбуортан Днестр өрүскэ тиийэ балтараа сүүсчэкэ саһаан сиргэ саат олордубуттар. Кинилэр сааттара Днестр өрүс эмпэрэ буор сыырын үрдүгэр тиийэн ойуччу үүнэр үс яблонянан бүтэр. Захарий Швецов кэлэн эппэтэҕэ буоллар манна үс яблоня анныгар Сэмэн кэтэбил олордубат этэ. Кыраныыссаны туорааччы үөһэттэн суккураан түстэр эрэ ханна да барар кыаҕа суох, ол курдук Сабуров уонна Милютин олордулар. Түүн үөһэ чугаһаата. Ыраах Варница сэлиэнньэтин кэннинэн Бессарабия үрдүнэн түүҥҥү чаҕылҕан күлүмүрдүүр, этиҥнээх ардах иһэр диэҕи этиҥ тыаһа иһиллибэт, ол курдук олордохторуна өрүс сыырын үрдүгэр киһи сыылан иһэр тыаһа суугунаата. Онтон буор тохтон суккураата, Сабуров уонна Милютин кэтэһэн кирийэн олорор олорон сааларын бэлэмнээтилэр. Кинилэр икки ардыларыгар үөһэттэн биир киһи түһэн сыыр ортотугар үктэл булан тохтоото. Давид Бакалов да буолларгын дьэ биһигиттэн аны ханна куотар үһүгүөн дии санаатылар Сабуровтаан Милютин. Ханна да куотуо суоҕа дии санаан Сабуров бинтиэппэтин үөһэ турар киһиэхэ туһаайан туран «Тур, илиигин өрө уун» диэн хаһытаата. Түһэн испит киһи эмпэрэ сыыртан кинилэри үрдүлэринэн ойон күдээрийэн өрүс уутугар бар гына түстэ. Уу өрө ыһылынна, киһи ууга тимис гынан хаалла. Сотору кытылтан уонча хаамыы курдук ууга киһи төбөтө хорос гынна, Сабуров уонна Милютин тэбис-тэҥҥэ ытан хабылыннардылар, киһи төбөтө сонно тута тимис гынан сүтэн хаалла. Кинилэр киһи төбөтө иккиһин күөрэйэрин кэтэстилэр да туох да биллибэтэ. Өрүс уута туох да буолбатаҕын курдук ыаһыра харааран сытта, үс яблоня туһаайыытынан бинтиэпкэлэр эстибит тыастарын истээт, икки кавалерист аралдьыттаах Сэмэн ойутан киирдэ. Эмпэркэй сыырга кэлэн атыттан түстэ уонна сыыр хааһыттан өҥөйөн туран «Тугу тыалаатыгыт?» диэн ыйытта. Табаарыс начальник кыраныыссаны туорааны чыны тохтотоору гыммыппытыгар үрдүбүтүнэн ойон ууга түспүтэ. Ууттан төбөтө күөрэйбитин ыттыбыт. Табылынна быһыылаах, ууга тимирэн сүтэн хаалла. Сэмэн заставаҕа төнүннэ уонна комендаҥҥа түлүпүөнүнэн дакылааттаата. Табаарыс комендант шахталаах олохтооҕо Захарий Швецов биллэрбитэ чахчы эбит кини эппит сиригэр кэтэбилгэ олордуталаабыт пограничниктарым Сабуров уонна Милютин түүн үөһүн саҕана киһи сыылан кэлбитин истибиттэр диэн туох буолбутун кэпсээтэ. Чахчы таппыт, өлөрбүт буоллахтарына аны үс хонугунан өлүгэ ууттан күөрэйиэхтээх, ону үчүгэйдик кэтэтиҥ диэн комендант бирикээстээтэ. Кырдьык Давид Бакаловы өлөрбүт буоллаххытына, өлүгэ көһүннэҕинэ миэхэ рапорт суруйаар, Швецову уонна пограничниктары наҕараадалыахпыт. Бу күнтэн ыла демаркационнай линияҕа тахсар нэрээттэргэ барыларыгар киһи өлүгэ күөрэйдэр эрэ тутуҥ уонна кытылга таһаарыҥ ыҥырыыта оҥоруҥ диэн сорудахтаатылар. Кырдьык икки хонон баран үс яблоня анныттан биэрэстэ аҥарын курдук өрүс сүүрүгүн хоту аллара киһи өлүгэ көбөн тахсыбытын нэрээккэ турбут Иван Макеев кытыыга таһаарда. Өлүк сирэйэ-хараҕа көстүбэт, төбөтүн аҥара суох, таҥаһыгар баппат буола үллүбүт этэ. Заставаттан Сэмэн биир кавалерист арыалдьыттаах тэптэрэн киирдэ, өлүгү көрдө, таҥаһын сиэптэригэр туох да суох. Киэһэ буолан өлүгү ханна да гымматылар, онон өрүс кытыытыгар хааллардылар. Сэмэн заставаҕа төннөөт, комендаҥҥа төлөпүөнүнэн өлүк көстүбүтүн туһунан дакылааттаата. Табаарыс Владимиров сарсыарда Тираспольтан врач тахсыаҕа, сельсоветтан представителлэ ылаар уонна Давид Бакаловы сирэй билэр киһиэхэ көрдөрөр. Врачка уонна ол дьоҥҥо көрдөрөн баран акта оҥоруҥ, көмөн кэбиһиҥ диэн дьаһал биэрдэ. Сарсыарда Тираспольтан врач Эммануэль Абрамович Циппер уонна биир Сэмэн билбэт киһитэ таҕыстылар, ол киһини Циппер оперуполномоченнай диэн билиһиннэрдэ. Сельсоветтан представителинэн Захарий Швецов кэллэ. Киһи өлүгүн көрө Днестр кытылыгар киирдилэр, өлүгү көрөөт Захарий Швецов Давид Бакалов диэн кэбистэ. Ити курдук маҥнайгы акт сурулунна. Ол акт анныгар Захарий Швецов кырдьык Давид Изотович Бакалов өлүгүн көрдүм диэн бигэргэтэн илии баттаата. Онтон врач өлүгү көрдө, чинчийдэ, иккис актаны врач быһаарытынан суруйдулар. Икки буулдьа төбөтүн уҥуоҕун алдьаппыт, чөмчөгөтүн үөһэ уҥуоҕа суох, мэйиитэ барыта тохтубут, тута өлбүт диэн. Аны үһүс актаны Давид Бакалов өлүгүн пограничнай заставаттан застава начальнигын эбээһинэһин толорооччу Ыс Владимиров пограничный отряд старшай бырааһа А. Циппер шахталаах сельсоветыттан З. И. Швецов баалларына Днестр өрүс кытылыгар көмтүбүт диэн суруйдулар уонна өлүгү сытар сирин аттыгар иин хаһан көмтүлэр. Бу аакталары Семен Владимиров параапарыгар холбоон комендаҥҥа ыытта, аҕыйах хонон баран комендант Калинин Молдавскай пограничнай отряд начальнигын бирикээһин илдьэ шахталаах заставатыгар кэллэ. Күнүс пограничниктар аһаан бүтүүлэрэ застава остолобуойугар этэрээт начальнигын бирикээһин Калинин аахта. Бу бирикээһинэн шахталааҕы отутус пограничнай састааба начальнигын эбээһинэһин толорооччу Семен Владимировка демаркационнай линия учаастагын манабылын сатабыллаахтык тэрийбитин түмүгэр Румыния сигуранцатын агена Давид Бакалавы демаркационнай линияны кэһэригэр өлөрбүттэригэр махтал бэриллибит уонна кини үрүҥ көмүс портсигарынан наҕараадаламмыт. Давид Бакаловы өлөрбүт пограничниктары Сабурову уонна Милютины үрүҥ көмүс чаһынан наҕараадалаабыттар. Румыния сигуранцатын агена Давид Бакалов өлөрүллүбүтүн, көмүллүбүтүн быһыытынан аны киһини кэргэн олорор дьиэтин да, Бакаловтар аймахтарын да кэтээбэт буоллулар. Күһүөрү сайын Молдавияҕа балаҕан уонна алтынньы ыйдарын күһүөрү сайын диэн ааттыыллар. Сарсыардааҥы нэрээт кэлэн дакылааттаата. Табаарыс начальник каза ыллыгын туһаайытынан суолу инчэҕэй таҥастаах киһи түөрт атах буолан туораабыт суола көстөр. Сэмэн нэрээти бэрибиэккэли киирбит ааттанан Ал ол суолу көрдө, чинчийдэ, кырдьык суолу киһи туораабыт. Урут манан Давид Бакалов сылдьар диир этибит, бу хайалара казааллыгын билэр баҕайыный диэн мунаарда. Тиһэҕэр тиийэн бу ыллыгы үчүгэйдик кэтээн, кэтэттэххэ табыллыыһык диэн түмүккэ кэллэ. Заставаҕа тахсан комендаҥҥа дакылааттаата. Табаарыс Владимиров хас хонугунан ол Ааспыт киһини тутуоххунуй диэн комендант Калинин ыйытта, биэс хонук иһигэр төннүө дии саныыбын. Маннык табаарыс Владимиров, эйиэхэ кэтииргитигэр уонна тутаргытыгар биэс хонугу биэрэбин, өйдөөтүҥ дуо? Өйдөөн, табаарыс комендант. Бу күнтэн ыла казааллыгын утарытыгар түүн аайы кэтэбил олортулар, онно анаммыт пограничниктары Сэмэн бэйэтэ инструктажтаан ыытар, ким эрэ кыраныыссаны туорааччыга көмөлөһөр диэн Сэмэн сүрэҕэ сэрэйэр. Ол иһин каза аллыгар кэтэбилгэ анаммыттара эмиэ манастыыр суолунан эргитэн аалар. Үһүс, төрдүс түүн аастылар да туох да биллибэтэ. Бу түүннээҕи нэрээти оҥоро олордо. Ааспыт түөрт хонук устата пограничниктар бары түүҥҥү нэрээккэ сырыттылар, сылайдылар. Бу түүн бэйэм киириэм. Киэһэттэн түүн үөһэ буолуор диэри олоруом уонна тахсан сынньаныам дии санаабыта. Бэйэтин кытта илдьэ киириэхтээх пограничниктарын сыымайдаата. Бэйэ эрэ повозочнигы уонна повары ыллахпына Повозочник сарсын куоракка ас таһаара киириэхтээх, кини дөйүҥҥү куһаҕаннык истэр, оттон повар сарсыарда туран ас астыахтаах. Кини куурусса курдук түүн тугу да көрбөт буолар ыарыылаах, миэхэ арыалдьыт эрэ буолан сылдьыахтара. Ити курдук киэһэ сырдыкка заставаттан таҕыстылар. Сэлиэнньэни кэтэх өттүнэн эргийэн өрүскэ хайаттан түстүлэр. Бэрт сэрэнэ, сэрэҕинэн борук-сорук буолуута каза аллыгын утарытыгар кэлэн өрүс кытыытыгар ньиирээйи талахтар быыстарыгар хойуу сыттыган окко олордулар, Повозочнига уҥа, повара хаҥас өттүгэр, бэйэтэ казааллыгын утары. Манна хайа күлүгэ буолан хабыс-хараҥа. Олороллор уу-чуумпу им-дьим. Сэлиэнньэ ыаллара утуйан киһи киирэр-тахсар, аан аһыллар-сабыллар тыаһа иһиллибэт буолла, кураанаҕы кэтээн олорор аһара чуҥкук. Түүн үөһэ чугаһаан барда. Сэмэн дьону илдьэ заставаҕа тахсыаччаҕай буолан, өгдөҥнүү олордоҕуна хайа үрдүгэр мэкчиргэ үс төгүллээн тэбээрдэ, Шахталаах хайатыгар мэкчиргэ уйаланар төрүүр-ууһуур буолан ити бэбээрэн сонун буолбатах. Онон Сэмэн соччо аахайбата, ол эрээри иһигэр тоҕо үстэ бэйбээрдэ дии санаата. Арай Захарий Швецов дьиэтин аана аһылынна, ким эрэ дьиэттэн тахсан үс төгүл субуруччу сыыҥтаан тырылатта. Үс төгүл тоҕо субуруччу сыыҥтыырый диэн уорбалыыр санаа Сэмэн өйүгэр охсулунна. Онтон дьиэтин аанын сабарыгар эмиэ үс төгүллээн лабырҕатта. Эмиэ уу чуумпу буолан иһийдэ. Эмискэ каза ыллыгын төрдүгэр Сэмэн иннигэр үс киһи үс киһи күлүк курдук барыаран туралларын көһүннэ. Сэмэн Маузерын сомугун туруорда хараҕын ол курдук иннигэр турар дьонтон араарбат. Дьонум бу турааччылары көрөллөр дуу, суох дуу дии санаата. Пуобара саатын сомугун аргыый туруорар тыаһа иһилиннэ. Дөйүҥҥэ повозочник эмиэ бэлэмнэнэн сурдурҕаата. Дьонун көрөллөр, билэллэр эбит диэн Сэмэн үөрдэ. Ньирэйи талах иһиттэн ойон турда уонна илиигитин өрө уунуҥ диэн хамаандалаат куттаталаары үрдүлэринэн ытан хабылыннарда. Кини кэнниттэн повозочник уонна повар утуу-субу ытыалаатылар. Суолга барыаран турар үс киһи туох да бокуойа суох Сэмэни уун утары өрүс диэки ойдулар. Сэмэни ууга тиэрэ көтөн түһэриэхтэн хата өй ылан туора ойон быыһанна. Инники киһини кыайан ыппакка хаалла, ортоку киһини Маузерын хонноҕун анныгар анньаатытта. Дьон ууга курбар гына түстүлэр, икки киһи төбөтө уу үрдүгэр эргичэҥнэстилэр. Эргиллэ түһээт, Олору ытыалаатылар. Ол төбөлөр үрүллүбүт хабаҕа тэспит курдук мэлис гынан хааллылар, ууга туора булдьугураата. Сэмэн курун устан доҕотторугар аҥар төбөтүн туттарда, ууга киирэн атаҕынан бигээтэ, туох эрэ сымнаҕас сытарын атаҕынан өрө тардан күөрэттэ уонна харбаан ылан кытыыга турар доҕотторугар биэрдэ. Дьоно ууттан кытылга түүк таҥас курдугу соһон таһаардылар. Өйдөөн көрбүттэрэ курданарын быанан баайыллыбыт дьахтар эбит. Быаны тардыбыттарыгар күскэйбит модьу эр киһи ууттан таҕыста, туох эрэ мөһөөччүк баар. Үһүстэрин көрдүү көрө сатаатылар, булбатылар. Уҥуор бардаҕа дии санаан, өрүс уутугар туох хараарары барытын ытыалаатылар. Саалар эстэр тыастарын истэн заставаттан старшина Аликин икки кавалеристаах тэптэрэн кэллилэр. Бу кэмҥэ Сэмэн чиккэһэ сытар эр киһи хонноҕун аннын туппахтаан көрдө. Пограничниктары кытта старшина Аликины хаалларан Сэмэн ат үрдүгэр түһэн комендаҥҥа дакылааттаары заставаҕа таҕыста. Табаарыс комендант үс киһи демаркационнай линияны кэһээри гыммыттарын иккитин өлөрдүбүт, үһүстэрэ ууттан күөрэйбэтэ, өлбүтэ да, ханна да барбыта биллибэт. Үчүгэй табаарыс Владимиров, мин сибилигин эһиэхэ тиийиэм, куораттан военврач Сиппердин тахсыам, өлбүт дьону ханна да илдьимэҥ, сонно сыттыннар, комендант кэлиин дьаһайда. Комендант уонна военврач аны биир чаас курдугунан кэлиэхтээхтэр. Сэмэн коза ыллыгын төрдүгэр ойутан киирдэ, көрбүтэ сиргэ суос соҕотох киһи сытар, иккиһэ дьахтара суох. Тугун дьиктитэй дии санаан турар дьону көрүтэлээтэ. Кинилэр ортолоругар дьахтар турар. Сэмэн комендаҥҥа икки киһини өлөрдүбүт диэбитэ сымыйа буолан таҕыста. Сэмэн атын эргитэ баттаата да застава төттөрү ойутта, застава комендант кэлэн көһүттэ, өр-өтөр буолбата этэрээт санитарнай массыыната кэлэн застава олбуорун иһигэр киирдэ. Сэмэн утары тахсан комендаҥҥа дакылааттаата. Табаарыс комендант кыра соҕус алҕас таҕыста. Икки киһини өлөрбөтөхпүт, биирдэһэ дьахтара тыыннаах эбит. Өлүгүнээҕэр тыыннааҕар ордук кимнээхтэрин-туохтарын билиэхпит диэтэ Калинин. Табаарыс Владимиров массыына кыайан Тиийэ дуо? Да, табаарыс комендант, суола үчүгэй, чэ олор барыаҕыҥ. Каза ыллыгын төрдүгэр кэлэн комендант уонна военврач суол ортотугар чиккэллэн сытар киһи өлүгүн көрдүлэр, онтон массыынаҕа дьахтары олордон заставаҕа таҕыстылар. Манна комендант Калинин дьахтары доппуруостаата. Өлбүт киһи кини кэргэнэ Умань куорат таҥаратын дьиэтин аҕабыыта эбит. Кинилэр уоннуу сүүстээх былыргы кыһыл көмүс империал харчыга Давид Бакаловы кытта кэпсэтэн киниэхэ сирдэтэн кыраныысса уҥуор туораары кэлбиттэр. Ааспыт түүн Нэлэгэр сэлиэнньэтигэр хоммуттар, онтон киэһэ хараҥарбытын кэннэ шахталаах сэлиэнньэнэн сэлиэнньэтин булбуттар, биир да ыалга сылдьыбатахтар, сэлиэнньэни кэтэҕинэн туоруур сирдэрин туһаайытыгар хайа үрдүгэр кэлэн тохтообуттар. Мин кыайан харбаабаппын, ол иһин миигин быанан кэргэним тардан өрүһү туоратыахтааҕа. Тимирдимээри мээчик эрэһиинэтин үрэннэр көхсүбэр баайбыттара. Хайа үрдүгэр кэлэн төһө өр буолбуккутуй? Син өр буолбуппут, оҥостубуппут. Давыд Бакалов мэлдьи тугу эрэ иһиллиир-кэтиир этэ, онтон оҥостон бүппүт кэннэ үс төгүл куһаҕан баҕайытык бэбээрбитэ, иһиллээбитэ, аллара хайа анныттан ким эрэ сыыҥтаан тарылаппыта уонна аанын тыаһа лабырҕаабыта. Ону истэн баран Давид Бакалов биһиэхэ эппитэ, ити мин киһим манабыл суох диэн биллэрдэ диэн. Ыллык устун аллара түһэн эһиги тоһуургутугар түбэспиппит. Сэмэн итини истэн олорон бастаан Давид Бакалов аҕалбыта диэбитин сымыйарҕаабыта, онтон Давид Бакалов үс төгүл мэкчиргэлии бэбээрбитин уонна Захарий Швецов киниэхэ манабыл суох диэн биллэрбитин истэн, ким өстөөххө көмөлөһөрүн дьэ билбитэ, өйдөөбүтэ. Товарищ комендант Захарий Швецову тутан доппуруостуурбун көҥүллээ диэн Сэмэн көрдөстө. Тарас Владимиров кини ити сигналы биэрбитин дакаастыаххар наада. Ити эрэ буолбатах, мин ыйытарым бэрт үгүс. Холобура, Давид Бакалов диэн сайын биһиэхэ кими уган биэрэн өлөртөрбүтүн, ити биирэ, иккиһинэн кини дьиэтигэр Давид Бакаловы ханна хорҕоппутун, үсүһүнэн хаһааҥҥыттан кини Давид Бакаловка көмөлөһөрүн. Көҥүллүүбүн, диэтэ комендант Калинин, доппуруостуургар ордук хоһу тыллаһыма, туох түбүгү түмүгү ситиспиккитин биллэрээр. Истэбин, табаарыс комендант. Өлбүт киһини сельсоветтан представителлэ ылан көмтөрөн кэбиһиҥ, итини сарсыарда ыаллар туруохтарын иннинэ дьаһайыҥ. Сельсовет председателин уһугуннаран старшина Аликин аҕабыт өлүгүн Савельник атыгар таһааран көмнөрдө, Сэмэн икки пограничниктаах кэлэн Швецов түннүгүн тоҥсуйда. Ким эрэ сыгынньах атаҕынан кэлэн түннүк сабыытын сэгэттэ. Аа, табаарыс начальник сибилигин диэтэ уонна түннүк сабыытын түһэрдэ. Захара, Захарий Швецов аанын аста, Баркылаах ырбаахынан сылдьар Сэмэн Владимиров икки пограничниктаах киирбитин дьиктиргии көрдө. Таҥан биһигини кытта барсыаҥ диэтэ Сэмэн. Эмиэ ким эрэ кыраныыссаны туораата дуо? Заставаҕа тиийэн кэпсэтиэхпит. Захарий Швецов сэрэйдэ, уҥуох уҥуохтара халыр босхо бардылар, илиилэрэ тугу да таппат, таба туппат буола салҕаластаатылар. Захарий Швецову заставаҕа аҕалан баанньык түннүгэ суох хоһугар хаайдылар. Сэмэн олус сылайбыт, утуйан сынньаныан баҕарар заставаҕа киирбэккэ эрэ дьиэтигэр ааста. Киирбитэ кэргэнэ Шура кинини түүн киирэн Аһыаҕа диэн үс ас бэлэмнээбит кини атаҕын тыаһын истээт турда. Сеня бөөлүүн уустук куттаммытым туохтан кыраныыссаҕа бэрт үгүстүк ытыалаабыттара буолбат да. Онтон тоҕо куттанаҕыный? Хайдах эн онно киэһэттэн барбытыҥ буолбат дуо? Барбытым. Шура, аһыахпын баҕарбаппын, утуйуом. Суох-суох аһаабакка сытыма, примуска чаанньыгы сылыта охсуом, кэл аһаа. Суох утуйуохпун баҕарабын, дии-дии Сэмэн таҥаһын сыгынньахтанна уонна сытта. Шура, миигин уон чааска уһугуннараар. Сэмэн Владимиров сарсыарда уон чааска турда, сиирэ-халты аһаата уонна заставаҕа тахсаары таҥынна. Кэргэнэ Шура ону көрөн туран хайда эрэ хоргуппут куолаһын «Сеня хаһан дьиэҕэр тохтуох бэйэҕиний, оҕобуттан аҕаҥ ханнаный диэн ыйыттахпына аан диэки көрөр, оннооҕор кини эн дьиэҕэр олорбоккун билэр. Шура, үлэм оннук, мин туох үлэлээхпин билэ-билэ миигин кытта холбоспутуҥ буолбат дуо диэн Сэмэн кэргэнигэр мичээрдээтэ. Атыттар эмиэ бу эн курдук күнүстэри-түүннэри дьиэлэригэр көстүбэккэ үлэлииллэр дуо? Кэм дьиэлэригэр сынньаналлара, кэргэннэрин оҕолорун кытта олороллоро буолуо. Бу эн эрэ. Шурочка, тиэтэйэбин, заставаҕа миигин көһүтэллэр. Застава кэнсэлээрийэтигэр киирээт Захарий Швецову аҕалтарда. Захарий тоҕо хаайыллыбытын билбэт курдук туттар, ол эрээри куттанара өтө көстөр. Гражданин Швецов ити устуулга олор, Сэмэн тимир-тамыр курдук эттэ. Захарий тоҕо эрэ Владимиров сирэйин-хараҕын одууласпахтаата уонна тугу да саҥарбакка кэлэн устуулга олордо. Гражданин Швецов биһиги эрэлбитинэн туһанан Румыния сигуранцатын агеныгар Давид Бакаловка көмөлөһөн төрөөбүт советскай дойдум интэриэһин таҥнары олорбуккун билинэҕин дуо? Суох, начальник. Гражданин Швецов мэлдьэһэн эрэйдиммэ даҕаны эн кими кытта сибээстээххин, хаһан кинини хорҕоппуккун, атын киһини кини оннугар уган биэрбиккин, кыраныыссаҕа манабыл баарын-суоҕун биллэрэргин барытын билэбит. Мин сүбэлиибин туох да кистэлэ суох, миигин да бэйэҕин да эрэйдээбэккэ эрэ барытын сиһилии кэпсээ. Начальник, мин, мин тугу да билбэппин, Швецов бүк түстэ. Бастаан мин тугу ыйытарбар эппиэттээ. Бастакытынан сайын Давид Бакалов үс яблоня икки ардыгар уҥуор туоруй диэн ким, кими уган биэрбиккиний? Давид Бакалов ийэтэ миэхэ тугу кэпсээбитин эһиэхэ кэлэн эппитим. Сэмэн бу киһи көрдөрөн туран сымыйалыырыттан аһара баккарда ол эрээри кини онтун биллэримээри холкутуйа сатыы-сатыы «Суох, биһиги бу курдук сатаан кэпсэтиэхпит суох. Эн тугу сымыйалыыргын мин курдаттыы билэн олоробун. Өскөтө ити курдук мэлдьэһэр буоллаххына Изот Бакалов эмээхсинин аҕалтаран сирэй көрүһүннэриэм. Эйиэхэ Давид туһунан тугу эппитин бигэргэттим» диэт Ойон турда: «Суох-суох, эмээхсини ыҥыттарыма, мин тугу билэрбин этиэм, истэбин, кэпсээ». Уҥуоргуттан Давид ол киһитинээн туораан миэхэ киирбиттэрэ сылдьар ыллыгын ыйыппыккын киниэхэ этэн сэрэппитим. Аҕалбыт киһитин быраатын Исидоры кытта үс яблонянан уҥуор туораппыта. Иккис сырыытыгар ол киһини эмиэ аргыс оҥостон аҕалбыта. Ол түүн эһиги кэлэн уҥуоргуттан дьон туората туораата диэн миигин ыаллар дьиэлэрин үгэхтэрин, хоспохторун көрдөрө илдьэ барбыккыт. Онно эн дьиэҕэр Давид Бакалов уонна ол туораабыт киһи бааллара дуо? Суох, Давид атын сиргэ барбыта, киһитин миэхэ хаалларбыта. Эһиги кэлэн түүн көтүтэ сылдьыбыккытын, кинилэр туораабыттарын билбиккитин мин Давидка кэпсээбитим. Онно аҕалбыт киһитин мин оннубар уган биэр диэн соруйбута. Ону кэлэн эһиэхэ эппитим. Ол киһини эһиги өлөрбүккүт, ону мин Давид Бакалов ыйыытынан Давид Бакалов өлүгэ диэн бигэргэппитим. Гражданин Швецов итиччэ билинэн баран аны кистээмэ, саас эһиги дьиэҕитигэр киирэн ньэҥдьийэ сылдьыбытым дии. Онно Давид Бакалов эһиэхэ киирэн саспыта дуо? Даа, кини киирэн саспыта. Ханна хаспытай, хайдах мин кинини булбатахпыный? Оһох турбатыгар киирэн хорҕойбута, онтон атын сиргэ хайдах да саһар кыаҕа суоҕа. Сэмэн дьэ бабат дии түстэ. Бу дойду оһох турбатын алын өттүн сүрдээх киэҥ гына оҥоһуллар. Ону өйдөөбөккө били оһох иһин көрөрүгэр турбатын көрбөтөҕө. Бөөлүүн киниэхэ манабыл суох диэн эн биллэрбитиҥ дуо? Мин. Эһиги кинилэри ытыалаабыккыт кэннэ Давид миэхэ киирэ сылдьыбыта. Соруйан уган биэрдиҥ, кэтэбил баарын тоҕо суох диэбиккиний диэн өлөрбөтөҕө эрэ. Хайдах? Биһи кинилэри ытыалаабыппыт кэннэ эһиэхэ киирэ сылдьыбыта дуо? Даа, эһиги ытыалаабыккыт кэнниттэн. Кини бамбук мас торуоскалаах сылдьааччы. Ол торуоската көҥдөй ууга түстэр эрэ ол торуосканан торуоскатын уобар, көҥдөй торуосканан тыынын тыынан уу анныгар төһө баҕарар сытар. Кини өрүс сүүрүгэр оҕустаран устар. Түүҥҥү хараҥаҕа ууттан бамбуковай торуоска уһуга кыракый тоһоҕо курдук чоройорун хайдах көрүөхтэрэ баарай? Сэмэн Захарий Швецов билиниитин барытын боротокуоллаан баран илиис аайы илии баттатта. Гражданин Швецов мин биир суолу кыайан өйдөөбөппүн. 1923 сыллааҕы кыһын Давид Бакалов эйигин ыппыта дуу, суох дуу? Ыппыта, начальник, ыппыта. Ити кырдьык. Оччоҕо кимиэхэ тоҕо көмөлөһөөччү буоллуҥ? Кини эн хаан өстөөҕүн булбат дуо? Суох, начальник Давид миигин онно бандьыыттар өлөрөллөрүттэн быыһаан турар. Хайдах? Ытыытын ыппыта да кини миигин ыппатаҕа буолар бандьыыттар миигин чахчы өлөрөллөр этэ. Мин тутуллубутум, онно миигин быыһаары Давид дьонугар эппитэ бэйэм таһааран ытабын диэн. Уонна таһааран баран миэхэ сибис гыммыта. Захарий өлбөт сиргэр ытыаҕым, охтоор уонна сытаар, биһиги дьиэҕэ киирдэхпитинэ бараар диэн. Оттон кини ыта таһаарбатаҕа буоллар миигин онно өлөрөллөр этэ. 1929 сыллаахха иккистээн кыраныысса уҥуор куотары ыгар миигин көмөлөһүннэрбитэ. Уҥуортан ол-бу сээкэй аҕалара, ол курдук мин киниэхэ көмөлөһөөччү буолбутум. Сэмэн Румыния сигуранцатын агена Давид Бакалов улахан сатабыллаах үспүйүөн сылдьарын дьэ өйдөөтө. Бэйэтин оннугар туора киһини уган өлөттөрөн баран сайын устата көҥүл сылдьыбыт. Биллэн турар өлбүт киһи хайдах сылдьыа диэн кинилэр кэтэбил оҥоруохтарай. Оттон демаркационнай линияны туорууругар Захарий Швецов курдук манна кэтиир, көрөр киниэхэ биллэрэр киһилээх, ол иһин кини пограничниктар манабылларыгар түбэспэт эбит. Дьэ, бэйи, итинник буоллаҕына өсөһөн туран мин кинини тутуом дии санаата Сэмэн. Захарий Швецовы кэнсэлээрийтэн таһааттаран баран Сэмэн Комендаҥҥа дакылааттаата. Табаарыс Владимиров сибилигин Швецову комендатураҕа оҥорбут боротокуолгун кытта ыыт, конвойдатар дьоҥҥун сэрэт, баҕар куота иһэн сылдьыаҕа үчүгэйдик көрдүннэр диэн Калинин ыйыы биэрдэ. Бу күннэргэ ыаллар виноградтарын хомуйар кэмнэрэ, ыал олбуорун аайы дууп буочука турар, олортон көөнньөн эрэр винограднай арыгы сыта аҥылыйар. Ол курдук виноград отонун буочукаҕа көөнньөрөн уоҕурдан баран атын буочуката буочукаҕа сүүрдэн ылан куталлар уонна тыын тахсыбат гына бүөлүүллэр, оччоҕо ыраас винограднай арыгы тахсар. Оттон көөнньөрбүт буочукаларыгар хаалбыт виноград отонун хаҕын сиэмэтин хостоон таһааран пресскэ эрийэллэр, эмиэ арыгыны ыктаран ылаллар ону атын буочукаҕа куталлар. Ырааҕынан-чугаһынан эргинэргэ арыгы бэлэм буолар, онтон били пресскэ эрийбит жмыхаларын олбуордарын иһигэр ыһаллар. Ону кууруссалар, сибиинньэлэр сииллэр. Бу кэмҥэ дэриэбинэ ыалын кууруссалара, сибиинньэлэр бары итирик сылдьаллар. Итинэн арыгы оҥоһуута бүппэт. Аны сииктээх түүн сыппыт жмыхаларын хомуйан эмиэ пресскэ уган эрийэллэр, онтон хас да биэдэрэ хоп-хойуу винограднай арыгыны сүүрдэн ылаллар. Бу эмиэ туспа иһиккэ кутуллар, маны эмиэ арыгы оҥорон соҕотуопкаҕа туттараллар. Биир биэдэрэ жмыхаттан сүүрдэн ылбыт арыгыларын 10 биэдэрэ оргуйбут ууга 10 килограмм саахары кутан күн уотугар туруоран көөнньөрөллөр. Ол эмиэ винограднай арыгы. Өҥө дьиҥнээх винограднай арыгыттан уратыта суох, амтана даҕаны маарынныыр. Сорохтор ону дьиҥнээх винограднай арыгытааҕар ордук куохтаах гына көөнньөрүллэр. Шахталаах сэлиэнньэтигэр баай Изот Бакалов туһунан маннык кэпсииллэр. Изот Бакалов Шахталаахха саҥа кэлэн олохсуйан байан эрэр кэмигэр күһүн аайы 10 биэдэрэ киирэр буочукаҕа жмыха арыгытын кутан Украинаҕа күһүн эргинэ барар үһү. Уһун кыһыны быһа атыылаан харчы бөҕөнү хомуйан буочукатыгар өссө биир биэдэрэ курдук арыгылаах саас дьиэтигэр төннөр үһү. Ыаллара ону көрөн, «Изот Васильевич, уһун кыһыны быһа баара-суоҕа биэс эрэ биэдэрэ арыгыны атыылаатыҥ дуо?» диэн ыйыталлар. Хайдах биэс биэдэни эрэ эргиниэхпиний? Кырата буоллаҕына икки-үс кэриҥэ биэдэрэни атыылаатым ини, дии-дии күлэр. Хайдах? Күһүн баара-суоҕа уон биэдэрэлээх биир буочука арыгылаах барбытым буолбат дуо? Онтон аҥарын биэс биэдэрэ курдугу төттөрү тиэйэн кэлбиккин буолбат дуо? дэһэллэр. Һэ-һэ, мин икки сүүсчэ биэдэрэ ууну баспыппыттан Днепр өрүс соччо көҕүрээбэтэ ини. Днепр өрүс уута элбэх, онон эргиннэҕим дии. Ол курдук олохтоохтор арыгы оҥостор кэмнэригэр биир сарсыарда Сэмэн Шахталаах уулуссатынан кооператив лааппытыгар ону-маны атыылаһар наадалаах баран истэ. Уулуссаҕа Давид Бакалов алталаах улахан уола тахсан ытыы турар. Сэмэн оҕо аттыгар тохтоото. Тоҕо тыыны ким эйигин атаҕастаата? Аччыкпын, аһыахпын баҕарабын. Сэмэн аһына көрөн уолчаан баттаҕын имэрийдэ. Туох эмэ астааҕа буоллар уолга биэриэ эбит да, сиэбигэр туга да суох ытаама. Аҕаҥ эбэтэр убайыҥ Исиидэр манна бааллара буоллар эйиэхэ ас булан аһатыа этилэр. Исиидэр биһиги дьиэбит хоруобуйатыгар баар да ас биэрбэт. Ааһаа, Исиидэр Бакалов кэлбит, дьиэбит хоруобуйатыгар олорор диэтэ дии, соҕотоҕун тута тахсарым табыллыа суоҕа, оттон заставаттан пограничниктардаах кэлиэхпэр диэри түһэн баран хаалыа, хайдах гыныахха сөбүй? Ити курдук быһаарыы була сатыы турдаҕына Сарсыардааҥы нэрээккэ сылдьыбыт солбуллан заставаҕа сынньанан тахсан иһэр Чаплыгины көрдө. Кинилиин Давид Бакалов кэргэнэ оҕолорунаан олорор дьиэлэригэр киирдилэр. Давид Бакланов кэргэнэ хаппыт куурбут хатыҥыр дьахтар застава начальнига пограничниктаах киирбититтэн соһуйбут, куттаммыт курдук көрө-истэ турда. Исиидэр онно баар дуо диэн Сэмэн дьиэ хоруобуйатын диэки сүмэйитин ыйда. Дьахтар уолуйан хаалан тугу да саҥарбата. Сэмэн киниттэн соччо хары харда күүппэтэ, дьиэ хоруобуйатыгар тахсар кирилиэһинэн ытынна. Хоруобуйа иһигэр бэрт үгүс кукуруза түүтэхтэрэ сыталлар, Сэмэн олору арыйан көрүтэлээтэ, Исидор Бакаловы булан түһэрдэ. Заставаҕа аҕалан доппуруостаата. Исидор Бакалов бөлүүн уҥуортан кэлбит кини убайын Давид сорудаҕынан саҥаһыгар таарыйбыт. Бу күн манна хорҕойон олорон баран түүн нэлэгэргэ барардаах, онтон икки киһини уҥуор Бессарабия сирдээн таһаарар кэпсэтиилээх эбит. Ол дьонтон Давид Бакалов туоратар соболоҥун хайы-һахха ылбыт үһү бэйэтэ советскай пограничниктар тоһуурдарыгар түбэспититтэн саллан быраатын Исидоры ыыппыт. Сэмэн Исидоры комендатураҕа ыытта. Давид Бакаловка бу улахан охсуу этэ. Көрөр хараҕа, истэр кулгааҕа буолан олорбут Захарий Швецову хаайбыттарын Быраатын Исидоры туппуттарын истэн Давид шахталаах заставатын начальнигын эбээнэн толорооччуну хайаан да суох гынарга быһаарынна. Онуоха убайын Павелы туһанарга сорунна. Ол курдук Давид урут сылдьыбыт тумнар бэйэтэ биир түүн убайын түннүгүн тоҥсуйда. «Кимҥиний?» Павел Бакалов хараҥаҕа кимин билиминэ Давидтан ыйытта. «Ааҥынас, киирдэхпинэ киммин көрөн билиэҥ» диэн Давид ботугураата. Павел Бакалов орто холуочук этэ бу күннэргэ винограднай арыгы дэлэйэн дэлэйин үгэнэ. Баркылаах ырбаахынан бадаҥхалаан тахсан дьиэтин аанын аста, хоһугар киирэн чүмэчи уматаары гыммытын Давид испиискэтин былдьаан ылла. Онно дьэ Павел быраата Давид киирбитин өйдөөн көрдө, сөбүлээбэтэх куолаһынан эттэ: «Эмиэ бу эҥэргэ көстүбүккүн дуу, бэйи хаһан эрэ көрдүүр булдьаҕын ылыаҥ эбээт Буулдьанан куттаама, хата кэпсэтиэх. Миигин кытта тугу кэпсэтээри гынаҕыный? Тугу диэн? Эн биһикки биир ийэттэн аҕаттан үөскээбит бырааттыыларбыт. Мин эйигин бырааттырҕаамаары гынабын. Тугу этээри гынаҕыный? Истиэҕэ эт. Застава начальнигын кытта билсэҕин дуо? Көрүстэхпитинэ кэпсэтэбит, ону тоҕо сурастыҥ? Булчут хааннаах киһи көрүстэхпитинэ булт туһунан ону-маны кэпсэтээччибит. Оннук буоллаҕына үчүгэй диэтэ уонна Давид убайын кулгааҕар тугу эрэ бэрт өр сибигинэйдэ. Тугу кэпсээбитин эппитин ким билиэ баарай сарсыарда халлаан сырдыан иннинэ Давид убайын дьиэтиттэн таҕыста уонна күлүк курдук хараҥаҕа сүтэн хаалла. Павел Бакалов ол күн сарсыарда туруоҕуттан арыгылаата, холуочук аһаҕас түннүгүнэн аттыгар олордоҕуна уулуссанан Сэмэн Владимиров ааһан иһэрин көрөн «Табаарыс начальник, кэл эрэ манна» диэн ыҥырда. Сэмэн төһө да Павел Бакалов холуочук олорон көрдөр уруккута кыһыл партыһаан, эскадрон командира киһи ыҥырбытын быһа гынамна аһаҕас түннүк аттыгар кэллэ. «Дорообо, табаарыс Бакалов, табаарыс начальник тоҕо киирбэккиний, көрдөөбүн киир, ыалдьыттаа. Павел Изотович, бокуойум суох, хайда эмэ хойут киирэ сылдьыам. Куттаныма, табаарыс начальник, эйигин кытта кэпсэтэр биир улахан наадалаахпын. Павел Изотович туох наадалааххын эт истэбин. Суох, дьиэбэр киир ыалдьыт буола оччоҕо эрэ этиэм. Миигин бырастыы гынаары тиэтэйэ сылдьан бокуойум суох. Киирэ түһэн таҕыс, эйиэхэ бэйэҕэр улахан туһалаах кэпсэтиилээхпин диэтэ Павел Бакалов. Миэхэ туһалааҕа тугу этээри гынар бэйэтэй, ама быраатын Давид туһунан буолуо дуо дии санаан Сэмэн саараата. Холуочук олорор кырдьык быраатын Давид туһунан кэпсээри киирэн тахсыахха, ол диэки көрбөхтөөн баран, чэ, киирэ да түһэн тахсыым диэтэ. Ааҥҥа кинини Павел Бакалов көрүстэ, үөрбүт-көппүт көрүҥнээх киллэрэн иһэн ас астыыр кыра хос аанын сэгэттэ: «Зина, графиҥҥа арыгыта киллэр» Павел Бакалов кэргэнэ икки кулгааҕынан таас дьүлэй, дьиэни хороччу улаатан эрэр 15-алталаах кыыстара Зина көрөр-харайар: «Дьэ, табаарыс начальник, мин эйиэхэ биир суолу биллэрдэхпинэ, бүтүн этэрээт үрдүнэн аатырыаҥ. Кэпсээ, Павел Изотович, ол тугуй? Этэрээт эрэ үрдүнэн буолуо дуо, солоҕор да үрдэтиэхтэрин сөп, хайа да застава начальниктара итинниги ситиспэттэр» диэн эрдэҕинэ Зина биир графины толору винограднай арыгыны кутан киллэрдэ. Павел Бакалов этэн испитин ситэрбэккэ ах баран хаалла. «Зина, икки ыстакааны көрбөккүн дуо, мин застава начальнигын курдук күндү ыалдьыттаах олоробун», диэн Павел Бакалов кыыһыгар бардьыгынаата. Кыыс икки ыстакааны ылан аҕалла. Павел Изотович, мин сулууспабар сылдьабын, арыгы испэппин. Үүт, ынах үүтүн иһиэҥ дуу? Үүтү иһиэм. Зина начальник арыгыны испэт биир кырыыҥка үүттэн киллэр. Мин арыгы иһиэм, кини үүтү истин, дии-дии Павел Бакалов ыстакааны тобус-толору арыгы кутунна. Павел Изотович хайа били миэхэ кэпсиэх буолбуккун кэпсээриий. Күөмэйим кураанаар айахпыттан саҥам да кыайан тахсыбат. Ыстакааҥҥа куттубут арыгытын истэ, ытыһын көхсүнэн уоһун туора сотунна дьэ кэпсиирэ буолуо диэн Сэмэн көһүтэн олордо. Зина биир кырыыҥка тымныы үүтү киллэрэн остуолга туруорда уонна аҕата тугу соруйарын көһүппүттүү остуол аттыгар хоройон турда. Начальник үүттэ кутун мин арыгы куттунум дии-дии Павел арыгылаах графины ылла. Тя, иһимэ, итирбиккин булбат да диэбитинэн кыыһа аҕатын илиитин харбаан ылла. Зина, киэр буол ыҥырдахпына биирдэ көтөөр көстөөр. Кыыс сирэйэ кытар гынна, хараҕын уута бычалыйан таҕыста, эргиллэ түстэ уонна хостон тахсан элэс гынан хаалла. Павел Бакалов утаппыт курдук ыстакааннаах арыгытын ыймахтаан истэ уонна эмиэ кутунна. «Табаарыс начальник, өрүс кытылын үрдүгэр сааттан үс яблонины билэҕин дуо?» ымдаан курдугунан көрө-көрө Павел Бакалов ыйытта. «Билэбин. Эһиги ааккытынан ааттаталаан аҕаҕыт Изот Васильевич оҕонньор олордуталаабыт үһү буолбат дуо? Һэ-һэ, итини кытта истибиккин. Барыны барытын иҥэн-тоҥон билэ сылдьар идэлээх эбиккин дии. Һэ-һэ, ол үс яблонин мин бүгүн киирэн кэлбитэлээн кэбиһиэм. Тоҕо, Павел Изотович, эһиги ааккытынан ааттанар мастар үүнэллэрэ үчүгэй буолбат дуо? Суох, ол суох. Бакалов кулаак олордубут яблонялара үүммэтиннэр, кулаак уолаттарын ааттата турбатыннар. Павел Бакалов остуолга бүк түстэ. Кини ытыыр дуу, ыллыыр дуу икки ардынан эҥсэлиттэ. Дуют, дуют ветры буйные, аж деревья гнутся. А Павел Изотович, мин бараары гынным, дии-дии Сэмэн Павел Бакаловы санныттан тардылаата. Бар-бар, билигин тугу да кэпсиир кыаҕым суох, хойут киирэ сылдьаар, кэмсиниэҥ суоҕа начальник. Эх, дуют, дуют ветры буйные. Бу кэмҥэ Давид Бакалов үөһээ дьиэ хоруобуйатын иһигэр эргэ бөх таҥаска саһан сытара. Ыт баара итирэн хаалла. Аны мин манна сытарбын застава начальнигар этэн биэрэн ол алдьархайа буолуо диэн куттанан этэ салаһа уҥуохтара кыйытта сыппыта. Мин манна сытарбын эттэр эрэ маҥнайгы буулдьа Павелга, иккис буулдьа застава начальнига диэн саныы-саныы бэстилиэтин тымныы тимирин туппахтаан көрбүтэ. Нөҥүө күнүгэр күнүс Сэмэн сарсыҥҥы нэрээти оҥорор Олордоҕуна тас часовой дакылааттаата: «Табаарыс начальник, эйигин көрсөөрү Павел Бакалов кэллэ, киллэрэбин дуо?» Павел Бакалов кэлбитин истэн Сэмэн бэҕэһээҥҥи кэпсэтиилэрин өйдүү биэрдэ: «Киирдин!» Павел Бакалов сэрэммит курдук туттан кэнсэлээрийэҕэ киирдэ. Кини бэҕэһээ элбэхтик испитэ сирэйиттэн-хараҕыттан көстө сылдьар. Киирээт хортуоһун уһулла уонна баттаҕын имэриммэхтээтэ. «Начальник, бэҕэһээ аһары иһэн эйигин кытта үчүгэйдик кэпсэппэккэ таһаарбыппын бука диэн бырастыы гын. Павел Изотович миэхэ тугу эрэ кэпсиэх буолтуҥ ээ, кэпсээ, истэбин. Начальник ол итирэн хаалбыт киһи ону-маны тахсыбыта диэн, син ити таһырдьа ыт үрэрин кэриэтэ буоллаҕа дии. Онон-манан уралдьытан Сэмэн ыйыта сатаан кэбистэ да, Павел Бакалов тугу да кэпсээбэтэ, хата ол оннугар эттэ: «Табаарыс начальник, монастырь шахталарын аттыгар саһыл бытата баар эбит, баран оҕолорун хостоон ылбаппыт дуо, саһыл оҕотун киһи сии Син ыт оҕотун курдук иитэр, мин кинилэри дьиэбэр иитиэм, кыһын түүлэрэ ситтэҕинэ устаталаан ылыахпыт буоллаҕа дии. Сэмэн сахатын хаана тардан булка олус, олус көхтөөх. Кини саһыл оҕолоругар да, тириилэригэр да наадыйбатар да хостоһо барыан баҕарда. Павел Изотович хаһан барабытый? Бүгүн да барыахпытын син биллэн турара, бириэмэлээх буоллаххына дии-дии Павел мичээрдээтэ. Сөп, Павел Изотович, билигин үлэбин чөмчөтүүм уонна аны 2-3 чаас курдугунан барыахпыт. Бэрт сөп, сулууспаҕыттан босхолонноргун эрэ кэлээр, мин дьиэбэр баар буолуом, көһүтүөм. Үчүгэй. Павел Бакалов застава кэнсэлээрийэтиттэн тахсан барда. Сэмэн саараабыт курдук кини тахсыбыт аанын көрөн олорбохтоото. Кини күнүс ханна баҕарар барара сылдьара көҥүл. Павел Бакалов бэҕэһээҥҥи кэпсэтиититтэн бүгүн кэлэн манастыыр аттынааҕы эргэ шахтаттан саһыл бытатын хостуу барарга ыҥырбытыгар тиийэ барытын эргитэ санаата. Суох бу туохтаах эрэ быһыылаах, комендаҥҥа дакылааттыахха, кини туох сүбэни биэрэр эбит дии санаата уонна түлүпүөн трубкатын ылла. «Да, Павел Бакалов, саһыл бытатын хостуу барыах диэн эйигин ыҥырар. Мин этэрээти кытта кэпсэтэн баран эйиэхэ түлүпүөннүөм, онуоха диэри кинини кытта барсыма», диэтэ Калинин. Кини пограничнай сулууспаҕа бэрт үгүстүк эриллибит, мускуллубут буолан, сэрэхтээх буолар наадатын билэр. Утаа соҕус буолан баран этэрээт штабын начальнига Михайлов төлөпүөннээтэ. Табаарыс Владимиров Павел Бакаловы кытта хас чааска болдьостуҥ? 15-16 чаас саҕана кини дьиэтигэр тиийиэх буолбутум. Так, оччоҕо бу курдук гын. Билигин 12 чаас 14 чаас буолан эрэр. Аны чаас аҥарынан үс-түөрт пограничниктаах манастыыр аттынааҕы эргэ шахталарга барыҥ уонна бэрт сэрэҕинэн үчүгэйдик кичэйэн көрүҥ, чинчийиҥ. Тоҕо кими көрдүүбүтүй? Онно Сэмэн тугу кичэйэн көрдүүрүн өйдөөмүнэ ыйытта. Табаарыс Владимиров, араа Давид Бакалов биһиги кытылбытыгар кэлбит, кини эһигини онно тоһуйар буолуохтаах. Табаарыс Михайлов ама Павел Бакалов бырааттарын курдук буолбута буолуо дуо? Кини Котовскай этэрээтигэр эскадрон командира Павел Бакаловы кытта соҕотоҕун барсымаам. Болдьоспут кэммэр киниэхэ тиийбэтэхпинэ кини заставаҕа кэлиэҕэ. Ыйыталастаҕына суһал ыҥырыыга комендатураҕа барбыта диэтиннэр. Истэбин. Үс пограничник ылан Сэмэн шахталаах ыалларын дьиэлэрин кэтэҕинэн оҕуруоттары уонна саадтары ыраах кэннилэринэн манастыыр аттынааҕы эргэ шахталарга тиийбиттэрэ. Аны хайа үрдүттэн аллараа түһэллэрин ким эмэ манна кэтиир буоллаҕына көрбөтүн диэн долохоно курдук иннэлэрдээх кизыл мас бүөлүү үүммүт аппатынан таастартан мастартан тардыһан сорох сиринэн сыылан түстүлэр. Күһүҥҥү күн арҕаалаан санньыйан эрэр Тиниэстир өрүс уута долгуна суох хайа тааһын аннын эҥсэн, мөлбөйө сүүрүгүрдэригэр күлүк түһэн көстөр. Өрүс уҥуор биир балыксыт тыынан төттөрү-таары уста сылдьар. Киниттэн ураты тыынар тыыннаах, хамсыыр харамай баара биллибэт. Ол да буоллар кинилэр бэрт сэрэҕинэн мастарынан, отторунан сирэйдэнэн хаххаланан Арыт сири түөрт атах буолан манастыыр аттынааҕы эргэ шахталарга чугаһаатылар. Бу сири олохтоох дьон манастыыр диэн ааттыыллар, ону Сэмэн шахталаах кырдьаҕастарыттан сураһан истибитэ. Былыр манна уонтан тахса манаах кэлэн хайа тааһын эрбии, ону атыылаан харчы киллэрэн олоро сылдьыбыттара үһү. Кинилэр хайа тааһын дьөлүтэ эрбээн дьиэ оҥостубуттар, Биир сиргэ хайа анныгар тааһы дьөлө эрбээн таҥара дьиэтэ оҥостубуттара эмиэ баара. Онтон кинилэр Бессарабияҕа Бендера куораттан чугас Кицкан сэлиэнньэтин аттыгар мантан таас эрбээн, уунан уһааран илдьэн улахан манастыыр туттуммуттара үһү. Онно билигин хас да сүүс манаах мустан олорор, фруктовай саад олордон виноградник үүннэрэн, оҕуруот аһынан дьарыктанан ол манастыыр байбыт-тайбыт Тирасполь куораттан ол Кицканнааҕы манастыыр таҥаратын дьиэтин үрдүк холокуонньата өрө хоройон көстөр. Ол былыр манаахтар эрбээбит шахталарыттан билигин ким да таас ылбат, шахталаах сэлиэнньэтин аттыттан эрбээн ылаллар. Онон бу эргэ шахталар аттыларыгар эрбэһин, от, дьуос отоно, хара малина, кизыл мас бүөлүү үүнэн тураллар. Манна түүн эрэ нэрээт сылдьар күнүһүн саҥа шахталарга ананар часовой көрөр эбээһинэстээх. Застава начальнигын кытта саһыл бытатын хостуу барарга үлэһээт, Павел Бакалов дьиэтигэр төнүннэ, киирээт дьиэтин хоруобуйатыгар ытынна, оһох турбатын кэннигэр эргэ бөххө саһан сытар Давид Бакалов өндөйөн көрдө. «Мин манна баарбын, кэл» диэн Давид убайын ыҥырда. «Көрөбүн, көрөбүн» диэн Павел сөбүлээбэтэхтии хардарда. «Сырыттыҥ дуо?» Давид бөх иһиттэн быган олорон ыйытта. «Сылдьан». «Барсыах буолла дуо?» «Буолла. Хас чааска үлэстигит?» Үс-түөрт чаас ааһыта. Кини манна миэхэ киириэх буолла. Давид Бакалов чаһытын көрдө, саныыр санаата тулары чугаһаабытыттан кыыла турда, сирэйдиин-харахтыын кырыыланна. Билигин күн ортотун биир чаас ааспыт, эрдэ оҕус үлэспиккит буолан баран, чэ туох буолуой, эрдэ үлэспиккит буола-буола, илиэһэйи эйигин хаста да застава начальнигар уган биэрээри гынан бараммын, хааным эрэ тардан тутуннум. Онтон атын эн эрдэтин билиэҥ этиҥ, Павел быраатын диэки өһөхтөөҕүн көрүтэлээтэ. Билигин да миигин уган биэрэр кыахтааххын, эн хааҥҥар былыр-былыргаттан Иуда хаана баар. Гражданскай сэрии сылларыгар биһигини таҥнаран кыһыллар этэрээттэригэр командирынан сылдьыбытым буолбат дуо? Бу былааһы олохтоспут үтүөлээххин. Миигин бииргэ төрөөбүт бырааккын уган биэр, үтүөҥ өссө хаҥыаҕа, диэн Давид бордурҕаата. Исидоры ити киһи туппута. Билигин тыыннаах эрэ өллө эрэ, аны миигин киниэхэ уган биэрэн өлөртөр, аҕалаах ийэбитин ыал устун ыыппыттарыттан үөрэрим буолла, хайыаххыный, кыһыл командир Котовец диэн ааттанар киһи. Давид, дууһабын тарбаама, өстөнөр киһигин өлөр уонна бу эҥээри эҥээргэ көстүмэ диэн диэт Павел киниттэн киэр хайыста. Эн манна хааларыҥ табыллыбат, застава начальнигын ким хайдах өлөрдө диэххиний, манна хааллаххына уорбаланаҕын, хаайыллаҕын. Большевиктар хоччоххой сокуоннаахтар, баҕар ытыллыаҥ даҕаны. Ити барыта эн кутуругун сөрөөһүнэ баччааҥҥа диэри син олорбутум эбээт. Хата миигин кытта бииргэ уҥуор тахсыа, таҥас, иһит, хомуос чааһыгар букатын кыһаныма, ол миэхэ толору, көмүстээх буоллаххына ылаар, мин эһиги итийэргит Тин ортоку шахта аттыгар кэтэһиэм. Чэ мин барыым. Давид Бакалов бөх иһиттэн оронон турда. Давид, хайа аһаан баран барбаккын дуо, билигин да эрдэ эбээт. Чэ, бэрт түргэнник, аһылыгын манна таһаартар. Павел Бакалов бэйэтэ түһэн килиэп сибиинньэ тууһаммыт сыатын биир графин арыгыны кутан таһаарда. Бэйэ эрэ ити эмээхсиним уонна кыыһым Зина хаалаллар эбээт. Кининэн хайдах ыал буолан олоруохтарай? Кыһаныма, оннооҕор мин кэргэним үс кыракый уолаттарын кытта син сыккыраан олорор дии, эн да дьонуҥ олоруохтара. Оннугун оннук буолуо да миигинэ суох хайдах, кэбис мин угуор туораспаппын, ол кэриэтэ хаайдыннар. Павел, ол-бу буолан мунньаҥнаама, өскөтө таҥнараары гыннаххына, мин бэстилиэтим обуойматыгар эйиэхэ анаммыт булдьа эмиэ сылдьар, сэрэтэбин, дии-дии Давид аһаан-сиэн кимирийдэ. Павел Бакалов быраатыттан киэр эргиллэн, икки хараҕын симэн олордо. Кини өйтөн арахсыбат этэ, төһөтүн да иһин омук сирэ атын дойду буоллаҕа дии, онно тахсаммын бу быраатым курдук Румыния сигуранцатын агена буолан түүн күнүс кыраныыссаны туоруу сылдьыам дуо? Суох, мин оннукка киирбэппин, оччоҕо тугу булан аһаан-сиэн сылдьыахпыный, хоргуйан өлүөм суоҕа дуо? диэн санаа. Ол иһин бэҕэһээ кини күнү быһа итириктээбитэ, застава начальнига кини дьиэтин аттынан ааһан иһэрин көрөн, быраатын Давиды уган биэрээри ыҥырбыта, онтон эбии иһэн итирэн хаалан тыллаабатаҕа. Застава начальнига тахсан барарын кытта быраата Давид түһэн кинини саҕатыттан соһон дьиэ хоруобуйатыгар таһаарбыта, өлөрбөтөҕө эрэ. Уһун түүнү быһа сорун сордообута, тиһэҕэр тиийэн застава начальнигын өлөрөөрү кинини саһыл бытатын хостуу барыах диэн ыҥыттарбыта. Павел сэрэтэбин миигин туттардаххына, эн миэхэ көмөлөһүөх буолбуккун кистиэм суоҕа. Павел Бакалов күн ортотун икки чаас ааһыыта ох курдук оҥоһунна, тугу ылыаҕын барытын уктан бэлэмнээтэ, ол эрээри киниэхэ төрөөбүт төрүт буоруттан арахсара олус ыарахан. Санаата оонньоон биир графин арыгыны уулуу ыймахтаан кэбистэ, хараҕын үрүҥэ кытарбыт, сир ньуура долгуннурар курдук буолбут, чаһыытын көрбөхтүү застава начальнига тоҕо эрэ кэлбэтэ, биллибэтэ. Оо, төрөөбүт дойдум кэбис заставаҕа барыым, начальникка тиийэн кинини өлөрөөрү Давид кэтиирин этэн биэриим, элбэх пограничниктардаах онно бардын дии санаата. Бэлэмнээбит куулун оронун анныгар илиттэ уонна биир графин арыгыны киллэрэн истэ, өссө итирдэ. Ама начальник миигин албыннаабыта буолуо дуо, тоҕо кэлбэтэ, кэлбэтэҕэ үчүгэй. Мин киниэхэ Давид кэтиирин кэпсээн биэриим, туттуннар, хаайдыннар. Оччотугар эрэ миигин сүгүн олордуоҕа, Павел бакаала байааттаҥныы-байааттаҥныы дьиэтиттэн таҕыста уонна застава диэки барда. Кимиэхэ наадалааххыный? Застава часовой ыйытта. Начальникка. Начальник суох барбыта. Ханна? Начальник ханна барбытай? Павел Бакалов бөрүөстүгэр оскуоланы ыйытта. Начальник ханна барбытын мин билбэппин. Ким билэрий? Павел Бакалов байааттаҥныы турда. Старшина билэрэ буолуо, ыҥырабын дуо? Ыҥыр, түргэнник ыҥыр. Старшина Аликин кэллэ. Павел Бакаловы көрөөт, Начальник суһал наадаҕа комендатураҕа барбыта диэтэ. Хаһан кэлиэм диэбитэй, хаһан кэлэрин билбэппин, киэһэ кэлэрэ буолуо. Павел Бакалов уоһун иһигэр тугу эрэ ботугуруу-ботугуруу дьиэтин диэки хааман тэмтээкэйдээтэ. Дьиэтигэр киирбитэ кыыһа Зина колхуос үлэтиттэн кэлбит аҕата итирик киирбитин көрөн «Тя, бу хантан кэллиҥ?» диэн ыйытта. «Хантан да кэлиим, онно эн тугуҥ кыһалҕатай, түргэнник графиҥҥа арыгыта кутан киллэр». «Тя, итириккин булбат дуо, иһимэ, арыгы кутан киллэриэххин баҕарбат буоллаххына, таҕыс» диэн баргыйан эрдэҕинэ эргэ шахта диэки саалар эстэр тыастара иһилиннэ. Павел Бакалов айаҕын аппытынан этэн испитин ситэ саҥарбакка иһиллээтэ. Зина, өйдөөн иһиттиҥ дуо, хайа диэки ытыалыылларый? Тя, кыраныыссаҕа сотору-сотору ытыалыыллар буолбат дуо, хайа диэки ытыалыылларын тоҕо ыйытаҕыный? Аккаарыйан өйдүөҥ дуо, Павел Бакалов аһаҕас түннүк холуодатыгар быардыы түстэ, быган туран уулуссаны одууласта. Застава диэкиттэн старшина Аликин икки кавалеристаах арҕаа диэки атынан ойутан аастылар. Зина кэлэн аҕатын өттүккэ анньыалыы-анньыалыы, «Тя, төбөҥ ыалдьар дуо, тууһаммыт оҕурсу ороһуолун киллэрэбин дуо, иһиэҥ дуо?» диэн ыйытта. Урут аҕата бу курдук олус элбэхтик истэҕинэ томат эбэтэр тууһаммыт оҕурсу ороһуолун иһэн чэпчиир, өйдөнөр этэ. «Зина, таҕыс!» Аҕата кып-кыһыл хараҕынан куһаҕан баҕайытык көрүтэлээтэ уонна оронугар баран сытта. Застава начальнигар кини кэтиирин эрдэ тыллаамынабын. Давиды туппут буоллахтарына кини хайаан да миигин бэйэтигэр сөрүүр. Оо, Давиды туппуттара буолуо дуо? Туппут буоллахтарына алдьархай миигин хаайаллар ол кэриэтэ суох-суох. Давид тыыннаахтык туттарыа суоҕа, ол кэриэтэ өлүөҕэ. Ол эрээри туох буолбутун ким билиэй диэн буккуллаһытта. Сэмэн Владимиров салалтатынан эргэ шахталар аттыларынааҕы аҥхайы таастар быыстарынан хатыылаах кизил мастар анныларынан дьуос малинатын хойуу угун ардыларынан барытын сирийэн көрдүлэр. Ити сылдьан орто шахта иннигэр үүнэр хойуу терновик иһигэр биир киһи атаҕа быга сытара пограничниктар харахтарыгар быраҕылынна. Ону Сэмэҥҥэ биллэрдилэр, кэлэн көрбүтэ кырдьык биир киһи атаҕа кинилэр диэки сирэйэ саһыл бытатын диэки буолан сытар. Тыаһаабатарбыт ханнык диэн пограничниктар чугаһаатылар сытар киһи бэстилиэттээх күн уотун сыралҕаныттан нуктаабыт быһыылаах хаҥас харытын үрдүгэр иэдэһин уурбут. Сэмэн Маузерин сомугун туруорда сытар киһиэхэ туһаайан баран пограничниктарыгар сибигинэйдэ мин киниэхэ бэстилиэккин бырах диэн хамаандалаабыттарбын эрэ эн Чаплыгин кини үрдүгэр баттыы түһээр. Бары бэлэмнэннилэр Чаплыгин бинтиэпкэтин Турар сирин аттыгар тааска өйөннөрө уурда Сэмэн сытар киһини ойоҕолуу соҕус турда. «Хамсаама, бэстибиэккин бырах» диэт, маузерынан сытар киһини үрдүнэн ытан бытарытта. Чаплыгин тугу да өйдөөбөккө сытар киһи үрдүнэн баттыыр үстэ уонна бэстилиэттээх илиитин харбаан ылла. «Бэстилиэккин бырах!» диэн Чаплыгин хаһыытаата. Бэстилиэтин ыллылар уонна туруордулар. Сэмэн туппут киһилэрин илиитин өрө ууннаран баран пограничниктарын ньэҥниттэрдэ ньэҥдьиттэрдэ, туох да докумуон эҥин суох, кини кимин-тугун ыйыталаһа барбата. Заставаҕа тиэрдэн наҕылыччы доппуруостуо Румыния сигуранцатын агена Давид Бакаловы туттубут диэн сэрэйэр. «Соҕотоххун дуо?» диэн Сэмэн ыйытта. Туппут киһилэрэ тугу да хардарбата, кинилэр диэки куһаҕан баҕайытык көрүтэлээн кэбистэ. Зина Давид Бакаловы конвойдаан Шахталаах сэлиэнньэтин уулуссатынан аһаран эрэллэрин көрдө, куттанан ыксаан аҕатыгар сүүрэн киирдэ уонна утуйан муннун тыаһа быччыгыныы сытар аҕатын илиититтэн тардыалыы-тардыалыы «Тят, тят, а тят, истэҕин дуо Давиды пограничниктар тутан заставаҕа илдьэ бардылар» диэтэ. Зина сымыйалаама, суох, суох, сымыйаҥ була хайдах тутуохтарай, ама туттарбыт, тыыннаахтыы туттарбыт үһүө, диэмэхтээтэ Павел Бакалов. Тя, чахчы кинини туппуттар, застава начальнига бэйэтэ кытта конвойдаһан аһарда. Застава начальнига да, суох, суох, кинини комендатура барбыта диэбиттэрэ дии. Да, тят, застава начальнига кинилэри кытта бииргэ ааста. Оо, диэн хайда эрэ улуйан эрэрдии Павел Бакалов саҥа аллайда уонна оронун үрдүнэн көхөҕө ыйанан турар үс биһилэхтээх зауэр саатын харбаан ылан таһырдьа тилигир гынан хаалла. Кини дьиэтин кэннинээҕи оҕуруотунан виноградникка киирдэ уонна саатын тыаһа түптэ саалла түстэ. «Тя! Тя!» диэн хаһытыы-хаһытыы Зина саа истибит тыаһын хоту виноградник иһигэр киирбитэ аҕата хаан сиһик буолан буорга умса түһэн икки илиитин быластыы уунан сытар. Давид Бакаловы заставаҕа конвойдаан аҕалан баанньык түннүгэ суох хоһугар уктулар. Сэмэн Владимиров дьиэтигэр тахсан кэргэнэ астаан бэлэмнээбит эбиэтин аһыы олордоҕуна старшина Аликин киирдэ. Товарищ начальник сельсоветтан Елиферий Усов Павел Бакалов винограднигар киирэн бэйэтигэр тиийиммит диэн биллэрдэ. Сэмэн туох да диэн булбата. Күн ортото саҕана Павел Бакалов киниэхэ кэлэн саһыл бытатыттан оҕолорун баран хостуо диэн ыҥыра сылдьыбыта. Павел Бакалов бэйэтигэр тиийинэн өлүүтэ Давиды биһиги туппуппутун кытта сибээстээҕэ буолуо дуо? Суох ини кини Кыһыл эскадрон командира, быраатын Деникин генерал армиятын прапорщик офицера. Кинилэр хаан өстөөхтүү буолан бэйэ-бэйэлэрин утары охсуһа сылдьыбыт дьоннор. Сэмэн хайаан да баран көрдөҕүнэ туохтан бэйэтигэр тиийиммитин биллэҕинэ табыллар. Табаарыс Аликин Советка түлүпүөннээн, мин сибилигин Павел Бакаловтаах дьиэлэригэр тиийиэм, миигинэ суох тугу да тыыппатыннар, көрбөтүннэр диэн дьаһайда уонна ситэ аһаабакка эрэ уоһун, тииһин соттоот остуолуттан турда. Сеня, эмиэ бараары гынныҥ дуо? Шура, истибэтиҥ дуо, Павел Бакалов ытыммыт дии. Кини ытыммыта заставаҕа туох сыһыаннааҕый, кинини бэйэлэрэ да эйигинэ суох харайбаттар үһү дуо? Шура, истибэтиҥ дуо, Павел Бакалов ытыммыт дии. Кини ытыммыта заставаҕа туох сыһыаннааҕый? Шура, бүгүн биһиги кини быраатын Давиды туттубут. Павел Бакалов ылыммыта хайаан да ытыммыта хайаан да онтон туох эрэ сибээстээх быһыылаах, мин ону булуохпун наада, дии-дии Сэмэн күөх сукуна фуражкатын ылла. Аа, Шура кини кэргэнэ тоҕо ол Павел Бакалов бэйэтигэр тиийиммитигэр бу курдук кыһанарын дьэ өйдөөтө. Семен Владимиров заставаҕа борук-сорук буолуута төнүннэ, комендант Калиниҥҥа туох буолбутун дакылааттаата, Кини Павел Бакалов өлүгүттэн да, дьиэтиттэн да тоҕо бэйэтигэр тиийиммитин туһунан туоһулуур докумуону да, суругу да булбатаҕа. Ол эрээри Зина кэпсээнинэн аҕатыгар кини убайын Давиды тутан заставаҕа конвойдаан аһарбыттарыгар кэпсээбитигэр саатын ылан тахсыбыта үһү. Онон Павел Бакалов бэйэтигэр тиийиммитэ быраатыттан туох эрэ сибээстээх курдук. Комендант Калинин кини дакылаатын истэн баран сүбэлиир дуу, бирикээстиир дуу икки ардынан эттэ: «Табаарыс Владимиров, Давид Бакаловы өр доппуруостаама, түүн конвойдатан ыытыма, сарсын халлаан сырдаабытын кэннэ этэрээккэ атаарар. Кинини киллэрэр конвой үчүгэйдик сэрэтээр. Истэбин, табаарыс комендант. Ол эрээри Давид Бакаловы Сэмэн үчүгэйдик доппуруостуурга быһаарынна. Часовой хаайыылааҕы баанньыктан таһааран застава кэнсэлээрийэтигэр киллэрдэ. Аатыҥ, аҕаҥ аата уонна араспаанньаҥ доппуруос боротокуолун былааҥкатын толороору Сэмэн ыйытта. Ивановпун эбэтэр Семеновпун да диэтэхпинэ итэҕэйиэҥ суоҕа, Давид Изотович Бакаловпын диэн баран кэнсэлээрийэ иһин кэриччи көрүтэлээтэ. Үчүгэй, эн миэхэ ыыппытыҥ дуо убайгын Павел Бакаловы? Хаһан? Бүгүн күнүс дуо? Мин туох былааннаах саһыл бытатыттан оҕолорун хостуо диэн эттэрбиккиний? Эйигин өлөрөөрү. Миигин өлөрөөрү. Эргэ шахталар да аттыларыгар ыҥыртарбакка ханна баҕарар тоһуйар кыаҕа суох этиҥ дуо? Саһан туран муннуктан өлөрөрү мин сөбүлээбэппин. Эйигин тутан манна аһарбыппытын истэн убайыҥ Павел бэйэтигэр тиийиммит. М-м-м диэх курдук киҥинэйдэ уонна ньыкыччы тутунна. Утаа саҥата суох олорбохтоото, хаста да түннүгүнэн таһырдьа диэки көрбөхтөөтө, онтон икки ытыһынан иһин түгэҕин саба тутунна. Таһаарыҥ, тахсан киириэхпин баҕардым. Сэмэн часовойу ыҥыран киллэрэн киллэрэн, хараҕынан Давид Бакаловы ыйа-ыйа бирикээстээтэ: «Туалекка таһаар, үчүгэйдик көр, куотаары гыннаҕына сэрэтиитэ суох ытаар. Истэбин, табаарыс начальник». Застава Олбуорун иһин хас да электрическэй лаампата сырдатар, туалет олбуор муннугар аллараа түһэр эниэ аппатын үрдүгэр турар часовой Милютин Давид Бакаловы туалекка аҕалан аанын аһан баран «Киир» диэтэ. Давид Бакалов киирдэ, туалет аанын сапта, тоһоҕо күрүчүөгү иилэн халыр гына бырахта. Ынчыктыыр саҥата туалет хаптаһын муостатыгар тэпсэҥниирэ иһиллэр. Чэ, чэпчэтиннин дии саныы-саныы Милютин бинтиэпкэтин бэлэмнии тутан турда. Утаа соҕус буолан баран хамсыырым сирэ иһиллибэт буолла. Милютин дьиктиргээн иһиллээтэ туох да биллибэт. Туалет аан тардыалаата, иһиттэн күрүчүөгүнэн хатааһыннаах тоҥсуйда. «Эй, таҕыс!» Ким да биллибэт, туалет иһэ иччитэх курдук. Милютин ыксаан заставаҕа баран дакылааттаан, Давид Бакалов туалет иһигэр баар буоллаҕына тахсан куотар кыахтаах. Ыстыгынан олуйан туалет аанын күрүчүөгүн төлөрүттэ. Туалет иһигэр Давид Бакалов таҥаһа эрэ сытар, бэйэтэ суох. Түрүбүөгэ оҥордо заставаттан бары сырсан таҕыстылар, ирдээччи ыты ыыттылар, ыт аппанан Давид Бакалов барбыт суолун ирдээн түстэ, онтон быһа бааччы Днестр өрүс кытылыгар үс яблоняҕа тиийдэ. Эмпэрэ сыыры сылынаан көрө-көрө барбыт, манан барбыт диирдии кутуругунан куймаҥната-куймаҥната ыйылаата. Ити курдук Давид Бакалов демаркационнай линия уҥуор куотан хаалла. Заставаҕа төнүннүлэр, Давид Бакалов туалет иһиттэн хайдах куоппутун чинчийдилэр, таҥаһын сыгынньахтанан баран тахсан киирэр хайҕаанын аллараа дьаамаҕа түспүт уонна онтон аппа устун өрүскэ киирбит. Сэмэн Владимиров тэҥнэһиэ дуо комендаҥҥа Давид Бакаловы куоттарбыттарын туһунан дакылааттаата. Комендант ону истээт, тута тугу да саҥарбата. Кини этэрээт начальнигар Давид Бакалов тутуллубутун туһунан дакылааттаабыта, билигин куоттарбыттарын туһунан биллэрэригэр тиийэр. Комендант Калинин күн бүгүн этэрээт штабыгар Сэмэн Владимиров туһунан аттестация суруйан ыыппыта, онно кини Владимировы олус хайҕаабыта, застава начальнигынан аныылларыгар көрдөспүтэ. Онто ити баар, туппут агеннарын куоттаран кэбиспиттэр. Давид Бакаловы куоттарбыттара түбэлтэ. Владимиров пограничнай сулууспаны бэрт үчүгэйдик билэр, кыраныысса манабылын сатабыллаахтык тэрийэр, хайа баҕарар уустук түбэлтэҕэ сөптөөх быһаарыныыны ылынар командир диэн аттестация суруйбутун кини кэмсиммэт. Ол эрээри бу түбэлтэҕэ хайаан да гауптвахтаны биэрэрэ Чахчытын өйдөөн Калинин бэйэтин быраабынан миэрэ биэрэргэ быһаарда. Табаарыс Владимиров Румыния сигуранцатын агенын Давид Бакаловы тутан баран үчүгэйдик көрбөккө куоттарбыккыт иһин эйиэхэ быыгабар биэрэбин, часовой пограничникка бэйэҥ дьаһалгынан миэрэтэ биэр диэтэ. Кырдьыга Сэмэн быыгабарынан эрэ буруйданыам диэн санаабакка олорбут буолан, баҕар, алҕас истибитим буолаарай дии санаан комендантан ыйытта: «Туох миэрэни миэхэ биэрбиккин өйдөөбөтүм, табаарыс комендант. Гауптвахтаҕа олордуох баара да, быыгабар биэрэбин, өйдөөтүҥ дуо?» «Өйдөөҥ, табаарыс комендант». Давид Бакалов Днестр өрүһү туораан кытылы булаат бэркэ кичэйэн кумаҕынан Этин дьукка анньынан суунна, ойуурунан сааттар мастарынан хаххаланан варницаҕа тиийдэ, дьиэтигэр кэлэн холуодатын анныгар кистии уурбут күлүүһүн тылын ылла. Сарсыарда эрдэ Бендера куоракка Сигуранца отделениетыгар кэллэ. Кинини көрөөт тойон Раймонд Диагуар үөрэн саҥаллайда: «Аа, Давид кэлбэттэх. Давид Бакалов бэҕэһээ киэһэ застава туалетын чуолҕанынан түһэн тахсыаҕыттан ыла онно сыстыбыт, сыт-сымар киниттэн арахпакка сылдьан кыдыханаан ааҥҥа тэпсэҥнии турда. Давид Изотович соруктанан барбыт санааҕын ситиһэн төнүннүҥ дуо? Раймонд Диагуар киниэхэ утары хааман кэллэ. Суох табыллыбата. Хайдах кыайан өлөрбөтүҥ? Миигин тутан заставаларыгар доппуруостуу сырыттылар. Убайым миигин туппуттарын истэн бэйэтигэр тиийиммит. Оо, куһаҕан буолбут. Мин кутурҕаммын биллэрэбин. Раймонд Диагуар уҥа ытыһын түөһүн саба тутан тоҥхоҥноото. Тойон Бакалов оччоҕо эн киниэхэ өһүрэриҥ ордук хаҥаабыт буолбат дуо? Да, тойон Раймонд, билигин мин кинини хайаан да өлөрүөхтээхпин. Нуучча офицерын тылын биэрэбин. Ну-ну, Тылгын толоруоҥ диэн эрэнэбин, суолга мэһэй буолары ыраастыыр суох гынар куолута. Оннук буолбат дуо? Раймонд Дьөгүөр күллэ. Хайдах кинини өлөрөр былааннааххыный? Мин кинини куттаан, сорун сордоон баран дууһатыгар туруом. Тойон Бакалов истиэҕэ хайдах куттаары гынаҕыный? Мин сурук суруйан киниэхэ ыытыам. Оо, интэриэһинэй буолсу. Шахталаах сэлиэнньэтин ыалларыгар кэтэх сүөһүлэрин мэччитэр выгоннара суох, онон сайын устата кыра оҕолорунан ынахтарын сиэттэрэ сылдьан суол кытыытыгар бурдук сирин, виноградниктар быыстарыгар үүнэр оту мэччиттэрэллэр. Бүгүн Фоминнаах уон үстээх Куля кыыстара атын ыаллар оҕолоро ынахтарын илдьэ иликтэринэ эрдэ оттоох сиргэ ынаҕын мэччитэ барда. Саҥардыы тиийэн ынаҕын мэччитэн эрдэҕинэ кукуруза иһиттэн кини билбэт киһитэ таҕыста. «Кыысчаан, шахталаахтан сылдьаҕын дуо?» «Да, дяденька, шахталаахтан. Фоминнаах кыыстараҕын дуо? Кинилэргэ тоҕо эрэ маарынныгын ээ?» «Да, Фоминнаах. Дьиэҕэр хаһан киириэххиний?» «Күнүс, дяденька. Оччоҕо бу суругу заставаҕа киллэрэн туттараар» диэн хоонньуттан кыракый лоскуй кумааҕыны ылан кыыска уунна. Куля куттаммыт курдук суругу ылбакка чоҥоруччу көрөн турда: «Эһиги сэлиэнньэҕитигэр баар заставаны билбэккин дуо?» «Билэбин. Олбуордарын аанын тоҥсуйар часовой киниэхэ киниэхэ туттарар, өйдөөтүҥ дуо? Заставаттан куттаныма, онно красноармеецтар элбэхтэр. Куттаныма, бу суругу биэрээт дьиэҕэр сүүрэр». Күнүс ынаҕын киллэрэн баран Куля заставаҕа тэбиннэ, кэлэн олбуор аанын тоҥсуйда, часовой калитканы аһан туран «Кимиэхэ наадалааххыный?» диэн кыыстан ыйытта. «Дяденька, бу сурук» диэт Куля лоскуй кумааҕыны ылан уунна, часовой суругу ылан көрдө, застава начальнига эрдэммит. Кыыс суругу туттараат, дьиэтин диэки сүүрэн баттаҕа ыһыллаҥнаата. Кыыс хантан бу суругу аҕалбытын часовой ыйыппакка да хаалла. Кыыһы батыһа көрөн турбахтаан баран Сэмэн Владимировка киллэрэн биэрдэ. Сэмэн суругу ылан арыйан аахта. Суола сэрэппэккэ өлөрдө диэн кэмсиниэҕиҥ. Офицер бигэ тылынан биллэрэбин, икки ый иһинэн эйигин өлөрүөм, эн өстөөҕүн Давид Бакалов. Ким аҕалла? Биир кыракый кыысчаан. Ханнаный? Табаарыс начальник суругу миэхэ туттараат дьиэтин диэки сүүрэ турбута. Ким кыыһы аҕалбытын билэҕит дуо? Билэҕин дуо? Часовой мүлүүтүн бу састааба иккис сылын сулууспалыыр буолан, шахталаах сэлиэнньэтин дьонун барыларын билэр. Фоминнаах кыыстара Куля аҕалбыта. Кини куруутун ынаҕа мэччит тээччи. Сэмэн сэмэлээбит курдук мүлүүтүн диэки көрүтэлээтэ уонна суругу гимнастеркатын уолугар уолугун сиэбигэр уктан кэбистэ. «Табаарыс Мүлүүтүн сменаҥ кэнниттэн ол кыыһы миэхэ аҕалаар» диэн бирикээстээтэ. «Истэбин, табаарыс начальник» диэтэ Милютин. Сменатын кэнниттэн Милютин Фоминнаах кыыстарын Куляны илиититтэн сиэтэн аҕалла. Бу суругу ким эйиэхэ биэрбитэй? Сэмэн кыыска суругу көрдөрө-көрдөрө ыйытта. Билбэт дяденькам. Ханна, хаһан? Сарсыарда кукуруза иһиттэн тахсыбыта уонна илдьэн туттар диэн биэрбитэ. Биллэн турар, маҥан сарсыарда барбыт Давид Бакалов суолун ирдэтэн хайдах да булбаттар, кыыһы дьиэтигэр төннөрдүлэр. Давид Бакалов эмиэ биһиги эҥээрбитигэр кэлэ сылдьар эбит. Ханан туоруур, ханан сылдьар баҕайыный? Сатаан туттарбат буолбут абааһы диэн Сэмэн кыһыйда барда. Хайдаҕын да иһин комендаҥҥа бу сурук туһунан дакылааттаан, биллэрдэҕинэ табыллар. Эриирдээх мускуурдаах заставаҕа үлэлиибин быһыылаах, манна кэлиэхпиттэн ыла Бакаловтары кытта эрийсэн ахан эрэбин. Исидор Бакалов тутуллан хаайылынна, Павел Бакалов бэйэтигэр тиийиннэ, соҕотох Давид Бакалов хаалла. Кини миигин, мин кинини өлөрөбүн дуу? Тоҕо бу өлөрүөм диэн сэрэтэр быһыыта буолуой? диэн саныы-саныы комендаҥҥа түлүпүөннээтэ. Давид Бакалов өлөрүөм диэн сэрэтэн суруйбутун Калинин комендант истэн баран, «Табаарыс Владимиров хайдаҕын да иһин сэрэннэххинэ табылларын табыллара буолуо. Аны демаркационнай линияҕа да, шахталаах сэлиэнньэтигэр да пограничник арыалдьыта суох сылдьаргын бобобун» диэтэ. Бу күнтэн ыла Сэмэн Маузерин уонна Наганын илдьэ сылдьар буолла. Оннооҕор киэһэ дьиэтигэр Маузерин уонна Наганын сомуоктарын туруоран сыгынньахтыы икки илиитигэр туппутунан таһырдьа тахсар. Бакалов суругун Сэмэн туппута икки хоммутун кэннэ Шура кини гимнастеркатын ыраастыы сылдьан Давид Бакалов суруйбут суругун булан аахта. Сеняны өлөрүөм диэн сааммыт буолбат дуо Шура икки хараҕын хараҕар хараҥара түстэ. Кини Сеня уһуктуо диэри хайдах да тулуйан көһүтүө суох. Хоһугар киирэн сарсыарда эрдэ эрэ сыппыт кэргэнин уһугунан «Сеня, аа, Сеня, бу туох суругай?» дии-дии уутугар аҥаарыйан тугу да өйдөөбөккө сытар кэргэнигэр Давид Бакалов хаппыскатын уунна. Сэмэн саппысканы ылан көрөн баран букатын кыһамматах курдук сыттыгар төбөтүн уурда. «Ээ, ити хаппыска диэн» сапсыйан кэбистэ. Сеня, иһит эрэ Бакалов эйигин өлөрүөм диэн суруйбут буолбат дуо? Суруйдун ээ. Сеня эйигин өлөрдөҕүнэ биһиги хайдах буолабытый? Ол туһунан эн тугу эмэни саныыгын дуо? Санаабытым иһин тугу гыныахпыный? Сулууспам, үлэм. Бу заставаттан атын заставаҕа көрдөс, атыттар да ол Бакаловы бултастыннар. Ээ, Сеня истэҕин да көрдөһөбүн, Шура, кини өлөрүөм диэн суруйбутуттан эн тоҕо куттанаҕыный? Мин да сыгынньах илиибинэн сылдьыбаппын ээ, баҕар кини мин кинини өлөрүөм. Кырдьыга, кырдьыга ким кими өлөрүө өссө биллибэт, куттаныма. Суох-суох, Сеня, атын заставаҕа көрдөс, Шура, атын да заставаҕа Бакаловтар суохтар диэтэҕин дуу, кырыныысса буолан баран кэлээччилээх, барааччылаах, биһиги эбээһинэспит кинилэри ханна да баһарбакка тутуу. Мин ити суруйар Бакаловтан куттаммаппын, кини биһигиттэн куттанар. Ол иһин суруйар: «Сеня, саатан кыраныыссаҕа сылдьаргар сэрэн, биһиги оҕоҥ уонна мин туспутугар сэрэнэн сырыт». «Сэрэнэбин, Шурочка, сэрэнэбин» дии-дии Сэмэн мичээрдээтэ. Бу кэмҥэ Шураҕа кини кэргэниттэн Сеняттан ордук үчүгэй дьиҥнээх коммунист, кыһыл командир суоҕа. Саад фруктовай мастарын хойуу лабааларын сайыҥҥы күөх сэбирдэхтэрэ сарт көтөр кутуругун өҥүн курдук саһардылар, хагдарыйдылар, хотуттан үрэр күүстээх тыалга күдээрийэ көттүлэр. Днестр өрүс уута тымныйда, билигин төһө да Давид Бакалов буолбутун иһин тыыта суох харбаан туоруура кытаатта. Ити курдук Давид Бакалов Сааныылаах икки ыйа ааста, ахсынньы үүннэ, халлаан арыт самыырдыыр, арыт өксүөннээх хаарынан ыһыахтанар тымныйда. Сэмэн сэрэнэн-сэрэнэн буолан хаалла, онтон устунан Давид Бакалов өлөрүөм диэн сааммытын умнан-тэмнэн да барда, демаркационнай линияҕа нэрээтин бэрэбиэркэлии барарыгар эрэ Сэмэн пограничник арыалдьыттанар. Халлаан тымныйдар тымныйан ахсынньы ортотугар Днестр өрүс мууһа шахталаах заставатын учаастагын устатын тухары турда, онтон кыраһа хаар түһэн кэбистэ, демаркационнай линия тахсан нэрээт маҥан бараан полушубактаах ичигэс хаатыҥкалаах сылдьар турар буолла. Маннык кэмҥэ кырыныыссаны туорааччылар пограничниктары муннараары эҥин араас албаһы тутталлар. Сорохтор саппыкыларын тумсугар хобулук саайаллар, оччоҕо омос көрөргө барбыт суола кэлбит курдук көстөр. Сорохтор сүөһү тайаҕын саппыкыларга саайталаан сүөһү сылдьыбыт суолун курдук оҥороллор. Днестр өрүс мууһа туран маҥан хаарынан бүрүллүбүтэ ый курдук буолуута Сэмэн түүҥҥү нэрээти бэрэбиэркэлии Никишин пограничник арыалдьыттаах заставаттан таҕыста. Сырдык ыйдаҥа түүн. Маҥан эттээх толору ый турар тыгар. Арҕаа саҕахха чараас итири тэниччи тардыбыт курдук былыттаах. Уҥуоргу Гурабыкуулуй икки Варница икки ардыларынан үрдүк соҕус таас хайа аппатынан Днестр өрүс кытылыттан икки-үс биэрэстэ курдук сиринэн ааһар Бендерэ Кишинев тимир суола Бульбоки станциятыттан манна кэлэр. Дьон онон сотору-сотору Днестр өрүһү туоруур, ол иһин суол утарытыгар нэрээт ананар. Бу учаастакка пограничниктар биэс эриэхэ диэн ааттыыллар. Онно бу түүн пограничник Воронов кэтэбилгэ олорор буолуохтаах Сэмэн Никишинныын биэс эриэхэҕэ кэллилэр Воронов Воронов бинтиэпкэтин тобугар Туора ууран бүк түһэн утуйбут курдук олорор Сэмэн пароль сигналын биэрдэ, Воронов хамсаабата, утуйбута чахчы быһыылаах. Сэмэн Владимировтаах киниэхэ биэс хаамыы курдук чугаһаабыттарыгар эрэ төбөтүн көтөхтө. Пограничнай сулууспа устааба ыйыытынан нэрээти бэрэбиэркэлээччилэр поска олорон утуйбут пограничнигы устар уонна дисциплинарнай миэрэни ылар эбээһинэстээхтэр. Сэмэн бу учаастагы ааҕас хаалларыан баҕарбата, турбахтыы түһэн баран Вороновы постан устубакка арыалдьыты арыалдьытын Никишин Никишины эбии хаалларда. Мантан антах демаркационнай линияны көрө барбата өрүс хааһын үрдүнэн дозорнай ыллык устун заставаҕа төнүннэ. Маҥан хаарынан саба бүрүллүбүт фруктовай саадтар мастарын бакыр-такыр лабааларын күлүктэрэ хаарга күөхтүҥү өҥнөөх оһуор буолан сараадыһаллар. Сэмэн үс яблоняҕа тиийэрэ чугаһаата. Эмискэ хаҥас өттүгэр ким эрэ күүскэ оҕуста, Сэмэн охтон түстэ. Туох буолла? Хантан ким оҕуста дии санаан сыыр хааһын диэки көрдө, кыламан курдук сыыр хааһыгар бытыгыраабыт эрбэһин от кэнниттэн үс яблоня күлүгэр киһи курданарыгар диэри быкта уонна кини диэки илиитин уунан бэстилиэтинэн килбэс гынна. Сэмэн Маузерин уҥа өттүгүттэн тыы охтубут кини эргиллэн Маузерин хаатыттан ылан ытыар диэри итиччэ бэлэмнэнэн турар киһи ытар кыахтаах. Хайдах да утарылаһыан булбакка хараҕын быһа симнэ уонна буулдьа ханан дьөлө сүүрэн ааһарын кэтэстэ. Хараҕын быһа симэрин кытта бэстилиэт эстэр тыаһа бытарыйда, хаардаах тоҥ буор сирэйин саба ыста. Буулдьа ханан да таппытын этэ билбэтэ Сэмэн хараҕын аста таппатах, өлөрбөтөх диэн үөрүүлээх санаа өйүгэр күлүм гынна, аллара Днестр өрүс мууһунан ким эрэ сүүрэр атаҕын тыаһа иһилиннэ. Сэмэн олоро биэрдэ да Маузерын хостоото үрдүк сыыр мэһэйдээн кинини ыппыт киһи өрүс ортотугар чугаһаан эрэ баран көһүннэ. Маузерыгар баар уон ботуруонунан субу-субу уҥуор сүүрэн тахсан эрэр киһини батыһыннарда. Заставаҕа баар пограничниктар бука бары бойобуой түрүбүөгэҕэ туран ручной пулеметтаах ирдиир ыттаах сырсан тигинэһэн киирдилэр. Үс яблоня аттыгар Сэмэн дозорнай ыллыкка олорорун көрөн үмүөрүстүлэр. «Туох буоллуҥ, товарищ начальник?» старшина Аликин өҥөйөн туран ыйытта. «Өттүгүм уҥуоҕун». «Ким? Хантан? Баарта дуо? Итинтэн үс яблоня анныттан. Бэйэтэ ханна барда? Старшина Аликин үс яблоня анныгар Сэмэн Владимировы ыппыт киһи турарын курдук көрүтэлээтэ. Уҥуоргу уҥуор куотта. Бу кэмҥэ Днестр өрүс уҥуор кытылыттан хойуу мастаах хараҥа саат иһиттэн Давид Бакалов хаһыытаата: «Суолас, өлбөтөххүн дуу?» Сэмэн олус абарда, хайдах да кыайан туттуммата. «Эйигин өлөрүөм иннинэ өлүөм суоҕа». Пограничниктар өйөөн Сэмэни туруораары гыммыттара хаҥас өттүгүн өттүгүн уҥуоҕа хамсаппат. «Табаарыстар, начальнигы көтөҕөн заставаҕа таһаарыҥ, мин тахсаммын комендатураҕа уонна этэрээт санчааһыгар төлөпүөннүөм» диэт старшина Аликин застава диэки сүүрдэ. Түөрт пограничник Сэмэни көтөхтүлэр, Сэмэн бэйэтэ хаамыан баҕарар, тохтоон сиргэ туруоруҥ, туруораллар ол эрээри охтуо диэн илиилэрин араарбаттар. Хонноҕум анныттан ылыҥ, аргыый хааман көрүүм. Пограничниктар кинини хонноҕун анныттан өйөөтүлэр, Сэмэн бэрт аргыый тирэнэн хаама сатыыр. Ити курдук бадьыыстаһа бытаан баҕайытык истэхтэринэ заставаттан Аликин старшина сүүрэн мэҥийэн кэллэ. Табаарыс начальник комендаҥҥа уонна этэрээт санчаагар түлүпүөннээтим. Комендатураттан военный врач Сиппер Лекпом Медведев санитарнай массыынанан манна кэлэллэр диэн дакылааттаата. Сэмэн Владимиров застава чугаһыгар кэлэн хаҥас атаҕынан кэм үктэнэр хаамар буолла застава кэнсэлээрийэтигэр икки өттүттэн өйөөн киллэрдилэр. Көмөлөһөн синиэрин уһуллулар хаҥас өттүгүн баһын туһунан синиэлин буулдьа тэһэ көтө көппүт суола көстөр. Онтон галифетын көрдүлэр, сиэбин ортотун туһунан буулдьа түспүт суола баар, пограничниктар аны буулдьа ханан тахсыбыт хайаҕаһын көрдөөтүлэр, Сэмэн өттүгүн уҥуоҕун ааспатах, застава санинструктора Чандыгин Чандыгин индивидуальнай бакыаты туппутунан тула көттө: «Табаарыс начальник, ыстааҥҥын уһул, бэрэбээскилиэм» Буулдьа курдаттаан ааспатаҕыттан Сэмэн сүрэҕэ өрүкүйдэ, ол аата өттүгүн уҥуоҕар хатаммыт буулдьа ылалларыгар операция наада. Бу кэмҥэ застава олбуорун иһигэр этэрээт санчааһын санитарнай массыыната фараларынан күндээрэн киирдэ. Массыынаттан военврач Эммануиль Абрамович Ципер уонна лекпом Иван Иванович Медведев түһэн кэнсэлээрийэҕэ киирдилэр. Сэмэн устуулга олорорун көрөн, «Табаарыс Владимиров ханна баһа ханна э ханан бааһырдыҥ?» диэн Сииптэр ыйытта. Манан, буулдьа түспүт сирин Сэмэн ыйда. Курдаттаабыт дуо? Суох, түспүт эрэ хайаҕаһабар тахсыбыта көстүбэт. Иван Иванович хирургическай инструменнары оргут, баҕар буулдьаны хостуур наада буолуоҕа диэн Эммануэль Абрамович дьаһал биэрдэ. Табаарыс Владимиров бааскын көрүөҕү ыстааҥҥын сулбурут эрэ дии-дии врач Сэмэн аттыгар кэлэн ачыкытын көннөрүннэ. Сэмэн бааһын көрдөрүөн куттанар, айаҕалыы сатаан Сииппэртэн көрдөстө: «Врач, тохтуу түс, мин табахтыам» дии-дии Сэмэн галифетын сиэбиттэн портсигарын көрдөөн туппахтанна, уҥа сиэбигэр суох булдьу түспүт хаҥас сиэбин таһыттан бигээтэ Портсигара онно баар эбит. Бэрт сэрэҕинэн Сэмэн илиитин сиэбигэр укта, тугун дьиктитэй портсигар аһаҕас уонна хаанньастыбыт. Портсигарын хостоон таһааран көрдө бөппүрүөскэлэрэ барылара тоһуттубуттар, биир эмит бүтүн бөппүрүөскэ баара буолаарай диэн Сэмэн портсигарын остуолга тэбээтэ, онно алдьаммыт бөппүрүөскэлэри кытта остуолга туора топ гына түстэ. Туох түстэ дии санаат, Сэмэн ону ылла, биир өттө ньаҕаччы ньиччирийбит буулдьа эбит. Врач, буулдьа диэн Сэмэн үөрэн буулдьаны врачка уунна. Эммануэль Абрамович өс киирбэх буулдьаны ылла уонна уоһун оппоччу туттан туран өр соҕус эргим-ургум тутан көрдө. «Да, буулдьа, табаарыс Владимиров, бу буулдьаны хантан ыллыҥ?» Сииппэ дьиктиргээбиттии Сэмэн диэки көрүтэлээтэ. «Портсигарым иһиттэн, портсига аргын көрдөр эрэ. Үп-үрүҥ көмүс портсигары Сэмэн Владимировка этэрээттэн наҕараадалаабыттара буулдьа портсигар хаппаҕын ортотугар түспүт 5 сантиметр курдук халты хомуннаран дьөлбүт уонна муннугар тиийэн кыайан тобулу көппөтөх. Врач ону көрөн баран Сэмэҥҥэ бирикээстээтэ: «Ыстааҥҥын сулбурут, куттаныма, буулдьа бу сылдьар, көрүүм» Владимиров галифетын сулбурутта өттүгүн уҥуоҕун портсигар муннугунан кыһарыйан хаан оҕолуор диэри күөх балымах гына охсубут. Эммануэль Абрамович бигээн туппахтаан көрөн баран мичээрдии-мичээрдии, «Табаарыс Владимиров уҥуоҕун бүтүн баас суох, 2-3 хонукка ыалдьан баран ааһыаҕа. Кырдьык, буулдьа өттүгүн уҥуоҕар түспүтэ буоллар, куһаҕан буолуо этэ. Таах, табаарыс Владимиров, дьоллоох киһи эбиккин. Портсигар эһиги быыһаабыт диэн үөртэ уонна Аликин старшинаҕа табаарыс старшина баһаалыста Иван Иванович Медведевы Медведеви ыҥыр инструменнары оргуппатын Медведев киирбитигэр Циппер буулдьаны уонна алдьаммыт портсигары көрдөттөөтө. Табаарыс Владимиров биир чааска сылаас чэйи булан иһэрдиэҥ буолаарай, чэйдиэхпин олус баҕардым дии-дии Циппер ытыһын ытыһын ытыһыгар сууралаамахтаата. Застава куукунатыгар күнүстэри-түүннэри чэй бэлэм буолааччы старшина Аликин үс ыстакааҥҥа чэй кутан биирдии тойуу саахары киллэрдэ, застава начальнигын остуолугар тула олорон чэйдээтилэр. Эммануил Абрамович сотору-сотору Сэмэни көрбөхтүүр. Табаарыс Владимиров эн биһикки этэрээппитигэр 1930 сыллаахха сайын Кыһыл Армия командира формалаах кэлбиккин өйдүүбүн, диэтэ кини. Да, байыаннай оскуоланы бүтэрээт кэлбитим. Пограничнай сулууспа хайдаан биллиҥ ини, Кыһыл Армия чаастарын сулууспаларыттан букатын атын буолбат дуо? Сэрии да суох, фронт да суох буоллар куруутун ытыалаһа, өлөрсө, бааһыра сылдьабыт дии ити. Пограничнай сулууспа олус ыарахан. Сииппэр үөһэ тыынна. Эммануиль Абрамович ыараханын ааһан аһара эппиэттээх диэтэ Иван Иванович Медведев. Ким эрэ ыарахан сулууспаҕа сылдьыахтаах буоллаҕа дии, Сэмэн үөрэнэн хаалан застава сулууспатын соччо ыарахан курдук санаабат. Эммануиль Абрамович лоскуй кумааҕы суруйда, шахталаах заставатын начальнигын эбээһинэн толорооччу Семен Владимировы биир нэдиэлэҕэ кыраныысса сулууспатыттан босхолуурга диэн. Өттүгүн ыарыыта ааһыар диэри сыт. Буулдьа өттүгүн уҥуоҕар хатамматах, уҥуоҕун алдьаппатах да буоллар атаҕа кыайан хаамтарбат этэ, онон Сэмэн дьиэтигэр биир нэдиэлэ устата сытта. Кэргэнэ Шура маҥнай утаа кини атаҕынан кыайан дугуммат буолан киирбитин көрөн олус куттаммыта. Онтон туох буолбутун истэн кэм уоскуйда, кэргэнэ дьиэтигэр олорор буолбутуттан үөрдэ. Маҥнай уутун дуоһуйа ханыар диэри утуйда, онтон дьиэтин дьиэтигэр олороруттан салҕаан тэһийбэт буолла, күн аайы кэргэнин заставаҕа таһааран сонун хаһыаттары киллэртэрэн ааҕар. Дьиэтигэр олордоҕун бэһис күнүгэр «Комсомольская правда» хаһыакка Москватааҕы НК Крупская аатынан политическай сырдатыы академиятыгар кэтэхтэн үөрэнэр отделение аһыллар диэн биллэриини суруйбуттар. Сэмэн ону ааҕан баран бэйэ эрэ мин онно кэтэхтэн үөрэнэн киириминэбин дии санаата. Кумааҕытыны ылан көрдөһүү суруйда. Онтун кэмбиэргэ уган силимнээн баран Шураҕа Шуранан почтаҕа ыытта. Шура почтаттан эргиллэн кэлэн оҕотун аһата олорон Сэмэни сэмэлээбит курдук эттэ: «Сеня, ханнык бокуойгунан кэтэхтэн үөрэнэҕин? Түүн аайы кэриэтэ заставаҕа олоробун, түүҥҥү нэрээттэри инструктажтаан ыытабын, арыт бэйэм бэрэбиэркэлии барабын, ол быыһыгар кэнсэлээрийэҕэ олорор үөрэтиэм буоллаҕа дии. Сааһа ыарыы киниэхэ НК Крупская аатынан академияттан анкета ыытан толоттордулар уонна Россияҕа 1905 1907 сыллардааҕы революционнай хамсааһын туһунан суруйарыгар сорудах ыыттылар. Сэмэн олору толорон ыытта, сайын ортото табаарыс Владимиров НК Крупская аатынан академическай Академия полит сырдатар отделениетыгар маҥнайгы курска кэтэхтэн үөрэнэр студенынан ылылынна диэн биллэрии кэллэ. Ону кытта маҥнайгы курс үөрэҕин программатын толорор сорудахтарын ыыппыттар. Семен Владимиров үөрэниэн олус баҕара сылдьар буолан, утаппыт курдук сорудахтарыгар ыйбыт кинигэлэрин булан ааҕан конспектаан барда. 1932 сыллааҕы күһүөрү сайын телефонограмма кэллэ, Онно этиллибит бу телефонограмманы тутаат табаарыс Владимиров отутус шахталаах заставатын саҥа начальнигынан анаммыт Абрамовка туттар. Эн 35-ис Слободатааҕы заставаҕа начальнигынан ананаҕын. Телефонограммаҕа этэрээт начальнига Винников илии баттаабыт. Телефонограмма кэллэҕин нөҥүө күнүгэр шахталаах заставатыгар саҥа анаммыт начальник Абрамов кэллэ, Сэмэн киниэхэ заставаны туттарда, Румыния сигуранцатын уонна Давид Бакалов манан сылдьарын кини кэргэнэ уонна үс оҕото сэлиэнньэҕэ олороллорун кэпсээтэ. Онтон 35-ис Слободатааҕы заставаны тута кэргэнин оҕотун илдьэ көстө. Сэмэн ананан кэлиэн иннинэ үс сыл застава начальнигынан Саввинов олорбута, кини биэс уончалаах киһи застава үлэтигэр сааһырда диэн уураппыттар. Көмөлөһөөччүтүн Кирилл Савченкону атын комендатура учаастагар заставаҕа начальнигынан анаабыттар. Заставаларга саҥа эдэр командирдар үлэлии кэлитэлээтилэр. Ол курдук Слобода заставатыгар Сэмэн Владимировка икки көмөлөһөөччү кэллэ. Николай Андреевич Мокин строевой чааска, Василий Павлович Шутенко политическай чааска, комендатураҕа Калинины саҥа комендант Бубнов солбуйда. 1934 сыл кыһыҥҥы биир сыл былыттаах борук-сорук киэһэ биир молдаван бэркэ тиритэн-хорутан ыксаан ыгылыйан кэллэ. Эргэ бараан бэргээтин өрө сэкэтэн, ытыһын көхсүнэн, сүүһүн көлөһүнүн туора-маары сотто-сотто «Мин естыбытька, мин естыколхозтаах, миэхэ начальник наада» диэтэ застава тас часовойугар кэлэн «Тохтуу түс, начальнигы ыҥырыам» Часовой ыҥырыытыгар Сэмэн таҕыста, урут хаһан да көрбөтөх бааһынайа кэлэн көһүтэн турар: «Миэхэ тоҕо кэллиҥ?» «Табаарыс начальник, мин нууччалыы сатаан саҥарбаппын, миэхэ кассабар ну дьиэбэр димулт саҥардаатыҥыта унт биир билбэт киһим кэллэ диэн нууччалыы уонна молдаванныы булкуйан кэпсээтэ Сэмэн кинини кытта наҕылыччы кэпсэтээри застава кэнсэлээрийэтигэр ыҥыран киллэрдэ киһи кэллэ букатын билбэт киһим кэлэн миигиттэн көрдөстө киэһэ хараҥа буолуор диэри ну сховать диэн нууччалыы этиэн булбакка илиитинэн салгын булкуйбахтаата кистэ эбэтэр саһыар диэн көрдөстө да Дуо? Да-да, начальник кистээ диэтэ. Мин кинини олбуорум иһигэр омуһахха саһыардым. Арыгылаах бочкалар аттыларыгар эргэ баран тулуппун уурдум, манна сыт диэтим. Ол киһиҥ нууччалыы кэпсэтэр дуу, молдаванныы дуу? Молдаванныы кэпсэтэр, бэйэтэ биһиги киһибит буолбатах. Омуһаҕа маанын хатаатым уонна комендатураҕа баран эттим. Онуоха начальник застава начальнигар бараҥҥын эт диэтэ. Бу киһи олорор дьиэтэ Слободатааҕы комендатура штабыттан чугас, да Калинин комендант эбитэ буоллар бу киһини үс километртан ордук сиргэ сүүрдүө суох этэ, миигин комендатураҕа ыҥыран ылан этиэ этэ дии санаата Сэмэн Владимиров. Заставаттан биэс пограничнигы кытта көмөлөһөөччүтүн Мокины илдьэ бутуллаабыт киһи дьиэтигэр бардылар. Ол баран иһэн Сэмэн колхозтаах бааһынайтан ыйыталаста. Бэстилиэттээҕин эҥиннээҕин көрбүтүҥ буолаарай? Да, улахан баҕайы бэстилиэттээх, бараан тулупка сытарыгар ыстаанын билэтиттэн ороон таһааран аттыгар ууруммута. Табаарыс Мокин ол киһини хайдах омуһахха түһэн тутабытый диэн Сэмэн көмөлөһөөччүтүттэн ыйытта. Омуһахха түһэн истэхпитинэ истэхпитинэ өлөртүөн сөп. Оттон бу курдук гыннахпытына саһыарбыт дьиэлээх киһи омуһаҕын аһан киниэхэ түстүн, биһиги бары таһырдьа тыаһа-ууһа суох кэтэһэн туруохпут. Бу киһи киирэн кини аттыгар олордун, ону-маны кэпсэппитэ буоллун уонна эмискэ тиэрэ баттаатын, хаһытаатын, кини илиитин төлө тардан ылыар диэри омуһахха түһүөхпүт уонна тутуохпут, итинник гынарбыт хайдах буолуой буолуоҕай диэн Сэмэн ыйытта. Табыллыан сөп эбит, сөбүлэспиттэрин курдук бу ыал омуһаҕар саспыт киһини туттулар, ол киһилэрэ бэстилиэттээҕин уонна алта ботуруоннааҕын уонна түөрт гранатаны куругар эрэһиинэ мөһөөччүккэ уктан сылдьарын ыллылар. Сэмэн бу киһи кимин-тугун, хантан кэлбитин, ханна бараары гынарын доппуруостуу барбата, киэһэрбит халлаан лүҥкүрэ хараҥарда, көмөлөһөөччүтэ Мокиннааҕы тутуллубут киһини манна маната хаалларан баран комендатура штабыгар тэбиннэ. Комендатураҕа кэлэн комендант Бубнов кабинетын аанын тоҥсуйда, Бубнов саҥата киирэрин көҥүллээтэ. Табаарыс комендант ыал омуһаҕыттан биир бэстилиэттээх түөрт гранаталаах киһини туттубут. Кинини манна аҕалан доппуруостуурбутун көҥүллээ, диэтэ Сэмэн. Бубнов саҥата суох күлтэччи көрөн Сэмэни одууласпахтаата. Табаарыс Владимиров тоҕо саабылата суох сылдьаҕыный диэн букатын тосту туоран ыйытта. Табаарыс комендант омуһахха саспыт киһини тутарбар хайдах саабылалаах сылдьыахпыный? Сэрэтэбин, аны комендатураҕа саабылата суох киирдэххинэ гауптвахтаҕа олордуом. Саабыла эһиэхэ дьиэҕитигэр киэргэл буолан истиэнэҕэ ыйанан турдун диэн бэриллибэт. Саабыла командир бэстилиэтин кытта тэҥҥэ илдьэ сылдьар вооружениета буолар. Товарищ комендант, туппут киһибитин манна аҕалан доппуруостуубутун көҥүллээ. Табаарыс старшай лейтенант Владимиров, мин байыаннай званиелаахпын тоҕо устаап быһыытынан миигиттэн ыйыппаккыный? Бубнов эмиэ сэмэлээтэ. Табаарыс капитан туппут киһибитин манна аҕалан доппуруостуурбутун көҥүллээ, Сэмэн үһүс төгүлүн Бубновтан көрдөстө. Аҕалыҥ, миэхэ киллэриҥ, күөх көтөрү туппуккутун көрүөм, бэйэм доппуруостуом, диэтэ Бубнов. Сэмэн көлөһүн-балаһын аллан комендант кабинетыттан таҕыста, кус атаҕын сараппыт курдук сараадыйбыт сарбынньахтаах хаар сүрэҕэлдьээбит курдук тамнааттанан түһэр, бэрт тиэтэлинэн тутуллубут киһини ортолоругар уктан штабка аҕаллылар. Сэмэн комендант кабинетын аанын тоҥсуйда, им-дьим суох дуу дии санаан киирдэҕинэ, эрдэҕинэ даа киириҥ диэн уордаах куолаһынан Бубнов көҥүллээтэ. Сэмэн ааны аспытын көрөн, киллэриҥ диэн бирикээстээтэ. Табаарыс старшай лейтенант, бар. Сэмэн дьонун илдьэ заставаҕа төнүннэ. Халлаан ордук хараҥарбыт, хаар хойуутук түһэн намылытар, сорудахтарын толорбуттарыттан дуоһуйан ону-маны кэпсэтэ-кэпсэтэ заставаҕа төннөн кэллилэр. Шутенко киэһэ нэрээти инструктажтаан ыыппыт, билигин соччолоох суһал үлэ суох, Сэмэн киэһэ аһылыгын аһаары дьиэтигэр таҕыста. Сеня, мин оҕобунаан эйигин киэһэ аһылыккар ыҥыра заставаҕа тахса сылдьыбыппыт, суоҕуҥ ханна бараартыҥ диэн Шура үөрэ-көтө көрүстэ. Шурочка, бөрө курдук аччыкпын, дии-дии Сэмэн сэниэлин уһулла уонна остуолга кэллэ. Сабыс-саҥа аһаан эрдэхтэринэ заставаттан отделение командира Подгаевскай сүүрэн тибигирээн киирдэ. Табаарыс начальник комендант бэрт түргэнник түлүпүөҥҥэ ыҥыттарар. Кэргэнигэр Шураҕа көмөлөһүннэрэн Сэмэн таҥна оҕуста уонна заставаҕа ыстанна. Кэнсэлээрийэҕэ киирэн түлүпүөн трубкатын харбаан ылла. Слободатааҕы застав начальнига застава начальнига старшай лейтенант Владимиров түлүпүөҥҥэ диэтин кытта комендант Бобунова ыксаабыт саҥата «Куотта, сибилигин кыраныыссаны саба оҕус, нэһилиэнньэ актыыбын туруортаа» диэн хаһытаата. «Табаарыс капитан, туох буолла, ким куотта?» «Эһиги тутан киллэрбит киһи куотта, заставаны түрүбүөгэҕэ туруор, демаркационнай линияны саптара оҕус». Эттэххэ дөбөҥ, застава учаастагын хайда түргэнник саба охсуоҥуй? Сэмэн заставаны түрүбүөгэҕэ туруорда уонна түүҥҥү нэрээккэ эрэ анаммыт байыастары хаалларан, атыттарын демаркационнай линияҕа ыыталаата. Слобода актыыбын туруора көмөлөһөөччүлэрин Мокины, Шутенкону кытта сүүрдүлэр. Бу түбэлтэ аҕыйах хонук ааспытын кэннэ капитан Бубнов оннугар майор Юркин коменданынан ананан кэллэ. Биэс уончалаах малайбыт маҥан сирэйдээх, чачархай баттахтаах киһи, кини гражданскай сэрии кыттыылааҕа, үгүс сылларга Сэбиэскэй Сойуус кыраныыссатыгар сулууспалаабыт пограничнай сулууспаны билэр. Слободатааҕы заставаҕа комендант Юркин кэлэн наҕылыччы билсистэ, бэрэбиэркэлээтэ, застава учаастагын кэрийэн күнүскү уонна түүҥҥү нэрээттэр төһө сөптөөх табыгастаах сирдэргэ ананалларын кинилэр эбээһинэстэрин хайдах толороллорун көрдө. Кыраныыссаны бэрэбиэркэлээн кэлэн, застава кэнсэлээрийэтигэр чэйдии олорон майор Юркин «Табаарыс Владимиров төһө өр буолла кыраныыссаҕа сулууспалаабытыҥ?» диэн ыйытта. 1930 сыллаахха сааскыттан табаарыс майор. Оттон мин 1924 сыллаах ахсынньы ыйтан «Да, табаарыс Владимиров, сахалар манна кыраныыссаҕа сулууспалыыллар дуо?» Суох, табаарыс майор. Илиҥҥи кыраныыссаҕа мин үлэлээбит комендатурабар икки саха уола пограничник баара. Да-да, биирдэстэрэ Мигалкин, иккис уол Винокуров диэн этилэр. Кинилэр суолу хаарга көрдөллөр эрэ сөмүйэлэринэн баттыыллар уонна кыыл төһө өрдөөҕүтэ ааспытын чуолкайдык быһаараллара. Саха булчут, кыыл суолун ааҕа үөрүйэхпит. Да-да, бүтүн этэрээт үрдүнэн кинилэртэн ордук суолдьут суоҕа. Ыталларынан да бастыҥ этилэр. Кыраныысса манабылыгар туох да эҥкилэ суох сулууспалыыллара. Советскай Союз илиҥҥи уонна арҕааҥҥы кыраныыссаларыгар сахалар кытта турар эбиппит диэн Сэмэн Владимиров сүрэҕэ үөрүүнэн туолла. Сэбиэскэй былаас Россияҕа туругуруон иннинэ хаһан, хайа үйэҕэ саха киһитэ государство үрдүк эрэлин ылан кыраныыссаны манабылыгар турбутай? Советскай былаас иннинэ саха киһитин бу курдук үрдэппит былаас суоҕа. Кини санаата бэрт ырааҕынан өрдөөҕүнэн эргийдэ, аҕалаах ийэтин баттаан-үктээн сордорун сордообут Нам улууһун кулубатын Дьаакыбылап баайы аҕата уонна ийэтэ кыттыспыт Лена көмүһүн хостуур рабочайдар 1912 сыллааҕы забастовкаларын, забастовканы тэрийистэ диэн аҕатын өлүөр диэри хаатырга үлэтигэр уурбуттарын Советскай былааһы Саха сиригэр большевик Гудзинскай Алмазов кыһыл этэрээтэ 1918 сыллааҕы сайын аҕалбытын, үрүҥ офицердар уонна саха баайдара советскай былааһы Саха сиригэр суох гынаары тэрийбит баандаларын утары дьадаҥы сахалар саа тутан кыһыл этэрээттэригэр киирэн охсуспуттарын, грузин норуотун уола Нестер Каландрашвили салалтатынан 126 Петроградскай пролетарскай полк саха норуотугар көмөлөһө 1922 сыллааҕы кыһын кэлбитин, үрүҥ генерал Пепеляев Саха сирин илиҥҥи уһугуттан сэриинэн саба түһэ сылдьыбытын, советскай былаас оннук кыһалҕалаах күчүмэҕэй күннэргэ Саха сирин улуустарыгар барыларыгар оскуолалары аһыталаабытын, саха ыччатын оскуола паарталарыгар олордуталаабытын барытын санаата. «Табаарыс майор, миэхэ чахчы кэрэ сонуну кэпсээтиҥ», диэтэ Сэмэн. «Мин кэпсээбит сонунум биир кыттыылааҕа эн бааргын, застава начальнига, дойду кыраныыссатын күлүүһүн тылын тутааччы. Эйиэхэ саха киһитигэр сэбиэскэй Ийэ дойду үрдүк эрэли биэрбит, кыраныыссатын күлүүһүн тылын туттарбыт. Оннук буолбат дуо? Да, оннук, табаарыс майор. Застава начальнигар кыраныысса учаастага туттарыллар, ол учаастакка хайа да үрдүк дуонастаах киһи застава начальнигыттан көҥүллэппэккэ эрэ сылдьыы көстүө уһуохтаах. Кыраныыссаҕа турар пограничник застава начальнигын бирикээһин ыла илигинэ кими да маныыр учаастагар чугаһаппат. Застава начальнигыттан ураты ким да киниэхэ бирикээстиир бырааба суох. Чахчы саха киһитигэр советскай былаас үрдүк эрэли биэрэн, атын норуоттар ыччаттарын кытта тэҥҥэ дойду илиҥҥи уонна арҕааҥҥы кыраныыссаларыгар эрэллээх манабыл оҥостор диэн Сэмэн Владимиров үөрэ санаата. Кини күүһүгэр күүс эбиллэргэ дылы буолла. Эпилог оннугар Күһүҥҥү сарсыарда Улуу Туймаада киэҥ хочотун хаһыҥ тумарыга саба бүрүйбүт, ыраах болоорон көстөр арҕааҥҥы мырааҥҥа тахсан эрэр күн кытара тыгыыта Дьокуускай куорат биир улахан таас дьиэтиттэн чымыдаан тутуурдаах оҕонньор уонна эмээхсин тахсыбыттара. Сарсыарда эрдэ ыаллар тура илик буоланнар, олбуор иһэ иччитэҕэ, арай металлист завод маҥнайгы сменатыгар үлэлиир ыаллара киһи Василий Васильевич Бородкин кинилэри көрсөн дорооболоспута: «Хайа, бу ыраата бараары гыммыккыт дуу? Ыраата баран эрэбит диэххэ сөп» дии-дии Сэмэн Федорович сэлээппэтин уһулан хаар маҥан буолбут баттаҕын өрө анньынна. «Уоппускаҕытыгар сынньана буоллаҕа дии. Бу дьону кытта Василий Васильевич уонча сыл ыаллыы олорбуттара да, урут кинилэр иккиэ буолан ханна да барбаттарын билэрэ. Саҥа дьылтан ыла мин пенсияҕа тахсыбытым ээ, диэтэ Сэмэн Федорович. Сэмэн Федорович, бэйи ол сааһыҥ хас буолла? Саас ыраатан турар, Василий Васильевич. Кистээбэккэ эттэххэ, мин пенсияҕа тахсыбытым хас да сыл буолла. Үлэлии сылдьыбытым. Кырдьык, үлэлээн ким да үлэни бүтэрбэт, сынньанар да сөп буоллаҕа дии. Семен Федорович, кистэл буолбатах буоллаҕына, ханна баран эрэҕитий? Маҥнай эдэр эрдэхпитинэ олорбут үлэлээбит сирбитигэр Молдавияҕа тиийиэхпитин, көрүөхпүтүн, сылдьыахпытын баҕарабыт. Онтон Одесса куорат санаторийыгар путевкалаахпыт. Ол диэки сылдьыбатаххыт быданнаатаҕа буолуо, ыраатын, 30 сыл ааста, диэтэ Александра Алексеевна уонна үөһээ тыынна. Отуттан тахса сыл анараа өттүгэр Аҕа дойду көмүскүүр улуу сэрии саҕаламмыт 1941 сыллааҕы алдьархайдаах сайыны кини өйүгэр тута сылдьар. Ол кэмҥэ Сэмэн Калибашка пограничнай комендатураҕа штаб начальнигын үлэлиирэ. Александра Алексеевнаны оҕолор оҕолору кытта Тирасполь куоракка ийэлээх эдьиийигэр ыыппыта. Туох буолбута эбитэ буолла, Сэмэн кини Тирасполь куораты ахтарын, ийэтин аахха барарын-кэлэрин сөбүлээбэт бэйэтэ онно эппитэ: «Шура, оҕолоргун кытта ийэҥ аахха Тираспольга барбаккын дуо? Баран барыанньата буһаар, кыһын сиирбитигэр наада буолуо, манна кэлэргэ тиэтэйимэҥ, сололонноххуна сололоннохпуна бэйэм баран аҕалтыам. Сэрии буолаары тыҥаан турарын кыраныыссаҕа үлэлии сылдьар дьон бэркэ диэн сэрэйэллэрэ. Шура оҕолорунаан Тираспольга кэлэн аҕыйах хоноотун кытта бэс ыйын 22 күнүнээҕи сарсыарда саҥардыы күн кылайа тахсан эрдэҕинэ дьиэлэрэ дьигиһийэр курдук хамсаабыта уонна куорат иһигэр сүр күүстээх дэлбэритэ тэбиилэр буолуталаабыттара. Өстөөх самолеттара кэлэннэр тимир суол вокзалын Первый май консервнай заводун буомбалаабыттара. Шура ыксаабыта, кини санаата бу кэмҥэ кыраныыссаҕа сылдьар кэргэнин туһунан эрэ этэ. Хайдах эрэ буолла, ити санаатыттан ыксаан кини Калибашка тиийэ охсуон, кэргэнин туһунан билэ, истэ охсуон баҕарбыта. Сэрии саҕаланнаҕын сарсыардатыттан киэһэ хараҥа буолуор диэри саатар Катулга Кагулга тиийээри транспорт көрдүү сатаабыта да туох да көстүбэтэҕэ. Кэргэнин тылын истэҥин манна Тираспольга кэлбитин кэмсиммитин иһин тугу гыныа баарай. Ол да иһин этэллэр эбээт, киһи охтор сирин билэрэ буоллар, от тэлгэтиниэ этэ диэн. Сэрии үһүс суукката буолбута, кыраныыссаҕа туох буолара Сэмэн ханна баара биллибэт этэ. Суох, хайдах да тулуйан мин манна олоруом суох. Оҕолорбун манна эһиэхэ хааллартыым, бэйэм сатыы барыам, баҕар аара биир эмэ массыынаҕа олордуохтара диэбитэ Шура хараҕын уутун соттоһутта. Иирэҕин дуу, бу үлүгэр буола турдаҕына оҕолоргун хааллартаан хайдах ханна бараагынаҕыный диэн ийэтэ уонна эдьиийэ кинини истибэккэ саба саҥаран кэбиспиттэрэ. Ол күн күтүөтүн Науму армияҕа ылбыттара. Ити курдук мучумааннана олордохторуна уҥа илиитэ бэрэбээскилээх, күөх сукуна фуражкалаах пограничник киирэн кэлбитэ ааны аһаат, Александра Алексеевна Владимирова манна олорор дуу диэн ыйыппыта. Бааһырбыт пограничник киирэн кини аатын ыйыппытыгар Шура уолуйан хаалан айаҕыттан саҥата да кыайан тахсыбатаҕа. Кини оннугар эдьиийэ Клава хардарбыта: «Владимирова манна, манна баар, тоҕо киниэхэ наадыйдыгыт?» Капитан Владимиров саппыыска ыытта, ону туттараары. Итини истээт, Шура хараҕа сырдыы, көхсө кэҥии түспүтэ, икки илиитин ууммутунан пограничник диэки утары хардыылаабыта уонна «Тыыннаах, өлүөр дуо?» диэн үрүт үөһэ ыйыппыта. Пограничник саҥата суох өлүөр илиитинэн гимнастеркатын сиэбиттэн өр хасыһан лоскуй кумааҕыны ороон таһааран Шураҕа ууммута. Тыыннаах, капитан тыыннаах, бэҕэһээ Стояновка аттыгар кыраныыссаны туораабыт ньиэмэс саллааттарын тоһууругар түбэһэн «Баарбыта дуо? Ыараханнык дуо?» Шура ыксаабыт куолаһынан ыйыппыта. «Соччо ыарахана суох, куттаныма. Тугун өлөттөрдө, ханна бааһырда? Хаҥас атаҕын». «Ханна баарый билигин кини ханна баарый?» Шура пограничник өлүөр илиитин бобо туппута. Сеня ханна баарын этиэр диэри ыыппат санаалааҕа. Одессаҕа госпитальга илтилэр. Манан ааһан истэхпитинэ капитан миэхэ бу саппыыскатын биэрбитэ. Шура ыксаан салҕалас буолбут илиитинэн бүк тутуллубут саппыысканы арыйбыта, Сэмэн суруйбут этэ. Шура сэгэриэм, улаханнык долгуйума, мин бааһырыым халымыр соҕус, урут кыраныыссаҕа бааһырбыт операцияламмыт атаҕым бэрбээкэйин үөһээ өттүнэн өстөөх былдьата таарыйда. Сотом уҥуоҕа бүтүн Бэрт кыратык таарыйбыт, сотору үтүөрүөм, оҕолоргун харыстаа, мин госпитальтан үтүөрэн тахсыахпар диэри Тираспольга дьоҥҥор олор, Сэмэн. Сэмэн суруйбут саппыыскатын ааҕаат, Шура Одессаҕа киирэргэ быһаарыммыта. Сонно тута оҕолорун таҥастарын хомуйан, суулаан баайталаан барбыта. Онтон икки бырастыынаны сыттык таһын биир чараас сурҕаны ылбыта. Ону көрөн Клава соһуйбута. «Шура, бу ханна барааргыт тэринниҥ?» Одессаҕа, Сеняҕа «Ииримэ, ханна да эйигин ыытыахпыт суоҕа. Ийээ, истэҕин дуо, Шура оҕолорун илдьэ Одессаҕа киирээри гынар», диэбитэ Глава. Суох, Шураны манна ким да, туох да тутар, тохтотор кыаҕа суох. Суоҕа, кини хайдаҕын да иһин бааһырбыт кэргэнин Сеня аттытыгар баар эрэ буоллаҕына табыллара. Табаарыс пограничник Одессаҕа хайдах киирэҕиний? Одессаҕа мантан бэрт үгүс массыына барар. Олорго олорсон. Миигин бу оҕолорбун кытта Одессаҕа илдьэ киир, массыынаҕа олорорбутугар көмөлөс. Хайдах табылларынан диэбитэ пограничник. Ити курдук Шура оҕолорун илдьэ Одессаҕа киирбитэ. Одесса уруккута буолбатах улаханнык уларыйбыт, көрүҥэ атын буолбут этэ. Өстөөх самолеттара түүн аайы кэлэн куорат морской пордун, аэродромун уонна ыскалааттары буомбалыыллара. Эр дьон үксэ армияҕа уонна народнай ополчениеҕа сылдьаллара, сорох ыаллар куораттан ханна эрэ Украина илиҥҥи куораттарыгар, сэлиэнньэлэригэр көһөн бараллара. Шура кыыһын Ленаны көтөҕөн, уолун Витимы батыһыннара сылдьан, хос куортамнаһан олороору бэрт үгүс ыалы аанын тоҥсуйда. Биир эмээххин аһаммыта эбитэ дуу, харчыга наадыйара оччото дуу. Хонугун аайы 15 сүүскэ кыракый хоһу куортамнаабыта. Манна икки кырабааты туруорбуттара орон таҥан биэрбитэ. Урут бу хоско эмээхсин икки уола олорбут хоһугар оҕолорун хааллартаат, Шура төһө да киэһэрбитин иһин кэргэнин көрсө байыаннай госпитальга барбыта. Харабыл Шураны госпитальга киллэрбэтэҕэ, кини киниэхэ кэлбитин кимиэхэ кэлбитин сураһан баран хирургическай отделениеҕа түлүпүөннээбитэ. Эһиги отделениеҕытыгар атаҕар бааһырбыт капитан Владимиров киирбитэ да баар дуо? Да-да, кэргэнэ көрсө кэлэн турар. Суох даа. Бүгүн бэрт элбэх бааһырбытта киирбиттэрэ даа. Кини пограничник капитан. Да-да, Румыния кырныыссатыттан. Оннук. Киһи биллибэт даа. Сарсын кэллин даа. Үчүгэй, диэн баран харабыл төлөпүөнүн трубкатын ыйаабыта. Капитан Владимиров диэн бааһырбыт киһи киирбитин билбэттэр. Бүгүн кэлбит бааһырбыттар барыларын кыайан көрө илик иликтэр үһү. Харсын күнүс билсэ сырыттын диэтилэр, диэбитэ олбуор аанын Харабыла. Табаарыс ити кими кытта кэпсэттиҥ диэн Шура ыксаабыт куолаһынан ыйыппыта. Хирургическай отделение сэбиэдиссэйин кытта бүгүн кими да киллэттэрбэттэр, сарсын кэлээр баҕар киллэриэхтэрэ. Шура кэргэнин госпитальга баарын да суоҕун да билбэккэ, оҕолорун хааллартаабыт дьиэтигэр төннүбүтэ, хоһугар киирээт хараҕын уутун кыамматаҕа. Ийэлэрэ ытыырын көрөн, аны оҕолоро эмиэ марыласпыттара. Ону истэн эмээхсин киирбитэ: «Туох буоллугут, тоҕо ытаһаҕытый, аҕаҕыт куһаҕан буолбут дуо?» «Суох, госпитальга киирбитин билбэттэр» дии-дии Шура хараҕын уутун соттубута. «Ээ, красотка-касатка Таама бааһыран госпитальга киирбит буоллаҕына, эмтиэхтэрэ, таҥара көмөтүнэн үтүөрдүөхтэрэ». Шура сарсыарда туран эмиэ госпитальга барбыта, харабыл Харабыл байыаһын хирургическай отделение сэбиэдиссэйин түлүпүөнүн холботторбута. Сэбиэдиссэй бэркэ кичэйэн Шура кимин, кимиэхэ кэлбитин сураһан баран, харабылга түлүпүөн туруупкатын биэрбитэ. «Олбуор аанын харабыла истэбин» диэбитэ байыас түлүпүөн туруупкатын кулгааҕар таҕайаатта. «Истэбин, истэбин, да-да, киирэргин көҥүллээтэ» Хирургическай отделение биир палаататыгар Сэмэн сытара кини атын бааһырбыттарга холоотоххо, сирэйэ-хараҕа сэргэх этэ. Палаататтан икки баттык тайаҕынан бэрэбээскилэммит атаҕын өрө тэбэн тахсыбыта. Шура кэлбитин көрөн олус үөрбүтэ. Госпиталь кэнсэлээрийэтигэр харчы аттестатын оҥотторон отделение сэбиэдиссэйигэр бигэргэттэрэ Шураҕа биэрбитэ. Шура сотору үтүөрдүөхтэрэ куттал суох диэбитэ Сэмэн. Сэмэн Владимиров атаҕын бааһа төһө да халымарын иһин, бу урукку операцияҕа хорук тымыра баайыллыбыт буолан, хаана тымырынан аанньа эргийбэтиттэн бааһа түргэнник оһон биэрбэтэҕэ. Эмтэрийбит Эмтэрийбит уҥуоҕа кыайан чэрдийбэтэҕэ. Күн аайы бэрт үгүс бааһырбыттар киирэллэрэ, ол дьону сытыарар сир суоҕа, онтон үтүрүттэрэн Сэмэн Владимировка врачебнай комиссия бааһыран хаана комиссия маннык түмүгү оҥорбута: хаҥас атаҕа иккистээн бааһыран, хаана тымырынан кыайан эргийбэт буола оспут. Онон капитан С.В. Владимировы инники өттүгэр Кыһыл Армия сулууспалыыр кыаҕа суоҕунан саппааска таһаарарга диэн. Врачебнай комиссия итинник түмүгэ Сэмэни олус соһуппута. Кини урут саныыра, үйэлээх саам тухары байыаннай сулууспаны идэ оҥостуом диэн. Онто үрбүт хабаҕы тэһэ аспыт курдук бүттэҕэ ити. Билигин кини ханна барыай, тугу гыныай? Атын ханнык да идэтэ суоҕа. Эдэр уолчаан эрдэҕиттэн дьарыктаммыт дьарыга байыаннай дьыала. Итинтэн ыксаан Сэмэн Москваҕа партия киин комитетыгар сурук суруйбута. Ол суругар бэйэтин олоҕун кыратык билиһиннэрэн баран, ханнык эрэ мин кыайан үлэлиир үлэбэр, төрөөбүт Сахам сиригэр ыытаргытыгар көрдөһөбүн диэн түмүктээбитэ. Сотору Сэмэн ыыппыт суругар харда кэлбитэ. Онно кинини Москваҕа ыҥырбыт этилэр. Өстөөх сэриитэ от ыйын 16 күнүгэр Молдавия киинин Кишиневу ылбыта, онон Владимировтар бары Москваҕа барарга быһаарыммыттара. Шура Тираспольга олорор ийэтин да, эдьиийин Клаваны уонна сурдьуларын да кыайан көрүсүспэккэ Одессаттан быһа айаннаабыттара. Сураҕын иһиттэхтэринэ Тирасполь Тирасполь бу күннэргэ фронтовой куорат буолбут. Биһиги армиябыт пограничниктары кытта Днестр өрүһүнэн оборуонаны туталлар үһү. Оннук үлүгэр кэмҥэ Шура хайдах Тираспольга олорон хаалбыт дьонун кытта көрсүһүөй? Сэмэннээх айаннаан иһэр поездтарын өстөөх самолеттара Котовскай, Вапнярка уонна Жмеринка ардыларыгар буомбалыы сылдьыбыттара да таппатахтара, суолу алдьаппатахтара. Онон этэҥҥэ Москваҕа тиийбиттэрэ, Рождественскай уулуссаҕа баар уопсай дьиэҕэ түспүттэрэ. Атырдьах ыйын уон күнүгэр өстөөх сэриитэ Тирасполь куораты ылбыта. Шура ийэтин да, эдьиийин Клава да тустарынан хантан истиэ-билиэ баарай? Аҕыйах хонон баран өстөөх армията Одессаны үс өттүттэн иилии төгүрүйбүтэ. Ону истэ-истэ Шура Сэмэҥҥэ этэрэ: «Сеня, онно хааллар, таабытыҥ буоллар биһиги хайдах буолуо этибиний? Этибитий?» Сэмэн бэйэтэ да ону бэрт үчүгэйдик өйдүүрэ. Кини били сэрии иннинэ биһиги өстөөх биир охсуутугар икки охсуунан хардарыахпыт, советскай дойдубут сириттэн уллуҥах да саҕаны биэриэхпит суоҕа диэн этиилэри итэҕэйэрэ. Олоххо оннук буолбатаҕа. Өстөөх армията сэрии маҥнайгы күннэригэр үгүс күүһү, техниканы туһанан Советскай Союз кыраныыссатын кэспитэ. 30 сыл ааспытын кэннэ, дьэ кинилэр урут олорбут, үлэлээбит сирдэрин көрө баран эрэллэр. Онно билэр дьонноруттан ким эмэ бу сэрииттэн ордубута дуу, суоҕа дуу? Ону тиийдэхтэринэ эрэ билиэхтэрэ, истиэхтэрэ. Итини барытын Александра Алексеевна бу туран эргитэ санаата. Молдавияҕа төрөөбүт Тирасполь куоратыгар кини ыкса уруу-хаан дьоно суохтар. Сэрии кэнниттэн ийэтэ, эдьиийэ уонна икки уһуйдьа кини Одессаҕа киирбитин кэннэ дьиэлэригэр ньиэмэс буомбата түһэн өлбүттэрин истибитэ. Сатаатар өлүктэрин да кыайан булан буорга көмпөтөхтөр. Василий Васильевич ону маны кэпсэппэхтээн баран бу дьон манна отуттан тахса сыл олорбуттарын билэр буолан ыйытта. Семен Федорович, онно билэр дьонноргутуттан кимнээх эмэ бааллара буолуо дуо? Ким эмит баара дуу, суоҕа дуу, хайдаҕын да иһин мин уонтан тахса сыл онно олорбутум, ким эмэ баар ини дии-дии Сэмэн мичээрдээтэ. Такси болдьообут кэмнэригэр кэллэ, Владимировтаах Василий Васильевиһы кытта быраһаайдаһан таксига олорон олбуортан таҕыстылар. Куорат киин уулуссатынан таас асфальт устун түргэнник көтүтэн иһэллэр. Сэмэн бу уулуссаны 1918 сыллааҕы сайыҥҥыттан билэр. Оччотооҕуга Улахан уулусса диэн ааттанара. Бу уулуссаҕа куорат бастаах-көстөөх тойотторо баайдара, атыыһыттара дьиэлэнэн-уоттанан олороллоро. Таас тутуу бэрт аҕыйаҕа. Гостинай двор куорат хас да баай атыыһыттарын кыттыһан туттарбыт лааппылара. Кини кириэппэһэ маарынныыр кириэппэһи маарынныыра улахан уулуссаттан Полицейскай уулуссаҕа тиийэ сир улахан түөрт муннуктаах таас тутуу этэ. Бэрт үгүс ааннардааҕа. Аан үрдүн аайы хайа атыыһыт лааппытын этэр суруктаах ылтаһын саайыллыбыт буолара. Ортотугар киэҥ олбуордааҕа, онно атыыһыттар малларын, табаардарын, астарын уурар ыскалааттардаахтара. Билигин урукку гостинай двор оннугар куорат Ленин уулус Ленин аатынан болуоссата. Бу болуоссат түөрт өттүгэр Саха АССР правительствотын, партия Саха уобаластааҕы комитетын, партийнай сырдатар дьиэ уонна республика киин бырайыактар институтун дьиэлэрэ туттуллубуттара. Былыргы гостинай двор икки өттүгэр уулусса нөҥүө-маҥаа өттүлэригэр икки таас лааппылар бааллара, биирдэстэрэ нуучча баай атыыһыттарын Коковин уонна Басов лааппылара уонна икки мэндиэмэннээх таас дьиэлэрэ. Кинилэри кытта куоталаспыт курдук саха атыыһыта Василий Васильевич Никифоров Манньыаттаах уолун таас лааппыта. 1913 сыллаахха Романовтар удьуордаан Россияҕа ыраахтааҕылаабыттара 300 сыла туолуутугар судебнай палата таас дьиэтин акылаатын түһэрбиттэрэ. Ол дьиэни ыраахтааҕы 1917 сыллаах олунньуга бүрүстүөлүттэн уһуллубутун эрэ кэннэ тутан бүтэрбиттэрэ. Итинтэн ураты таас тутуу арай биир таҥара дьиэтэ баара. Такси Орджоникидзе болуоссатыттан Дзержинскэй уулуссаҕа киирдэ. Владимировтаах Ил 18 самолекка билиэттээхтэр. Аэровокзалга киирэн билиэттэрин регистрациялаттылар, малларын туттардылар, көтөллөрө чаас аҥарыттан ордук кэм баар. Көһүтэр саалаҕа киирэн атахтарын сынньатаары олордулар. Шура, өйдүүр инигин били 1941 сыллааҕы күһүнү манна борокуотунан кэлбиппитин, онно эн эппитиҥ ээ, Якутскай республика киин куората, үчүгэй куорат буолуо диирим, дэриэбинэ курдук эбит буолбат дуо диэн. Оттон билигин куорат хайдах курдук уларыйда? Сэмэн мичээрдээтэ. Александра Алексеевна өйүгэр 30 сыл анараа өттүнээҕи кэм тиллэн, көстөн кэлбитэ. Москваттан Иркутскайга диэри 5 хонук устата тимир суолунан айаннаан кэлбиттэрэ. Төһө да аара суолларыгар өстөөх самолеттар буомбалаабатахтарын иһин, тоҕо эрэ сотору-сотору тохтоон тураллара. Аны өйдөөтөҕүнэ илинтэн арҕаа сэриигэ ааһар байыаннай эшелоннары аһарар эбит этилэр. Ол кэмҥэ Транссибирский тимир суол соҕотох ыллыктааҕа, утары көрсөр поездтар разъездтарга тохтоон суһал наадалаахтары аһараллара. Онтон Иркутскайга кэлэн Ангара гостиницаҕа хоммуттара. Улахан үчүгэй куорат быһыылааҕа, бэрт үгүс таас дьиэлэрдээҕэ. Ол дьиэлэр Тирасполь да, Одесса да уонна Москва да куораттар дьиэлэриттэн итэҕэһэ суох көстүүлээхтэрэ. Онтон Ангара өрүһүнэн Карл Маркс борокуотунан Заярскайга устан кэлбиттэрэ Хэмэн сотору Усть-Кутка барар массыынаны булан, онно кэпсэтэн айаннаабыттара. Шура ханна да, хаһан да ол Заярскай оҥоойуларын курдук элбэҕи көрөн билэ илигэ. Усть-Кутка кэлэн эмиэ өр буолбатахтара. Армияҕа баран иһэр дьону аҕалбыт Ленин борокуокка олорон Лена өрүс устун устубуттара. Шура төһө да Лена өрүс көрүҥүн кытылларын Отторун-мастарын атыҥырыы көрдөр күнү быһа борокуот палубатыгар олорон одуулаһара, Лена кини билэр Днестр өрүһүгэр холобура суох киэҥ өрүс этэ. Киринскэй куораттан Витим сэлиэнньэтигэр тиийиэхтэригэр диэри туруору туруук таас хайалар көстөллөрө. Лена өрүс устун 5 суукка устата устубуттара. Аара хас да пассажирскай борокуоттары көрсүбүттэрэ. Кинилэр эмиэ армияҕа ыҥырыллыбыт дьону илдьэ иһэллэрэ. Даркылаа бириистэнигэр Оччотооҕута бириистэн да буолуо дуо, биир да дьиэтэ суох таһаҕас кыстаммыт сиригэр кэлэн тохтообуттара, хотуттан тымныы тыал аргыйара, өрүс кытылын иирэ талахтара отторо хагдарыйбыт этилэр. Сэмэн кинини оҕолорун кытта кытылга хааллартаан ханна эрэ барбыта өр соҕус буолан баран кэлбитэ. Шура маннааҕы партия уобаластааҕы комитетыгар төлөпүөннээтим, массыына ыытыах буоллулар диэбитэ. Шура үөһэ аата барыта сэрии уотун ортотугар хаалбыт ийэтигэр, эдьиийигэр уонна сурдьуларыгар этэ. Төрөөбүт дойдубуттан бачча ыраах сиргэ тэлэһийэн кэллим, аны хаһан дьоммун көрсүөмүй диэн хараастара. Мантан куорат ыраах дуо? Син ыраах этэ, мин өйдүүрбүнэн 6 дуу, 8 дуу километр курдуга буолуо. Сотору Даркылаахха газик массыыната быылы өрүкүтэн кэлбитэ, хара сирэйдээх хатыҥыр киһи массыынаттан түспүтэ, ол-бу диэки олоотоон көрүтэлээбитэ, онтон Сэмэҥҥэ супту хааман кэлбитэ. Владимировтаах диэн эһиги дуо? диэн мичээрди-мичээрди ыйыппыта. Эһиэхэ обкомтан массыына кэллэ. Үчүгэй, табаарыс ким диэҥҥиний? Сэмэн ол киһиттэн ыйыппыта. Сергучев Иннокентий, обком хаһаайыстыбаннай отделын үлэһитэбин. Массыынаҕа олорон күдээригэр бороҥ быыллаах буор суол устун ханнык эрэ уһун синньигэс элгээни кыйан, биир да дьиэ-уот көстүбэт сиринэн айаннаан куоракка кэлбиттэрэ. Александра Алексеевна атыҥыраабыт курдук көрө-истэ испитэ. Молдавияҕа маннык дэриэбинэлэр да суохтар, онтон дьиэ дьон дьиэлэрин испиэскэ буолар үрүҥ тааһы эрбээн эбэтэр буору уонна бурдук соломотун булкуйан кирпииччэ үктээн туталлар. Оттон манна дьиэлэрэ барыта мас, бэрэбинэ эбэтэр буруус этэ. Эргэ дьиэлэр эркиннэрин күн уота саарчы сиэн кэбиһэр эбит. Дьиэлэр бары олбуордаахтар, олбуордара эмиэ хас мас хаптаһынынан туттуллубуттар, онтулара тоҕо эрэ иҥнэри-таҥнары түспүттэр, уулуссалар икки өттүлэринэн хаптаһынынан тротуар туппуттара алдьаммыттар, тоһуттубуттар. Биир сиргэ тиийэн Сергучев массыынатын тохтоппута, Сэмэҥҥэ ханнык эрэ багдайбыт икки мэндиэмэннээх мас дьиэ аанын ыйа-ыйа кэпсээбитэ. Табаасы Владимиров бу биһиги обкоммут дьиэтэ. Эн билигин обкомҥа киирэҕин дуу эбэтэр олоххутун булан баран кэлэҕин дуу? Киирдэхпинэ өр буоларым буолуо, дьоннорбун хайдах манна көһүтүннэриэхпиний? Чэ, оччоҕо барабыт, табаарыс Таюрскай студенческай уулуссаҕа диэн Сергучев шоферугар соруйбута. Сотору соҕус куорат таһыгар Киллэм хонууга үс иккини мэндиэмэннээх дьиэлэргэ тиийбиттэрэ. Сэмэн массыынаттан түспүтэ, Шура санаарҕаан санньыйан массыынаттан түспэккэ олорбута. «Шура, тус киирэн көрүөх» диэн Сэмэн ыҥырбыта. Шура тугу да саҥарбатаҕа. Ортоку аанынан дьиэҕэ киирбиттэрэ бэс мас барахсан минньигэс дабаххайан сытар Шура муннугар саба биэрбитэ. Хэмэннээх аллараа мэндиэмэҥҥэ киирэр аан уҥа өттүнээҕи квартираны ылбыттара, массыынаттан малларын ылан киллэрбиттэрэ. Сергучев кинилэр квартираларын күлүүһүн тылын арааран биэрбитэ. Сылайдаххыт, тиэччиктаатаххыт да буолуо, обком чугаһыгар эппиэттээх үлэһиттэргэ аналлаах остолобуой баар, онно баран аһаан кэлиҥ. Бу киэһэ эһиэхэ утуйар кырабааккытын, аһыыр остуолгутун биир-икки олоппоһо аҕалтарыам. Кэлин нам-нум буоллаххытына орон, остуол уонна олоппос атыылаһыаххыт буоллаҕа дии. Ол курдук кинилэр манна Дьокуускай куоракка кэлэн 30 сылтан ордук кэмҥэ олордулар. Манна оҕолоро улааппыттара, орто уонна үрдүк үөрэхтэммиттэрэ. Уоллара Витим кэргэннээх бэйэтэ биир туспа ыал аҕата, кыыстара Лена икки оҕолоох ыал ийэтэ. Сэрии сылларыгар Сэмэн утуйарын да умнан туран армияҕа барар дьону үөрэппитэ. Кини бэйэтэ да төһө да саа тутан өстөөҕү кытта күөн көрсөн охсуспатаҕын иһин байыаннай дьыалаҕа билбит билиитин, үөрэммит үөрэҕин барытын дьоҥҥо биэрбитэ. Онон өстөөҕү кытта охсуспута. Биирдэ уулуссаҕа синиэллээх биир киһи «Табаарыс Владимиров» диэн хаһытаабыт уонна соҕотох илиитин туора дайбаан кэлбитэ. «Аата тыыннаах эргиллэн кэлэн көрүстүм ээ» дии-дии соҕотох илиитинэн Сэмэни кууспахалаабыта. «Табаарыс Владимиров миигин өйдүүр инигин? 1942 сыллааҕы кыһын Всеобуч иккис батальонугар эн үөрэппитиҥ дии, мин Бодосовпун» Бодосов аа, аһаа, дьэ өйдөөтүм, иккис ротаҕа, Кузьмин ротатыгар пулеметчик этиҥ. Да-да, табаарыс Владимиров. Ол Бодосов бу сылдьабын. Биһиги рота дьоно сэриилэһэр армияҕа бииргэ барбыппыт. Сэрии саамай тыҥааһыннаах күчүмэҕэй кэмэ этэ Иркутскайга тиийээппитин кытта всеобучка үөрэммит докумуоммутун көрбүттэрэ. Эбии үөрэтиитэ, эрчийиитэ суох фроҥҥа ыыппыттара. Мин онно станковай станковай пулемет наводчига буолбутум. Биһиги онно сылдьан табаарыс Владимиров эйигин үгүстүк ахтарбыт. Куһаҕаннык үөрэппитэ диэн да. Суох, суох, табаарыс Владимиров махтанан, эйиэхэ мин иннибинэ ким эмит биһиги батальоммут тугар үөрэммиттэртэн итини эппитэ дуо? Суох, табаарыс Бодосов, бу эрэ эйигиттэн иһиттим. Бодосов соҕотох илиитинэн Сэмэни моонньуттан кууспута уонна иэдэһиттэн уураан ылбыта. Барыбытыттан махталы тут диэбитэ. Шура сэрииттэн эргиллэн кэлбит саллаат кини кэргэнин ити курдук махтанарын көрөн олус үөрбүтэ. Сэмэн байыаннай үөрэхтээҕинэн киэн тутта санаабыта кырдьыктаан бу байыас сэрии уотуттан аҕалбыт махтала хайа да үрдүк наҕараадатааҕар ордук сыаналааҕа, кэрэтэ. Маҥнай утаа Шура ытыыра, төрөөбүт куоратын Тирасполь ахтара, түүн түһээн Тираспольга сылдьар буолара, кини мэлдьи ийэтин, эдьиийин күтүөтүн көрсөрө, уһуктан ыраах Якутскайга Якутскай куоракка кэлэн олорорун өйдөөн хараҕын уутун кыаммат этэ. Ый курдук кэм устата түүтэхтии кэргиллибит таһаҕаһын сүөрбэккэ олорбута. Кини санаатыгар сэрии бэрт сотору бүтүөхтээҕэ, уурайыахтааҕа, оччоҕо кинилэр мантан Тираспольга төннүөхтээхтэрэ. Сэрии бүтүөхчэ бүппэтэҕэ. Сэбэн партия Саха уобаластааҕы кабинетын байыаннай отделениетыгар инструкторынан үлэлиирэ, үлэтин кэнниттэн тиэтэлинэн сыыһа-халты аһыы түһээт, всеобучка дьону үөрэтэ барара. Кини түүн үөһэ быдан ааспытын кэннэ тоҥон-хатан сылайан-элэйэн кэлэрэ. Арыт бааһырбыт атаҕа улаханнык ыалдьан доҕолоҥнуура, ону ол диэбэккэ дьону байыаннай дьыалаҕа үөрэтэрэ. Сэмэн сылайарын, атаҕа ыалдьарын көрдөҕүнэ Шура этэрэ: «Сеня, ама эйигиттэн атын өлүөр атахтаах киһи суох дуо, аккаастаныаххын, бу курдук төһө өр сылдьыаххыный, тулуйуоҥ суоҕа. Шура, өйдөө, сэрии буола турар буолбат дуо, миэхэ эрэ ыарахан үһү дуо?» Шура улам-улам дьиэтийэн ыал, ыалларын дьоннорун кытта билсиһэн барбыта. Сэрии дьылларыгар Шура оҕолорун көрөн-харайан сарсыарда аайы оскуолаларыгар атаартаан, киэһэ аайы кинилэр уруоктарыгар бэлэмнэнэллэрин көрөн, лааппыга нуорма астан ылаары уочараттаһан күнүн барыыра. Саха сирин кыһыҥҥы тымныытын ким билбэтэ баарай, күн да ый да көстүбэт күдэрик туманнаах мастыын муустуун дэлбэритэ барар таһырдьа тахсыбыт киһини ытарчалыы былыылар аам-даам тымныытын. Шура бэрт үгүстүк тоҥоро илиитин-атаҕын иһилитэрэ, онно түүн утуппат буола дьаралыйара, ыалдьара, сүһүөхтэрэ бөлтөһө иһэллэрэ. Ыарыытын тулуйумуна Шура балыыһаҕа көрдөрбүтэ, врач Александров бигээн туппахтаан көрүтэлээбитэ, сүрэҕин тэбиитин аахпыта, хаанын баттаанын мээрэйдээбитэ. Сүрэххин эмтэттэххинэ табыллыыһык. Кыайыы кэнниттэн Шура эмиэ киириэн, куруорка баран эмтэнэн эмтэниэн наада буолбута Сэмэн фронтовик уонна эппиэттээх үлэһит буолан кини көрдөһүүтүнэн 1948 сыллаахха сайын Шураҕа Сочига Кавказская Ривьера диэн санаторийга путевка биэрбиттэрэ. Шура соҕотоҕун самолетунан көппүтэ, эмтэнэр куруордук куруордуга тиийэ илигиттэн дьиэтин, оҕолорун кэргэнин ахтыбыта. Күн аайы сурук суруйара. Ахтара бэрдиттэн эмтэнэр эмэ да эмп буолбатаҕа. Путевкатын ситэрбэккэ төннүбүтэ. Сеня аны соҕотоҕун хайа да бэйэлэрдээх куруорка барыам суоҕа диэбитэ кини. Дьэ бу Сэмэн Владимиров союзнай суолталаах персональнай пенсия тахсыбытынан сибээстээн, Саха АССР социальнай хартатын министерствота кинилэргэ иккиэннэригэр Одессатааҕы Россия санаторий Аркадия куруордугар путевка биэрбиттэрэ. Ил-уон ахсыс самолет Дьокуускайтан соҕуруулуу-арҕаа Туһаайыынан көтөн күпсүйэн иһэр, былыта суох күөх мэндээр халлаан, Сэмэн самолет түннүгүнэн Дьокуускай куораты күөх бэстээх сэргэлээх даачаларын Ытык Күөлү уонна Чочур Мырааны көрөр. Хас да хаас мыраан үрдүгэр Арыылаахха алааска тахсан кустаабыттааҕа. Ол алааһын көрөөрү одуулаһар. Тэмиһэ Күөл уута күн уотугар чаҕылыҥныы сытар, онтон сис тыа анараа өттүгэр арыылаах алаас көһүннэ, саас от-мас тыллыыта күөрэгэй чыычаах үөһэ тахсан дьырылыы-дьырылыы тырыбынайара кэрэ да буолара. Ону ити арыылаах алааска кус кэтээн олорон көрөрүм. Аны кырдьан кыайан сатыы сылдьыбат буоламмын тахсыбаппын, саас кэлэрин көрбөппүн дии санаабыта Сэмэн уонна үөһэ тыыммыта. «Сеня, тоҕо үөһэ тыынаҕыный?» диэн Александра Алексеевна ыйыппыта. Урут бултаабыт сирбин көрөн. Сиинэ өрүһүн үрдүнэн аастылар Сэмэн самолет түннүгүттэн арахпат ийэтин кытта олорбут Маача дэриэбинэтин көрүөн баҕарар. Лена өрүс барахсан эриллэн-буруллан арыт самолет уҥа, арыт хаҥас өттүлэригэр көстүтэлиир. Саһара хагдарыйбыт мастаах-оттоох киэҥ тайҕаны үрдүнэн Лена өрүс биир улахан тоҕойун быһан эмиэ өрүс кытылыгар Точильнай уонна Маача дэриэбинэлэрин икки ардыларынан тахсыбыттара. Бу кэмҥэ Александра Алексеевна утуйбут курдук хараҕын быһа симэн самолет кириэһилэтигэр олорор. Сэмэн түннүгүнэн сири кэтиириттэн сылайдар даҕаны аахпат. Эгэ, ийэтэ көмүллүбүт сирин үрдүнэн ааһан иһэн көрбөттөөх буолуо дуо? Ийэм. Төрөппүт күн сирин көрдөрбүт ийэм. Кини өлүгү манна хатаахтыыр дии санаабыта Сэмэн. Сааһа төһө да алта уонуттан таҕыстар, төрөппүт ийэтин бэрт күндүтүк саныыр, уол оҕо улаатар, кэргэннэнэр ыал аҕата буолар. Ол эрээри ким да төрөппүт ийэтин умнуон киниттэн тэйиэн табыллыбат. Ийэм төһө да баай улуус кулубатын кыыһа да буоллар, мин аҕабын тулаайах уолу ыал хамначчытын ыраас сүрэҕинэн таптаан батыспыта. Баай Дьаакабылаптаахха хамначчыт буолбута, хотоннорун ыраастаабыта. Итини барытын кинилэр ыраас тапталлара баһыйбыт, кыайбыт. Таптал дьиҥнээх таптал оннук күүстээх. Сэмэнчик кыра эрдэҕинэ ийэтэ төрүүрбэр төлкөлөммүт төлкөм оннук эбит буоллаа диэхтиирэ. Итинтэн сиэттэрэн Сэмэн бу самолетунан көтөн иһэн төлкө диэн тугуй диэн санаата. Төлкө уонна дьылҕа диэн тыллар биир өйдөбүллээхтэр дэһээччилэр. Дьылҕа диэн итэҕэл өйдөбүллээх. Ол иһин этэллэр дьылҕаҕар бас бэрин диэн. Ол аата олоххор туох буоларын утарсыма, Дьылҕа хаан оҥоһуута оннук. Оттон төлкө диэн туох өйдөбүллээҕий? Кырдьаҕастар этээччилэр: «Эдэр киһигин, төлкөҕүн оҥоһуннаҕын дии» диэн. Киһи төлкөтүн бэйэтэ оҥостор быһыылаах. Кырдьык даҕаны. Мин Киллэмҥэ Элигиэнтэй атыыһыт дьиэтигэр төрүүрбэр туох таҥарата дуу, абааһыта дуу бу уол улааттаҕына, дойду арҕаа кыраныыссатыгар тиийэн кэргэннэниэ диэн ыйбатаҕа, быһаарбатаҕа чахчы. Сэмэн Владимиров самолет түннүгүнэн түннүгүттэн арахпат, кини бу көтөн иһэн бэрт үгүһү эргитэ саныыр. Владимировтар бэрт үчүгэйдик көтөн Москваҕа кэллилэр. Москва гостиницаҕа нүөмэр булан икки хоннулар, Кыһыл болуоссакка, Ленин мавзолейыгар сырыттылар, Улахан тыйаатырга Кубалаах күөл операны көрдүлэр, Метрополь гостиницаҕа биир тимир суоллар каассаларыттан Москва-Кишинев поезка билиэт атыыластылар, Ортотугар хонон биир суукканы кыайбаттык айаннаан Тирасполь куоракка тиийэн түстүлэр. От-мас чээл күөх сайыҥҥылыы тураллар, көрүөххэ үчүгэйэ кэрэтэ бэрт. Тирасполь куорат улааппыт, кэҥээбит, болуоссата төгүрүө таас дьиэлэр тутуллубуттар. Урут манна туох да суоҕа. Вокзал иннинээҕи болуоссат килэгир асфальтаах, болуоссат ортотугар төгүрүк гына сибэкки олордубуттар, мастары үүннэрбиттэр. Урут вокзалтан бу болуоссакка таҕыстахха уҥа оспуоччуктар турар буолаллара. Ол оннугар троллейбус тохтобула оҥоһуллубут. Вокзалтан тахсар аан утары хас да автобус кэккэлэһэн турар. Көрбүттэрэ Кишинев Одесса, Бельцы Тирасполь, Тирасполь Рыбница, Кишинев Белгород Днестровскай, Тирасполь Измаил диэн суруктаахтар. Болуоссат хаҥас өттүгэр бэрт үгүс такси массыыналара тураллар. Владимировтар вокзалтан тахсан тохтоотулар. Шура ханна барабытый? Сэмэн кэргэниттэн сибигинэйэн ыйытта. Билбэппин. Гостиницаны көрдөтөхпүт дии, баҕар нүөмэр ылыахпыт, барыах. Ити курдук кэпсэтэн баран Владимировтаах троллейбус тохтобулугар тиийдилэр. Александра Алексеевна аттыгар турар дьахтартан ыйытта: «Куорат гостиницатыгар ханнык троллейбуһунан тиийиэххэ сөбүй?» «Хайа гостиницаҕа бараа гынаҕытый?» «Хас да гостиница баар дуо?» «Икки баар. Хайалара чугаһый?» «Дружба гостиница мантан чугас. Онно барыаххытын баҕарар буоллаххытына үһүс нүөмэрдээх троллейбуска олоруҥ уонна Дом Советов диэн тохтобулга диэри барыҥ, онтон чугас. Онтон саҥа Аис гостиницаҕа барар буоллаххытына, маҥнайгы нүөмэрдээх троллейбуска олоруҥ. Конституция болуоссатыгар тиийэн түһүөххүт. Гостиница Днестр өрүс үрдүгэр турар. Бастаан маҥнайгы нүөмэрдээх троллейбус кэллэ. Владимировтаах онно олорботулар. Үһүс нүөмэрдээх троллейбус кэлбитигэр олордулар. Вокзалтан 25 октября уулуссаҕа тиийэ урут икки заводтан ураты туох да тутуу суоҕа. Билигин саҥа таас дьиэлэр, маҕаһыыннар турбуттар. Гостиницаҕа икки киһи олорор биир нүөмэрин биэрдилэр, кыараҕас буолан баран хоп курдук үчүгэй, суолтан кэлбит дьон сууннулар-тарааннылар, таҥастарын уларытыннылар уонна гостиница ресторанныгар аһыы киирдилэр. Бу сэрии кэнниттэн тутуллубут Александра Алексеевна да, Сэмэн да урут көрбөтөх дьиэлэрэ. Аһаан баран ресторантан тахсан иһэн Сэмэн ыйытта: «Шура, урукку Покровскай уулуссаҕа баран ону-маны көрбөппүт дуо?» Сеня онно тугу көрөөрү гынаҕыный? Билиэн биһиги аан бастаан көрсүбүт гостиницабыт баара дуу, алдьаммыта дуу, ону да көрүө этибит дии-дии Сэмэн мичээрдээтэ. Барыах, диэтэ Александра Алексеевна. Урукку Покровскай билигин хүрбэ октябрь, хүрбэ биэс октября уулусса устун бардылар. Вокзальнай уулусса Ленин уулуссата диэн ааттаммыт куорат бу оройуонун дьиэлэрэ уруккуларын курдук бүтүн тураллар. Бу дьиэлэргэ урут кимнээх олорбуттарын Шура ааҕа билитэлиир. Бу Бочковскайдаах дьиэлэрэ ийэлэрэ сайын аайы мороженай оҥорон атыылыыра. Ити Поляковтар соҕотох кыыстаахтара кыыстарын куукалка курдук таҥыннараллара. Дьиэлэригэр кыракый лааппы туталлара, дьахтар таҥаһынан эргинэллэрэ. Ийэлэрэ Тирасполь куорат үрдүнэн аатырбыт красавица этэ. Кинилэргэ өрүү офицердар ыалдьыттыыллара. Оо, ол дьиэҕэ Бурштейн саппыкы толороро, киниэхэ сотору-сотору полковник тойон хотуна фаэтонунан кэлэн түүппүлэ оҥоттороро. Шура, билигин ити дьиэлэргэ кимнээх олороллорун билэтэлиэҥ дуо? Хантан билиэхпиний ити революция буолуон иннинээҕи. Революция кэнниттэн үгүстэрэ кэлэн баран өлөн-сүтэн тураллар. Поляковтар кыыстара арыгыһыт, иирээки аҥардаах дьахтар буолбутун көрөрүм. Ол эрээри син биир кырасыабай этэ, арыгыга умайан өлбүт сурахтааҕа. Көмөллөрүгэр көрөөрү бара сылдьыбытым. Шура көрөрө били биһи көрүсүспүт дьиэбит бүтүн турар эбит буолбат дуо? Сэмэн куорат коммунальнай гостиницата буола сылдьыбыт дьиэни көрөн хайдах эрэ бэрт өрдөөҕүттэн билэр киһитин көрсүбүт курдук үөрдэ. Бу дьиэ кур бэйэтэ кубулуйбакка уруккута уруккутунан турар эбит. Истиэнэтигэр молдаванныы уонна нууччалыы манна 1920 сыллаахха Котовскай бригадатын штаба турбута диэн мемориальнай дуоска сааллыбыт. Ону ааҕан баран Сэмэн Шураҕа оонньуу күлэ эттэ. Шура итиннэ биири ситэ сыһарбатахтар тугу Манна 1930 сыллаах Александра Брунева уонна Семен Владимиров көрсүһэн билсиспиттэрэ. Кэргэннии Владимировтар буолбуттара диэн суруйуо этилэр буоллаҕа дии. Шура күллэ. Таптыы хараҕынан кэргэнин диэки көрө охсон ылла. Сиэнньээн Котовскай курдук аатырбытыҥ буоллар баҕар суруйуо да этилэр. Ону-маны кэпсэтэ-кэпсэтэ Шура ийэтинээн, эдьиийинээн олорбут дьиэлэрин көрө тиийдилэр. Ол дьиэ суох, ол оннугар улахан оскуола тутуллубут. Киэһээҥҥи иккис сменаҕа үөрэммит оҕолор бытарыһан тахсан дьиэлэригэр бардылар. 1941 сыллаахха атырдьах ыйыгар ньиэмэс самолета бырахпыт буомбатыгар дьон өлбүтүн бу оҕолор барахсаттар хантан билиэхтэрэ баарай, кинилэр күннэрэ сырдык, халлааннара ыраас. Александра Алексеевна уонна Сэмэн дьиэлэригэр олорон буомба дэлби тэбиитигэр өлбүт кэриэстэрин санаан саҥата суох ханньыйан турдулар. Ол турдахтарына биир киһи аттыларынан ааһан иһэн тохтоон кинилэри одууласта. «Бырастыы гыныҥ, табаарыс Владимиров сылдьаҕын дуо?» «Да, мин Владимировпын, миигин билэр эн кимҥиний?» «Шахталаахха пограничнигынан сулууспалаабытым. Эн онно застава начальнигын Рулевы солбуйан олорбутуҥ». «Милюкин!» Өр буолла көрсүспэтэхпит табаарыс начальник ол да иһин этэллэр эбээт хайа хайаны кытта көрсүспэт киһи киһини кытта көрсүһэр диэн мин эһигини манна көрсүөм эрэ дии санаабатаҕым табаарыс Милюкин ханна бааргыный ханна олороҕунуй манна Тираспольга олоробун сэрии кэнниттэн кэлин олохсуйбутум Крупская аатынан уулуссаҕа дьиэ атыыластым атыыласпытым. Сэмэн итинтэн сиэттэрэн троллейбус линиялара ханан баралларын ыйыталаһан иһиттэ. Бэйити Кировская промзона диэн тугу ааттыыгытый, ханан баарый? Малаайыштыыр аартыгы өйдүүрүҥ буолуо. Кыһыл казармалар кэтэхтэригэр баар хонууну. Биһиги этэрээт маневреннай, этэрээт маневреннай группатыгар үөрэтэллэригэр таһаарар хонууларын. Онно биир туспа оройуон буолан турар. Куорат сүрүн промышленнай предприятиелара Электромаш, Молдавизолит, Киров аатынан металлическай завод, автоприцеп, онтон да атыттар бары ол оройуоҥҥа тутуллубуттара. Ол иһин Кировская промзона диэн ааттыыбыт. Онно саҥа Саҥа троллейбуснай линияны тардан эрэллэр, үһүс улахан тутуу Бородинскай микрорайоҥҥа барар. Ити ханна баарый? Ити били Суворов кириэппэһин оннугар. Суворов кириэппэһин Сэмэн бэркэ билэр. Сэрии итиннэ хаста да сэрии иннинэ хаста да сылдьыбыта. Сэмэн Александра Алексеевналыын Шевченко уулуссатынан Днестр өрүс биэрэгэр киирдилэр. Днестр өрүс ааспыт 30 сыл устата туох да буолбатаҕын курдук борооххой буордаах уутун эриллитэ-бурулута сүүрдэн сыыйа сытар. Өрүс үрдүк биэрэгиттэн уҥуор бөкчөгөр таас күргэ туора быраҕыллыбыт. Сэрии кэнниттэн саҥа тутуллубут күргэ быһыылаах. Историяҕа биллэринэн икки төгүллээн государстволар кыраныыссалара буолан сыппыт Днестр өрүс уҥуоргу уонна бэтэрээ кытыллара ити күрбэнэн холбоспуттар. Сэмэн манна туран 1940 сыллаахха бэс ыйын 30 күнүгэр 25-с Молдавскай пограничный отряд командованиетын сорудаҕынан Тирасполь уонна Суклея икки ардыларынан пограничниктар кавалерийскай взводтарын хамаандалаан Днестр өрүһү туораабытын, уҥуор Кискан сэлиэнньэтигэр тиийбитин өйдөөн кэллэ. Кискан сэлиэнньэтигэр эр дьон Манастыыра баара, икки улахан таҥара дьиэлээҕэ, үрдүк таас олбуордааҕа, манаахтар олорор киэлиэлэрдээҕэ, туспа трапезнайдааҕа. Трапезнай аһыыр сир остолобуой. Кискаҥҥа 1940 сыл бэс ыйын 28 күнүгэр диэри Бессарабияны Советскай Союзка төннөрөр туһунан Советскай правительство нуотатын туттарыар диэри Румынскай охрана учаастага сигуранца отделениета бааллара. Советскай правительство биэрбит нуотатын болдьоҕун иһигэр Кыһыл Армия чаастара Бессарабияҕа туоруохтарын иннинэ. Румыния охранатын саллааттара уонна сигуранца отделениетын тойотторо бары мантан барбыт, тэскилээбит этилэр. Сэмэн взвода Кискаҥҥа кэлэн уулуссанан манастыыр аттынан Каушан куоракка ааһаары баран истэхтэринэ түөстэригэр кыһыл баан баантан иилиммит манаахтар суолга тахсан көрсүбүттэрэ. Манастыыр салайааччыта Иугумена архимандрит отец Фотий сиргэ сүүһүн даҕайан бокулуон уура-уура эппитэ. Кискан сэлиэнньэтигэр турбут Румыния охранатын саллааттара сэбиэтэй обительгэ киирэн сыаната кыайан быһаарыллыбат реликвиябытын Александр Третий нуучча ыраахтааҕытын тус бэлэҕин Ийэ таҥарабытын былдьаан ылан бардылар. Бу кэмҥэ румыннар байыаннай чаастара гражданскай ведомстволарын үлэһиттэрэ Бессарабия баайдара баралларын хонтуруоллуур Прут өрүскэ турар Кыһыл Армия комендатуратыгар рациянан сибээстэспитэ. Онтон Сэмэн взвода Советскай Союз дьиҥнээх кыраныыссатыгар Прут өрүскэ тиийбитэ. Контрольнай пункт комендана капитан Синеглазов кинини көрсөөт мичээрдии-мичээрдии «Табаарыс Владимиров бэрт эрэйинэн румыннар охраннай чаастарыттан Кискан манастыырын таҥаратын ыллыбыт. Биэримээри мэлдьэһэ сылдьыбыттара. Онтон абаккара мин кинилэри кыраныыссаны туораппакка манна туппутум. Хата ыксаан Лакотаниент тойонноро төннөрбүтэ» диэбитэ. «Баһыыба, табаарыс капитан, Кискаа манастыырын манаахтара махтаныахтара» диэбитэ Сэмэн. «Табаарыс Владимиров, кинилэр эйиэхэ үҥсүбүттэрин быһыытынан эн кинилэргэ илдьэн туттар». Бу обургу соҕус таҥара этэ. Иисус Кириэстэ Киристиэһи ийэтэ көтөҕөн олорор гына оҥоһуллубут таҥастара киэргэллэрэ хаптаһынын сирэйэ кыһыл көмүс. Иисус Кириэс Киристиэс хоруоната ийэтин былаата күндү таас киэргэл тиилээхтэрэ кырдьык улахан сыаналаах мал быһыылааҕа. Сэмэн рациянан Тирасполе пограничнай отряд салалтатын кытта сибээстэспитэ. Кинилэртэн көҥүллэтэн биэс пограничник аралдьыттаах Киска манастыырыгар таҥараларын туттара төннүбүтэ. Сэмэн Владимиров таҥараларын төннөрөөрү аҕалбытын истээт манастыыр таҥаратын дьиэтин улахан куолакалын охсубуттара. Үөрүү-көтүү бөҕөлөөх буолбута. Ийэ таҥаранан манастыырга киллэрэн аалтаар бүрүстүөлүн үрдүгэр туруоран баран мэлиибэн оҥорбуттара. Владимировы уонна кини арыалдьыт пограничниктарын манастыыр трапезнайыгар ыҥыртаан киллэрэн бастыҥ остуолга олордон күндүлээбиттэрэ. Онно таҥас манастыыр игумена архимандрит отец Фотий Тос көтөҕөн Бессарабияҕа румыннар баһылаан олорон сэрэниҥ большевиктар кэлиэхтэрэ, кыһыллар таҥараны билиммэттэр, Россияҕа таҥара храмнарын барыларын саптылар, кириэстэрин уһултаатылар, таҥара храмнарын күндү сыаналаах малларын иһиттэрин барытын ыллылар диэн биһигини куттууллара. Биһиги ону итэҕэйэн кырдьыктанарбыт, онтон букатын атын буолан таҕыста. Таҥараны итэҕэйэр румыннар биһиги сибэтиэй обительбит баар-суох күндү реликвиятын нуучча ыраахтааҕыта. Александр Третий царство ему небесное биһиги обительбитигэр 1998 сыллаахха сылдьан бэйэтин монаршай баһылыктыыр илиитинэн туттарбыт святынятын ийэ таҥарабытын киирэн күүстэринэн талаан илдьэ барбыттара. Ону бу бүгүн нуучча пограничниктара аҕалан туттардылар. Бу оҥорбут үтүөҕүт иһин айбыт айыы таҥара эһигини уһун үйэлээтин, чэгиэн-чэбдик доруобуйалаатын. Аминь диэбитэ. Кырдьыгы хаһан тоҕо нуучча ыраахтааҕыта Александр Третий манна кэлэ сылдьыбытын туохтан сибээстээн кини Киска манастыырыгар ити ийэ таҥараны бэлэхтээбитин Сэмэн билбэт этэ. Дьиктиргэ анаан хойут библиотекаттан Брохгаус уонна Эфрон энциклопедияларын ылан көрбүтэ. Онно сурулла сылдьара: нуучча ыраахтааҕыта Александр Третий Августейшай үрдүк аналлаах, кэргэттэрин кытта 1998 сыллаахха күһүн Россия соҕурууҥҥу сирдэрин кэрийэн көрө Курскай, Харьковскай тимир суолунан аналлаах буойанан баран истэхтэринэ, алтынньы 17 күнүгэр улахан саахалланыы буолла. Бүлтэтэ уох үлтүрүйбүт вагонтан ыраахтааҕы кэргэттэринээн муус өлүөр таҕыстылар. Таҥара дьиктини оҥорон кинилэр быыһаннылар. Ол бэлиэтигэр ыраахтааҕы поеһа саахаламмыт саахалламмыт сиригэр таҥара дьиэтин туттулар диэн. Ыраахтааҕы ол сырыытыгар борокуотунан Чернай муоранан Одессаҕа кэлбит. Одессаттан Кишиневка кэлэн иһэн, ол кэмҥэ Одесса Кишинев тимир суол тутулла илигэ, Киска монастырыгар тохтообуттар. Биһигини таҥара харыстаабытыгар диэн махтанан, Ийэ таҥараны монастырга бэлэхтээбиттэр. Ол таҥара оччотооҕу сыанатын хас да тыһыынча кыһыл көмүс солкуобайга турара. Улахан сыаналаах таҥара буолан румыннар былдьыы сылдьыбыттар эбит. Билигин ол түбэлтэ буолбута 30 сылтан тахсыбытын кэннэ Сэмэн ол таҥара дьылҕатын билиэн баҕарда. Сарсыарда туран рестораҥҥа киирэн аһаан тахсаат, Сэмэн кэргэнигэр Александра Алексеевнаҕа эттэ: «Шура, мин билигин куорат салалтатыгар тахса сылдьыым. Ол туох наадалааххыный? Куораттарын олоҕун садьыгын сураһыам уонна Кискаҥҥа тахса сылдьаары гынабын. Баҕар кинилэргэ кинилэртэн массыына көрдөһүөм. Сеня улахан үлэҕэ олорор дьону эмиэ тоҕо ону-маны сураһан аралдьыттаххыный? Кискаҥҥа таксинан да сылдьыбаккын дуо? Хата Шура миигин кытта барыс. Александра Алексеевна баһын быһа илгиһиннэ, кини Киска нэһилиэнньэтин аатын эрэ истэрэ букатын сылдьан көрбөтөх сирэ. Онно тугу гына, тугу көрөөрү тахсыаҕай? Шахталаахха дуу, Слободаҕа дуу эбэтэр Дубассарга дуу ыҥырарым буоллар, урут олорбут сирдэрбитин көрө, үөрүүнэн барсыа этим дии-дии мичээрдээтэ. Сэмэн Владимиров туохха эмэ санаатын уурдар эрэ хайаан да ону ситиһэн баран уурайар. Инньэ гынан кини партия горкомун секретарыгар Иван Кондратьевич Кольцка киирдэ. «Табаарыс Владимиров истэбин. Иван Кондратьевич, мин бу Тирасполь куоракка 1930 сыллаахха ыам ыйыгар 25-с Молдавскай пограничнай отрядка үлэҕэ ананан кэлбитим. Обручга, Слободадааҕы, Шахталаахха уонна Дубассарга үлэлээбитим, сэриини Калибаштааҕы пограничнай комендатураҕа үлэлии сылдьан көрсүбүтүм. Букатын бэйэбит киһибит сылдьар эбиккин буолбат дуо? Ол кэмҥэ үлэлээбит пограничниктартан ахсааннаахтара манна бааллар ээ. Иван Кондратьевич, мин биир көрдөһүүлээхпин. Баһаалыста, табаарыс Владимир, эн туох көрдөһүүлээххиний? Мантан барбытым 30 сыл ааспытын кэннэ бу эргиллэн кэлэн олоробун. Урут үлэлээбит, олорбут сирдэрбин көрүөхпүн, олорго сылдьыахпын баҕарабын. Баалыста, онно туох мэһэй баарый? Туох да мэһэй суоҕун суох буолан баран, бииринэн бааһырбыт атаҕым кыайан хаамтарбат, иккиһинэн саас да ыраатта, автобуһунан сылдьары ыарырҕатабын, онон миэхэ ол сылдьарбар массыына биэрэн көмөлөһөргүт буоллар диэтэ Сэмэн. Массыынанан? Булар инибит, дии-дии Иван Кондратьевич кимиэхэ эрэ төлөпүөннээтэ. Георгий Яковлевич миэхэ киирэ сырыт эрэ көһүтэбин, куорат хаһыатын редакторын ыҥырдым, кини массыыната иллэҥ турар, кэпсэтиэхпит. Сотору ласпайдаммыт модьу-таҕа көрүҥнээх адырыс соҕус киһи киирдэ Иван Кондратьевич киниэхэ эттэ: «Билсиһэн кэбис, бу табаарыс Владимиров кырдьаҕас пограничник, 25-с Молдавскай пограничнай этэрээккэ бэрт өр сулууспалаабыт. Хаһыат редактора Сэмэҥҥэ кэлэн илии тутуһан дорооболосто. Георгий Яковлевич, эн массыынаҥ иллэҥ соҕус дии, табаарыс Владимиров урут үлэлээбит, олорбут сирдэргэ сылдьыан көрүөн баҕарар. Хата кинини кытта биир эмит корреспондеҥҥын сырытынарбаккын ээ. Хаһан ханна тахса сылдьарыгынааҕыный, табаарыс Владимиров диэн хаһыат редактора ыйытта. Бу Одесса санаторийга баран иһэн таарыйдым. Иллэҥ кэмим кэмчи, онон табыллара буоллар бүгүн да тахсыа дьиэтим. Бүгүн ханна тахса сылдьыаххын баҕараҕын? Кискаҥҥа манастыырга. Табаарыс Владимиров, диэтэ Иван Кондратьевич, ол манастыыр сабыллыбыта ыраатта, билигин онно туп санаторий үлэлиир. Да, онно олорбут манаахтар ханна барбыттарай? Тарҕаһан тураллар, сорохторо Румынияҕа ханна эрэ баар манастыырга барбыт сурахтаахтара. Манастыырдарын малын хайаабыттарай, ону ким билиэ баарай, манастыыр таҥаратын дьиэтэ билигин музей буолан турар. Иван Кондратьевич Кискаҥҥа хас да манаах хаалбыт курдук истибитим ээ, диэтэ Георгий Яковлевич. Табаарыс Владимиров кистэлэҥ буолбатах буоллаҕына Кискаан манастыырга тоҕо оччо наадыйдыҥ диэн Иван Кондратьевич ыйытта. Сэмэн Кискаан манастыырын ийэ таҥаратын туһунан кэпсээтэ. Табаарыс Владимиров мин бэйэм барсабын, барыах диэтэ хаһыат редактора. Редактор Волгатыгар олорон Днестр өрүһү туораан Кискаҥҥа тиийдилэр. Бу сэлиэнньэ эмиэ улаханнык уларыйбыт, колхоз управлениетын дьиэтигэр тиийэн тохтоотулар. Сельсовет председателэ эдэр соҕус дьахтар дьахтары көрүстүлэр. Александр Третий ыраахтааҕы маннааҕы монастырга бэлэхтээбит улахан сыаналаах ийэ таҥарата баара. Ол таҥара ханна тиийбитин сураһа сылдьабын диэтэ Сэмэн. Сибилигин билиэхпит, диэн хардарда сэбиэт председателэ уонна ыскаабыттан халыҥ соҕус кинигэни ылан остуолга аҕалла. Манастыыр туох баар баайа таҥаралар барыта манна анньыллыбыта, билигин онно музей. Манастыыр мала барыта ол музейга испииһэктэнэн бэриллибитэ, сибилигин көрүөхпүт дии-дии кинигэни арыйан испииһэги аахта. Бай, эһиги этэр таҥараҕыт суох. Манастыырга олорбут манаахтартан манна ким эмэ паара буолуо дуо? Сэмэн сураста. Үөһээ уулуссаҕа отец Викентий олорор уонна отец Фома тупсанаторийга кочегаардыыр уонна ким да суох. Манастыырга хаһааҥҥыттан олорбуттара буолуой? Отец Викентий аҕа уонуттан тахсыбыт кырдьаҕас киһи, отец Фома эдэр. Кинилэртэн сураһарбар тиийдэҕим дии. Совет председателэ биир колхуостааҕы ыҥыран киллэрдэ ол киһи, ол киһи сирдээн Викентий манаах олорор дьиэтин буллулар. Манаах таҥастаах эҥкэйбит үрдүгэр уҥуохтаах маҥан бытыктаах оҕонньор кинилэри дьиэтин ааныгар көрүстэ. Отец Викентий эн дуо? Хэмэн ыйытта. Мин мин биир суолу ыйытан кэпсэтэр наадалаахпын. Баһаалыста киириҥ. Кыараҕас хостоох дьиэ иһэ лаадан лампада буруота ыһыттаа биир муннуга уонна икки эркинэ бүтүннүү таҥаралардаах үс лампада умайан кылайан турар. Баһаалыста тугу кэпсэтэр наадалааххыный диэн отец Викентий быар куустан туран ыйытта. Маннааҕы манастыырга хаһааҥҥыттан олорбуккунуй? 1901 сыллаахтан. Оччоҕо өйдүүрүҥ буолуо 1904 сыллаахха сайын Кыһыл Армия Бессарабия киирэригэр Румыннар сыаналаах ийэ таҥараны былдьаан барбыттарын, отец Викентий соҕус биир сири супту көрөн саҥата суох үөдэллэн турда, оннук түбэлтэ баара, аймана сылдьыбыттаахпыт. Ол таҥараҕытын румыннартан ылан мин төннөрбүтүм. Мин оччотооҕу советскай пограничнай охранаҕа үлэлиирим. Дьэ итини өйдөөбөппүн, кырдьык ким эрэ биһиэхэ төттөрү аҕалан биэрбитэ ол таҥараны тоҕо сурааҕыный? Ааспыт сэрии сылларыгар кинини ким да ылан илдьэ барбатаҕа дуо? Суох, ким да ылбатаҕа баара. Билигин биһиги обительбытын музей гынан тураллар, таҥаралар хайдах баалларынан турар буолуохтаахтар, онно сылдьан көрүҥ баара буолуо диэтэ отец Викентий. Советка сылдьан таҥаралар испииһэктэрин көрдүбүт, онно суох. Биһиги обительбит сабыллыар диэри баара. Бэрт үчүгэйдик өйдүүбүн дии-дии отец Викентий бытыгын имэриннэ. Нуучча ыраахтааҕыта обительгэ бэлэхтээбит ийэ таҥаратын сурааҕын булбатта. Да-да, ол таҥараны. Суох буоллаҕына бырааттар мантан тарҕаһалларыгар арай илдьэ барбыт буолуохтарын сөп. Отец Викентий мунчаарда. Фома Иногу көрсүҥ, баар кини билэрэ буолуо. Туп санаторий кочегаркатыгар бардылар, киирбиттэрэ биир киһи тугу эрэ уһанан чапчыйа турар. Оҕунуох буолбут телогрейка онноох, лэппэччи кырыллыбыт баттахтаах кып-кыһыл эрэйдээх. Отец Фоманы көрсөн наадалаахпын диэтэ Сэмэн. Ол киһи манна үлэлиирин ким эһиэхэ эттэ? Отец Викентий ыйан ыытта. Кырдьан түөһэйбит баҕайы сэмэлиир дуу, үөхсэр дуу курдук бу киһи кигинэйдэ. Ол отец Фома диэн ааттаан күлүү оҥостор киһилэр бу баарбын. Мин Фома Алексеевич Киричиэҥҥэ диэммин. Бырастыы гын, Фома Алексеевич, чэ туох буолуой туох наадалааххыный? Маннааҕы монастырга бэрт өрдөөҕүтэ чуолкайын эттэххэ 1888 сыллаахха Одессаттан Кишиневка ааһан иһэн сылдьыбыт нуучча ыраахтааҕыта Александр Третий улахан сыаналаах ийэ таҥараны бэлэхтээн ааспыттааҕа. Бырастыы гын, ону эн хантан билэҕиний Фома дьиктиммит курдук көрө-көрө ыйытта. Фома Алексеевич, эн манаах этиҥ буолбат дуо? Бу эбиитэргэ юноктаан сылдьыбытым. Хайа сылтан ыла 1934 сыллаахтан. Ол устутан тухары бу манастыырга олорбутуҥ дуо? Манна. Оччоо өйдүүрүҥ буолуо 1904 сыллаахха сайын ол таҥаран румын саллааттары ылан бара сылдьыбыттарын. Ону хантан билэҕиний? Румын саллааттарыттан төттөрү ылан мин ол таҥараҕытын манна аҕалан биэрбитим, ону өйдүүр инигин. Кырдьык бу эйигин маарынныы сирэйдээх офицер аҕалан туттарбыта. Эйиэхэ маарын. Ол киһи бу эн эбиккин дии? Мин. Ол таҥараҕа тоҕо наадыйдыҥ? Ханна тиийбитин, туох буолбутун истиэхпин баҕарабын. Хайдаҕын да иһин улахан сыаналаах таҥара этэ. Туох оннук сыаналаммыт үһүө? Мин билэрбинэн былыргы кыһыл көмүс харчынан 12 тыһыынча солкуобай сыаналааҕа. Билигин көмүс да алмаас да сыаналара хас да бүк үрдээбитин кэннэ 100 тыһыынчаттан итэҕэһэ суох турара буолуо. Ким билэр, киниэхэ ким 100 тыһыынчаны кутан биэрбит үһү, Фома ол-бу диэки көрүтэлээтэ. Отец Викентий этэринэн манастыыр сабыллыа диэри ол таҥара баара үһү. Ити кырдьык дуо? Буолуо. Ол таҥара музейга туттарыллыбатах ханна барбыта буолуой? Обитель сабылларыгар суох буолбута. Ким ылбытай, ханна гыммыттарай? Билбэппин ким ылыаҕай, маннааҕы бырааттар тарҕаһалларыгар ыллылар ини. Хайдах, улахан сыаналаах күндү таастардаах таҥара этэ. Ээ, ол улахан оҥоһуута соччо күндүтэ суох этилэр. Фома Алексеевич ити аата манастыыр сабылларыгар ол таҥара көмүһүн тааһын түҥэттэн ылбыт эбиккит буолбат дуо? Түҥэттэн да диэн сороххо бэрт кырата тиксибитэ. Отец Фома үөһэ тыынна уонна эмиэ уһанан чапчыйан киирэн барда. Кискаан манастыырын биир реликвиятын ийэ таҥара дьылҕата ити курдук буолбут. Кыһыл көмүс уонна күндү таас сыаналарынааҕар итэҕэл мөлтөх эбит. Ону ити ийэ таҥара дьылҕата да көрдөрөр диэн саныы-саныы Сэмэн Тираспольга төнүннэ. Сэмэн гостиницаҕа олорор нүөмэригэр киирээт кэргэнигэр эттэ: «Шура, сарсын Шахталаахха барабыт. Сеня кырдьык тугунан барабытый?» «Волга массыынанан». Александра Алексеевна үөрэ иһиттэ. Эдэркээн кэргэнниилэр Шахталаах заставатыгар көһөн тиийбиттэрэ 40 сыл ааста. Бу кыракый соҕотох холкуостаах дэриэбинэ этэ. Улуу Нэлэгэр хутора диэн ааттанара. Дьон барыта старовердар этилэр. Эр дьоно бытыктарын хорумматтара, баттахтарын лэппэччи кырыттараллара, дьахталлара эргэ таҕыстылар да чиэпчик кэтэллэрэ, онтуларын устубаттара. Биир да киһи табах тардыбат этэ. Миэрэлэрин быһыытынан арыгы да иһиэ суохтаахтара, ол эрээри иһэллэрэ, итирдэхтэринэ охсуһаллара, бэл өлөрсөллөрө. Хуутур олохтоохторо былыр-былыргыттан Днестр өрүс Оппуоха хайатын эрбииллэрэ, тутуу тааһын пятилииктэри атыылыыллара, сир оҥоһуутунан, бурдугу үүннэриинэн дьарыктаммат, оҕуруот аһынан эргиммэт этилэр. Революция кэнниттэн тутуу тааһынан трудовой диэн артыал тэриллэн эрбэтэрэ. Колхуостар тэриллиэхтэриттэн ыла икки артыалга арахсан үлэлииллэрэ, олохтоох дьон туспа миэрэлээхтэри абааһы көрөллөрө. Оннук дэриэбинэҕэ Сэмэннээх кэлэннэр олохтоох дьону кытта уопсай тылы буланнар син иллээхтик олорбуттара. Александра Алексеевна онно олорон бодоруспут дьахталларынан Унарова Варяны, Куля кыыһы, Дагадаева Марфаны көрсүөн, хайдах олороллорун көрүөн билиэн баҕарар. Оттон Сэмэн билсэр дьонноро Рудаковтар, Мацкевичтар, Усовтар этэ. Шахталаах заставатыгар 1931-32 сылларга олорон үлэлээбит кэмнэрин ахтан, ол киэһэ бэрт өргө диэри утуйбатылар. Сеня өйдүүгүн дуо Витим итии чэйи тоҕо тардан илиитин буһарбытын? Өйдөөмүнэ, килиэккэ ойуулаах баайкабын баайкабай ырбаахылаах этэ ыстакааннаах итии чэйи сиэҕин иһигэр тохпута. Тимэҕин кыайан төлөрүйбэккэ олус да ыксаабыт эмээ онно. Оттон били саҥа застава остолобуойугар аһыы киирэн олордохпутуна уолбут үрдүк кириэһилэттэн сиргэ хойуостан түһэн эрдэҕинэ эн аҥар атаххынан харбаан ылбытыҥ дии. Ону санаатахпына бэл билигин куйахам ытырбахтыыр. Кырдьыга хайдах ол курдук уолум атаҕын харбаан ылбыппын күн бүгүнүгэр диэри өйдөөбөппүн. Оҕобут киһи буолар өлбөт быатыгар эн онно өрүһүйэн тураҕын Шура кэргэнин баттаҕын имэрийдэ, иэдэһиттэн угураан ылла. Сарсыарда туран шахталаахха барарга бэлэмнэннилэр. Александра Алексеевна ресторан буфетыттан хас да хоруопка кэмпиэт ылла, кини билэр дьахталларын көрүстэҕинэ күндүлүүр санаалаах. Болдьоммут кэмҥэ Георгий Яковлевич кинилэр нүөмэрдэрин аанан кэлэн тоҥсуйда. «Дорооболорун, хайа бэлэмҥит дуо?» «Бэлэммит Георгий Яковлевич, билсэн кэбис, бу мин кэргэним Александра Алексеевна Тирасполь куоракка төрөөбүтэ» диэн Сэмэн хаһыат редакторын кытта кэргэнин билиһиннэрдэ. Биир дойдулаахтар эбиппит дии Георгий Яковлевич илии тутуста, чэйиҥ барыаҕыҥ. Массыынаҕа олорон куорат киин уулуссатынан Конституция болуоссатыгар тиийдилэр. Александра Алексеевна Георгий Алексеевичтан ыйытта: «Бу болуоссат оннугар урут туох баарын өйдүүгүт дуо, Георгий Яковлевич?» «Суох, мин билэр буолуохпуттан маннык, өрүс тааһа тэлгэтиилээҕэ. Манна кыракый сквер баара, онно Романовтар Россияҕа ыраахтааҕылаабыттара 300 сыла туолуутугар пааматынньык туруорбуттара. Ол пааматынньык аттыгар мэлдьи городовой турар буолара. Резолюция, революция кэнниттэн Николай II ыраахтааҕы төбөтүн акка состорон суулларбыттара уонна ханнары илдьибиттэрэ. Мин 1930 сыллааҕы саас манна кэллэхпинэ күөх сквер баара уонна пааматынньык таастара үрэллэн сыталлара диэн Сэмэн тугу көрбүтүн өйдөөн эттэ. Куорат арҕаа уһугунааҕы Ткаченко аатынан консервнай заводу аастылар. Сэмэн уонна Александра Алексеевна билэллэринэн Тирасполь куорат манан бүтэр. Суворов кириэппэһин илиҥҥи өттүн буор мэһэйэ уонна дириҥ хаспаҕа баар буолуохтаах. Көрбүттэрэ ол оннугар биэстии мэндиэмэннээх улахан таас дьиэлэр тутуллубуттар. Манна кириэппэс баара дии, онтубут суох буолбут дуу, Сэмэн дьиктиргээн саҥаллайда. Буор мэһэйи бульдозерынан хаспахха тоҕо астаран, дэхсилэтэн баран бу дьиэлэри туппуттара. Билигин урукку Суворов кириэппэһиттэ илиҥҥи уонна арҕааҥҥы икки эрэ редуттара ордон тураллар. Редут диэн былыргы кириэппэстэр муннуктарыгар биир-икки рота саллааттара хаххалаан олорон кыргыһар тирэх пууннара ордон тураллар. Олору да сотору суох гыналлара буолуо диэн Георгий Яковлевич кэпсээтэ. Манна куорат дьиэлэрин туппуттар дуу? Сэрии бириэмэтигэр Тирасполь кириэппэһин иһинээҕи тутуулары барыларын фашистар концлагерь оҥостубуттара. Олору барыларын суох гынан ыраастаан баран манна Бородинскай микрорайон диэн тутуллар. Георгий Яковлевич ханан биһиги шахталаахха барабытый? Шахталаахха барар суол соҕотох паарканан, паарканынан. Оттон урут манан закрепостной слободка утарытынан хонуунан быһа кэлэр-барар суоллаах этибитэ. Онон аны сылдьыллыбат дуо? Ол суол сабыллыбыта колхуостар бурдук ыһар буолактара буолан турар, диэтэ Георгий Яковлевич. Сэмэн соҕотоҕун шахталаахха барбыта буоллар мунуо эбит. Ол курдук сир-дойду ааспыт 30 сыл иһигэр киһи букатын билбэт гына уларыйбыт. Массыына айана түргэн, урукку парканныыр суол оннунан кэҥэтиллэн, көннөрүллэн тутуллубут асфальт суол устун баран истилэр. Били страшных пограничник манна бэстилиэттээх уонна хас да гранаталаах кыраныыссаны кэһээччини туппут сирэ эмиэ киһи билбэт буолан хаалбыт. Өр айаннаабатылар, шахталаахха тиийдилэр. Ханна тиэрдэбиний диэн шофер ыйытта. Сэмэн уонна Александра Алексеевна ханна тиийэбитий дэспиттии сирэй-сирэйдэнэн эрэ көрсүһэн кэбистилэр. Секретарыгар тиийдэхпит кимнээх баалларын суохтан онтон сураһыахпыт диэтэ Сэмэн. Дэриэбинэ үөһэ уулуссатыттан сыыры түстүлэр. Бу сыыры Сэмэн бэрт үчүгэйдик билэр өйдүүр, хаста-хаста ыҥыыр атынан түрүбүөгэҕэ торҕо бөтөрөҥүнэн түстэ буолла, хата урукку бэйэтэ кубулуйбакка турар эбит. Сыыры аннынан шахталарга тиийэр биир уһаты уулусса баара, манна застава турара. Ханнык эрэ тыыһыт лааппы тута сылдьыбыт кыракый дьиэтэ этэ. Застава начальнига Рулев да, кинини солбуйа кэлбит Сэмэн Владимиров да дэриэбинэ ыалларыттан дьиэ куортамнаһан олоруохтаахтара, застава чугаһыттан Унаровтартан хос булбуттара, Рулевтаах Мацкевичтаахха олороллоро. Онтон 1932 сыллаахха кыһын сыыр үрдүгэр дэриэбинэ илин өттүтүгэр застава саҥа дьиэтин тутан биэрбиттэр, онно застава начальнигар уонна кини икки көмөлөһөөччүтүгэр аналлаах комсостав дьиэтэ баара. Онно көспүттэрэ, застава урукку дьиэтин сельсовет кэнсэлээрийэ оҥостубута сыыры түһэн онно тиийдилэр, эргэ дьиэ оннугар улахан таас дьиэ тутуллубут. Александра Алексеевна массыынаҕа олорон хаалла, Сэмэн уонна Георгий Яковлевич буоланнар совет кэнсэлээрийэтигэр киирдилэр. Эдэр соҕус киһи үлэлии олорор, Сэмэн киниэхэ тиийэн «Мин Владимиров диэммин 40 сыллааҕыта манна пограничнай заставаҕа үлэлээбитим» диэтэ. «Дорообо, табаарыс Владимиров» Эдэр киһи ойон туран илии тутуста: «Мин Алексей Иванович Постников диэммин. Манна Постниковтар диэн араспаанньалаах дьон олороллорун букатын өйдөөбөппүн. Табаарыс Владимиров, мин маннааҕы буолбатахпын, төрөөбүт сирим Марийскай автономнай республика. Сэрии кэнниттэн бу хойут кэлэн манна олохсуйбутум. Аа, оннук буоллаҕына сөп, манна олохтоохтор араспаанньаларын ааҕа билэттэлиирим. Табаарыс Владимиров олохтоохтор сотору-сотору эйигин Владимиров биһиги заставатыгар начальнигынан олордоҕуна диэн ахтааччылар. Елиферий Усов диэн киһи баара ээ. Өлбүтэй. Дагадаев, мин манна үлэлиирбэр эдэр комсомолец уол этэ. Дагадаев баар сэриигэ сылдьыбыта. Ол киһи билигин уруккута буолбатах арыгылыыр. Бу дьиэ аттыгар Унаровтар олороллор ээ. Кинилэртэн хос куортамнаһан олоро сылдьыбытым. Варвара Унарова баар, кэргэннэммитэ убайын оккупация кэмигэр өлөрбүт сурахтаахтара. Оттон Мацкевичтар, Мацкевич баар, Захарий Швецов диэн баара өссө мин манна үлэлиим саҕана хаайыллыбыта. Ол киһи кэргэнэ кыыһа баар буолуохтаахтар этэ. Эмээхсин өлбүтэ, кыыһа эргэ тахсан ыал ийэтэ буолан олорор. Табаарыс Владимиров, кырдьык бу дэриэбинэ олохтоохтон барылын да өйдүү сылдьар эбиккин буолбат дуо? Билимнэ табаарыс Постников, арба даҕаны мин Якутскайга маннааҕы Фоминнаах кыыстарын көрсүбүтүм. Фоминнаах хайа кыыстарына тиийбит бэйэтэй? Энергетик рестораҥҥа шеф-поварынан үлэлиибин диэбитэ. Аа, били Одессаҕа кулинарнай оскуолаҕа үөрэммит кыыстара онно тиийбит эбит дии. Суоппар массыынатын дьиэ көлүгэр акация мас анныгар аҕалан туруорбута уонна бэйэтэ Днестр өрүскэ сөтүөлүү киирбитэ. Төһө да күһүҥҥү кэм буоллар күн уота күүстээх, Александра Алексеевна кимнээххэ киириэн билбэт буолан массыынаҕа олорбута. Массыына аттынан биир сааһыра барбыт дьахтар ааһан истэҕинэ Ксюша диэн кинилэр манна олорор эрдэхтэринэ эргэ тахсыбыт кыыһы кыыһы маарыннатан «Ксюша быйан сылдьаҕын дуо?» диэн массыынаттан быган Александра Алексеевна ыйытта. «Мин? Эн кимҥиний?» дьахтар тохтоото. Мин манна заставаҕа үлэлээбит Владимиров кэргэнэбин. Бай, Шураҕын да оттон кэргэниҥ ханнаный? Ксюша өрө хабатыйа түспүтэ. Хабатыйдана түстэ. Баар-баар, советка киирбитэ. Ксюша хайдах олороҕунуй, хас оҕолооххунуй? Биир уоллаахпын, икки кыыстаахпын, бары кэргэннэнэн туспа ыал ийэлэрэ аҕалара буолан олороллор. Кэргэним ааспыт сэриигэ баран өлбүтэ. Билигин сиэннэрбин кытта мучумааннаһан олоробун. Шура, эһиги манна олороргутугар биир уол оҕолоох этигит ээ. Ол киһигит улааттаҕа дии. Уонна оҕоломмуккут дуу? Александра Алексеевна массыынаттан тахсан Ксюшаны кытта кэпсэтэ туралларын көрөн аны Варвара Унарова кэллэ. Кинини Александра Алексеевна көрөөт да биллэ, бу дэриэбинэҕэ уоспалаах сирэйдээх соҕотох кини эрэ этэ. Варвара биллэ кырдьыбыт, кинилэр хос куортамнаһан олороллоругар 22-тин туолбут кыыс этэ. Убайа Иван Унаров отуччалааҕа, кини кыра эрдэҕиттэн босхоҥ этэ. Убайбын Ваняны өстөөхтөр өлөрбүттэрэ диэтэ Варвара. Ол кинилэргэ туох куһаҕаны оҥорбутугар өлөрбүттэрэ Александра Алексеевна билэринэн Иван атахтарын нэһиилэ соһон хаамар эрэйдээх этэ. Оккупаннар олохтуур бэрээдэктэрин сөбүлээбэтин, советскай былааска киһи үчүгэйдик көҥүллүк олорорун туһунан аһаҕастык саҥарарын иһин хаайбыттара, кырбаан-кырбаан баран тымныы подвалга бырахпыттара, онно аһатан утарыласпыт, ону ытан кэбиспиттэр. Ыл миэхэ барыах, хайдах олорорбун көр, диэн Варвара Унарова Александра Алексеевнаны дьиэтигэр ыҥырда. Ээ, э, суох, Варя, Шураны аан бастаан мин көрүстүм, онон миигин кытта барыстын диэн Ксюша былдьаста. Тохтуу түһүҥ, иккиэҥҥитигэр сылдьыам. Били Куля кыыс баара дии, биһи уолбутун аһары таптаан ньээҥкэлиирэ. Ол кыыс баар дуу? Акулина Кулешованы этэҕин дуо, кыараҕас харахтаах кыыһы? Ксюша ыйытта. Да-да, Куляны араспаанньатын оччоҕо да билбэт этим. Эгэ билигин дуо, ийэтинээн сыыр үрдүгэр олороллоро. Аа, Акулинаны этэр эбиккин. Билигин Акулина кырдьан эмээхсин ол дьиэтигэр олорор. Эргэ тахсыбыта оҕоломмута дуу? Эргэ тахсын, эрэ сэрииттэн төннүбүтэ. Биир уоллаах диэтэ Ксюша. Кини ити курдук былыргыны аныгыны ырытан кэпсэтэ турдахтарына совет дьиэтиттэн Сэмэн Совет председателэ Постниковы кытта таҕыстылар, Ксюша Сэмэҥҥэ утары хааман тиийдэ. «Дорообо, табаарыс начальник, ээ, былыргынан охсон табаарыс Владимиров» диэтэ. Сэмэн илиитин бобо тутан туран, «Тыыннаахпар маннык көрсүһүөм эрэ дии санаабатаҕым. Бырастыы гын, мин умнан кэбиспиппин, ким диэн этигиний, тоҕо эрэ билимээри гынным ээ» диэн Сэмэн билиннэ. «Оттон бу кэргэним миигин биллэ дии. Сеня үчүгэйдик өйдөөн көр эрэ» дии-дии Александра мичээрдээтэ. Бырастыы гын, бу эн эбиккин диэн билиэ уһуохпун. Сеня биһиги манна олордохпуна сыбаайбаларгар ыҥырбыт. Ксюша дуо? Көр, биллэ эбээт. Бу кэмҥэ аны биир эмээхсин лапсаҥнаан ласпаҥнаан кэллэ. Кыараҕас харахтарынан Сэмэни уонна Александра Алексеевнаны көрүтэлээтэ уонна илиитин уунна. «Дорооболоруҥ! Урукку начальникпыт кэлбиккин дуу?» Александра Алексеевна сураспыт куулата эбит. Сеня кинини эмиэ билимээри гынаҕын дуо? Бары кырдьан уларыйан хаалбыппыт. Дьону мин оччотооҕу кэмҥэ көрбүппүттэн уларыйа иликтэрэ буолуо дии саныырым. Бу Куля. Куля буолбаккын да? Кулябын, билигин Акулина эмээхсин диэммин кырдьыбынабын, кырдьыбынабыт, хата бу эһиги соччо кырдьыбатаххыт дии. Биһиги даҕаны кырыйдыбыт, диэтэ Александра Алексеевна. Шахталаахтан Тираспольга төннөн иһэн Александра Алексеевна урут сылдьыбыт, олорбут сирдэригэр кинилэри дьон билэриттэн, өйдүүрүттэн, үчүгэйдик көрсөллөрүттэн үөрэн Хэмэнтэн көрдөстө: «Сеня, Дубастаарга тахса, дьиэх эрэ». Дубастаар куорат Тираспольтан син тэйиччи турар массыынанан киһи икки чаастан итэҕэһэ суох айанныыр сирэ Сэмэн оччо ыраах сиргэ массыынаны көрдөһүөн кэрэйэн тылы тахсыбата. Шура ыраах ээ, уонна биһиги хайаан да Слободаҕа тахса сылдьыахтаахпыт, эмиэ 4 сыл олорбут сирбит дии. Семен Федорович Слободаҕа эһиги хаһан барар тахсар сылдьыаххытын сөп, хаһан баҕарар тахса сылдьыаххытын сөп. Дубассар курдук ыраах буолбатах диэн кинилэр кэпсэтиилэригэр хаһыат редактора кыттыста. Оннугун оннук да биһи бириэмэбит кэмчи ээ, сотору Одессаҕа санаторийга киириэхтээхпит Сэмэн саараабыт курдук эттэ. Бириэмэҕит оннук кэмчи буоллаҕына Дубассарга сарсын барар кыахтааххын дуо? Георгий Яковлевич шоферуттан ыйытта. Мин да массыынам да барарга мэлдьи бэлэммит дии-дии мичээрдээтэ редактор. Сеня, истэҕин да Георгий Яковлевич массыынатын биһиэхэ биэрэр буолбат дуо? Дубассарга бара сылдьыах, диэтэ Александра Алексеевна. Семен Федорович Дубассарга хаһан олорбуккутуй диэн ыйытта Георгий Яковлевич. 1940 сыллаахха күһүн онтон көспүппүт. Оччоҕо Прокопий Иванович Кучердааҕы ГЭС-кэ хайаан да илдьэ сырыт. Көрдүннэр, билигин Дубасов, Дубассар да Кучча, Кучиер да уруккулара буолбатахтар. Онно муора үөскээн турар, хайаан да көрүҥ диэт, диэтэ хаһыат редактора. Ити курдук Владимировтаах сарсын редакция «Волгатынан» Дубассаарга барар буоллулар. Александра Алексеевна үөрүүтэ сүрдээх этэ, ол киэһэни быһа Сэмэҥҥэ бүгүн шахталаах дьахталларын кытта көрсүбүтүн, кимнээх хайдах олороллорун кэпсээн таҕыста. Оттон Сэмэн Дубассаардаах пограничнай комендатураҕа үлэлии сырыттаҕына ити этэргэс тутуллубут Кучиерыгар румын саллааттара уҥуортан прожекторынан биһиги кытылбытын сырдатан Саввина пограничнига өлөрбүттэрин санаата. Ханан эрэ ГЭС тутуллар буолла, Кучиерынан диэтэ дии. Баҕар ол Саввинов пограничник өлбүт сиринэн Днестры быһа ГЭС ГЭСи туппуттара буолаарай? Хасыа да эрдэ редакция шофера Прокопий Иванович кэллэ, бүгүн Георгий Яковлевич Дубассаарга барсыбата. Дубассаардыыр суолу Сэмэн да, Александр Алексеевна да үчүгэйдик билэллэр, 30 сыл анараа өттүгэр үгүстүк кэлбит-барбыт суоллара этэ. Кэҥэтиллэн оҥоһуллубут билиҥҥи суол сэрии иннинээҕи эргэ суол сүнньүнэн барар эбит. Куораттан тахсан Малаишты сэлиэнньэтигэр тиийдилэр. Бу сэлиэнньэ бэрт үгүс саҥа тутуулардаах. Григориополи ааһаат ордук үрдүк сыыры дабайдылар. Бу сыыры Сэмэн бэркэ өйдүүр. Биирдэ Тираспольтан Дубассаарга массыынанан тахсан иһэн манна улахан буурҕаҕа түбэспиттээҕэ. Кыһын этэ. Григориополи ааһалларыгар намыын баҕайы сарбынньахтаах хаар түһэн таммыта. Оттон сыыры өрө дабайан тахсыбыттарыгар үөһэ сыыр үрдүгэр киллэм хонуу сиргэ хаары көтүтэн күдээриттэр буурҕа түспүтэ. Суоллара-иистэрэ көстүбэт үлүгэрэ буолбута, массыыналара суолтан туораан хаспахха батыллыбыта, кыайан онтон тахсыбатаҕа. Сэмэн сатыы Дубассаарга барарга быһаарыммыта. Аара икки застава баара, хайа анныгар Погребы уонна сыыртан түстэххэ Дзержинскэй аатынан сопхуос уһаайбатыгар Лунка заставата. Хайдаҕын да иһин ити заставаттан биирдэстэрин булуохтааҕа. Онтон комендатура раҕа ыҥыыр атынан тиэрдэн биэрэллэрэ чахчы этэ. Чахчы, сир да, халлаан да көстүбэт үлүгэрэ буолбута, хаар биир кэм үөһэ аллара ытыллара киһи сирэйин-хараҕын саба ыһыахтыыра Сэмэн хайа да диэки барарын билбэккэ ыксаабыта. Буурҕа ааһыар-астыар диэри массыынаҕа олорбокко тоҕо эмиэ сатыы барбытым буолуой, аны муннан өлөн ол алдьархайа буолуо дии санаабыта. Ол эрээри Днестр кытылын булар баҕалааҕа. Бу диэки бардахпына Днестргэ тахсыахтаахпын диэн санаа саныы-саныы хаардаах тыал хараҕын быһыта сынньарыттан икки илиитинэн сирэйэ саба туттан бара сатаабыта. Сэмэн ол курдук иһэн атаҕын иминэн кытаанах чигди сири булбута. Бу сүтэрбит туораан тахсыбыт суоллара этэ. Төһө да хаары өрө таҥнары ытыйар күүстээх тыал сирэйин-хараҕын көрдөрбөтөр Сэмэн атаҕын иминэн бигээн суолтан туораабатаҕа, бэрт өр хааман хайатын хайаттан түспүтэ, Лунга заставатын булбута. Киһи олоҕо мэлдьи көнө суолунан биир дэхси барбат быһыылаах, хайаан да будулҕан буурҕаларга эриттэрэ мускуттаран ааһар быһыылаах диэн санаата кини. Кырдьык, Сэмэн эдэр сааһыттан бу кырдьыар диэри бэрт эргиирдэ эриирдээх-мускуурдаах буурҕалаах олоҕу олордо. Билигини хаардаах буурҕаҕа атаҕын иминэн суолу булбут сиригэр тиийдилэр. Урут манна үрдүк соҕус булгунньах баара. Дьэ ол булгунньаҕы Суворов пушкаларын туруорбут булгунньаҕа диэн ааттыыллара. Булгунньах үрдүгэр Т-34 танканы туруорбуттар. Прокопий Иванович булгунньах үрдүгэр ол туох танката? Ити Кыайыы 25 сылын бэлиэтии туруорбуттара. Уонна Днестр өрүһү туоруурга өлбүт буойуннар өлүктэрин таһааран итиннэ көмпүттэрэ. Сөпкө гыммыттар, норуот геройдарын умнуо суохтаах. Прокопий Иванович таанк аттыгар тохтуу түһэн ааһыахпыт, диэн диэтэ Сэмэн. Суол аттыгар массыыналар тохтуулларыгар анаан миэстэ оҥоһуллубут суолтан булгунньахха тиийэ билиитэ тэлгэтиилээх аллеялар бааллар. Икки өттүлэринэн дууп мастар олордуталаабыттар, олор быыстарынан сибэккилэри үүннэрбиттэр. Массыына тохтуур сиригэр сибэкки атыылыыр киосканы Дзержинскэй аатынан сопхуос туруорбут. Биир сааһыра барбыт эмээххин күһүҥҥү гладиолус, астра уонна ромашка сибэккилэри атыылыыр. Онтон Сэмэннээх сибэкки атыылаһан ылан, буойуннар пааматынньыктарыгар уурдулар. Дубастаарга тиийдилэр, Александра Алексеевна массыына түннүгүнэн одуулаһан иһэн, «Оол, ол турар биһиги олорбут дьиэбит» диэтэ. Прокопий Иванович массыынатын тохтотто. Сэмэннээх 4 сыл олорбут дьиэлэрин көрө бардылар. Кинилэр олордубут клен мастара улааппыттар, хойуу лабааламмыттар. Александра Алексеевна шахталаахха билэр дьахталларын көрсүбүтүнэн холуйан, манна хайаан да билэр, өйдүүр киһи дуу, ыал дуу баара буолуо диэбит. Диэбитэ олорбут дьиэлэрэ сэриигэ алдьаммыт өр иччитэх турбут. Дубастаарга тохтообокко Кучиярдааҕы РЭС-кэ быһа бардылар, ГЭС үлэһиттэрэ олорор дьиэлэрэ бэйэтэ биир туспа саҥа куорат буолбут. Ол курдук Дубассаар куорат Кучияра кытта силбэспит. Днестр өрүһү туора үрдүк плотина тутуллубут, плотинаны үрдүнэн Массыына сылдьар суоллаах, онон плотинаны көрөөрү өрүс уҥар таҕыстылар. Днестр өрүс плотинаттан хаайтаран киэҥ, муора курдук ууламмыт, ол Дубассарскай муора диэн ааттыыллар эбит. Владимировтаах 4 сыл Слободаҕа олорон баран 1936 сыллаахха күһүн алтынньы ыйга Дубассаарга көспүттэрэ. Онтон ыла Александра Алексеевна бу сэлиэнньэҕэ сылдьа илигэ. Оттон Сэмэн Владимиров 1938 сыллаахха күһүн заставалар бойобуой бэлэмнэниилэрин бэрэбиэркэлии кэлэ сылдьыбыта. Сеня Слободаҕа биһигини өйдүүр дьоннортон ким эмэ баара буолуо дуо? диэтэ Александра Алексеевна. Биир эмэ кырдьаҕас баар ини Слобода олохтоохторо куорат олохтоохторо буолбатахтар бааһынайдар. Бааһынай син ити үүнэр мас кэриэтэ төрөөбүт төрүт буоруттан арахсыбатаҕа буолуо. Сеня, эн кэмнээҕи үчүгэйдик өйдүүгүн эн кимнээҕи үчүгэйдик өйдүүгүнүй? Мин заставаҕа үлэлиир кэммэр олорон миэхэ көмөлөспүттэрэ барыларын өйдүүбүн. Өйдөтөлүүбүн. Холобур, Александр Алексеевна мичээрдээтэ. Советка председателлэрэ Матвей Саввич Лисицыны, партком секретара Василий Федорович Гора учууталы, кырдьаҕас бартыһаан коммунист Никифор Оленюгу, МТС директора Мальченконы, балыксыт Дед Буряны, Сеня Лисицыннаах уоллара Коля баара дуу, Витяны кытта кэлэн оонньуура. Кини Слободаҕа кэлэллэригэр Витя кыракый уол кыракый киһи этэ. Оттон Лисицыннаах уоллара үһүс дуу, төрдүс дуу кылааска үөрэнэрэ. Витяны МТС директорын кыргыттара Люся уонна Жанна олус таптыыллара. Оскуолаттан төннөннөргө куруутун таарыйаллара. Витяны кытта оонньоон ааһаллара. Ол иһин кыргыттар оскуолаттан төннөллөрүгэр ийэлэрэ Владимировтаахха кэлэн көрсөрө уонна дьиэлэригэр илдьэттиирэ. Биһиги олохпутугар кэрэ, үчүгэй да кэммит этэ дии санаата Александра Алексеевна. Ким билэр, Шура, Слободаҕа тиийдэхпитинэ биирдэ билиэхпит. Сеня, эн билэр дьонноргун сураһаар, оттон мин били Витяны ньээҥкэлээбит Дуня кыыһы ыалбыт тетя Ленин Ленаны миэхэ таҥаспын сууйарбар көмөлөһөр Дьүлэй. Ээ, аатын умнан кэбиспиппин дии. Өйдүүгүн дуо, били икки кыыстаах эмээхсини, Дьүлэй эмээхсин. Биир кыыһа Оля, били комендатура остолобуойугар үлэлээбитэ. Аа, Соколовтар, оннук Соколовтар, кинилэртэн ким эмэ баара баара, ону сураһыам. Хасса да Владимировтаах Слободаҕа автобуһунан бардылар. Сэмэн мантан аан бастаан 1930 сыллаахха саас обручу састаабыгар үлэлии тахсарыгар быыллаах, бадарааннаах буор суол этэ. Автобуһунан айаннаан иһэн Александра Алексеевна аттыларыгар олорор дьахтартан ыйытта: «Автобус төһө өр айаннаан Слободаҕа тиийэрий?» Слободаҕа бу икки ардыгар өр буолбат, 25-30 мүнүүтэ сылдьар. Кырдьык автобус чаас аҥарынан Слободаҕа тиийэн универмаг иннигэр тохтоото. Урут манна таҥара дьиэтэ турара, ол аттытыгар урукку аҕабыт дьиэтигэр Сэмэн 4 сыл үлэлээбит пограничнай заставата баара. Билигин кэлэн көрбүттэрэ таҥара дьиэтэ суох буолбут, Ол оннугар Карл Маркс аатынан холкуос социалистическай культуратын дьиэтэ диэн суруктаах улахан кулууп тутуллубут. Таҥара дьиэтин иннинээҕи болуоссаты урут манна застава баарына Сэмэн пограничниктары таһааран строевой бэлэмнээһиҥҥэ эрчийэрэ суох гыммыттар, мас олордон көҕөрдүбүттэр. Кинилэр олорбут Икки квартиралаах дьиэлэрэ эмиэ мэлийбит. Шура, биһиги састаабыт турбут сирин баран көрбөппүт дуо диэтэ Сэмэн. Барыах. Застава буола сылдьыбыт дьиэ баар, алдьамматах, арай иччитэх турар. Сэмэн дьиэ иһин киирэн кэрийэн көрдө. Түннүктэрин таастара суохтар, муосталара буор-сыыс буолбуттар, истиэнэлэрэ киртийбиттэр. Совет дуу, колхуос дуу тоҕо бу дьиэни туһаммат бэйэлэрэ дии саныы-саныы Сэмэн дьиэ иһиттэн таҕыста. Онтон Александра Алексеевналыын застава олбуорун иһигэр киирдилэр. Куукуна остолобуой алдьаммыттар, үрдүлэрэ суох истиэнэлэрэ эрэ тураллар. Сэмэн манна начальнигынан олорон үгүс сириэнь маһы олбуор иһигэр олордубуттара улааппыттар, застава ааттара турбут конюшняларын арааһа, оскуола мастарыскыай гыммыт быһыылаах, арааһа, сайын аттары туруортуур хаххалара оннуттан суох буолбут. Александра Алексеевна тоҕо эрэ ытамньыйда, хараҕын уутун сотунна, ону көрөн Сэмэн ыйытта: «Шура, тоҕо ытаатыҥ?» Сеня, бу олбуор иһэ олус туларыйбыт, эн биһи эмиэ бу курдук кырдьан уларыйан баран кэлэн сылдьабыт дии, киһи олоҕо киһи кырдьара аһары да түргэн буолар эбит. Туох да уларыйбакка турбат, эн биһи манна эдэр дьоллоох кэрэ сааспыт кэмигэр олорбуппут буолбат дуо? 30 сыл анараа өттүгэр биһиги мантан көспүппүт, ол кэмҥэ биллэн турар биһиги эдэр этибит, киһи эдэр сааһа дьоллоох кэм ити чахчы. Ити курдук кэпсэтэ-кэпсэтэ кинилэр универмагка төнүннүлэр, манна хас да эдэрси дьон турар, Сэмэн кинилэри билитэлээбэтэ. «Дорооболоруҥ» диэтэ Сэмэн. «Бу универмаг тутуллубут сирин аттыгар дьиэ баара, ол дьиэ хаһан суох буолбутай?» Сэрии саҕана, били 1944 сыллаахха саас муус устар ыйга биһиги чаастарбыт кэлэллэригэр манна турбут ньиэмэс уонна румын чаастара таҥаратын дьиэтин колокуонньатын кэтии сир оҥостубуттара. Биһиэннэрэ ыппыт снарядтара ол дьиэҕэ түһэн алдьаппыта. Ол хоруобуйата көстөр дьиэ урут тетя Елена уонна дядя Петя диэн оҕонньордоох эмээхсин олорбуттара билигин кимнээх онно олороллоруй диэн Александра Алексеевна сураста. Тетя Елена өлбүтэ өр буолла, онтон дядя Петя өр соҕотоҕун олорбута. Кэлин кырдьан биир эдэр киһини дьиэтигэр киллэрбитэ өлбүтэ аҕыйах сыл буолла. Дьиэтин суругунан билэр дьонугар биэрбитэ. Оҕонньору көмөн баран ол дьон билигин олороллор диэн кэпсээтилэр. Бэйэ эрэ бу эһиги маннааҕы дьону билэҕит, сураһаҕыт, урут манна олоро сылдьыбыккыт дуо диэн кэпсэтэ турбут дьоннортон биирдэстэрэ ыйытта. Мин Семен Владимиров диэммин бу кэргэним. Манна састааба баарына начальниктаабытыҥ дуо? Ол иһин мин көрөөт, били мин төрөппүттэрим кэпсиир начальниктара кэлбит дуу дии санаатым ээ. Дьонум кимнээхтэрий? Скиценко Иван застава кэтэҕэр олорбуппут эһиги мантан барбыккыт кэннэ төрөөбүтүм. Табаарыс Владимиров эһигини биһиги дьоммут мэлдьи ахтааччылар ээ, диэтэ иккис киһи. Арыт мин саныыбын ити кэпсиир начальниктарын көрбүт киһи диэн. Көрүҥ бу турабын, киһиттэн туох да уратым суох дии-дии Сэмэн мичээрдээтэ. Бу кэпсэтиини ойоҕостон истэн турбут түөрт уончалаах киһи кэлэн табаарыс начальник эһиги кэлэн турар эбиккит дуу дорообо дии-дии илиитин уунна. Мин Свищев диэммин. Эһигини кыра сылдьан көрөрүм. Кыраныыссаҕа трүбүөгэ буоллаҕына дьиэбит аттынан кэрэ тураҕас аты миинэн ойутан ааһаргытын өйдүүбүн. Сэмэни уонна Александра Алексеевнаны тула бэрт үгүс киһи муһунна. Олор ортолоругар кинилэри уолларын Витими билээччилэр эмиэ бааллар. Сураһыы, кэпсэтии буолла, ким эрэ икки иһит шампанскайы ойутан аҕалла. Тамарыс начальник көрсүһүү үөрүүтүгэр диэн бытыылкалар бүөлэрин төлүтэ тэптэртээтилэр. Тоҕо бу таһырдьа турабытый, табаарыс начальник Мин дьиэбэр киириэҕин диэн Свищев ыҥырда. Баһыыбаларын табаарыстар, биһиги маҥнай кырдьаҕастарга сылдьыа этибит диэтэ Сэмэн. Кимнээххэ сылдьаары гынаҕытый, Совет председателинэн үлэлээбит Матвей Саввич Лизицын баар дуо? Дьон хайдах эрэ ах бардылар. Ол сордоох баар, аны киһи аатыттан ааһан, буорайан сытаахтыр урукку Матвей Саввич буолбатах диэтэ Свищев. Сэмэн итини истэн дьик гына түстэ. Ол киһи туох буолбут тын ити этэллэрий дии санаата. Урукку дьиэтигэр баар да онно. Бокуойдаах буоллаххына киирэ сылдьыҥ үөрээхтиэҕэ. Ыалдьар дуу хайдах дуу Сэмэн ол киһи туох буолбутун истээри ыйытта. Кини ыарыыта уоллаахтарын өйдүүргүт дуу? Өйдөөмүнэ Коля диэн уоллаахтара, диэтэ Александра Алексеевна. Ол уолларыттан сылтаан киирдэххитинэ баҕар бэйэтэ кэпсиэҕэ. Сэмэн уонна Александра Алексеевна сирэйдэрин көрсүһэн кэбистилэр. Матвей Саввич суос-соҕотох уолун бэйэтин кытта илдьэ сылдьар буолара, этэрэ оҕом Коля мин туйахпын хатарыаҕа диэн. Кини уолугар олус эрэнэрэ. Коммунист, үлэһит быһыытынан кини уолун инникитин уһун советскай былааһы, норуот олоҕун бөҕөргөтөр иһин охсуһара. Киһи туох да эҥкэли сыыһаны булбат үлэһит этэ. Матвей Саввич мэлдьи манна олорбута дуо? 1904 сыллаахха сайын Бессарабия холбоспутун кэннэ Молдовскай Молдавскай союзнай республика тэриллэригэр Матвей Саввиһы биһиги оройуоммут советын председателинэн талбыттара. Верховнай Совет депутата буолбута. Сэрии саҕаланыар диэри бэрт үчүгэйдик оройуон киинигэр олорбута диэн Свищев кэпсээтэ. Немец сэриитэ Прут өрүһүн туораан Бессарабияҕа киирбитигэр оройуон салайар үлэһиттэрэ мантан эвакуацияламмыттара Матвей Саввич кэргэттэрин илдьэ Украинаҕа барбыта. Онтон сэрии бүтэрин чугаһыгар Бадаҕа 1944 сыллаах сыл саҥатыгар манна немецкэй полицай формалаах Коля Лисицын баар буолбута. Кини көстөөтүн кытта бэрт сотору манна кистэлэҥ үлэҕэ хаалбыт Никифор Ленюк бөлөҕүн уонча киһини тутан хаайталаабыттара. Били үлэлээбит заставаҥ дьиэтин немецтэр уонна румыннар комендатура дьиэ оҥостон олорбуттара. Ол дьону онно аҕалан хаайбыттара, сураҕа кинилэри ол Лисицын уола арыйбыт үһү. Кини ол дьону доппуруостаабыт, сордорун сордотолоон баран бэйэтин илиитинэн ол дьону өлөртөөбүт үһү. Ону Матвей Саввич билбэккэ да, истибэккэ да Украинаҕа сылдьыбыта. Биһиги армиябыт Слободаны өстөөхтөн босхолуурун кытта Матвей Саввич кэлбитэ. Райсоветы салайан үлэлээн барбыта, уола немецтэри кытта барсыбыта, тыыннааҕа өлбүтэ иһиллибэт этэ. Кырдьыга биһи Матвей Саввичпыт киһи үтүөтэ киһи. Кини ол курдук үлэлии олорбута, сэрии алдьатыытын чөлгө түһэрэргэ бэрт үгүс сыратын биэрбитэ, түүн утуйбата, күнүс олорбото. Оттон сэрии бүтэрин чугаһыгар румыннар армиялара биһиги диэки буолан Гитлери утары турууларыгар Матвей Саввич уолун тутан манна аҕалбыттара. Онтон Матвей Саввиһы үлэтиттэн устубуттара, уолун сууттаабыттара, дьэ ол кэнниттэн Матвей Саввич буорайбыта. Билигин урукку Матвей Саввич буолбатах, ыар санаа сиэн ыарыыга ылларан сытаахтыыр, диэтэ Скиценко. Ити мин быһыта-орута кэпсээтим, киирэ сылдьыҥ, баҕар Матвей Саввич бэйэтэ эһиэхэ туох буолбутун кэпсиэҕэ, диэтэ Свищев. Киин уулуссаҕа сэриигэ өлбүт советскай буойуттарга оҥорбут улахан мемориал баар. Сэмэннээх ону киирэн көрдүлэр, манна бэрт үгүс буойуннар өлүктэрэ көмүллүбүттэр. Слобода сэлиэнньэтин өстөөхтөн босхолуурга геройдуу өлбүт буойуннар ааттарын кытта сэргэ, өстөөх тыылыгар кистэлэҥ үлэҕэ партия сорудаҕынан хаалан өлбүттэр ааттарын суруйтаабыттар. Кинилэр уҥуохтарын көрөр-харайар, тыыннаах сибэккилэри аҕалан уурталыыр эбиттэр. Александра Алексеевна Лисицыннаах уоллара таҥнарааччы буолбутун дьон кэпсиирин истэн туран иһигэр санаабыта: дьахтар эрэ оҕону төрөтөр, ол улахан буолбатах быһыылаах, оҕо иитиитэ, кинини көнө суолунан ыытыы дьонугар үөрүү, ийэ дойдутугар туһалаах киһи гынар баар эбит уустук, ыарахан диэн. Матвей Саввич киһи Көрөөт, һык гына түһэр буола дьүдэйэн, уҥуохтаах тириитэ эрэ сытара. Сэмэни киирбитигэр көрөөт билбитэ, төһө да өрдөөҕүтүн иһин 4 сыл устата күн аайы кэриэтэ көрсөллөрө, кэпсэтэллэрэ, сүбэлэһэллэрэ. Маннааҕы заставаттан Сэмэн Владимиров барбытын Матвей Саввич суохтаабыта. Хатан, чарааһаан хаалбыт уоһа ымайан өгдөйөн олордо. Семен Федорович, көрсүбэтэхпит ыраатта даҕаны, хантан кэллиҥ диэн сэниэтэ суох куолаһынан сибигинэйэн эрэрдии ыйытта. Матвей Саввич кырдьык ыраатта, биһиги мантан көһүөхпүтүттэн ыла. Хайы-һахха 36 сыл ааһа охсубут диэтэ Матвей Саввич. Сэмэн Матвей Саввич сытар оронун аттыгар кэлэн олордо, бэйэ-бэйэлэрин одууластылар. Матвей Саввич Сэмэн илиитин уҥуох-тирии буолбут илиитигэр бобо тутан олорон, «Семен Федорович, соччо уларыйбатаххын, оттон бу мин буорайан сытабын» диэн баран хараҕын уутун хотунна. «Тулуйа сатаа, Матвей Саввич, ыарыыҥ ааһыа, үтүөрүөҥ» Сэмэн кини санаатын көтөҕөөрү эрэ эттэ. «Суох, Семен Федорович, мин ыарыым ааспат ыарыы. Ийэ буорбар хайаан да илдьэр ыарыы булан сытыарар. Матвей Саввич атын кэргэттэрин хайдах сылдьаллар? Кэргэним, кыыһым этэҥҥэ сылдьаллар, миигин ыарыылаан көрөн-харайан муҥнаналлар, өйдүүрүҥ буолуо буоллаа этибитэ. Өйдүүбүн Матвей Саввич, биһиги мантан көһөрбүтүгэр 12-лээх үстээх уолчаан этэ. Кини Кини бу миигин кэбилээтэ. Матвей Саввич хараҕын уутун кыаммакка ытамньыйан ылла, ытыһын көхсүнэн хараҕын уутун хотунна. Сэмэн уонна Александра Алексеевна туох да диэхтэрин булбакка саҥата суох сөҥөн олордулар. Матвей Саввич өр соҕус олорбохтоон баран аргыый сибигинэйэн, «Уолбутуттан хаһан да көһүппэтэҕим. Эрэммитим оччото эбитэ дуу, хайдаҕа дуу, төрөппүт сүрэх эрэлин сүтэрэр баар эбит, туохтааҕар да ыарахан суол». Матвей Саввич ол хайдах буолбутай? Матвей Саввич өр соҕус хараҕын быһа симэн, утуйбут курдук сытта, онтон сүр ыараханнык үөһэ тыынна. Кини биэрбит ыйыытынан биһиги манна үс бөлөҕү тэрийбиппит. Кинилэр өстөөх оккупациялаатаҕына манна хаалан үлэлиэхтээхтэрэ. Райком бюротугар биир бөлөҕү салайааччынан кырдьаҕас коммунист Никифор Оленюгу бигэргэппиппит. Ол кэмҥэ уолум 16-ын туолбута, үөрэҕэр үчүгэйэ, комсомолец этэ. Манна хаалар бөлөх туһунан мин киниттэн кистээбэтэҕим. Уолум ол-бу буолуо эрэ диэн мин өйбөр суоҕа, сэрэйбэт да этим. Биһиги чаастарбыт кыраныыссаттан чугуйбуттарыгар өстөөх сэриитэ Бессарабияҕа киирбитэ, биһиэхэ Украинаҕа тэскилээҥ диэн ыйыы биэрбиттэрэ. Уолбун бэйэбитин кытта илдьэ сылдьыбытым, кини төрөөбүт сулабыдаатын ахтара хаста да миэхэ аҕаа дьиэбитигэр төннүүм диэн диэбитэ. Иирэҕин дуо эйигин фашистар тута өлөрүөхтэрэ диирбэр хардарара, кыра саастаахтары кытта сэриилэспэттэрэ буолуо, миигин тыытыахтара суоҕа диэн. Мин кинини ыыппатаҕым. Донбасска тиийбиппит, Донбасстан Ростов-на-Дону куоппуппут биир түүн өстөөх самолеттара куораты олус улаханнык буомбалаабыттара. Бу кэмҥэ уолум сүтэн хаалбыта. Ийэтэ биһикки оҕобут буомбаҕа түбэһэн өллөҕө диэн дьон өлүктэрин кэрийэ сылдьан көрө сатаабыппыт да булбатахпыт. Матвей Саввич ах барда Сэмэни көрбөхтөөн баран онно өлбүтэ эбитэ буоллар диэт сүр ыараханнык үөһэ тыынна. Хэмэн тулуйуох истиэх суох буолан Матвей Саввичка эттэ, кэбис уурай кэпсээмэ, тугу эмэ атыны кэпсэтиэх. Һуох, Семен Федорович, эйиэхэ кэпсээбэтэхпинэ кимиэхэ кэпсиэхпиний, иһит. Биһиги аармыйабыт 1943-44 сыллардааҕы охсууларын тулуйумуна өстөөх арҕаа чугуйбута. Биһиги өстөөҕү арҕаа чугутан иһэр аармыйабыт кэнниттэн манна кэлбиппит райком уонна райсовет үлэлээн барбыта биһиги манна хаалларбыт бөлөхпүтүттэн соҕотох Оленюк эмээхсин эрэ тыыннаах ордубут этэ. Ростовка сүтүөҕүттэн ыла оҕобут өлбүт буолла дии саныы сылдьыбыппыт дьэ онтон биһиги армиябыт Бессарабияны барытын өстөөхтөн босхолууругар Прут өрүһүн аттыттан биһиги уолбутун туппуттар. Кини онно эппит мин аҕам Слободатааҕы райсовет председателэ Лисицын диэн. Манна аҕалбыттара дьэ онно эрэ мин кини ньиэмэстэргэ полицайдын полицайынан сылдьыбытын, төрөөбүт ийэ дойдутун таҥнарбытын, кини манна аҕалан Эленюк бөлөҕүн арыйтарбытын, кини илиитинэн ол дьону өлөрбүттэрин билбитим. Өстөөх миигин төрөппүт уолбунан бу айылааҕы оҥоттордо. Матвей Саввич итини ахтарыҥ эйиэхэ ыарахан тохтоо кэпсээмэ. Ох, ох, Семен Федорович, эн биһиги 4 сыл устата бииргэ үлэлээбиппит. Эн миигин билэҕин, мин эйигин билэбин. Эйиэхэ кэпсээбэтэхпинэ кимиэхэ кэпсиэхпиний? Ити кэпсээммин хайда эрэ көхсүм кэҥээтэ. Кэпсээммин Хайда эрэ көхсүм кэҥээтэ. Да, да, Семен Федорович, киһиэхэ саамай ыарахан сүгэһэр санааҕа ылларыы. Матвей Саввич эмиэ хараҕын уутун отунна. Акаары баары төрөөбүт сэлиэнньэтин, бу слободатын ахтан, ол түүн Ростовтан күрээбит этэ. Аара ханнык эрэ сэлиэнньэҕэ немецтэр кинини тутан ылбыттар, хаайбыттар, өлөрөллөрүнэн куттаан полицай оҥорбуттар. Украинаҕа Умань куоракка үлэлэппиттэр, онтон Оттон кини Слободаҕа төрөөбүтүн билэннэр партизанскай бөлөҕү арыйтараары манна аҕалбыттар, санааларын ситиспиттэр. Мин эрэлим эһиннэҕэ ол. Ыар санаа таҥнары миинэн бу ыалдьан сытабын. Матвей Саввич өр соҕус сыппахтаан баран Сэмэн диэки көрбөхтөөтө. Сэмэн Федорович тыыннаахпар эйигин көрсүөм, кэпсэтиэм эрэ дии санаабакка аһаппытым, ол эрээри быһытан сотору-сотору бииргэ үлэлээбиппитин ахтарым, саныырым. Аны санаатахпына күүрээннээх олоҕу олорбут эбиппит. Ити кырдьык, Матвей Саввич, мин төһө да заставаҕа үс сыл үлэлээбэтэҕим иһин төһө кыайарбынан эһиги үлэҕитигэр көмөлөһөрүм. Оттон кыраныыссаҕа көмө наада буоллаҕына эһиги биһиэхэ улаханнык көмөлөһөргүт. Семен Федорович, билигин ханна бааргыный, тугу үлэлиигиний? Быйылгы Саҥа дьылтан пенсияҕа тахсыбытым, үлэлээбэппин. Онуоха диэри төрөөбүт Сахам сиригэр олорбутум. Саха сиригэр? Кырдьыга, мин эн омуккун букатын билбэт этим. Миэхэ да атыттарга да эн застава начальнигын, үчүгэй үлэһит, үтүө доҕор быһыытынан биллэриҥ. Дьэ иһиттим, ханна төрөөбүккүн, омугуҥ кимин? диэн Матвей Саввич диэтэ Матвей Саввич. Семен Федорович үлэлээбит сирдэргин көрө кэлэ сылдьаҕыт дуу? Оннук Матвей Саввич сэрии маҥнайгы күннэригэр бааһыран байыаннай сулууспаттан уурайан 30 сыл анараа өттүгэр мантан барбыппыт. Дьэ ити пенсияҕа тахсан бокуойданан кэлэ сылдьабыт. Урут олоро үлэлии сылдьыбыт сирбитин ахтабыт ээ. Өлүөр дьон хайыаххытый, кэлэн билсэ көрө сылдьаргыт үчүгэй. Эйигин өйдөөтөрбүн эрэ Семен Федорович били миинэр аккын саныыбын. Дьэ барахсан үчүгэй да аат этэ, сөҕөрүм умнубатым баар ээ, били эйигин советтан ыҥыран күүлэни туйаҕынан табыйарын. Эйигин кытта киһилии кэпсэппэт эрэ сылгы быһыылааҕа, диэн Сэмэҥҥэ кини бу заставаҕа үлэлииригэр миинэ сылдьыбыт анал атын Зоругу санатта. Зоруок үчүгэй аата этэ. Матвей Саввич мин ол аппын 1938 сыллаахха сайын манна кэлэ сылдьан көрөн баран ытаабытым. Сэмэн ити ол ат икки хараҕа суох буолан турарын көрөн ытаабытын туһунан эттэ. Зорок тураҕас ат этэ, сүүһүн ортотуттан хоҥоруутун уоһугар тиийэ түспүт ураанньыктааҕа, түөрт атахтарын туйахтара арыы саһаххайдара бэрбээкэйдэрин үөһэ өттүттэн үрүҥ чуккулардааҕа, айылҕа ол курдук кэрэ дьүһүннээн үөскэппит сылгыта этэ, хап-хара сиэллээҕэ, кутуруктааҕа, мииннэхэ бэрт сымнаҕас нэксиэтэ суох систээҕэ. Бу аты Сэмэн Слобода заставатыгар начальнигынан ананан кэлэригэр кавалерийскай аттары иитэр уонна үөрэтэр коннай заводтан аҕалбыттара. Сэмэн ат тас көрүҥүн быһыытын-тутуутун таптыы көрөн бу аты бэйэтигэр анал ат оҥостубута. Зорок сылгы быһыытынан бэрт көрсүө, ымнаҕас майгылааҕа, иччитин санаатын өтө билэр, таайар курдуга. Ол иһин аты таптаан Сэмэн куруутун киниэхэ кэһиилээх кэлэрэ. Кэһиитэ саахар тоорохойо уонна минньигэс бирээнньик. Онно үөрэнэн Зорок ыт оҕотун курдук кинини батыһа сылдьар. Киниттэн ханна да бар бар ханна да барбат, арахпат буолбута. Саахар тоороҕойун дуу, бирээнньик сымнаҕас муннун уга онтон кэһиитин ылан сии сатыыра. Арыт иччитин илиитин ытыһын сымнаҕас сылаас тылынан ыт курдук салыы охсон ылара, сыллаан көрөрө, сылгы даҕаны киһиэхэ иччитигэр ылларар буолар эбит. этэ. Кыраныыссаҕа түрүбүөгэ буоллаҕына застава тас часовой түрүбүөгэни биллэрэр сигналын иһиттэр эрэ кавалеристар кэлэн ыҥырдыылларын көһүтэрэ, ыҥыырдаан холуннаран таттахтарына бэйэтэ застава кэнсэлээрийэтин ааныгар тэбинэн кэлэрэ, иҥэрсийэ-иҥэрсийэ сири табыйбахтыыра. Иччитэ тахсыбатаҕына бөтөрөҥүнэн Сэмэн олорор дьиэтигэр ыстанара, аны онно тиийэн иҥэрсийэрэ уонна олбуор аанын табыйан лабырҕатара. Иччитэ тахсан мииннэҕинэ кыраныыссаҕа тоҕо ыҥырыы оҥорбуттарын билиэр диэри муҥ кыраайынан барара. Оттон туох буолбутун билэн төннөллөрүгэр соруй-соруйума Зорок бэйэтин дьаалатынан айаннаан заставатыгар төннөрө. Төннөн иһэн иччитэ соруйдаҕына кулгаахтан олбу-солбу чөрөҥнөтөрө уонна аргыый иҥэрсийэрэ. Быһыыта туохха миигин тиэтэтэҕиний диэн ыйытар быһыылааҕа. Сотору-сотору сельсовекка мунньах буолуталыыра. Онно застава начальнига тэбис-тэҥҥэ мунньахтаһар, быһаарсыһар эбээһинэстээҕэ. Оннук мунньахтар арыт түүн бэрт өргө диэри бараллара. Сэмэн ол мунньахтарга кыраныыссаттан иһэн дуу, комендатураҕа бара сылдьан баран төннөрүгэр дуу киирэрэ, оччоҕо Зорогу арыалдьыт кавалериһынан заставаҕа атаарара. Арай биирдэ Сэмэн Владимиров комендатураттан төннөн иһэн бу киэһэ мунньахха ыҥырбыттарын өйдөөн сельсовет дьиэтин аттыгар кэлэн атын тохтоппута, ыҥыырыттан түспүтэ уонна Зорог тэһиинин арыалдьыт кавалеристка туттарбыта. Мин мунньахха хаалабын, аты заставаҕа илдьэ бар, сыбыдахтаар, аһатаар диэбитэ. Зорок арыалдьыт кавалериһы кытта барсыан баҕарбатаҕа өһөспүтэ, ону көрөн Сэмэн эппитэ: «Ыыт, барсыан баҕарбат буоллаҕына манна турдун, миигин көһүттүн». Ол курдук Зорок сельсовет дьиэтин аанын күүлэтигэр туран хаалбыта. Сэмэн мунньахха киирбитэ, онтон чаас курдук кэм ааспытын кэннэ дьиэ аанын ким эрэ тоҥсуйан либигирэппитэ. Ким кэллэ, ким ааны тоҥсуйарый дэспиттии дьиэ аанын диэки көрө түспүттэрэ. Совет чилиэттэриттэн биир киһи ааны аһан тахсан көрбүтэ уонна төннүбүтэ. «Табаарыс начальник, эн атыҥ ааны табыйар эбит, быһыыта эйигин ыҥырар» диэбитэ. Сэмэн тахсыбыта, ата дьиэ аанын таһыгар турара, кинини көрөөт иҥэрсийбитэ уонна ымнаҕас муннунан түөһүгэр сыстыбыта. Сэмэн сиэбиттэн биир тоорохой саахары ылан атын айаҕар укпута уонна хоҥорутун имэрийэ-имэрийэ «Зорок, тулуйа тура түс, мунньах бүттэҕинэ сотору тахсыам» диэт мунньахха төннүбүтэ. Чаас курдук буолан баран эмиэ аан күүлэтин кирилиэһин табыйан тобурҕаппыта. Сэмэн мичээрдии-мичээрдии эппитэ: «Ити атым миигин ыҥырар» диэбитэ уонна эмиэ тахсыбыта. Зорок кинини көрөөт иҥэрсийбитэ уонна сылаас сымнаҕас муннунан кини илиитин сыллаан көрбүтэ. Хэмэн эмиэ иһиэбиттэн биир тоорохой саахары ылан атын айаҕар уган биэрбитэ. Моонньун кууһан туран атын хоҥоруутун имэрийбитэ, иэдиһэн таптайбыта. Зорок, өссө тура түс, сотору тахсыам, диэн атын уоскуппута. Семен Федорович, аккын кытта киһи курдук кэпсэтэҕин дуу дии-дии Матвей Саввич күлбүтэ. Мунньахта олорор дьон ат өйүн, иччитин таптыырын билэн олус сөхпүттэрэ. Дьон сөҕөрө баара, бу мунньахта олорор сельсовет дьиэтиттэн застава баара-суоҕа 200 километр этэ. Ат онно куруутун турар хонор конюшнятыгар барбакка, мунньахха олорор иччитин көһүтэн турара. Слобода заставатыттан Сэмэни Дубассардааҕы пограничнай комендатураҕа штаб начальнигын боевой бэлэмнээһиҥҥэ көмөлөһөөччүтүнэн анаан ыыппыттара. Онно барарыгар Сэмэн пограничнай отряд штабыгар миинэр атын Зоругу комендатураҕа илдьэ барарын көҥүллэтээри көрдөһөн рапорт суруйбута. Аты анаммыт заставатыттан атын сиргэ илдьэр бобуллар диэн Сэмэн көрдөһүүтүгэр аккаастаабыттара. Онон Зорок Слобода заставатыгар хаалбыта. Этэрээт штаба Сэмэни 1938 сыллаахха күһүөрү сайын Слободатааҕы комендатура заставаларын боевой бэлэмнэниилэрин бэрэбиэркэлэтэ командировкалаабыта. Сэмэн Слободаҕа кэлэн таптыыр атын суругу сураспыта. Лейтенант Харченко тоҕо эрэ сирэйэ кытарбыта уонна өр соҕус тугу да эппэккэ турбахтаан баран «Суох, мин мииммэппин» диэбитэ буруйдаах киһи курдук симик баҕайытык. «Суорук бэрт үчүгэй ат эбээт, мин олус таптыырым. Ким билигин миинэрий?» Сэмэнтэн Харченко киэр хайыспыта, эмиэ утаа соҕус тугу да саҥарбакка олорбута. Ким да мииммэт. «Хайдах, ол ат туох буолбутай?» Сэмэн дьиктиргээбитэ. «Икки сыллааҕыта эн мантан барбытыҥ кэннэ аҕыйах хонон баран икки хараҕынан көрбөт буолбута», диэбитэ лейтенант Харченко. Сэмэн улаханнык соһуйбута. Таптыыр, куруутун ахта-саныы сылдьыбыт ата ол айыылаах буолбутун истэн олус хараастыбыта. Зорок эрэйдээх туохтан ол хараҕа суох буолаахтаабыта буолуой дии диэн санаабыта. Харченко тоҕо эрэ ити туһунан кэпсэтэри сөбүлээбэт быһыылааҕын Сэмэн өйдөөбүтэ. Кэһиэҕирэн хаалбыт куолаһынан ыйыппыта: «Ол ат заставаҕа билигин баар дуо?» «Баара буолуо, уу баһа көлүйэн иппэтэх буоллахтарына», диэбитэ лейтенант Харченко. Зорок сордоох миигин билиэ дуо диэн саныы-саныы Харченкоттан үгүһү сураһа барбакка Сэмэн заставаттан тахсыбыта аттар турар чарапчыларыгар тиийбитэ. Зорок чарапчы анныгар бааллан турара. Чарапчы утарыта тиийэн Сэмэн тохтообута уонна аргыый «Зорок» диэн ат аатын ааттаабыта. Зорок кулгаахтарын чөрөҥнөппүтэ, уҥа-хаҥас хайысхаламмыта, салгыны сытырҕалаабыта уонна иҥэрсийбитэ. «Биллэ» диэн Сэмэн ону көрөн олус долгуйбута. «Зорок!» Зорок иҥэрсийэ-иҥэрсийэ эргичиҥнээбитэ, сири табыйбахтаабыта, бааллан турар быатын тардыалаабыта. Быам ыыппат диэбиттии обургу соҕустук кистээбитэ, онтон хаһыҥырыы түһээт өрө турбута, быатын быһа түһүтэлии сатаан мөхсүбүтэ. Сэрэмээт быа быстыбатаҕа, Зорок мөхсөрүн көрөн застава дьуһунай кавалерия «Зорок, не балуй!» диэн хаһыытаабыта. Табаарыс пограничник сүөрэн ыытан кэбис диэбитэ Сэмэн. Дьуһуурунай кавалерист кэлэн Зорок көнтөһөн төлө тардан ыытарын кытта ат эргиллэ түспүтэ да, иҥэрсийэ-иҥэрсийэ чарапчы анныттан тахсыбыта. Сэмэн ханна турарын көрбөт буолан уҥа-хаҥас хайысхаланара, кулгаахтарын олбу-солбу чөрөҥнөтөрө, баһын ньолоччу туттан салгыны сартаҕар таныыларынан сытыргыыра. Ону көрөн Сэмэн тулуйбатаҕа хараҕын уута ыгыллан тахсыбыта, икки илиитин ууммутунан акка утары барбыта. Чугаһаан эрдэҕинэ Зорок кини сытын билбитэ, баһын ньылаччы туттубутунан киниэхэ кэлбитэ. Иҥэрсийэ-иҥэрсийэ сымнаҕас муннунан Сэмэни сигэйбитэ, арыт муннун кини хонноҕун анныгар, арыт икки атаҕын ардынан угуталыыра, иэдэстэригэр сигэнэрэ. «Зорок, Зорок» дии-дии Сэмэн аты уоскутаары моонньун таптайбыта, имэрийбитэ. Ат дьэ уоскуйан төбөтүн Сэмэн эҥил баһыгар ньолоччу уурбута сүр ыараханнык үөһэ тыыммыта уонна икки көрбөт буола үрүҥ мэҥнэммит харахтарыттан ып-ыраас уу бычалыйан тахсан таммалаабыта. Сэмэн урут хаһан да сылгы киһилии ытыырын көрбөт да, сүөһү ытыыра буолуо диэн сэрэйбэт да этэ. Таптыырата Зора ытыырын дьэ көрбүтэ. Ат барахсан көрбөт буолбутуттан бэйэтэ да көхсө кыараан турар буолан хараҕын уутун кыамматаҕа. Аты моонньуттан кууспута уонна сирэйин сиэлигэр даҕайан туран «Зорок, сэгэриэм, көрүстүбүт» диэн ботугураабыта, онтон аргыый уоскуйан Сэмэн хараҕын уутун соттоһотто. Сиэбиттэн кэһии аҕалбыт обургу соҕус куһуок саахары ылан ат айаҕар укпута. Зорок минньигэс баҕайытык саахары дэлбэритэ ыстаан курдурҕаппыта. Сэмэн уруккутун курдук ат хоҥоруутун имэрийбитэ. Онно Зорок «Мин бу айылаах буолан турабын» диирдии, муннун Сэмэн түөһүгэр сигэйэ-сигэйэ иҥэрсийбитэ. Ат хоҥоруутун имэрийэ-имэрийэ Сэмэн дьэ үчүгэйдик сирийэн, Зорок көрбөт буолбут хараҕын одууласпыта. Ат харахтара итии ууга буспут курдук үрүҥ мэҥ буолбуттар. Туохтан бу курдук буолаахтаабыта буолуой дии санаан аттар турар чарапчыларын иһин сиппийэ сылдьа дьуһуурунай кавалеристан ыйыппыта. «Табаарыс начальник, мин онно суоҕум. Кавалеристар кэпсииллэринэн эн мантан көспүтүн кэннэ биир түүн сулар быата кэтэҕиттэн сулбуруйан түһэн хооччохой кырыыта зуорах харахтарын аалбыт, ону сарсыарда эрэ кавалеристар өйдөөн көрбүттэр, онтон ити мэҥ буолбут диэбитэ. Ветеринарга көрдөрөн эмтэппэтэххит дуо? Комендатураттан ветеринарнай фельдшер кэлэн көрбүтэ хас да хонук кэмтээбитэ уонна эппитэ көрбөт буолбут диэн. Онон обуоска анаабыттара, заставаҕа уу баһар буочукалаах тэлиэгэҕэ көлүллэр. Зорок туһунан ахтыбытыттан Сэмэн ат икки хараҕа суох буолан турарын хараҕын уута сиргэ таммалаабытын өйдөөн хараҕын уута ыгыллан таҕыста. Владимировтаах Матвей Савичка киирэн өр буолбуттара кэпсэтиилэрин түмүгэр Сэмэн ыйытта: «Матвей Савич, оччотооҕуга биһигини кытта үлэлээбит дьонтон манна кимнээх олороллоруй?» Андрей Емельянов өлбүтэ, Свищев Иван Иванович өйдүүр инигин били сельпоҕа завхозтаабыт киһини. Өйдүүбүн, кыыһын сыбаайбатыгар сылдьыбытым. Эвакуацияҕа Казахстаҥҥа тиийэн өлбүтэ. Уола манна олорор. Свищев диэммин диэн диир биир киһи биһигини көрсөн кэпсэппитэ. Ити кини уола сылдьар эбит дии. Бэртээхэй киһи буолбут. Баттах кырыйааччы Селиверстову өйдүүр инигин? Өйдүүбүн, муҥур кулгаахтааҕа. Ээ, ол киһи 1904 сыллаахха сайын биһиги дьоммут Бессарабияны босхолуулларыгар үөрүүтүгэр Днестр өрүһү харбаан туоруубун диэн ууга өлбүтэ. Оттон били балыксыт Буря оҕонньор диэн Александра Алексеевна ыйытта. Буря дьиҥнээх араспаанньата Ильин, аата Антон. Ол оҕонньор биирдэ миигин куттаан өлөрө сыспыта. Хайдах куттаабытай? Биир күн бадаҕа 1935 сыллаахха сайын этэ, ким эрэ дьиэбит аанын тарбыыр курдук тыаһатарын истэн көрө тахсыбытым. Эргэ хара барааҥка тулууптаах, түүтүн өҥө кытара эргэрбит бараан оҕотун тириитэ истээх бэргэһэлээх иинтэн тахсыбыт абааһы курдук Буря оҕонньор дьиэбит аанын аттыгар кэлэн арбаллан турара. Кини арыт биһиэхэ кэлэн балыктыы киирэригэр Сеняттан пропуск суруттарара. Эмиэ ол курдук пропуск көрдөһө кэллэҕэ дии санааммын начальник «Һоох, заставаҕа баара буолуо» диэбитим. Оҕонньор ханна да барбатаҕа куһаҕан баҕайытык көрүтэлээн турулуҥнуу турбута. Онтон кутурҕаннаах куолаһынан начальник үлэтигэр «Һуох, истэ иликкин дуо?» диэбитэ. «Тугу истэ иликпин ыйытаҕыный?» диэммин соһуйбутум. Начальнигы массыына субу манан диэн баран Буря моонньун быһа соттубута, быһа тардан кэбиспит, дьалдьархай. Тугу лахсыйаҕын, хайдах массыына кини хабарҕатын быһа тардыбытын кэпсиигин. Субу аҕай заставаҕа үлэтигэр барбыта, диэбитим мин. Таҥара баарына чахчы молдаваннар чаастарыгар дьэ иэдээн хаарыаннаах да начальникпытын Буря кэпсэлин чахчытын билээри мин заставаҕа тэбиммитим. Застава дьуһурунай Петровтан Сеняны сураспытым начальник маҥан велосипединэн өрөмүөн велосипедин өрөмүөннэнэ МТС-ка барбыта диэбитэ. Төһө өр буолла кини онно барбыта диэн ыйыппытым. Балай да өр буолла, сотору кэлэрэ буолуо. Итини истээт мин сүрэҕим бар гына түспүтэ. Буря оҕонньор кырдьыгы истибитин кэпсээбит эбит дии санаабытым. Табаарыс Петров пограничникта ыытан бил эрэ, начальниккыт онно баар дуу, суох дуу диэбитим. Мин ыксаабыт куоласпынан. Отделение командира Петров мин сирэйим-хараҕым уларыйбытын көрбүтэ миигин уоскутаары начальник сотору кэлиэҕэ тоҕо онно киһи ыыттара сатыыгыный дьиэҕэр бар начальник кэллэҕинэ эн кэлэ ыйыта сылдьыбыккын этиэм диэбитэ. Кырдьык алдьархай буолбут эбит буоллаҕа диэн диэн санаабар өйбөр күлүм гыммыта хараҕым уутун кыамматаҕым ытыы-ытыы ымтыыс диэки сүүрбүтүм. Отделение командира миигин ситэ баттаабыта илиибиттэн ылбыта ол курдук мучумааннаһа туран ымтыыстан кэлэр суолунан Сеня велосипединэн тэптэрэн иһэрин көрбүппүт. Ол оҕонньор тугу истибитин кэпсээбит баҕайыны Матвей Саввич дьиктиргээн ыйытта. Оройуон милициятын начальнига массыынанан баран истэҕинэ утары иһэр массыына көлөһөтүттэн өрө ыстаммыт таас кини өстүөкүлэтин үлтү түспүт. Ол кырпаҕа кини хабарҕатын бааһырдыбыт, ону ким эрэ кэпсээбитин Буря истэн начальник буолла да киниэхэ застава начальнигыттан атын ким да суох, ол иһин ону кэлэн миэхэ кэпсээбит диэтэ Александра Алексеевна. Ол оҕонньор өлбүтэ, кини уола Володя баар, доҕолоон киһи, аҕатынаан бииргэ балыктыыллара. Оннук киһи баара. Ол киһи кэргэннэммитэ, туспа дьиэлэммитэ, саҥардайыытааҕыта өлбүтэ. Билэр дьоннорбут аҕыйаабыттар да эбит, буолбат дуо? Сэмэн үөһэ тыынна. Эһиги үчүгэйдик билэр киһигититтэн били оскуола директорынан үлэлээбит биһиэхэ паркомҥа секретардаабыт Василий Федорович Гора билигин манна баар, диэтэ Матвей Саввич. Василий Федорович Гора, Ол киһи мин манна заставаҕа начальнигынан үлэлии кэллэҕим күһүн Одесскай уобаластан кэлбитэ ээ. Ол киһи баар эбит дии. Мантан ыраах олорор да? Чугас олорор. Ити ас атыылыыр лааппы анараа өттүгэр. Өйдүүргүт дуу, Иван Иванович Сенцов дьиэтин диэн Матвей Саввич ыйытта. Иван Иванович Сенцов, Сэмэн ол киһини кыккыраччы умнан кэбиспит. Сеня хайда өйдөөбөккүнүй, били сельпо бухгалтера Комарницкай хос куортамнаһан олорбут ыалыһын. Өйдөөбөккүн да ол ыал Комарницкай кинилэргэ киирбитин кэннэ уолламмыттара дии, ол иннинэ сүүрбэччэ сыл оҕото суох олорбуттара диэн Александра Алексеевна Сэмэҥҥэ өйдөттө. Ээ, аһаа, дьэ өйдөөтүм, били тетя Елена онно оҕону дьоҥҥо көрдөрө-көрдөрө Иван Иванович сиэркилэҕэ көстөр күлүгэ умса тутуҥ, тиэрэ тутуҥ Иван Иванович диэбитигэр Комарницкай мин кулгаахпар мин көмөлөспөтөҕүм буоллар диэн баран өттүккэ эмнэммитэ диэтэ Сэмэн. Ол ыал анараа өттүлэринээҕи дьиэҕэ уруккута Бурцев баай олорбут дьиэтэ этэ. Ону Василий Федорович Гора атыыласпыта. Урукку кэргэниттэн уоллаахтара взвод командира буолан баран сэриигэ өлбүтэ. Билиҥҥи кэргэниттэн оҕолоро суох. Билиҥҥи кэргэнэ туох дьахтарый? Сэмэн Федорович, манна үлэлиир кэмҥэр оскуолаҕа саҥа учительница кэлбитэ дии Анна Иоанновна Дьяченко. Анна Иоанновна Дьяченко? Дьяченко. Василий Федорович парком секретарынан үлэлии сылдьан оскуолаҕа учууталынан саҥа үлэлии кэлбит дьахтары аҕала сылдьыбыта. Погранзонаҕа олорорун көҥүллэтэн пааспарыгар бэчээт уурдарбыта. Ол учительницаны кытта холбоспута. Анна Ионовна бэрт үлэһит, үчүгэй учительница этэ. Икки сыллааҕыта баралыыстаабыта, аҥарын оҥосторбута. Пенсия тахсан дьиэтигэр сытар. Оттон Василий Федорович пенсия тахса илик дуу? Тахсыбыта, билигин иккиэн үлэлээбэттэр, дьиэлэригэр олороллор. Владимировтаах Матвей Саввиһы кытта бырастыылаһан таҕыстылар. Кинилэр Василий Федорович Горалаахха кэлэн Гораалаахха кэлэн калиткаларын аанын тоҥсуйдулар. Василий Федорович Гора Сэмэн Владимировтан 5 сыл курдук аҕа. Кини гражданскай сэрии кэмигэр Николай Щорс этэрээтигэр сылдьыбыта 1919 сыллаахха Украинаҕа Киев куорат чугаһыгар немец Дум-Дум таптаҕына хас да аҥы арахсар буулдьата бүлгүнүн уҥуоҕар түспүтэ, хас да аҥы арахсан эҥил баһын уҥуоҕун алдьаппыта. Бэрт өр лазареттарга, госпитальга сытан үтүөрбүтэ. Онтон ыла аҥар илиитэ уонна санна кылгастар. Василий Федорович калиткаҕа Семен уонна Александра Алексеевна кэлэн туралларын көрөөт, «Э-хе-хе-хе, Семен Федорович чахчытын этэбин, эһигини эрэ кэлэн тоҥсуйаргыт буолуо диэбэтэҕим, дорооболоруҥ, киириҥ» диэн үөрдэ-көттө. «Даа, кырдьыбыккыт, кырдьыга бары да кырыйдахпыт. Василий Федорович гора олбуорун иһигэр киһи сылдьар ыллык суолун ордорбут, онтон уратыларыгар барытыгар виноградник уонна фруктовай мастары олордуталаабыт. Семен Федорович пенсия тахсан баран үлэлиир үлэм дьарыктанар дьарыгым бу сааппын, виноградникпын бэрийэбин. Кэргэним Анна Иоанновна бэрт өр тэллэххэ суорҕаҥҥа сытан баран дьэ саҥардыы оронугар туран олорор, дьиэтин иһигэр хаамар буолла. Дьиэтигэр ыҥыртаан киллэрэн Анна Иоанновнаны кытта көрсүһүннэрдэ, көрүһүннэрдэ. Сэмэн өйдүүр учительницата эбит. Анна Иоанновна ыарыытын өр эрэйдэммэтин туһунан кэпсэ эрэйдэммитин туһунан кэпсээтэ. Бу кэмҥэ Василий Федорович остуол уйарынан ас бөҕөнү тарта, винограднай арыгы арааһын графиннарга кутуталаан туруорда. Семен Федорович, Александра Алексеевна, эн Анна Ионовна, чэйиҥ, тахсыҥ. Мин сытыахпыттан Василий Федорович дьиэбитин аспытын барытын бэйэтэ көрөр, харайар дии-дии Анна Ионовна баралыыстаабытын атаҕын соһон Биир илиитин быарыгар такыччы туттан кинилэри кытта тахсыста. Аһыы олордохторуна Василий Федорович сотору-сотору этэр: «Кырдьыга, доҕоттоор, бу курдук эһигини манна кэлиэхтэрэ, биһиэхэ ыалдьыттыахтара эрэ диэн санаа суоҕа. Аҕыйах сыллааҕыта Семен Федорович эйиэхэ заставаҕа көмөлөһөөччүнэн үлэлээбит Мокин кэргэнэ кэлэ сылдьыбыта. Зоя Александра Алексеевна соһуйда: «Ээ, Мокин сэрии саҕаланнаҕын сыл өлбүт сурахтааҕа. Кини көмөлөһөн Анна Иоанновна биһикки соҕуруу бу көрүһү Воскресенскай аттынан туораабыппыт. Мокин онно туорааһын начальник этэ. Туорааһыны пограничниктар маныыллара. Мин кэлэн кинилэртэн начальник кыт кимий диэн ыйыппытым, онно старшай лейтенант Мокин диэбиттэрэ. Оччоҕо биһиги туоруубут дии санаабытым. Кырдьык, Мокин биһигини туораппыта. Семен Федорович, эн миигин билэҕин, мин эйигин билэбин. Иккиэн кырдьаҕас коммунистарбыт. Туох да кистэлэҥэ суох этэрэ. Сэрии буолара чугаһаан тыҥаабытын эһиги билэргит дуу, суоҕа дуу диэн Василий Федорович ыйытта. Сэрии буолаары тыҥаабыта биллиитин биллэрэ да, ол эрээри хаһан саҕаланарын ньиэмэс сэриитэ кыраныыссаны туоруон икки хонук эрэ иннинэ күнэ, чааһа биллибитэ. Истиэҕи кэпсээ. Семен Владимиров сэрии иннинэ кэмҥэ дойду арҕаа кыраныыссатыгар туох булуталаабытын истибитин, билбитин эргитэ санаата, сэрии саҕаланыан быдан иннинэ фашистскай Германия разведката кыраныыссаны кэһэн туорааһыннара үксээбитэ. Кини үлэлээбит Кагул этэрээтин Колибаштааҕы комендатура учаастагынан эрэ буолбакка, дойду арҕаа кыраныыссатын устатын тухары оннуга. Ол туһунан пограничнай уокуруктан да, Москватааҕы киин пограничнай управлениеттан да кэлэр бирикээстэргэ этиллэрэ. Ол курдук, Августовскайдааҕы пограничнай отряд учаастагынан 16 киһилээх бөлөҕү ньиэмэстэр биһиги өттүбүтүттэн Гэр Кыһыл Армия инженернэй чаастарын форма таҥаһын таҥыннаран, кыраныысса аттынааҕы бөҕөргөтүүлэри биллэрэ ыыппыттарын туппуттар этэ. Ити кэнниттэн сотору 1941 сыллаахха муус устар 18 күнүгэр ньиэмэс сэриинэн киириэн икки ый иннинэ Соколовскайдааҕы пограничнай отряд учаастагынан ньиэмэс биллиилээх агенын Цвигери туораппыттара. Киниэхэ кыраныыссаны туорууругар үс киһини арыалдьыт биэрбит этилэр. Бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн Советскай Союз арҕаа кыраныыссатыгар улахан тыҥааһын буолбута өтө биллибитэ. Бессарабия сирэ 1940 сыллаахха бэс ыйын бүтүүтүгэр Румыния 22 сыл устата оккупациялааһыныттан босхоломмута. Сэбиэскэй Союз Верховнай Сэбиэтин сэттис сиэссийэтин уурааҕынан Бессарабияҕа олоро үс аҥаар мөлүйүөн молдаваннарга урукку Молдавскай автономнай Советскай Социалистическай Республика олохтоох олохтоохторун холбоон Молдавскай Союзнай Республика тэриллибитэ. Киининэн Кишинев куорат бигэргэтиллибитэ. Бессарабия территориятын румыннар оккупациялаабыт кэмнэригэр Днестр өрүһүнэн барар демаркационнай линияны хүрбэ бэһис Молдавскай пограничнай отряд маныыра Бессарабия босхоломмутун кэннэ Советскай Союз Румынияны кытта быысаһар государственнай кыраныыссатыгар үстүү-түөртүү комендатуралаах биэс саҥа пограничнай отряд тэриллибитэ. Капитан Сэмэн Владимиров Кагуллааҕы пограничнай этэрээт Калибаштааҕы үһүс комендатуратыгар штаб начальнигынан үлэлиирэ. Бэс ыйын 21 күнэ субуота ааспыта. Сэмэн баскыһыанньаҕа халлаан сырдыытын Брынза уонна Валена сэлиэнньэлэр икки ардыларыгар көрсүбүтэ. Халлаан сырдаан күн саҕахтан быһах өнчөҕүн курдук кылбайа тахсан эрэрэ. Бэйэ эрэ манна күн Хас чааска тахсар эбитий дии санаан чаһытын көрбүтэ түөрт чаас. Кини арыалдьыт пограничниктарыгар ону этээри айаҕын атан эрдэҕинэ эмискэ өрүс уҥуоргу кытылыттан үөһээнэн бэрт үгүс самолеттар мотуордарын тыаһа салгыны сатарытан Одесса диэки ааспыттара, туох да буулдьата кыайан тиийбэт үрдүгүнэн көтөн эрэллэрэ. Ол түүн кыраныыссаҕа олус чуумпу этэ. Ханна да биир саа эстэр тыаһа иһиллибэтэ, салгын кытта иһийбит иһиллээбит курдуга. Пуруут өрүс уҥуор урукку түүннэр курдук кэлии-барыы хамсааһын суоҕа. Саҕахтан саҥа быкпыт күн маҥнайгы кыһыл көмүс сабын сир кырсынан сыыйа тардан эрэрэ. Эмискэ салгын сатарыйбыта, сир титирэстээбитэ уонна кинилэр үрдүлэринэн снарядтар уһууран ааспыттара уонна сонно тута дэлбэритэ баран уотунан уһуталаабыттара. Сэрии! Сэрии саҕаланна диэбитэ Семен пограничниктарга. Сонно тута Сэмэн заставаҕа тахса охсуохха, комендатураны кытта сибээстэһиэххэ дии санаабыта. Табаарыстар заставаҕа тахсыаҕын диэбитэ уонна фруктовай саада ортотунан застава диэки сүүрбүтэ. Ол баран истэхтэринэ кини үрдүлэнэн мэктиэтигэр мастар төбөлөрүн үмүрүччү тардан салгыны орулатан снарядтар ааһаллара уонна сонно тута дэлбэритэ тэбэн сири дьигиһитэллэрэ. Застава дьиэтэ көстөр сиригэр тиийиэхтэригэр иннинэ халлааҥҥа хап-хара буруо өрүкүйэн тахсыбыта. Бу застава дьиэтэ умайбыта. Бастакы снаряд застава аттыгар түспүтэ пограничниктар окуопаларга ыстаммыттара. Сэмэн Владимировка застава начальнига Титов дакылааттаабыта. Табаарыс капитан өстөөх артиллерията уот аһыан аҕай иннинэ комендатураттан сэрии бу сарсыарда 5 чааска буолара көһүтүллэр диэн биллэрбиттэр. Биһи застава дьиэтиттэн тахсан өлбөтүбүт. Алдьархай буолуо эбит. Табаарыс Титов сибилигин аттаах бөлөхтө Алтыс заставаҕа ыыт кинилэргэ хайдаҕын билиэххэ. Аттаах пограничниктар сибээскэ ойуппуттара, кыраныыссаҕа дэлбэритэ баран эстэр тыас үксээбитэ. Застава начальнигын көмөлөһөөччүтүн лейтенант Сустины икки отделение байыаһа кытта пограничнай нэрээккэ көмөлөһүннэрэ ыыппыттара. Сотору соҕус комендатураттан старшай политрук Иван Иванович Бойко уонча пограничниктаах кэлбитэ. Табаарыстар кыраныыссаҕа Балаһыанньа маннык: бу сарсыарда өстөөх артиллерията биһиги комендатурабыт бары заставаларын дьиэлэрин алдьатта, сибээстэрин быста, үгүс заставаларга дьиэлэр умайдылар. Этэрээт атын да комендатураларыгар балаһыанньа биир оннук үһү. Одесса морской пордун өстөөх үгүс самолеттара буомбалаабыттар. Бу аата сэрии саҕаланнаҕа, диэбитэ Сэмэн. Да, табаарыс Владимиров, сэрии, диэбитэ старшай политрук Бойко. Сэмэн өйдүүрүнэн урут буолан ааспыт сэриилэр туох эрэ мөккүөртэн, сылтахтан, төрүөттэнэн саҕаланаллар. Оттон бу сарсыарда өстөөх артиллерията биһиги пограничнай заставаларбытын ытыалыан иннинэ фашистскай Германия уонна Советскай Союз икки ардыларыгар туох да иирсээн, мөккүөр сатаспат быһыы-майгы тахсыбыта иһиллибэт этэ. Гитлер биһигини кытта түһэрсибит тылын тоҕо кэстэ, Сэмэн абарбыт куолаһынан ыйыппыта. Фашист аата фашист, кинилэргэ суобас да, кэрээн да суох, ол иһин. Ол ол иһин, диэбитэ Иван Иванович Бойко. Иван Иванович, бу сэрии төһө өр барыа дии саныыгыный? Сэмэн Бойкоттон ыйыппыта. Туох билиэй, диэбитэ Иван Иванович Бойко. Комендант ыйыытынан Сэмэн Владимиров үс застава күүһүн холбоон биир бөлөх оҥорон Калибаш, Вулканешты, Белгоград туһаайыыларынан Прут өрүһү туоруур өстөөх бөдөҥ чаастарын утарылаһаллара. Сэрии саҕаланнаҕын утаа өстөөҕү кытта охсуһа сылдьар пограничниктар кэтэхтэригэр Чимишлия оройуонун баайдара сэбилэниилээх бөлөх тэриммиттэрэ. Кинилэр Градешты уонна Саатуну сэлиэнньэлэргэ киирэн милиция боломуочунайдарын, сэбиэт үлэһиттэрин өлөртөөбүттэрэ. Каушаны уонна Бессарабка станциялар икки ардыларыгар тимир суол линиятын алдьатарга соруммуттара. Ол бөлөҕү хайдах суох гынар туһунан кэпсэтээри Курочкин Сэмэн Владимировы ыҥыттарбыта. Сэмэн Уон пограничник арыалдьыттаах комендатураҕа кэлэн истэҕинэ, Вадулуй Исаак сэлиэнньэ соҕуруу өттүгэр Прут өрүһү туораабыт ньиэмэс саллааттарын тоһуурдарыгар түбэспиттэрэ. Сэмэн миинэн иһэр атын өлөрбүттэрэ. Онно кинини хаҥас бэрбээкэйин үөһэ өттүнэн сототун булдьа тэһэ көтөн ааспыта. Комендатура штабын начальнига гын ата өлбүтүн көрөн отделение командира Симаков тэптэрэн кэлэн «Табаарыс начальник баартылар дуо?» диэн ыксаабыт куолаһынан ыйыппыта. «Атахпын таптылар, кыайан хаамыам суох», диэбитэ Сэмэн. Симаков атыттан ойон түспүтэ уонна атын тэһиинин Сэмэҥҥэ уунан туран «Миин, табаарыс начальник, биһиги ити сиэхситтэри кытта ытыалаһыахпыт» диэбитэ. Симаков атын миинэн Сэмэн комендатуралаабыта, атаҕын бааһа өр түргэнник Айаннаппатаҕа комендатураҕа нэһиилэ тиийбитэ саппыкытын иһэ ибис-инчэҕэй хаан, Сэмэн атаҕын байыаннай фельдшер көрөөт бэрэбээскилээбитэ уонна Кагулга массыынанан утаарбыта. Кагулга эвакуационнай госпитальга Сэмэн атаҕын көрбүттэрэ, эбии бэрэбээскилээбиттэрэ бааһын хаана тохтообокко бэрэбээскэтин илиппит этэ. Кини атаҕын көрбүт байыаннай хирург этиитинэн буулдьа хототун уҥуоҕун кыратык эмти көппүт. Владимировтаах Василий Федорович Гаралаахха өр олордулар. 30 сыл анараа өттүнээҕини түөрэн кэпсэттилэр, халлаан киэһэрдэ. Анна Ионовнаны кытта Александра Алексеевна дьиэҕэ киирэн тугу эрэ кэпсэттилэр. Сэмэн чаһытын көрдө. Чаас ырааппыт, түүн буолбут дии. Ырааты, ырааттын, Семен Федорович, эһигини бу түүн ханна да ыытыахпыт суоҕа, манна хонуоххут диэтэ. Василий Федорович мичээрдии-мичээрдии. Эһиги мэлдьи сылдьар ыалдьыт тар буолбатаххыт, биирдэ көстүбүккүт. түүн ыыта охсуохпут суоҕа. Сэмэн утарсыбата, кинилэр хонор буоллулар. Наҕылыччы олорон эмиэ кэпсэттилэр. Сэмэн Владимиров уонна Василий Федорович Гора көрсүспэтэх сылларын устата мунньуллубуту ситэ истиһэр кыахтара суох. Онуоха эбии Владимировтар сотору Одессаҕа санаторийга эмтэнэ киириэхтээхтэр, онон Слободаҕа уһаан өр сылдьыбаттар. Семен Владимиров Одессаны син Тирасполь куоратын куораты билэрин курдук 1930 сыллаах сайыныттан билэр. Одессаҕа аан бастаан Ковальчук атаҕын бааһырдыбытыгар госпитальга киирэн атаҕын операциялата кэлбитэ. Атаҕын үтүөрдүбүттэрин кэнниттэн Одесса курордугар сыл аайы кэриэтэ киирэн эмтэнэрэ, бааһырбыт атаҕар хаана мөлтөхтүк киирэрин Куяльник лиманын Куяльник лиман диэн Одесса аттынааҕы эмтээх бадарааннаах күөл аата. Күөл, лиман. Эмтээх бадараанынан угуттатара. Аҕа дойду сэриитэ саҕаланыыта Сэмэн Владимиров кыраныыссаҕа атаҕар таптаран манна иккиһин эмтэнэн үтүөрэн тахсыбыта, онтон ыла 30 сыл ааста. Киһи олоҕор бу уһун кэм. Ол кэми кини этэҥҥэ сылдьан баттаҕа маҥхайан, кырдьан, пенсияҕа тахсан баран бу иһэр. Одесса, Советскай Союз биир Герой куората. Тираспольтан Одессаҕа диэри Кишинев-Одесса поезд баара-суоҕа икки эрэ чаас айаннаан тиийэр. Поезд Одессаҕа чугаһаабытыгар дьон үрүө-тараа туран чымыдааннарын суумкаларын ылбыттара, вагонтан түһээри ааҥҥа мустубуттара. Александра Алексеевна уонна Сэмэн Федорович Владимировтар Саха сириттэн анаан-минээн эмтэнэ кэлбит Россия санаторийдарыгар Одессаттан барбыттара 30 сыл ааспытын кэннэ эргиллэн кэллилэр. Поезд Одесса тимир суолун вокзалыгар кэлэн тохтообута. 1972-1977 сыллар Дьокуускай, Тирасполь, Дубулты.